Николай Якутскай Хараҥа түүн Маҥнайгы кинигэтэ Маҥнайгы баһа От-мас сэбирдэҕэ хагдарыйан, сарт кутуругун курдук саһарар, болоорхой ыарахан былыттар күнү күллүктээн усталлар, күлүктээн, күүстээх тыал күнүстэри-түүннэри куһуйар, бадараан тоҥор, күөл уутун бүүрүгэ чарчыйа муҥурар, Өр-өтөр буолбат, хаар түһэр. Таһырдьаттан киирбит киһи оһоххо илиитин салла-салла «Ыччау, кыһалҕалаах кыһын обургубут дьэ эмиэ кэллэ» диэн бабыгырыыр. Бу тымныы түспүтүттэн, хаар сири саппытыттан, күөл мууһа тоҥмутуттан баай эрэ ыаллар үөрэллэр. Үөрүмүнэлэр даҕаны. Хайын устата көлүллүбэккэ, миниллибэккэ күөх сирэм сүмэтигэр мэччийэн, хончойор саалламмыт, бигээн көрдөххө ойоҕоһун уҥуоҕа биллибэт гына уойбут аттарын хамначчыттарыгар туттаран, айааһаттаран, киэҥ сиринэн кэлэр-барар кэмнэрэ кэлэн истэҕэ дии. Хаар хаҥыыр, өрүстэр үрэхтэр муустара турар, айан суола аһыллар, сырыы элбиир. Баайдар эмис сүөһүлэриттэн талан идэһэлэнэллэр, эргиэн-атыы үгэнэ буолар. Оттон кыаммат, кыра, дьадаҥы дьон кыһыҥҥы тымныы кыһарыйан, аас-туор олох ыксатан, кэлэр саас сайын үтүө күннэрин баайдарга атыылаан, хабалаҕа киирэр кэмнэргэ кэмнэрэ ыган тиийэн кэлэн истэҕэ дии. Халлаан тымныйдар тымныйан барар. Күн саха дьахтарын дьабака бэргээтин үрүҥ көмүс туоһахтатын курдук нэһиилэ кылбайан көстөр, һырдыгы һылааһы кыайан биэрбэт буолар. Кини хаҥа тахсан иһэн кэрии тыаҕа кэтэҕэр түһэн саһар. Ол курдук бу бүгүн эмиэ кыһыҥҥы күн төгүрүк алаас арҕаа эҥэринээҕи тыа кэтэҕэр саҥа киирэн эрдэҕинэ, илиҥҥи аартыгынан икки сыарҕалаах ат көһүннэ. Орто Бүлүү улууһун бастыҥ баайа Харатаайап кулуба суос-соҕотох кыыһа Маайа бу кэлэн иһэр дьон кини аатын ааттаан иһэллэрин билбэккэ, хамначчыт кыргыттарын кытта хотон балаҕаҥҥа киирэн кэпсэтэ, күлэ, оонньуу олордо. Маайа быйыл күһүн 22-тин туолан, эт тутан, ситэн-хотон сылдьар. Кини ийэтин Ылдьаананы маарынныыр арыы сыа саһыл ыраас хааннаах, кэҥис соҕус чэмэлкэй хара харахтаах, көнө муруннаах, кулуһун курдук көбүс-көнө уҥуохтаах, синньигэс биилин ааһа түһэр, долгуннурар хара суһуохтаах нарын бэйэлээх кыыс. Аттаах дьон тэлгэһэҕэ киирэн тохтоотулар. Аттара илистибититтэн эрэйдэххэ, ыраахтан сылдьар айан дьоно быһыылаахтар. Хамначчыт кыргыттар үтүрүһэ-үтүрүһэ аанынан быгыаластылар, түннүгүнэн өҥөҥнөстүлэр. Ок-сиэ, сыарҕалара кырааскалаах, сыарҕалыын, дуҕалыын көмүс номуорунай, бэдэр суорҕан үллүктээх, хара эһэ тириитэ тэллэхтээх инники сыарҕаттан кырдьа барбыт киһи бэрт ыараханнык оронон турда. Бэргэһэтин кырыатын ыраастанна, олбуор иһин эргим-ургум көрүтэлээтэ. Баай да дьон, бэдэр үллүктээхтэр. Па, диибин даҕаны, оҕонньор эбит буолбат дуо диэн Маайа кэлэйбит курдук саҥаллайда. Аҕата быһыылаах. Бөрө суорҕан үллүктээх, кэлин сыарҕаҕа туох да баара биллибэт. Кырдьык, кырдьа барбыт киһи аттары баайталаан баран бөрө үллүгү арыйа тарта, тугу эрэ саҥаран тыына бурҕаҥнаата, сыарҕа иһиттэн хара саһыл тыа бэргэһэ көһүннэ, онтон хара дыраап сонноох синньигэс эдэр киһи ойон турда. Кэлбит дьон иккиэн дьоһумсуйа туттан Харатаайап кулуба хоруобуйалаах саҥа улахан дьиэтин диэки бардылар. Иккиһэ эдэр, уола быһыылаах. Эмиэ кимнээхтэрбит кэллэхтэрэй, Маайа хайаан да миигин ыйыттара кэллэхтэрэ диэн сирэйэ кытарда. Күн киирдэ, хотон балаҕан иһэ борук-сорук буолла. Кыргыттар сүөһүлэри хотоҥҥо киллэртии таҕыстылар, Маайа дьиэтигэр тахсарга тиэтэйбэккэ олордо. Харатаайаптаах аҕыс оҕону көммүттэрин кэннэ Маайа төрөөбүтэ. Кинини бу сордоох эмиэ сотору өлөрө буолуо диэн бороохтуйуор диэри үс ый кэриҥэ сүрэхтэппэккэ олорбуттара. Сүрэхтэппит күннэриттэн ыла Харатаайаптаах дьиэлэригэр Маайа аата дьонун уоһуттан түспэт буолбута. Кини иннигэр төрөөн өлбүт аҕыс оҕо ахтыыта-аһыыта, таптала барыта мунньуллан Маайаҕа тиксибитэ. Сылтан сыл ааһан испитэ, Маайа улаатан истэҕин ахсын соҕотохсуйан дьиэтигэр улам тэһийбэт буолан барбыта. Таһырдьа таҕыстар эрэ куруутун элбэх дьонноох сиргэ хамначчыттара олорор турбах балаҕаннарыгар киирэрэ. Хамначчыт кыргыттар бастаан утаа хотуннарыгар. Ылдьаанаҕа үтүөнү үтүө оҥороору Маайаны араастаан саатата сатыыллара, онтон улам таптаан бу кыыһы доҕордорун курдук көрөр буолбуттара. Кыыһа хамначчыттарын кытта бодоруһарын, оонньуурун көрөн аҕата Сэмэн Уйбаанабыс кэргэнин Ылдьаананы сэмэлиирэ, мөҥөрө: «Оҕобут эйигин удьуордаан хамначчыттартан арахпат, ол да иһин этэллэр эбээт, ыт баһа көмүс кытахтан төкүнүйэр диэн. Кыыскын хамначчыттары кытта бодоруһуннарыма». Ылдьаана бу дьиэҕэ сүктэн кэлиэҕиттэн ыла көмүскэтэрэ эрэ көмүскэтин уута, хараһыйтарар эрэ хараҕын уута этэ. Бастаан кэргэнин аҕата тойоно баарына хас күннэтэ аайы кини дьадаҥы, быстыбыт, кумалаан төрүттээх аахтыллара, кинини онон сирэй-харах анньаллара. Ол олус кыһыылаах-абалаах этэ. Тойоно өлбүтүн кэннэ өтөр буола-буола аны кэргэнэ кинини ити курдук хомуруйар буолбута. Ылдьааны итинник хэмэни суҥханы истимээри кыыһын Маайаны хамначчыттар балаҕаннарыгар сылдьыма диэн буойа сатыыра да, оҕо аата оҕо, быыс буллар эрэ бара турара. Хэмэн Уйбаанабыс улууһугар кулубанан ананан кэмигэр Маайа уончалаах кыысчаан этэ. Аҕата сотору-сотору Бүлүү куоратыгар киирэрэ, ол сылдьан куорат баайдарын оҕолоро оскуолаҕа үөрэнэллэрин көрөн ымсыыра саныыра. Биирдэ кини куораттан тахсан баран кэргэнигэр Ылдьаанаҕа эппитэ: «Маайабытын үөрэттэрэрбит хайдах буолуой?» Ылдьаана ону истиэн баҕарбатаҕа. Оҕото киниттэн ырааттаҕына өлбүтүн-сүппүтүн курдук саныах быһыылааҕа. Онон Маайаны оскуолаҕа биэрбэтэхтэрэ. Сотору оҕус Бүлүү куоратыттан исправник тойонтон суруктаах икки казак Аркадий Романович Эхов диэн көскө уураахтанан кэлбит политическай сыылынайы таһаарбыттара. Эхов кып-кыһыл хааннаах, хагдарыйбыт бэттиэмэ курдук саһарымтыйан көстөр куударалаах баттахтаах, хойуу будьурхай бытыктаах, сааскы былыта суох халлаан кэриэтэ ыраас күөх харахтаах хатыҥыр соҕус нуучча киһитэ этэ. Эховы көрбүт эрэ киһи ама маннык бэйэлээх киһи туох куһаҕаны оҥорбут үһү диэххэ айылааҕа. Оттон кинини кытта кэлбит докумуон этэринэн Эхов Петербург куорат университетыгар үөрэнэ сылдьан Александр Торуойу ыраахтааҕыны өлөрөр соруктаах студенческай бөлөххө кыттыбыт эбит. Кини 1876 сыллаахха Петропавловскай кириэппэс хаайыытыгар укпуттар, сотору уһууттаабыттар, уһуут уурааҕынан өлүөр диэри кириэппэскэ олордорго быһаарбыттар. Кини 5 сыл олорбутун кэннэ Александр Иккис ыраахтааҕыны өлөрбүттэр. Өлбүт ыраахтааҕы уола Александр Үһүс ыраахтааҕы бөрүстүөлүгэр олороругар таһаарбыт манифеһынан Эховы хаайыыга олоруохтааҕын өлүөр диэри Илиҥҥи Сибииргэ көскө ыытарынан холбуйбуттар. Аркадий Романович Эховы Петропавловскай кириэппэстэн ыраах Саха сиригэр аҕалыахтарыгар диэри 2 сыл бэрт үгүс пересыльнай түрмэлэри кэриттэрбиттэрэ. Дьэ ол кэнниттэн кинини 1883 сыллааҕы күһүн Орто Бүлүү улууһугар олохсута таһаарбыттара. Эхов кэллэҕин утаа улуус быраабатын дьиэтигэр олорбута, Харатаев кулуба маҥнай утаа бу бэһиэччик тугу эрэ оҥорор диэн куттана саныыра. Һуох, Эхов туох да куһаҕаны оҥорботоҕо, бэрт эйэҕэс, ону-маны кэпсэтэ-ипсэтэ сатыыр олус ис киирбэх киһи эбит этэ. Сэмэн Уйбаанабыс кэнникинэн бу киһиэхэ хата оҕобун Маайаны үөрэттэриминэ дии санатылыыр буолан барбыта. Ол да буоллар күн судаар утары илиитин көтөҕөөрү сылдьыбыт киһиэхэ уос суоҕа оҕотун үөрэттэриэн дьиксинэрэ. Ити курдук хас да ый ааспыта. Улуус суруксута ханна да ханнык да дьыаланы аан бастаан хайаан да Эховка көрдөрөн, сүбэлэтэн баран оҥорор, суруйар буолбута. Сэмэн Уйбаанабыс ону дьиктиргээн биирдэ суруксутуттан ыйыппыта: «Бэйэр ити суруйар кумааҕыларгын тоҕо судаарыскайга көрдөрөр, оҥорторор буолаҕыный?» «Ээ, ити улахан үөрэхтээх киһи. Кини мин оҥорбут дьыалабын көннөрөн биэрэр. Кини көннөрбүт дьыалата туох да эҥкилэ суох барар. Элбэх билиилээх киһи. Хаарыаны кини билиитин хатаатар аҥарын да билбит киһи баар ини» диэн хардарбыта. Улуус суруксута Бүлүү куоратын таҥаратын дьиэтинээҕи икки кылаастаах оскуоланы бүтэрбит Хаппытыанап баай аччыгый уола. Оттон күн ыраахтааҕын утары илиитин көтөҕөөрү гына сылдьыбыта, диэн Харатаайап таайтара оҕус ыйытар. Ээ, ол хаһан эрэ урут уонтан тахса сыл анараа өттүгэр буола сырытта эрэ, суох эрэ. Кини хата хайы-сах биһиги тылбытын үөрэтэн билэн эрэр. Сэмэн Уйбаанабыс бу кэпсэтии кэнниттэн хас да хонук устата Эхов сирэйин хараҕын кини тутта сылдьар быһыытын, хайдах аҥарарын кэтээн көрөр буолбута. Суох, туох да куһаҕаны оҥоруох быһыыта биллибэт. Хата ол кэриэтэ кини остуорас оҕонньортон саҥа истибит сахалыы тылын олууна баҕайытык саҥара-иҥэрэ кыракый кумааҕыга бэлиэтэнэр этэ. Инах барда. Ити инах диэн ынах диир быһыыта дуо? Харатаайап кулуба хоруксуттан ыйытар. Ынах. Өйдөөтүн дуо, ынах диир буол. Бу этэ Семен Уйбаанабыс Судаарыскайы кытта аан бастаан айах атан кэпсэппитэ. Мантан ыла кини Эховтан куттанара, дьиксинэрэ улам ааһан барбыта, сөптөөх түгэн түбэстэр эрэ кэпсэтэ сатыыр буолбута. Арай биирдэ Эхов таһырдьаттан бырааба дьиэтигэр киирбитигэр Семен Уйбаанабыс суруксутугар эппитэ: «Ыл ыйыт эрэ бу киһи кыра оҕону ааҕарга, хоруйарга уонна нууччалыы кэпсэтэргэ үөрэтии буолуо дуо?» Суруксут Эховтан бэрт өр тугу эрэ кэпсэппиттэрэ, Харатаайап кулуба нууччалыы биир да тылы билбэт буолан дьүлэй киһи курдук олорбута, Аркадий Романович кулуба кыыһын ааҕарга, хоруйарга уонна нууччалыы кэпсэтэргэ үөрэтиэх буолан сөбүлэспитэ. Улуус быраабатыттан Сэмэн Уйбаанабыс ол киэһэ бэркэ үөрэн-көтөн, Эховы дьиэтигэр илдьэ тахсыбыта, бүтүн улуус үрдүнэн Хаппытыанап баай икки эрэ уол уола ханнык эмэтик нууччалыы лахсыһаллара уонна сурук хараҕын билэллэрэ. Мин туохпунан Хаппытыанап баайтан итэҕэспиний, мин да кыыһым нууччалыы кэпсэтэр сурук хараҕын ааҕар буоллун дии саныыра Харатаайап. Кини кыыһа үөрэнэн үөрэхтээх киһи буолан туһалыырын туһунан саныы да барбат этэ. Харатаайап кулуба дьиэтин иһигэр киирээт, үтүлүктээх бэргэһэтин устан уурар бокуойа суох кэргэнигэр «Ыдьана, оҕобутугар Маайаҕа учуутал аҕаллым» диэн баран чэ, чэйи, аһы бэлэмнии оҕус диэн тиэтэппитэ. Ылдьаана «Оҕобун бу эйиэхэ үөрэттэрэ биэрэбин дуо» диэн соһуйбут, дьиксиммит киэҥ хара харахтарын нууччаҕа хатаммыттара. Семен Уйбаанабыс ону көрөн бу дьахтар оҕотун аны дьиэтигэр да үөрэттэрэрэ сөбүлэнимээри гынна дии санаан ааттаһан көрдөһөн эрэрдии һибигинэйбитэ. Улахан үөрэхтээх киһи үһү. Чэ, Ылдьаана, оҕобутун ыраастык таҥыннаран киллэрээр. Ылдьаана маҥнай соһуйбута ааһан оҕом ханна да ырааппакка, дьиэтиттэн тэйбэккэ эрэ үөрэнииһик диэн үөрэ санаабыта. Кини кыыһын хамначчыттар балаҕаннарыттан булан киллэрбитэ, кэтэ сылдьар таҥаһын уһултарбыта. Тоойуом, Маайа, аҕаҥ учуутала аҕалбыт, эйигин һурукка үөрэтиэ үһү. Чэ, ыраас ырбаахыта, саары этэрбэстэ кэтиэх. Маайа үөрүөн кэрэтэ хомойбут курдук буолбута. Кини оонньуу сырыттаҕына тутан киллэрбиттэриттэн кыыһыран, уоһун höттөччү туттан туран «Мин үөрэниэхпин баҕарбаппын» диэн татынньахтаммыта. Ийэтэ күүһүнэн кыыһыгар ыраас, саҥа таҥаһы кэтэрдэн баран аҕатыгар сиэтэн таһаарбыта. Кыыс урут көрбөтөх нууччатын көрөн атыҥыраан аҕатын кэннигэр хөрүөстүбүтэ. Сэмэн Уйбаанабыс кыыһын илиититтэн сиэтэн Эхов аттыгар аҕалбыта. «Маайа, бу учуутал. Эйигин ааҕарга, хоруйарга уонна нууччалыы кэпсэтэргэ үөрэтиэ. Эн Хапытыанаптаах уолаттарын курдук нууччалыы кэпсэтэр буолуоҥ, өйдөөтүҥ дуо? Чэ, илиигин биэрэн дорооболос. Миэхэ үөрэттэрэ кыыстара бу буоллаа диэн сэрэйэн, Аркадий Романович кэпсэтээри кыыска илиитин ууммута. Маайа үргүк кыыл оҕотун курдук кэннинэн чинэрис гынан баран ытаан марылаабыта. Онон бу киэһэ кэпсэтии кыайан тахсыбатаҕа. Сарсыарда дьоно Маайаттан эмиэ көрдөһө ааттаһа ааттаан кэбиспиттэр да, кыыс нуучча киһитигэр иһин биир чугаһаабатаҕа. Эхов икки хоноот Бүлүү куоратыгар киирбитэ. Буквары уонна ааҕар кинигэни кытта кэмпиэт кэһиилээх төннөн тахсыбыта. Итиэннэ дьэ Аркадий Романович бэркэ диэн наллаан, кэмпиэтинэн мэҥиэлээн, кинигэлэрин ойууларын көрдөртөөн Маайаны бэйэтигэр арыый чугаһаппыта. Кинигэҕэ ынахтар, аттар ойууламмыттарын көрөн кыыс олору сахалыы ааттаталыыр буолбута, учуутала ону кини көрбөтүгэр сурунан иһэрэ. Маайаҕа ыраас кумааҕы харандаас биэрэн кинигэлэри ойуутун уһултарара. Кинилэр ол курдук улам бодоруһан, доҕордоһон бараллар. Маайа биһикки бэйэ-бэйэбитин үөрэтиһэбит дии-дии Аркадий Романович күлэрэ. Кырдьыга да оннук этэ. Аркадий Романович Маайаны нууччалыы ааҕарга, суруйарга уонна уһуоттуурга үөрэтэрэ, оттон Маайа учууталын сахалыы кэпсэтэргэ үөрэтэрэ. Сааһыгар тиийэн Маайа учууталын олус таптыыр, убаастыыр буолбута. Аркадий Романович быһытыы өйдөөх, үөрэҕи ылымтыа, көрсүө бэйэлээх кыыһа эмиэ төрөппүт оҕотун курдук таптаабыта. Кинилэр күнү быһа бииргэ сылдьаллара, бэрт үгүһү кэпсэтэллэрэ. Маайа хайда эрэ эмискэ улааппыкка, дуоспуруннаммыкка дылы буолбута, кини уруккутун курдук дьонугар наһаа атаахтыыра уурайбыта, үөрэҕэр таттаран урут арахпат туруорбах балаҕаныттан тэйэн хаалбыта. Хамначчыт кыргыттар кулуба тойон кыыһын кытта хаһан тэҥнэһээри Маайаны кытта эмиэ көрсө кэпсэтэ сатаабат этилэр. Маайаны хамначчыт кыргыттартан ордук Сүөкүлэ кыыс суохтуура, ахтара. Кини тулаайах буолан манна хамначчыттар олорор балаҕаннарыгар кэлиэҕиттэн ыла куруутун атаҕастабылга сылдьара. Урут Маайа эрэ киирдэҕинэ Сүөкүлэ кини күнэ тахсар буолара. Маайа бу хаастыы кыыһын кытта куруутун оонньуура, кинини мөҥөөрү этээри гыннахтарына көмүскэһэр, атаҕастаппат этэ. Ол иһин Сүөкүлэ кыыс. Ким эмэ атаҕастаатаҕына, «Бэйи уус, Маайа киирдэҕинэ үҥсүөм» диир идэлээҕэ. Үөрэх да аһылаалаах диэн өс хоһооно баар. Маайа сааһыары арай биирдэ үөрэнэриттэн сылайан учууталыттан ыйыппыта: «Мин хамначчыт кыргыттары кытта оонньуу тахса сылдьарым син дуо?» Аркадий Романович итини соһуйа истибитэ: «Тоҕо миигиттэн оонньуу тахсаргын ыйытаҕыный? Аҕам хамначчыттары кытта оонньуурбун көрдөҕүнэ мөҕөөччү, һырытынарааччыта суох». Аркадий Романович сирэйгэ ырбаттарбыт курдук курус гына түспүтэ. Бу баай хаха хара суор оҕотун уһуйарын курдук кыыһын үлэһит хамначчыт дьону сэнии атаҕастыы көрөргө үөрэтэр эбит. Оттон кини нуучча революционера баччааҥҥа диэри онуоха букатын кыһаллыбакка сылдьар. Хаатыан иһин баччааҥҥа диэри кулуба хамначчыттарын да кытта билсиһэ илик, тылларын билбэппин диэн. Маайа, тахсыах. Кимнээҕи кытта оонньуугун миэхэ көрдөр, билиһиннэр. Маайа үөрэн хап-хара төгүрүк харахтара чаҕылыспыттара, билигин баҕар учуутала баарына учууталын кытта ырыттаҕына аҕата хамначчыттары кытта оонньуутун оонньуугун диэн мөҥүө оһоҕо. Аркадий Романович буоллаҕына бэйэтэ биир туспа санаалааҕа. Кулуба тойон бэйэ, бэйэ хайабыт үөрэтиитэ кыыс өйүгэр ордук хатанар эбит. Маайа үөрүүтүн кытта учууталын илиититтэн сиэтэн хамначчыттар туруорбах балаҕаннарыгар таһаарбыта. Саадьаҕай тирии бүрүөһүннээх, чэҥнээх ааны аһан балаҕан иһэр киирбиттэрэ, сүөдэйбит көмүлүөк оһох умайан күөдүпчүлэнэ турара, илдьирийэн хаалбыт нэк сонноох, эргэ дабар баахлаах, тараах таарыйбатах, иилистибит баттахтаах хас да кыыс оһох иннигэр иттэ тураллара. Маайа нуучча учууталын батыһыннаран киирэн иһэрин көрөн бары үрүө-тараа барбыттара. Һүөкүлэлээх Кэтириис хаҥас ороҥҥо саһан олорбуттара. «Һүөкүлэ, Кэтириис, эһигини кытта Аркадий Романович кэпсэтиэн баҕарар, кэлиҥҥитий?» диэн Маайа ыҥыртаабыта. Кыргыттар куттанан оҥоччу көрөн олороллоро, хайалара да мин баарбын диэх быһыыта суоҕа. «Кэллэ кэпсэтэ» диэн Аркадий Романович олуонатык сахалыы саҥаран эмиэ кыргыттары ыҥыртаан көрбүтэ. Кэмниэ кэнэҕэс субу төттөрү ыстаныах курдук көрө-көрө Сүөкүлэ кыыс оһох кэннигэр кэлбитэ. Саас хас? Аркадий Романович ыйыппыта. Сааһым 12-им. Төрөппүт маама баар. Ийэлээххин дуо диэн ыйытар. Сүөкүлэ өйдөөбөтөҕүн көрөн Маайа быһаарбыта. Өлбүтэ. Папа, ити тугу ыйытарый? Аҕаҥ баар дуо диэн ыйытар. Маайа эмиэ тылбаастаабыта. Аҕалаахпын да билбэппин. Сүөкүлэ нуучча киһитэ учууталы кытта чобуотук кэпсэтэн барбытын көрөн, атын кыргыттар эмиэ утуу-уһуу уот иннигэр кэлбиттэрэ. Учуутал бу кыргыттартан ааттарын, хаастарын, дьоннорун ыйыталаспыта. Итинтэн иһиэттэрин улам бодоруһан сахалыы-нууччалыы булкуйан кэпсэтэн барбыттара. Кыргыттар көрө-көрө куттаналлара ааспыта. Нуучча киһитэ күлэрин-оонньуурун сөбүлүү санаабыттара. Өр соҕус олорон ону-маны кэпсэтэн баран Аркадий Романович кыргыттарыттан ыйыппыта: «Суруйарга, ааҕарга үөрэниэххитин баҕараҕыт дуо?» Кыргыттар бары иһирдик умса көрөн кэбиспиттэрэ. Үөрэхтээх киһи ону-маны барытын ааҕан билэр. Кыргыттар тугу да саҥарбатахтара. Аркадий Романович бу хараҥа туруорбах балаҕаҥҥа олорор, күнүстэри халлаан сырдыгын көрбөт хамначчыт кыргыттары улаханнык аһына санаабыта. Кини бу хара батталга сылдьар эрэйдээхтэри үөрэтэн, харахтарын аһар, өйдөрүн сырдатар санаалааҕа. «Тойоммут бу Маайаны кытта бииргэ олорон үөрэнэрбитин сөбүлүө уоҕа» диэбитэ Һүөкүлэ кыыс. «Хантан кэлбит холоҕутунан үөрэн олоруохпутуй?» Кэтириис тыл кыбыппыта. «Мин ийэбиттэн көҥүллэтиэм» диэбитэ Маайа, кини доҕор кыргыттарын кытта бииргэ үөрэниэҕин олус баҕаран. Аркадий Романович өр соҕус саҥата суох олорбута. Биллэн турар, Харатаайап кыыһын бу хамначчыттары кытта бииргэ олордон үөрэттэриэн баҕарыа суоҕа. Эһиги төһөҕө арыы буолааччыгытый? Бу билиҥҥиттэн киэһэ ынахтары хотонноругар киллэриэхпитигэр диэри. Үчүгэй, мин баччаҕа киирэр буолуом. Бу күнтэн ыла Аркадий Романович Маайаны тылбаасчыт оҥостон, сэдэх да оҕус буоллар хамначчыт кыргыттары кытта киирэн кэпсэтэр, кинилэри ааҕарга үөрэтэр буолбута. Сүөкүлэ кыыс биирдэ истибитин умнубат, көрбүтүн өйдүүр буолан үөрэҕи олус ылымтыа этэ, оттон Кэтириис ыар үлэттэн сылайар онуоха эбии дьалбаа буолан үөрэппитин умнан кэбиһэр идэлээҕэ. Аркадий Романович кыргыттары кытта кэпсэтэригэр кинилэр тугу үлэлииллэрин, хамнастарыгар тугу аахсалларын ыйыталаһан ону кыракый киниискэтигэр бэлиэтэнэн тахсара, ол быыһыгар Һүөкүлэни остуоруйалатара, ыллатара уонна ол остуоруйалары, ырыалары эмиэ киниискэтигэр сурунан иһэрэ. Сүөкүлэлээх Кэтириис саҥардыы аҕыйах букваны билэн олору холботулаан тыл таһаарарга үөрэнэн эрдэхтэринэ тойонноро Харатаайап кулуба киирэн кэлбитэ. Кыргыттар тойонноро киирэн иһэрин көрө хотоҥҥо ыстаммыттара. Харатаайап кулуба бөдөҥ гына быһыллыбыт буквалар остуолга тэлгэтиллэ сыталларын атын кымньыытын уһугунан булкуйа-булкуйа. Учуутал, хамначчыттары үөрэтэр эбиккин дуу? диэн өһөхтөөхтүк утары көрөн туран Эховтан ыйыппыта. Үөрэтэбин. Миэхэ олоруоххун, мин оҕобун Маайаны үөрэтиэххин, миигиттэн хамнас ылыаххын баҕарар буоллаххына, манна киирбэт, сылдьыбат буол. Аркадий Романович бу баай киһи бардамыттаан, үлэһит хамначчыт дьону сэниириттэн абаккаран остуолга сытар букваларын хомуйа тутан ылан сиэбигэр уктаат, хаҥата суох балаҕан иһиттэн тахсан барбыта. Ити күнтэн ыла нуучча учуутал хамначчыт кыргыттара оҥостон олорон ааҕарга-суруйарга үөрэппэтэр даҕаны, түгэн түбэстэр эрэ кинилэри кытта бэрт өр сэһэргэһэр, кинилэргэ норуот олоҕун уонна ону хайдах гынан тупсарар туһунан кэпсиир идэлэммитэ. Маайа икки сыл үөрэммитэ, 12-ин туолан хороччу улаатар. Аркадий Романович Маайаны улам таптыыр буолан барбыта. Арай били хамначчыттар балаҕаннарыгар Харатаайап кулуба айдаарбытыттан сылтаан кини бу кыыһы хайдара абааһы көрө сылдьыбыттааҕа. Ол эрээри кырдьыга бу батталлаах олох ис хоһоонун үчүгэйдик өйдүү, билэ илик оҕо дьоно баайыгар аҕата кулубатыгар туох буруйдаах буолуон сөбүй? Кини билигин бу кыыс өйө-санаата тобулларыгар, хайдарыгар хайаан да көмөлөһүөхтээх. Учуутала кыыһы туохха үөрэтэрин биллэҕинэ кулуба тойон сөбүлүүрэ биллибэт, Эхов онтон куттаммат, кини үүрүллүө, холдьоҕуллуо да буоллар, санаабыт санаатын тиһэҕэр тиэрдиэх тустаах. Күннэр-ыйдар ааһан истилэр. Ороһооспо, онтон Кириһиэнньэ бырааһынньыктара кэллилэр. Маайа урут кыра эрдэҕинэ хойутаан турар, киэһэ эрдэ аһатар буолан дьонун кытта бииргэ таҥараҕа үҥпэт этэ. Билигин улаатан дьонун ааҕа кытта бииргэ таҥараҕа үҥэр, таҥараҕа таҥараҕа тиксиһэр буолбута. Кыһыҥҥы таҥаралар чугаһааталлар эрэ Аркадий Романович куруутун куоракка киирэн хаалара, онон кини таҥараҕа хайдах үҥэрин Маайа көрө илигэ. Арай бу быйыл Аркадий Романович куоракка киирбэтэҕэ. Кириһиэнньэ таҥараны Харатаайаптаахха ылара буолбута. Киэһэ таҥара холоругар хас да чүмэчини уматан, сандаардан баран Хэмэн Уйбаанабыс таҥара тугу биэрэрин барытын ким хайа иннинэ кини ылыах курдук дьонун иннигэр киирэн туран кириэс охсунан барбыта. Кинини батыһан Ылдьаана, ийэтин аттыгар турар Маайа эмиэ кириэстинэн сапсыммыттара, Аркадий Романович кинилэр кэннилэригэр турбута. Арай биирдэ Маайа эргиллэн көрбүтэ учуутала хам бааччы турара, уоһун иһигэр мичик олорбут этэ. Таҥараттан тугу да көрдөспөт, кириэстэммэт быһыылаах дии санаабыта Маайа. Сарсыарда суунан-тараанан бүтээт, дьиэлээх тойон таҥара күлүгүн иннигэр хас да чүмэчини уматан баран эмиэ Инники киирэн таҥара иннигэр миигиттэн ураты улахан үтүөлээх ким да суох диэбиттии дьоһумсуйан туран кириэс охсунан барбыта. Маайа Аркадий Романович таҥараҕа хайдах үҥэрин билээри хоруйан дьон кэннигэр дьиэ эркинигэр сыста соҕус турбута уонна учуутала биирдэ да кириэс охсумматын, бокулуоннаан төбөтүн тоҥхоппотун, таҥара иннигэр мин эйигиттэн итэҕэһим суох диэбиттии туттан турарын олус дьиктиргии көрбүтэ. Бырааһынньыктар ааспыттара. Маайа эмиэ күннэтэ аайы үөрэнэн барбыта. Үөрэҕин кэнниттэн киэһэ хамначчыттар олорор туруорбах балаҕаннарыгар тахсара, онно кыргыттары хас киэһэ аайы айыы уонна абааһы туһунан сэһэргэһэллэрэ. Хайаларыттан да Үһүөкүлэ кыыс ордук уустуктаан-ураннаан кэпсиирэ. Кини оһох уотун хоруйан имик-хамык оҥорон баран, балаҕан иһэ хараҥарарын хараҥаран, баҕаналар күлүктэрэ туох тар эрэ барыаран туралларын курдук көстөр буолуута кэпсээнин хаҕалааччы. Сүөкүлэ сэһэнэ барыта киһи куйаҕатын күүрдэр ынырык, илэ хаама сылдьар үөрдэр, ааттаах абааһылаах өтөхтөр тустарынан буолара. Ардыгар кыргыттар сымыйарҕан «Ити барытын эн кимтэн истибиккиний?» диэн Сүөкүлэттэн ыйыталлара. Оччоҕо Сүөкүлэ хороонуттан быкпыт күтэр курдук хап-хара кыараҕас хараҕынан оҥоччу көрө-көрө «Мин оҕо эрдэхпинэ Ньалбарытта эмээхсин кэпсиирэ, итэҕэйбэтэххитинэ баран сэһэргэттэриҥ ээ» Ньалбарытта эмээхсин хампа быраабатын аттыгар аттыгар олорор сураҕын кыргыттар истэллэр, ол эмээхсин бэрт үгүс сэһэннээх, эҥин араас былыргы үһүйээннэри билэр сурахтааҕа. Кыргыттар хамначчыт уолаттар, оҕонньоттор, дьахталлар бары абааһыны айыыны итэҕэйэр этилэр. Маайа кинилэр курдук эмиэ итэҕэйэрэ, ол иһин биирдэ абааһы туһунан учуутала туох диирин истээри ыйыппыта. «Аркадий Романович, абааһы баар диэн кэпсииллэрэ кырдьык дуо?» Аркадий Романович толкуйдуу да барбакка эрэ «Һымыйа, отой һымыйа, абааһы уһуох» диэн Маайаны соһуппута. «Оттон таҥара баар дуу?» «Таҥара диэн эмиэ уһуох. Оннооҕор ити аҕабыттар дьоҥҥо таҥараны таҥара итэҕэлин тарҕатар дьон бэйэлэрэ даҕаны итэҕэйбэттэр. Маайа баччааҥҥа диэри таҥараны да абааһыны да олус итэҕэйэр этэ. Онон Аркадий Романович тылыттан күнү улаханнык соһуйбута. Кыыс итэҕэйбэтэх курдук көрөрүн өйдөөн Аркадий Романович кини анныгар илиитин уурбута уонна бэйэтин олоҕуттан биир түбэлтэни кэпсээбитэ. Аҕабыттар бэйэлэрэ даҕаны таҥараны итэҕэйбэттэрин мин маннык түбэлтэҕэ билбитим. Петропавловскай кириэппэскэ хаайыыга олорон тугу даҕаны гыныахпын булумна, туора киһини кытта кэпсэтэн аралдьыйа түһээри аҕабыты ыҥыттарбытым. Онуоха Петропавловскай кириэппэс олбу собуорун благочинная, кырдьаҕас протоиерий кэлбитэ, кини миигин көрөөт, тугунан эйиэхэ көмөлөһөр кыахтаахпыный диэн ыйыппыта. Мин дьылҕам хайа аакка уурааҕынан быһаарыллыбыт ыраахтааҕынан бигэргэтиллибит киһи киниттэн туох көмөлтөтүн көрдөһүөмүй? Мин дьээбэрэммин, «Баачыка, мин олорор камерабар бөөлүүн таҥара илэ бэйэтинэн киирэ сырытта» диибин. Кырдьаҕас протоиерий мин диэки хатыылаах баайыта көрүтэлээн баран, «Ол киирэн туох диэбитэй?» диэн ыйытар. Таҥараны итэҕэйэр православнай киһини олус куһаҕаннык туталлар эбит, итини духовнай аҕаҕар эт диэтэ диэн мин адьас сымыйанан этэбин. Аҕабыт сирэйэ кубулуйа түстэ. Сымыйалаама, ким даҕаны итини итэҕэйиэ суоҕа, диэт мин камерабыттан тахсан барда. Аркадий Романович өрдөөҕүтэ олорбут хаайыытын камератын өйдөөн үөһэ тыынан ылла. Үөрэх төһө күүскэ аһайдар да таҥара абааһы баар диэн этии сымыйата соччо түргэнник биллэн дакаастанан иһээр диэн Аркадий Романович Маайаҕа үчүгэйдик быһааран өйдөтөн өр кэпсээбитэ. Ити курдук кини кинигэни эрэ муҥурдаммакка, олох быһыытын-майгытын эмиэ биллэрэргэ кыһанар. Онтон иһирдэтэн Маайа баттал, албын, һымыйа диэн баарын өйдүүр буолан барбыта. Аркадий Романович бу Харатаайап кулубалаахха кэлэн олорбута, Маайаны үөрэппитэ үһүс сылыгар барбыта. Маайа бу сыл устатыгар бэрт элбэххэ үөрэммитэ, нууччалыы иҥнибэккэ үчүгэйдик кэпсэтэр буолбута. «Маайа, мин эйигин гимназияҕа быһа киирэр гына бэлэмниэм», дии-дии Яхов үөрбүт хараҕынан Маайаны көрүтэлиирэ, эйэҕэстик мичээрдиирэ. Гимназияҕа үөрэнэ барарын дьоно төһө сөбүлүүллэрэ-сөбүлээбэттэрэ биллибэтэр даҕаны, кыыс итини истэ-истэ олус үөрэрэ. Арай биирдэ Аркадий Романович Бүлүү куоратыгар киирбитин кэннэ Хампа таҥаратын дьиэтигэр саҥа кэлбит Сиилин аҕабыыт Харатаайап кулубалаахха ыалдьыттыы тахсыбыта. Баачыкаҕа бастыҥ остуол тардыллыбыта, ас арыгы бөҕө туруоруллубута. Үһүс, төрдүс үрүүмкэ кэнниттэн дьиэлээх тойон ыалдьытыныын биллэр буола холуочуйбуттара. Баачыка үөрэн-көтөн, ньалҕарыйан олорон Маайаны кытта нууччалыы кэпсэтэрин истэн, Хэмэн Уйбаанабыс сүрэҕэ үөрэрэ, тугу да саҥарбакка ымайан истэн олорбохтоон баран ыалдьытыгар кэпсээбитэ: «Оҕобун үөрэттэрээри дьиэбэр учуутал тутабын». «Олус үчүгэй, Кыысчаан маладьыас, нууччалыы олус үчүгэйдик саҥарар, олус дьоҕурдаах оҕо. Хэмэн Уйбаанабыс, хайаан да оҕоҕун салгыы үөрэттэр. Аҕата баачыкалыын кэпсэтэн барбыттарыгар Маайа аа-дьуо остуолтан туран хамначчыттара олорор балаҕаннарыгар тахсыбыта. Маайа, баачыканы кытта кэпсэ диэн иһэн Харатаайап кыыһа уоҕун көрөн тохтуу түспүтэ. Ылдьаана, Маайа ханнаный? Булан киллэр эрэ. Баачыканы кытта үрдээх үчүгэй баайдык кэпсэтэр. Өссө истиэхпин баҕарабын. Ылдьаана тахсан хамначчыттар балаҕаннарыттан кыыһын ыҥыран киллэрбитэ, Маайа остуол аттыгар кэлэн көрбүтэ, аҕата уонна баачыка улаханнык холуочуйбуттар этэ. Аҕатын кэтит малаҕар сирэйэ кытаран хаалбыт, иэдэһигэр абына-табына үүммүт сэдэх бытыга өссө убаабыт курдуга. «Тоойуом, олор, баачыка эйигин кытта нууччалыы кэпсэтэн добдугураһыан баҕарар» Сиилин аҕабыт кыыс саҥарарын иһиллээри төһүүнэн түөрэ тэптэрбит буордаах ыгынах курдук иҥнэри түһэн олорбута, хойуу түүлээх бытыга хэбэрийэн ньылаччы атарааммыт ньалҕаархай уһун баттаҕа һылгы иһиэрин курдук намылыйбыт этэ. «Тугу үөрэтэҕиний?» диэн кыыстан ыйыппыта. «Мин ааҕарга, суруйарга, ахсааҥҥа уонна нуучча государствотын историятыгар үөрэнэбин. Маладьыас! Дьэ, олоро олорго чуолаан тугу-тугу үөрэтэҕиний? Нуучча тылын грамматикатын, ахсааҥҥа алгебраны, Россия империятын историятыттан, Киевтааҕы государство историятын уонна нуучча литературатыгар Александр Сергеевич Пушкин хоһооннорун, Николай Васильевич Гоголь кэпсээннэрин, итилэри таһынан Иван Андреевич Крылов үгүс үгэлэрин Сиилин аҕабыт сотору-сотору «Молодьуос!» диэн сэҥээрэ олорбута. Маайа хаппахчытыгар сүүрэн тэлээрэн киирэн тэтэрээттэрин, кинигэлэрин аҕалан аҕабыкка көрдөртөөбүтэ. Сиилин аҕабыт кыыс билиитэ элбэҕин, үөрэҕэр үчүгэйин хайҕаабыта, хуос соҕотох оҕолорун хайҕатан төрөппүттэр сүрэхтэрэ үөрүүнэн туолан, таһынан дьалкыйан ып-ыраас харах уута буолан таммалаабыта. Баачыка кыыһы кытта өр соҕус кэпсэтэн, кини ааҕар кинигэлэрин арыйталаан көрбөхтөөн баран ыйыппыта: «Ханнык мэлииппэни билэҕиний? Таҥара сокуонун кинигэлэрин үөрэтэҕин дуо?» Маайа биир да мэлииппэни билбэт этэ. Кини кинини учуутала таҥара сокуонун кинигэтигэр эмиэ үөрэппэтэҕэ. Арай биирдэ гимназия киирэр туһунан кэпсэтэллэригэр Аркадий Романович гимназияҕа киирэргэ таҥара сокуонун хайаан да ыйытыахтара, ону эйиэхэ хойут үөрэтиэм диэн эппиттээҕэ. Суох мэлиппэҕэ Аркадий Романович миигин үөрэппэтэҕэ. Хайдах? Аркадий Романович таҥара да, абааһы да суох диир. Баҕар ол иһин миигин мэлиппэҕэ үөрэппэтэҕэ буолуо. Кыыс баачыкаҕа көнөтүнэн кэпсээбитэ. Билигин аҕай Маайа билиэтин хайгыы, күлэ-һала, үөрэ-көтө олорбут аҕабыт хаана тоҥо, сирэйэ дьэбин уоста, кэтит бытыга уһуктана, хараҕа уоттана түспүтэ. Кыыстаах аҕабыт тугу кэпсэтэллэрин билбэккэ бүтэйдии үөрэн, мичиҥнии олорбут Харатаайап кулуба «Баачыка, мин оҕом хайдах?» диэн иһэн аҕабыт кубулуйан хаалбыт сирэйин дьэ өйдөөн таба көрөн ах барбыта. Аҕабыт уордайбытын омунугар кэһиэҕирбит күөмэйин ыраастанан хаста да көхсүн этиппэхтээбитэ, сип-сибилигин аҕай үөрүү-көтүү угуттаан турбут дьиэтин иһэ һааскы ырдык күнү хараҥа былыт хаххалаабытыныы хараҥара тымныйа түһэргэ дылы буолбута. Һиилин аҕабыт тылыттан маппыттыы саҥата суох олорбохтоон баран уоһун иһигэр тугу эрэ ботугураабыта. Маайа үүтүн тохпут оҕо курдук куттаммыт хараҕынан аҕабыты көрүтэлии олорбута. Кыыстара туох диэбититтэн баачыка бачча үлүгэр кыыһырбытын дьиэлээхтэр хантан билиэхтэрэ баарай? Аҕабыт остуол аттыттан аа-дьуо түөһүллэн турбута, кыыһырбытын омунугар бытыга либириирэ. Хэмэн Уйбаанабыс кыыскын кимиэхэ үөрэттэҕиний? Туохха үөрэттэрэҕиний? Харатаайап кулуба итинник эрэ ыйытыыны истиэм диэбэккэ олорон соһуйан туох да диэн хоруйдуон булбатаҕа. Кини кыыһын уонна баачканы олбу-солбу көрбөхтөөн төбөтүн мэкчиргэ курдук эргичиҥнэтэ-эргичиҥнэтэ титирэстээбит куолаһынан хардары ыйпыта: «Баачыка, оҕобун судаарыскай сыыһа үөрэтэр эбит дуо?» «Аа, Судаарыскайга үөрэттэрэр эбиккин дии. Ол Хэмэн Уйбаанабыс бэйэҥ бэйэҕинэн хайдах буолан суос-соҕотоҕоҕун судаарыскайга үөрэттэрэҕиний? Таҥараны утары, һокуону утары. Баачыка, мин үөрэҕэ суох хараҥа киһи тугу билиэхпиний, соҕурууттан кэлбит үрдүк үөрэхтээх киһи диэбиттэрэ. Мин ону итэҕэйбиччэ. Һиилин аҕабыт убайдаантан, аймалҕантан өлө куттанан турар Маайа диэки көрө-көрө бардьыгынаабыта. Кыыскын аны судаарыскайга үөрэттэримэ, Таҥараны утары үөрэтэр эбит. Истибэтэххинэ кыыскын таҥара үҥүүтүгэр ыыттарыам. Таҥара үҥүүтүгэр даа. Харзаайып кулуба уолуйан тылыттан матан таҥара холоругун диэки эргиллибитэ. Таҥара холоругар эргэрэн саһаран хаалбыт хаптаһыҥҥа ойууламмыт таҥаралар күлүктэрэ кинини сэмэлээбит курдук уҥа илиилэрин чороччу туппутунан чыпчылыйбакка көрөн олороллоро. Харатаайап хаста да таҥараҕа кэриэстэммитэ. Бэйэм кинини аны көрүөм уоҕа. Муустаах урҕаһына. Мантан ыла ыпсыылаах кэпсэтии да, аһааһын да уурайбыта. Сиирин аҕабыт өһүргэнэн, кыыһыран, быраһаайдаспакка да эрэ хампаҕа төннүбүтэ. Ол киэһэ Аркадий Романович куораттан тахсыбыта, Харатаайап кулуба кинини ааҥҥа утары көрсөн үлтү көбүлээбитэ, сааммытын курдук дьиэтигэр хоннорбокко да эрэ үүрбүтэ. Дьэ ити курдук Маайа үөрэнэн бүппүтэ. Аркадий Романович Эховы Харатаайап кулуба дьиэтиттэн үүрүөҕүттэн ыла сэттэ ыл ааһар, Маайа сүүрбэтин туолар. Харатаайап кулубалаах баай тылын муҥутааннар баар эрэ соҕотох оҕолорун куһаҕаннык тутуохтара дуо, оҕоттон эрэ ураты маанытык ииппиттэрэ. Таҥара көмөтүнэн оҕобут дьиэлэнэр сааһын иһиттэ, сөптөөх киһитин булан ыал оҥорбут киһи үчүгэй буолуо этэ, диирэ аҕата. Кини билигин уруккута буолбатах, лаппа кырдьан эрэр этэ, көмөр хара баттаҕа икки чанчыгынан кырыарбыт курдук маҥхайан эрэрэ, дьабыдьыларынан хараҕын муннуктарынан сирэйин тириитэ мыччыстан, хатан, уостан барбыттара. Ылдьаана бэйэтэ эргэ тахсан эрэйдэммитин, атаҕастыбытын курдук оҕом эмиэ эрэйгэ түбэһиэ дии санаатаҕына сүрэҕэ ытырбахтыыра. Туора дьоҥҥо биэрэн атаҕастатыам кэриэтэ Бэрт дьахтар кыыскын ырбаахын байбаратын анныгар саба баттаан олорор иннигин диэн оҕонньоро Ылдьаанаҕа кыыһыран һилбиэтэнэн турара. Бэйи уус, сөбүлүүр эрэ дьонум оҕолоро ыйыттардын, үөс батааска биэриэм уоҕа. Төрөппүт ийэ ийэҕэ оҕото төһө да улааппытын иһин мэлдьи кыра курдук буоларын ким билбэтэ баарай? Ылдьаана кыыһа эргэ тахсар саан иһиппитин төһө да биллэр, хайа да бэйэлээх ыалга кийиит биэрэн ыытыан куттанара. Ол да буоллар 20 сааһын туолуоҕуттан ыла Маайаны Кэлэр-барар, хонор-үктэр дьонтон саһыарбат, хаппахчытын иһэр хаайбат буолбуттара. Кулуба кыыһын үчүгэй аата Бүлүү өрүһүн үс улууһун үрдүнэн киэҥник сураҕырбыта. Эдэр уолаттардаах баай ыаллар Орто Бүлүү бастыҥ баайа Харатаайап кулуба оҕотун курдук кыраһыабай кыыс чугас эргининэн һуох диэн кэпсэтэр үгэстэммиттэрэ. Онтон ыла Харатаайап кулуба саҥа туттарбыт хоруобуйалаах улахан дьиэтигэр сылдьар ыалдьыт хонор хоноһо хойдубута. Маҥнай утаа чугас эргиннээҕи улуустар баайдарын уолаттара, атыыһыттар ыччаттара бэйэ-бэйэлэрин куоталаспыт курдук киэргэнэ-киэргэнэ кэлэн Маайаны ыйыттарар үгэстэммиттэрэ. Ити оҕо бэрт баай, баай, төрүт, уус, сытыары ымнаҕас ыал оҕолоро. Тукаамэн киниэхэ барарым буоллар биһиги өссөөхпүт үөрүө этибит. Маайа ийэлээх аҕатын диэки ааттаспыт курдук кэҥэс соҕус хара харахтарынан көрүтэлиирэ, мичилийэ сылдьар бэйэтэ дьэбин уостара. Сүрэҕим сөбүлүүр киһитэ түбэстэҕинэ, тахсыам буоллаҕа дии, тоҕо олус диэтэҕиттэҕит Кэлин кыыһа бэрт элбэх киһини сирбитин кэннэ Сэмэн Уйбаанабыс Маайаҕа кыыһырар буолан барбыта. Оччоҕуна Ылдьаана оҕотун аһынан уу-хаар тахсыбыт хараҕынан кэргэнин диэки көрбөхтүүрэ, сүрэҕэ тулутумуна оҕотун кууһан ылара уонна төбөтүттэн һыллыы-һыллыы өйдөтөн көрөрө: «Маайаа, эн киһи иһирбэт да дьонун сиритэлээн эрэҕин. Били сирэн-сирэн сиргитэххэ түбэһиэҥ диэн өс хоһооно баарыгар дылы киһи үөйбэтэх киһитин булан эргэ тахса сылдьаайаҕыный? Бу кэлэн олорор оҕо бэрт өйдөөх үтүө төрүттээх киһи, баай ыал ыччата. Киниэхэ таҕыстаргын биһиги оҕобут үчүгэй уйаны булла диэн үөрүө этибит. Маайа ийэтин кууһан ылара, ийэтин түөһүгэр кыра оҕо курдук төбөтүн анньан олорон, «Мин кинилэр баайдарыгар төрүттэригэр соччо ымсыырбакка олоробун. Кини элбэх баайдаах киһи буоллаҕына, ити биһиги хамначчыт кыргыттарбытыттан ылыан тоҕо сатамматый? Кинилэр миигиттэн итэҕэһэ суохтар» диэн ийэтигэр үҥсэн дуу, көрдөһөн дуу эрэрдии этэрэ. Сэмэн Уйбаанабыс ону истэн кыыһыран хаана дьэбин уоста түһэрэ уонна абатыйан «Тугу чыыбыргыы олороҕун? Кими сөбүлээтим да ол киһиэхэ бэргэһэлээн биэриэм. Төрөппүт кыыспын мин бас билэбин» диирэ уонна субу тутан таһааран бэргэһэлээн биэриэх курдук чиччигиниирэ. Ылдьаана уоттаммыт хараҕынан кэргэнин батарыта көрүтэлии-көрүтэлии оҕотун саһыараах саһыарыахтыы кууспахалыыра, ийэтэ куустаҕына Маайа санаатыгар кыччыырга дылы буолара, хараҕын уута иэдэһинэн сүүрэн мөлбөрүйэн түһэрэ. «Аҕаа, төһө да миигин бас билбитиҥ иһин, ити кэлэн олорор уолу букатын сөбүлээбэппин. Сүрэҕим таптаабыт буолтун кэннэ кинини кытта хайдах олороору барыахпыный?» Ийэтэ сүрэҕэ тулуппакка оҕотун кытта сөбүлэһэ охсоро. «Оҕом сөпкө этэр, оҕобун сөбүлээбэт киһитигэр биэрэн ыытыам суоҕа. Хас да хас уол кэлэн ыйыттардаҕын ахсын дьэ ити курдук буолар этэ. Сэмэн Уйбаанабыс улам санааҕа ылларан барбыта. Һоох, кыыстаах кэргэнин кыайа туттаҕына сатаныы. Туох аатай, наһаа көҥүллэринэн баран эрэллэр. Ол эрээри кини төһө да ити курдук быһаарыммытын иһин соҕотох кыыһын ытаппытынан-хоҥоппутунан күүһүнэн эргэ биэрэн ыытара ыарахан суол этэ. Икки сыл иһинэн чугас улуустардааҕы баайдар, атыыһыттар, кулубалар уолаттара бары Маайаҕа сирдэрэн, хаакка киирэн төннүтэлээбиттэрэ. Кэнникинэн ыраах Өлүөхүмэ уонна Дьокуускай уокуруктарыттан баайдар уолаттара кэлитэлээбиттэрэ да, кыыс сүрэҕэ сөбүлүүр уолун кыайан булбатаҕа, эмиэ аҥардастыы иһирэн ыыталлыыр эрэ аатыгар олорбута. Харатаайап кулуба кыыһа сириксэнэн дьахталлар эмээххиттэр араастаан үгэргииллэрэ, сиилииллэрэ, хоһолууллара. Ол барыта Маайа дьонун кулгаахтарыгар тиийэрэ, иһиллэрэ. Ылдьаан аа итиэн иитиҥ үтүөтэ. Аны оҕобут эргэ барымына кыыһынан олорон кырдьара буолуо диэн Сэмэн Уйбаанабыс кэргэнин игиинэн аалар курдук биир кэм хомуруйан тахсара. Мин оҕобор Маайаҕа эргэ тахсыма диир үһүбүн дуо? Сиэр-майгы быһыытынан эн биһикки сөбүлүүр дьоммут оҕото ыйыттардаҕына күүспүтүнэн да биэрэр кыахтаахпыт. Онуоха куруутун эн мэһэй буолар үгэстээххин. Көр, онтуҥ үтүөтэ ити баар. Оҕобут сөбүлээбэт буолтун кэннэ хайдах күүһүлүөхпүтүй? Чабырҕаан түһэҥҥин былыр күүһүнэн да эргэ бэриллибит кыргыттар кимнээҕэр үчүгэйдик олорор буолаллара. Кыыс эр киһини кытта биир ороҥҥо сытан туруон эрэ иннинэ иһиримтиэ талымтыа буолааччы. Оо, оннук буолбатах. Ылдьааны истэрэ даҕаны, көрөрө даҕаны төһөлөөх эдэркээн бэйэлээхтэр таптаабат киһилэригэр дьонноро күүстэринэн биэрбиттэриттэн сылтаан, моҥнон, ууга түһэн өлөллөрөй. Аҕыйах сыллааҕыта Кэччээлэр кыыстара Өрүүнэ өлбүтэ. Ол кыыс барахсан дьоно баай ыалы кытта уруулаһар баҕатыгар таптыыр уолуттан арааран күүстэринэн эргэ биэрбиттэрэ. Кыыс үс ый устата эрэ буолуохсуту кытта бииргэ хоонньоспокко сылдьан баран моҥнон өлбүтэ. Ийэтэ хара хордоох билигин киһини-сүөһүнү таба көрбөт буола харааччы иирэн сылдьаахтыыр. Оттон былыргы үйэҕэ өлбүт Суоһалдьыйа Толбонноох туһунан күн бүгүнүгэр диэри хайдахтаах ынырык кэпсээни кэпсииллэрий? Сахаҕа үөскээбэтэх кырасыабай кыыс төрөөн баран, киһилии олоҕу олорбокко, оҕо-уруу хаалларбакка кэхтибитэ үһү. Мин оҕом Суоһалдьыйа Толбонноох курдук дуу, Кэччэ Өрүнүүтүн курдук дуу буолбутун көрүөхпүн баҕарбаппын, диэн Ылдьаана хараҕын уутугар бөтө-бөтө кэргэнигэр таайтара оһоҕос этэрэ. Оннуктан биһигини таҥара быыһаатын, Сэмэн Уйбаанабыс син эмиэ ытырыктата санаан саҥа аллайара. Бу кэпсэтии кэнниттэн Маайа эргэ тахсарын туһунан дьон өр соҕус тугу да саҥарбакка сылдьыбыттара. Маайа ол курдук олорон 23 сааһын туолбута. Уруккутунааҕар өссө ордук төлөһүйбүтэ. Биир күн тааҕар кэнээһин кэргэнэ Алааппыйа эмээхсин күүлэйдии кэлэ сылдьан Маайаны көрө олорон Ылдьаанаҕа эппитэ: «Биһиги да Маайабыт аатырдар Суоһалдьыйа Толбонноох Торуттан үтэҕэһэ уох үчүгэй дьүһүннээх кыыс буолбут дии. Аньыы даҕаны Алааппыйа, бэйэҥ бэйэҕинэн тугун саҥатай? диэн Ылдьаана сапсыйан кэбиспитэ. Маайа ол кэнниттэн Суоһалдьыйа Толбонноох диэн кимин, кини аатын ааттыыры тоҕо аньыыргыылларын ыйыталаһа сатаан кэбиспитэ да, ийэтэ тугу да кэпсээбэтэҕэ. Ол иһин дьиктиргээн Маайа Сүөкүлэ кыыстан ыйыппыта. Сүөкүлэ ол Суоһалдьыйа Толбонноох туһунан элбэҕи билэр эбит этэ. Кини ким да истибэтинэн бэрт Сэрэҕинэн Маайаҕа бу курдук сэһэргээбитэ: Былыр Үөһээ Боотулу нэһилиэгэр Суоһулдьуйа Толбонноох диэн кэпсээҥҥэ киирбит кыраһыабай кыыс баара эбитэ үһү. Кыыс дьоно иһин һэнээх, орто баай соҕус ыал эбиттэр. Уһук Уйбаан диэн кыра эрдэҕиттэн кинилэргэ үлэлии биир хамначчыттаахтар эбит. Кыыстара Суоһулдьуйа Толбонноох ол уолу таптаан, төһө да баай, мааны ыал оҕолоро ыйыттара сатаабыттарын үрдүнэн эргэ тахсыбатах, сирэр эрэ аакка олорбут. Арай биирдэ Сунтаар улууһунааҕы Хочо нэһилиэгиттэн баай киһи уолунаан кыыс көрө кэлбиттэр. Ол уол ыйыттарбытыгар туох диирин истээри ийэлээх аҕата кыыстарын хаппахчытыгар киирбиттэр. Суоһулдьуйа Толбонноох бу кэлбит дьону халыыма ыараханын чаҕытарга санаммыт. Баайдарынан алыс өҥнөр дьон кэлбиттэр диэбит Суоһалдьыйа Толбонноох дьону ыйыппыттарыгар. Оччо баай буоллахтарына аны уон хонугунан хоонньоһуннара уолларын аҕаллыннар. Хайа, чыычаахпыт оҕото, ол аата сөбүлүүр буоллаҕыҥ дии, диэн кыыс дьоно үөрэ түспүттэр. Аҥардастыы мин сирэ олорор эрэ ааттаахпын, билигин бэйэлэрэ сөбүлэһиэхтэрэ суоҕа. Хайдах? Сөбүлээн, оттон ыйыттарар буоллахтара дии, дэһэллэр дьоно. Тахсаҥҥыт этиҥ, уолларын миигин кытта хоонньоһуннарар аҕалалларыгар бэйэлэрин сэргэлэриттэн биһиги сирэргэбитигэр диэри аттарын уҥа илин атаҕа үктэннэҕин аайы биирдии үрүҥ көмүс манньыаты ууран истиннэр. Ону сөбүлээбэт ыарырҕатар буоллахтарына, биитэр онуоха үптэрэ-харчылара тиийбэт буоллаҕына, чэпчэки сыаналаах кыыһы кэргэн кэпсэттиннэр. Дьоно тахсан уоллаах киһиэхэ кыыстара туох диэбитин барытын кэпсээн биэрэллэр, Суоһулдьуйа Толбонноох бу дьон сөбүлэһиэхтэрэ суоҕа, олус ыарахан диэхтэрэ диэн бөҕөтүк сананан, кинилэр туох дииллэрин таалан иһиллээн олорбут. Маҥнай утаа уоллаах киһи дөйбүт курдук харбыт дуу курдук бэрт өр туох да саҥата саҥа таһаарбатах. Уолун көрбүтэ уола «сөбүлэс» диэн көрдөһөрдүү туттар-хаптар көрөр-истэр эбит. Ол курдук өр соҕус олорбохтоон баран уоллаах киһи көхсүн этиппит. Ол аата ыал устун барар дьон буоллахпыт дии, эттэҕэ баҕас ыараханын. Оҕобут бэйэтэ быспыт сыаната, биһиги тугун билиэхпитий диир Суоһалдьыйа Толбонноох аҕата. Бэйи тохтуу түһүн, биһи оҕобунаан тахсан сүбэлэһэн көрүөхпүт. Суоһалдьыйа Толбонноох уйатыгар уу киирэр. Кини аҕыйах хонуктааҕыта Уһук Уйбааҥҥа тылын биэрэн турардааҕа. Өллөхпүтүнэ эрэ арахсыахпыт диэн андаҕайсыбыттара. Өскөтө ити дьон сөбүлэстэхтэринэ Дьэ иэдээн, хайдах буолуох бэйэтэй? Утаакы оҕус буолан баран оҕотугар кэргэн кэпсэтэ кэлбит киһи киирэр, көхсүн этитэр, кэтэҕин тарбанар. Ыарахан диэр, диэр гыннаҕа буоллаа дии санаан Суоһалдьыйа Толбонноох үөһээ тыынан ылар. Уоллаах киһи дьэ бэркэ диэн ыараан, оҥостон олорон эппит: «Төһө да ыаранаҕыт ыараханын иһин мин оҕом таптыы көрбүт оччо. Быстыахпыт дуо? Баайбытын барытын да манньыат оҥорон туран сөпсөһөргө тиийэбит Суоһалдьыйа Толбонноох сүрэҕэ тохтуурга, хараҕа хараҥарарга дылы буолбут, төбөтүн хам туттан ородугар умса түспүт. Онтон кыыстаах уолу хоонньоһуннартыыр үлэхтээх күннэрэ дьэ бу тиийэн кэлэр. Кыыс дьонуттан икки кураанах бэрэмэдэй төргүүлээх дьон Сунтаар улууһугар Хочо нэһилигэр бараллар. Кинилэр ат Хас олугун аайы биирдии манньыаты ааҕан ылан иһиэхтээхтэрэ. Баҕар биир эмэ манньыат тиийиэ уһуоҕа, оччоҕо кыккыраччы аккаастыам диэн Суоһалдьыйа Толбонноох иһигэр эрэнэ саныыр. Ат олугун аахса, кини тапталлааҕа Уһук Уйбаан барсыбыта, кини биир олугу алҕаһыан кэриэтэ быһа быстыа, баһа быстыа. Уһун суол устатын тухары анараа дьон манньыаттара бүттэр ханнык диэн сордоох кэтэспитин эриэхсит. Суох, манньыаттара бүтүөх бэйэлээх буолуо дуо, Суолдьуйа Толбонноох дьиэтин эргэтигэр тиийэ лоп-бааччы ууран биэрэллэр. Уһук Уйбаан ыксаан тэлгэһэ иһигэр киирбиттэрин кэннэ ат сиргэнэн туора ойбутугар алта үктэлэ аахсаары айдаарар. Ойох ыла кэлбит уол бу киһи Суоһалдьыйа Толбоннооххо туох эрэ истиҥ сыһыаннааҕын өйдөөн, куһаҕан баайытык көрбөхтөөн баран сиэбиттэн биир ытыс манньыаты таһаары «Мээ, ылан абыран!» диэн баран Уһук Уйбаан сирэйигэр ыһар. Бу хамаан сайын барахсан саамай үгэнэ от-мас сэбирдэҕэ мутукчата иһитэн, Һэлиик ат сиэлин курдук намылыйан турар кэмэ эбит. Уруу, оонньуу буоларын дьон истэ охсубуттар чугастааҕылар, чугастааҕылар хатыы ыраах олорооччулара аттанан атыырданан тоҕуоруспуттар. Икки баайтаһын ынаҕы, үс кур оҕуһу өлөрөн, ыһыах уруу тэрийбиттэр. Онно бүтүн икки боотулу дьоно үс улуус үтүөлэрэ мустан аһаабыттар, сиэбиттэр, үҥкүүлээбиттэр, оонньообуттар. Үгэс быһыытынан кыыстаах уолга сөрүүн хоско орон оҥорон биэрбиттэр. Көр-нар күнүстэри-түүннэри үргүлдьү буолбут. Ырыаһыттар ыллаабыттар, олоҥхоһуттар олоҥхолообуттар, ол көр-нар ортотугар түүн оройо, түүн оройо лаппа ааспытын кэннэ күтүөт уол тахсан үҥкүүлүү сылдьар дьоҥҥо кэлэр. Үҥкүүлэһэр киһилии дьону кытта сиэттиһэр, үҥкүү тылын этэ сылдьар киһиэхэ «Бэйээн тохтоо эрэ мин дойдубар сирбэр эрдэхпинэ үҥкүү тылын этэр буоларым» диир Саатар эрэ буоллаҕа дии, күтүөт киһи тыла төһө ууһун, куолаһа төһө чуорун истээри урууга мустубут дьон барыта түһүлгэҕэ тоҕуоруһаллар. Түөлбэ күөл саҕа түһүлгэ кэҥээн тэнийэр күөл хаҕа күтүөт киһи куолаһын оҥостон икки-үс хаамыга саҥата суох хоҥкулдьуйан баран дьэ маннык диэн саҕалаабыт. Чэйиҥ эрэ оҕолоор, күтүөт уолу көрөөрү, көрдөөх ырыатын истээри, күтүр киэҥ сири, күөхтүүргэ кырыһы, күрүөлүү хаама сылдьаҕыт, чэйиҥ эрэ кыргыттар, аҕаскытын-балыскытын атын сиргэ арааран илдьээри, туспа сиргэ туура тардан бараары, туора улуустан кэлбит тойон күтүөт киһигитин тойук туойан эрэрин тобулан өйдөөн истиҥ. Аҕастаатар аҕаскыт, балтылаатар балтыгыт Суоһалдьыйа Толбонноох һураҕырбыт аатыгар суҥхатыйан кэлэммин, тойоннуура аҕам тото-хана аһаабакка тоҕус төгүрүк сыл муспут туох баар баайын тоҕо кутан тураммын хотун ойох оҥостон хоонньугар сыппытым. Күтүөт киһилэрэ Суоһалдьыйа Толбоннооҕо кыыс диэн хоонньоспута дьахтар буолбутун хоһуйан, үҥкүү тыла оҥорон туойан барбыт. Маҥнай утаа дьон өйдөөбөккө кини тылын үтүктэн ыллаһан иһэннэр, кэлин дьэ өйдөөн биирдии-биирдии, онтон бөлөх-бөлөх үҥкүү түһүлгэтиттэн тахсан тарҕаһан барбыттар. Ол икки ардыгар тус арҕааттан хара былыт өрүкүйэн тахсыбыт, этиҥ эппит, сыыһы-буору өрө ытыйан сүр күүстээх тыал түспүт. Чугас дьиэлээхтэр дьиэлэригэр тэскилээбиттэр. Ыраахтан сылдьааччылар дьиэҕэ киирэн хорҕойбуттар, дьон сирэйдэрин таба көрсүбэт буола аһааппыттар. Ол тыал этиҥ ортотугар Суоһалдьыйа Толбонноох ыҥыртарар диэн, Уһук Уйбааны көрдүү сатаабыттар да хантан да булбатахтар. Сотору халлаан хайа барарга дылы буолбут, этиҥнээх ардах ыаҕастаах ууну таҥнары сүөкээн эрэр курдук куккураччы кутан барбыт. Суоһалдьыйа Толбонноох ытар хоһун түннүгүн утары турар чаллах тииккэ этиҥ хааллыбыт, кыыс часкыйа түһээт таһырдьа ыстаммыт. Ону ким да өйдөөн көрбөтөх. Ардах астыбытын кэннэ үтүктээн көрдүү тахсыбыттар, Суоһалдьыйа Толбонноох дьиэтин аттыгар тиит мутугар ыйанан өлөн хаалбытын булбуттар. Күтүөт киһи киһи кыыһы хоһуйан үҥкүү тылын эппитин кэмсинэн, үс хонук устата Суоһалдьыйа Толбонноох өлүгүттэн арахпакка ытыы-ытыы төбөтүгэр күлү таптаммыта үһү. Онтон онтон кыыһы көмөр күннэригэр кыыс моҥнон өлбүт маһын мутугар аны күтүөт уол бэйэтэ ыйанан өлөр. Ити аймалҕаннаах, кутурҕаннаах уруу буолбута тоҕус сыл ааспытын кэннэ сир анныттан күөрэйбит курдук эмискэ Уһук Уйбаан баар буола түһэр, кини Суоһалдьыйа Толбонноох дьонун аах дьиэлэригэр киирэр, суол киһитигэр чэй сылытан иһэрдэллэр: «Бачча өр ханна сылдьан баран көһүннүҥ?» диэн хаар маҥан баттахтаммыт Суоһалдьыйа Толбонноох аҕата оҕонньор ыйытар. «Эй, бэрт ыраах, киэҥ сиринэн тэлэһийэ сырыттым. Истэргит буолуо, Өлүөнэ өрүс баһыгар кыһыл көмүс көстүбүтүн, ол кыһыл көмүстээх тайҕаҕа баран үлэлээн баран бу эргиллэн таҕыстым. Оннук ыраах дойдуга хайдах туох ырыттыҥ? Хайдах сылдьыбыппын кэпсэ... Кэпсээтэрбин уһун буолуо этэ, эҥин арааһы көрдүм, санаабатахпар түбэһэтэлээн сырыттым, бэйэм да бэккиһим, ол дойдуттан хайдах тыыннаах эргиллибитим буолла. Дьэ, эһиги бу диэки хайдах туох олорор буолаҕытый, суоһал дьиэ кэргэнинээн төһө бэркэ олороллор, хас оҕолоохторуй диэн Уһук Уйбаан хайдах эрэ өрөһүспүт курдук үрүтүөһэ ыйыталаһар. Суоһал дьиэ ийэтэ эмээхсин бу ааспыт 9 сыл устата куурбатах хараҕын уута эмиэ таммалаан барар, аҕата оҕонньор куһаахан буолар, Уһук Уйбаан ону көрөөт сирэйдиин-харахтыын уларыйа түһэр. «Миигиттэн тугу да кистээмэҥ, сүрэҕим чопчутун курдук саныырым, һэгэрим, суоһалдьыйа, куһаҕан буолбута дуо?» «Ыйанан» диэн иһэн аҕата оҕонньор хараастан ах барар. «Хаһан? Төһө өр буолла? Ханна?» Уһук Уйбаан иирбит киһи курдук хаһыытаан ыйытар. Суоһалдьыйа Толбонноох ийэтэ кэлэн Уһук Уйбаан төбөтүн кууһан туран һыллыы-һыллыы: «Тоойуом, буолуох буолтун кэннэ хайыахпытый? Оҕолорум барахсаттар үчүгэйдик да санаһаахтыыргыт» диир уонна уйа кэйэ суох ытаан барар. Өр буолла, сонно бастакы түүннэригэр эйигин көрдөтөн көрө сылдьыбыта. Ханна баран хаалбыт бэйэҥ буолла диир кыыс аҕата оҕонньор. Оо диэн ытыыр икки улуйар икки ардынан саҥа аллайаат Уһук Уйбаан сирэйин саба туттубутунан бүк түһэр, санна титирэстиир, дьиэлээхтэр уоскута сатыыллар, киһилэрэ өр баҕайы тыын быһаҕынан тыы быһаҕаһынан тыына сытар, киэһэлик соҕус арыый холкутуйбут курдук буолар, биир хоҕус тымныы ымдаан иһэр, сэгэрбин суоһулдьуйаны өлөрүгэр мин диэн хайда эрэ түҥ-таҥ саҥаран барар. Киһибит тугу-тугу саҥаран барда, арааһа өйө хамнаата диэн дьиэлээхтэр улаханнык дьиксинэллэр. Истиэххитин баҕарар буоллаххытына ситэ истиҥ, һэгэрбин Һуоһулдьуйа Толбоннооҕу өлөрбүттэр эһиги бааргыт, харчы иһин, от хаата, сүөһү иһин, кини биһикки тапталбытын, олохпутун алдьаппыккыт, өллөхпүтүнэ биирдэ арахсыахпыт дэһэрбит диэт Уһук Уйбаан өлө куттаммыт ыал халҕаннарын хайа быраҕан тахсан барар уонна ол ыал дьиэлэрин аттыгар ыйанан өлөр. Ону нөҥүө сарсыардатыгар булан Суоһалдьыйа Толбонноох көмүллэ сытар уҥуоҕун кытта сэргэстэһиннэрэ көмпүттэрэ үһү. Дьэ онтон Суоһалдьыйа күтүөт уонна Уһук Уйбаан үөр буолбуттар үһү диэн кэпсииллэрэ. Маайа бу сэһэни истэ олорон хаста да куйахата ытырбахтаан, этин сааһа аһыллан тымныйталыы сырытта. Сүөһүнү хотоҥҥо киллэрэ тахса сылдьыбыт кыргыттар балаҕаннарыгар тымныы туманын кытта улахан хонуну илдьэ киирдилэр. Харатаайап кулубалаахха илиҥҥи Нам улууһун кулубата Дьаакыбалап кырдьаҕас уолунаан кэлэн хоноһо буолан күөнтээн олороллор үһү. Маайа били Суоһалдьыйа Толбонноох туһунан Сүөкүлэ кыыс сэһэнин куруутун өйдүү сылдьар буолан «Үчүгэй, сунтаардар буолбатахтар эбит» дии-дии күлэн лыһыгыратар. Иккиһэ. Ол дьон Дьокуускай уокуругун курдук ыраах сиртэн бука кыра сорукка кэлбэтэхтэрэ буолуо диэн кыргыттар хоп-сип хобугунаһа бараллар. Сүөкүлэ кыыс мындырын мындыр, Маайа сирэйэ-хараҕа кубулуйбутун бэлиэтии көрө охсор. Маайабыт иҥин хаана тоҕо эрэ олус кэйбит, эргэ тахсар биһигиттэн барар кыыс буолла быһыылаах. Эс, тоҕо эмиэ таҕыстамый? Чэйиҥ эрэ кыргыттар, иҥиир сап утаҕынан сэрэбиэйдээн билиэҕиҥ, диэтэ Сүөкүлэ. Кыргыттар айдаара аймана түһэллэр, Сүөкүлэ сэбиргэнэттэн чороччу хаппыт ынах сындааһынын ылан тырыта тыытар, сыгынньах ньилбэгэ синньигэс утахтары хата охсор. Чэйиҥ, бүлүүсэҕэ сылаас уута кутан аҕалын. Хамначчы кыргыттар бүлүүһэҕэ сылаас ууну кутан, көмүлүөк оһох иннигэр турар остуолга аҕалан уураллар, Һүөкүлэ тугу эрэ уоһун иһигэр ботугуруу-ботугуруу иҥиир утахтара бүлүүһэлээх сылаас ууга түһэртиир. Иҥиир хап утахтара сылаас ууга илийэн, бүлүүһэ түгэҕэр тимирэллэр. Һүөкүлэ оһох уотун сылааһыттан бүлүүһэлээх итии ууну кытта бадьыыстаһарыттан сирэйэ кытара буһар, кини бүлүүһэлээх уутун дьалкыҥната-дьалкыҥната утахтарын одуулаһар. Туох буолуоҕун көрө-билэ охсоору кыргыттар төбөлөрө бүлүүһэ үрдүгэр үмүөрүһэр. Хатыллыбыт иҥиир сап утахтара сылаас ууга улам сиигирэн, синньигэс төбөлөрүттэн саҕалаан өһүллэн, үөһээ-аллара түллэҥнэһэн бараллар. Бу бүлүүһэҕэ сытар икки утахтан биирдэстэрэ Маайа куту, иккиһэ кэргэнэ кэпсэтэ кэлэн олорор Дьаакыбылап кулуба уолун кута буолуохтаахтарын кыргыттар бары билэллэр. Ол гынан баран хайата Маайа кута, хайата уол кута буоларын Сүөкүлэ бэйэтэ эрэ билэр. Уҥа диэки сытааччы сап утаҕа аан бастаан хамсыыр, хатыыта өһүллэн куймаҥныыр эргил эриллэҥниир, Сүөкүлэ, ити уҥа диэки хайаларай диэн кыргыттар ыйыталлар. Ити биһиги Маайабытын көрө, кэргэн кэпсэтэ кэлэн олорор уол. Окси обургу хамсанан-имсэнэн түллэҥнээн һытыы уол кэлбит быһыылаах. Көрүҥ-көрүҥ, Маайабытыгар чугаһаата дии. Маайа тэйдэ. Тэйдэ? Ити аата эмиэ сүрдээҕэ дуу? Эргэ тахсыбат кыыс буолаары гынна. Көрүҥүтүү, көр ол уол батыһан эрэр. Ситиэхчэ буолла. Ол курдук көрө туран арыт эмискэ ах бараллар, онтон эмиэ өрүһүспүт курдук бары бииргэ күйгүөрэ түһэллэр. Сүөкүлэ, уолбут ити туох буолла, тоҕо төттөрү түллэҥнээн барда? Көрүҥ-көрүҥ, аны Маайабыт уолу батыста буолбат дуо? Маайа, ити хайдаҕый? Кэтэһэ түстүм, мин кинини батыспатах баҕайым ини, диир Маайа, бу сэри-биэйи бэрт болҕомтолоохтук көрөн туран. Өһүллэн бүтэн эрэр утахтара аат эрэ харата хамсаан бэйэ-бэйэлэригэр чугасаһаллар. Көрүҥҥүтүү, холбоһон эрэллэр дии, Сүөкүлэ, бүлүүсэҕин хамсатан биэр. Аны Маайабыт уолу үрдүнэн ааһаары гынна дии. Ити курдук аймана айдаара олордохторуна тас аана аһылынна, хотуннара Ылдьаана эмээхсин киирэн кэллэ, оһох симиктик умайар буолан уонна кыргыттар хаххалааннар ийэтэ кыыһын таба көрбөтө. «Хотуойдаар, Маайаны көрдүгүт дуо?» «Ийээ, мин манна баарбын», диир Маайа. «Бачча өр манна тугу гына олороҕунуй? Дьиэҕэр таҕыс». «Ийэкээ, эһиби билигин тахсыам. Ити туох ыалдьыттара дуу, хоноһолоро дуу кэллилэр. Дьиэҕэр таҕыс, кимнээх кэлбиттэрин бэйэҥ көрүөҥ». «Ийээ, сип-сибилигин тахсыам», дии-дии Маайа икки чанчыгын баттаҕын өрө имэринэн синньигэс биилин ааһа түспүт ыас хара суһуохтан нөрүүлээх төбөлөрө өһүллүбүтүн курдук өһүллүбэтин оҥостон барар. Хотуннара тахсарын кытта кыргыттар эмиэ бүлүүһэлэрин үрдүгэр төбөлөрө үмүөрүһэ түһэр, көрбүттэрэ иҥиир утахтара хамсаабат буолан өһүллэн баран хайы-үйэҕэ сойон хаалбыт ууга бэйэ-бэйэлэрин туора түһэн сыталлар эбит. «Хайа ити аата туох буолууһуктарый?» диэн кыргыттар сүөкүлэттэн ыйыталлар. Ким билэр ити хотоммут Ылдьааны кирин аралдьытан кээһэн туох буоларын көрдөрбөтө дии. Кэтириис хоруорбут хардаҕас төҥүргэстэрин үөт түрэҕинэн холботолоон баран эбии хардаҕастары уурбутугар балаҕан иһэ сырдыы түстэ. «Ээ, иккистиэҕиҥ!» диэтэ ким эрэ саҥата. «Чэйиҥ, Кэтириис, маны тоҕон чаанньыктан сылаас уута кутан аҕал, Сүөкүлэ кистээн сэрэбиэйдээри эмиэ иҥир утахтарын хатаары оҥостор. Маайа саҥа сэрэбиэй тугунан бүтэрин көрөөрү саараан турбахтаан баран, кэбис, хойутаатахпына ийэм мөҕүө диэт, Кырса тыһа истээх сонун санныгар иилиммитинэн тахса барар. Маайа хаппахчытыгар ааһан иһэн хараҕын кырыытынан көрбүтэ сүүрбэтиттэн тахсыбыт бадахтаах, хылластыга суостаах, эһэ арҕаһын түүтүн курдук өрө күүрэ сылдьар баттахтаах, маҥан малтаҕар сирэйдээх сукуна солко таҥастаах эдэр киһи мин дуо диэбиттии тиэрэ түһэн чынайан олорор. Кини аҕата күрэҥсийэн көстөр бытыктаах, тимир-тамыр курдук көрбүт, аҕамсыйа баран эрэр киһи эбит. Кинилэр холку бэйэлээхтик туттан дьиэлээх тойону кытта кэпсэтэ олороллор. Ааҥҥа Маайа көстөрүн кытта уол акаары баҕайытык ымас гынна, «Һэгэрим бу баар эбиккин» диэбиттии тонолуппакка одууласта. Киэһэ дьиэлээхтэр остуол тардан хоноһолорун күндүлүүллэр, маанылыыллар. Маайа аһыы олорон эдэр киһини үчүгэйдик сирийэ көрөр. Хоноһо уол оҕонньоттор кэпсэтэллэрин истэ-истэ туох да оһолуута суохтук күлэн, сылластыга суостара ымайаллар. Аһыылларын устатын устата кыараҕас соҕус ыйаастыгас хараҕын Маайаттан араарбат, арыт кыыс сирэйин супту көрөн олорон тугу эрэ этээри гыммыт уоһун чорбоҥнотор. Быһыыта далай ааргы эрэйдээх дии саныыр Маайа уонна уол ити туттарыттан-хаптарыттан хайда эрэ күлүөх санаата кэлэн мичик аллайан ылар. Ол ахсын хоноһо уол үөрэн ымайар, бөдөҥ саһархай тиистэрэ килэҥнэһэллэр. Харатаайап кулуба улахан дьиэтин түннүктэрэ түүн хойукка диэри чүмэчи уотунан сандаараллар. Икки улуус кулубалара атах тэпсэн олорон бэрт үгүһү эргитэн сэһэргэһэллэр. Кинилэр бу киэһэҥ кэпсэтиилэрин үксэ соҕурууттан көскө кэлэр Хударскайдар тустарынан буолла. Хас сыллата аайы көскө кэлэр дьон ахсааннара үксээн элбээн иһэр улуус кулубаларыгар ол бэрт элбэх түбүгү, кутталы үөскэтэр. Дьаакыбылап кулуба аҕыйах сыллааҕыта Боотурускай улууска Бүөтүр Алексеев диэн Худаарыскайы Сиидэрэп диэн кинээскэ доҕорунаан Абыраамаптыын өлөрбүттэрин туһунан кэпсээтэ. Маҥнай сүрдээҕин утаата ол Худаарыскайы күрээтэҕэ диэн сылдьыбыттар. Күһүн хаар түспүтүн кэннэ дьэ өлүгүн булбуттар. Аньыы даҕаны, Харатаайап кириэстэнэр. Оттон сылтаан Боотурускай улуус кулубатын Оруоһун тойону, быыбарынай кулубаны Арамаан Балсакыабы дуоһунастарыттан устар курдуктар үһү. Дьэ үлүгэр эбит, ити туох ааттааҕын атын сир баранан биһи улуустарбытыгар кинилэри ыыталлара буолуой диэн Хартаайап кулуба кэнэн муҥутаан уйатыгар уу киирэр куттанар. Түүн ортото лаппа ааспытын кэннэ хоноһолоругар ортоку хоско орон оҥортоон биэрэллэр. Маайа киэһээни быһа туох да саҥата суох Дьаакыбылап кулуба сэһэнин истэн олорон учууталын Аркадий Романович Ляховы санаан кэлбитэ. Билигин кини ханна буолуой, хайа улуус түгэҕэр үүрбүттэрэ буолуой? Кими эмэ үөрэтэрэ дуу, уоҕа дуу? Оо, баччааҥҥа диэри манна олорон үөрэппитэ буоллар, билигин төһө эрэ билиилэммит буолуом этэ. Маайа тоҕо эрэ этин сааһа аһыллан, уута көтөн бэрт өр оронугар эргийэ, мөхсө сытан баран сарсыарданан нэһиилэ утуйда. Нөҥүө күнүгэр хойутаан турдулар, хоноһолор тиэтэйэр быһыылара биллибэт, бэрт наҕыллар. Маайа аҕата да үлэтигэр барбата, кини хоноһолоруттан тугу эрэ көһүтэр курдук көрөр-истэр. Күнүскү чэйи иһэллэр. Маайа чэйдээн бүтэн хаппахчытыгар киирбитин кэннэ икки оҕонньоттор кыыс сөбүлүүр буоллаҕына эдэрдэрэ холбуурга быһаарсаллар. Ол эрээри Харатаайап кулуба бу уолу иһигэр киллэрбэт. Кинини баай киһи оҕото кулуба уола эрэ диэн Маайаны биэрэргэ быһаарынар. Ылдьаана буоллаҕына хоноһолоро тутталларын хапталларын көрө-көрө оҕом бу дьоҥҥо эрэ барбатар ханнык этэ дии саныыһырытта. Үгэс быһыытынан аҕалаах ийэ уол ыйыттарарын кэпсии уонна сөбүлээҕин дуу диэн ыйыта кыыстара хаппахчытыгар киирэллэр. Хос иһигэр Дьаакыбылап кулуба уолунаан иккиэйэҕин хаалаллар. «Нохоо, бу уол кыыстарын сөбүлүү көрдүҥ дуо?» диэн оҕонньор уолуттан ыйытар. «Көрөн» диэн баран уол дьиэ үһүөттэн одуулаһан чолоҥнуу олордо. «Сөбүлүүгүн дуо диэн ыйытабын ээ» аҕата сибигинэйэ быһылаан бардьыгыныыр. «Сөбүлээн» Кырдьыга, Дьаакыбылап кулуба улахамсык киэбиримсэх муҥутаан мин уолбун кыыс сириэ диэбэт этэ, хата уолум кыыһы сирэн кэбиһиэ диэн сэрэнэрэ. Билигин уола сөбүлүүрүн истэн хайа-ах һыбаайба буолара быһаарыллыбытын курдук санаата. Өр соҕус буолан баран Сэмэн Уйбаанабыс кыыһын хаппахчытыттан хайда эрэ арбы-сарбы туттан хоноһолорун сирэйин таба көрбөт буолан таҕыста. Кыыс сирбитэ көстөн турарын үрдүнэн Дьаакыбылап кулуба бэйэтин үтүө аатыгар сураҕар эрэммитэ оччо буолан кыыс туох диэбитин чопчу истээри ороҥҥо тиэрэ түһэн чынайан олордо. Дьэ, оҕоҕут туох диэтэ? Мин бэйэм чааһым эһигини төһө да тэҥнээхтэрим диэн сөбүлээбитим иһин Дьаакалоп кулуба хорос гына түстэ. Сирэйэ эмискэ дьэбин уоһунна, ол эрээри билигин да мин оҕобун ама сирбит үһүө диэн санаан итэҕэйбэккэ холку хостук ыйытта. Сөбүлээтэ ини? Этэбин ээ, мин төһө да уруулуу буолуохпун баҕарбытым иһин кыыспыт буолбат. Харатаайап кыыһым сирдэ диэҕин тыла тахсыбата. Оо, кыыһа сөбүлүүбүн диэбитэ буоллар төһө эрэ үөрэн-көтөн өрөһөлөнөр этэ. Дьаакыбылап кулуба кыыс кини уолун сирбитин истэн ойон туран таҥаһын үрдүгэр түстэ, уола Сүөдэркэ туох-ханнык буолбутун билигин даҕаны кыайан ситэ өйдөөбөккө мэлээриҥнии олордо. Аҕата таҥаһын таҥнан хачымахтаһа-хачымахтаһа уолун хатыылаах баҕайытык кынчарыйда уонна күргүйдүүр былаастаах «Таҥын, барыах, сирдэрэн баран тугу кэтэһэн олороҕунуй?» диэтэ. Дьиэлээх тойон кыыһа уолу сирбэтиттэн кыйаханан кыбыстан тугу да этиэн булумна. Оҕонньоор, ити курдук өһүргэнэриҥ сыыһа. Кыыс уолу сирэрэ да сөбүлүүрэ да ханна барыай, баар суол диэн си буолуохтааҕар тыл кыбытта. Анарааҥыта кыыһыран өһөх курдук кытарбах хараҕын өтөрү көрөн кэбистэ. Мин оҕобун, улуус бастыҥ ыалын оҕотун сирдэрэн бараҥҥын, Бэрт киһи кыыскын ньадараал уолугар биэрэр инигин, аны сирэ-тала олорон ыал хамначчытын батыһар дуу диэн хомуруйа-хомуруйа уолун батыһыннаран дьиэтиттэн тахсан, дьиэттэн тахсан барда. Дьаакыбылаптаах тэлгэһэттэн аттанааттарын кытта Маайа хамначчыт кыргыттарга таҕыста, кыргыттар кини киирэрин кытта «Уруу буолбат буолла дуу?» диэн ыйыталаһа тоһуйдулар. «Суох. Мин бараһыайбынан уонна түүлбүнэн буоллаҕына Сүөкүлэ кыыс Маайа диэки эмиэ да тиэхэлээхтик, эмиэ да кыбыстыбыттыы кылап гына көрдө, кини быһыыта кэргэннэниэхтээххин диэри гынан иһэн ситэ саҥарбата. «Ээ, Сүөкүлэйэн бараһыайыҥ диэн туохха да наада суох эбит» диир ынахтарын уулата тахсаары таҥна турбут Кэтириис кыыс. «Истэҕин дуо, Маайа, бэҕэһээ киэһэ Сүөкүлэ иккиһин бараһыайдаан баран Маайа эргэ тахсар буолла» диэбитэ. Биир ыйыттарыыларыгар сөбүлэспэтим, аны иккистээн кэлэллэр үһүө дии-дии Маайа лаһыгыраччы күллэ. Үсүһэ Харатаайап кыыһыгар сирдэрэн саакка киирэн төннүбүттэрин Дьаакыллабап кулуба уолунаан Сүөдэркэлиин кимиэхэ да биллэрбэккэ ылы-чып кистээн кэбиспиттэрэ. Кинилэр ханна баран кэлбиттэрин дойдуларыгар ким да билбэтэҕэ. Арай хамначчыттар эрэ тойоммут уолунаан кыыс кэпсэтэ бараһытталлар быһыылаах диэн сэрэйэллэр. Кыһын ааһар, Өлүөнэ өрүс кытылын хаара хараарар, мууһа хобордуур, кус-хаас кэлэр от-мас тиллэр, өр-өтөр буолбат, өрүс эстэн, мууһун үлтү кумалаан, үөһэ-аллара түһэртээн, намыһах арыылар үрдүлэринэн таһыйталаан, кыдьымаҕын уһаарар. Мутукча тыллыыта, ньургуһун сибэккилэниитэ сааскы Ньукуолун күн Дьаакыбылап кулуба бурдугун ыһыытын саҕалаата. Хамначчыт дьоно уонтан тахса хонук устата мас суханан сир хорутан, барамньылатан, сирэйдиин-харахтыын хара буор буолан, тойоннорун бурдугун ыһан бүтэрдилэр. Бурдук ыһыытын кэнниттэн аны эмиэ биир түбүктээх үлэ, ходуһатын күрүөлэрин абырахтааһына, тутуута кэллэ. Тойонноро урукку дьылларга холоотоххо быдан киҥнэммит, наһаа киэбирэр, байарыгар-тайарыгар да олус кыһанар буолбут. Быйыл сайын урут хаһан да хотуур түспэтэх сирдэрин талахтарын кэртэрдэ, оттотто. Урут хам-түм көстөр бэйэтэ быйыл хамначчыттары Хамначчыттара отууларыттан үлэлииллэрин хас күннэтэ аайы киирэн көрөн тахсар. Төһө да үлэтэ түбүгэ элбээтэр Дьаакыбылап кулуба Харатаайап кулуба кыыһыгар кыыһырбыта ааһыах быһыыта суоҕа, уолун сирдэрбитин санаатар эрэ олус абаран-сатаран кэлэрэ. Ама да кини маҥанын, тыһы кырынаас курдук тырыбынаабытын харахтааҕын иһин мин оҕобун Сүөдэркэни сирбит буола-буола. Били тураах мин оҕом саары чаккылаа диэбит дииллэрин курдук. Дьаакыбылап кулуба уолун Сүөдэркэни төһө да сатабыла суох томороон ньуурдааҕын иһин ама кыыс сириэх уола буолуо дуо дии саныыра. Кырдьыга кини уолун дьүһүнүгэр буолбакка, бэйэтин аатыгар, баайыгар, кулуба солотугар ордук эрэнэрэ. Оҕобут сирэйэ мөлтөһүөр да буолтун, буоллун, оттон баайбыт кулубабыт баар буолбат дуо? Баайтан кулуба солотуттан ордук саха киһитигэр туох баарый? Хайын арай биирдэ от үлэтин үгэнин саҕана Дьаакыбылап кулуба Сүөдэр диэн хамначчыт уолун таба көрөн, «Көр бу адьарайыҥ баара сирэйинэн нарын уҥуоҕунан көнө быһыылаах эбит ээ» дии санаата. Бу уол 12-тин туола илигинэ дьоно өлбүттэрэ. Сүүрбэччэ сүөһүлээх сэнэх соҕустук олорбут ыал баайын сиэри Дьаакыбылап кулуба Сүөдэри иитэ ылабын диэн ааттаан ылбыта. Бэйэтэ төрөппүт оҕолоох, баай ыал иитиэх ылбыт оҕото кулут буолар үгэстээх. Ол үгэс Сүөдэр эрэйдээх эмиэ тумнубатаҕа, кини санныгар кэтэр таҥаһа суох, буорга-ыыска буккуллан, хамначчыттар балаҕанныгар улааппыта. Дьүдэйэн өлүөх уолу хата Сөдүөччүйэ эмээхсин аһынан көрөн-харайан эргэ таҥаһыттан нэк суорҕан илдьиркэйиттэн таҥас тигэн, дьон атаҕастыырыттан, сынньарыттан көмүскэһэн 16-тыгар тиэрдибитэ. Биирдэ аһайын сүөһүнү уулата сылдьан тиҥэһэ кунаны миинэн ойбоҥҥо сүүрдэн киирэн иһэрин тойоно Дьаакыбылап кулуба көрсөн, Сүөдэри ат тараахтаах кымньыытынан таһыйбыта. Онтон абаран уол Киллэм дэриэбинэтигэр Лэгиэнтэй атыыһыттаахха күрээн киирбитэ. Лэгиэнтэй диэн саха атыыһыта. Кини кэргэнинээн хас да оҕону көмөн, ытыстарын хоттон олороллоро. Бу оҕото суох ыал Сүөдэри олус баттаабакка-атаҕастаабакка үлэһит оҥостубуттара. Лэгиэнтэй атыыһыт хас куораттаатаҕын аайы уолу илдьэ киирэрэ. Сүөдэр ол сылдьан кыратык да буоллар нууччалыы кэпсэтэр ахсааны бэлиэтиир буола үөрэммитэ. Дьаакыбылап кулуба маҥнай утаа кыра уол күрээбитин соччо кумаардаабатаҕа, сылгылаппатаҕа даҕаны, ол курдук үс сыл кэриҥэ ааспыта. Арай биирдэ кини куораттан тахсан иһэн Лэгиэнтэй атыыһыттаахха таарыйбыта. Манна кини били иитиэх уолун Сүөдэри көрбүтэ. Бу кэмҥэ Сүөдэр балай да улааппыт, төлөһүйэн эрэр 19-таах уолан киһи этэ. Дьаакыбылап кулуба үлэһит бэрдин куоттарбыппын дии санаан, Лэгэнтэй атыыһыты суутунан куттаан иитиэх уолун дьиэтигэр илдьэ барбыта. Онтон ыла Сүөдэркэ Сылгыһыт Сүөдэр диэн хос аат иҥмитэ. Күһүн үлэ бүппүтүн кэннэ кыстык хаар саҥа түһэн намылыта турдаҕына, Дьаакыбылап кулуба били сайын от үлэтигэр бэлиэтии көрбүтүн өйдөөн, киһи ыытан Сүөдэри ыҥыртарда. Тойону ыҥыртарбытын кэннэ тэҥнэһиэ дуо, сылгыһыт Сүөдэр куттанан, кирик-хорук туттан тойонун аах дьиэлэригэр барда. Тойонум туох буруйу оҥорбуппар ыҥырдаҕай диэн уол бу күннэргэ тугу оҥорбутун, тугу үлэлээбитин барытын ырытан, эргитэн көрдө да, туох да буруйу оҥорбутун кыайан булбата. Тойоно аах олорор мааны улахан дьиэлэригэр урут сылдьа илик буолан, Сүөдэр чаҕыйан иһимиттэн аан таһыгар тэпсэҥнии турда. Дьиэни көрөөччү, хотооччу, уһуйааччы, хамначчы кыргыттар хамначчыт уол киирэн турарын көрөн тойонноругар эттилэр. Дьаакыбылап кулуба айгыстан аан хоско тахсар. «Кэллим» диэн сылгыһыт Сүөдэр симик баҕайытык саҥарар. «Кэлбиккин көрөбүн» диэн баран тойон тойоно били Лэгиэнтэй атыыһыт атыылаһар сүөһүтүн эргийэ сылдьан көрөрүн курдук уолу баһыттан атаҕар диэри өрө таҥнары көрө-көрө эргийэр, онтон туох да саҥата суох кэтэҕэриин ороҥҥо тиийэн олорор. Бу тойон хайдах-хайдах буолар баҕайытай дии саныы-саныы Һылгыһыт Сүөдэр Дьаакыбылап кулуба хас хамсаныытын ааҕа көрөн турар. «Бэттэх кэл!» Дьаакыбылап сөмүйэтинэн эймэҥнэтэн ыҥырар. Сылгыһыт Сүөдэр хайда эрэ ойоҕоһунан хааман чугаһыыр. Сырбатаары гыннаҕына таһырдьа ыстаныам дии санаан, хараҕын кырыытынан аан диэки көрүтэлиир. «Таҥаскын уһул!» Бу тоҕо таҥаспын сыгынньахтатар баҕайыный, аны били оҕо эрдэҕинээҕим курдук аттараахтаах кымньыытынан таһыйаары гынар бэйэтэ дуу. Суох, тойоно илиитигэр кымньыы да нагаайка да тутан олороро биллибэт, сирэйиттэн-хараҕыттан да көрдөххө, кырбаары гыммыт быһыыта көстүбэт. Ол эрээри таҥаскын уһул диэн соруйбута олус дьикти. Һылгыһыт Сүөдэр оһоҕус саараан турбахтаан баран, кугас кулун тириитэ оһонун устан сиргэ бырахта, өҥө көстүбэт буола киртийбит һиидэ сырбааҕытын онон эрэ хаалла. Дьаакыбылап кулуба хамначчытын кирдээх арбааҕытын хас эмэ иһэринэн абырахтаах торбос тириитэ ыстаанын сиргэммит курдук көрүтэлээтэ. «Хотуйдаар, Сүөдэргэ истээх онун аҕалыҥ эрэ» Дьиэ көрөөччү кыыс Сүөдэркэ хара саһыл тыһа истээх сукуна хонун түгэх хостон таһааран ханна да гыныан булумна туора көтөҕөн турда. «Нойоон, бу сону ылан кэтэн көр» диэн Дьаакыбылап соруйда. «Ол тоҕо кэтэбиний?» Сылгыһыт Сүөдэр мааны таҥастан куттаммыт курдук кэннинэн чинэрийдэ. «Чэ-чэ, иэх-дьуох буолумуна. Ылан кэт!» Сылгыһыт Сүөдэр бэркэ диэн толло-толло соҥҥо илиитин уунна, тойонун уолун мааны оһонун буобура саҕатыттан ылан синэ биир диэбиттии хапсабар санныгар быраҕынан кэттэ. «Тимэхтэн!» Тойоно уолу эргийэ хаама сылдьан көрдө, уолун соно сылгыһыт Сүөдэргэ ананан тигиллибитин курдук сөрүһэп эбит. Хааман көр эрэ, сылгыһыт Сүөдэр хааман көрдөрөр. Тойоно хайдах эрэ айа кылыытын кыҥаан эрэрдии кыҥастаһар хара саһыл тыһа истээх сон, сылгыһыт Сүөдэр этин бэрт сымнаҕастык, сылаастык куоһарга дылы. Кини бу сону устубата буоллар кыһыҥҥы тымныыны билбэккэ аһарыа эбит. Уол санна этэ ол сымнаҕаска халааска үөрэнэн эрдэҕинэ Дьаакыбылап «Чэ уһул» диир. Сылгыһыт Сүөдэр сону уһулар, Ону Дьаакыбылап кулуба ылан хамначчыт кыыһыгар биэрэр: «Мэ хотук, маны таһырдьа таһааран тэбээн баран, салгылата ыйаан кэбис». Сылгыһыт Сүөдэр кулун тириитэ оһонун кэтэн, тойоно уолун мааны оһонун тоҕо кэтэрдэн көрө сылдьыбытын таайа сатыы-сатыы аан диэки баран эрдэҕинэ «Тохтоон ойоон, киир эрэ манна, мин эйигин кытта кэпсэтэр наадалаахпын» диэн кулуба кэтэх хоско ыҥыран киллэрэр. Сылгыһыт Үөдэр бу кэтэх хоско хаһан да үктэнэн көрө илигэ. Хос иһигэр бэрт элбэх мааны таҥастар ыйанан тураллар. Өстүөкүлэ таас ааннаах ыскаапка бэрт элбэх көмүс иһиттэр көстөллөр. «Үөдээр, миигин үчүгэйдик өйдөөн иһит» Дьаакыбылап кулуба тоҕо эрэ уорба баҕайы намыын куолаһынан тэҥнээх, тэҥнээҕин кытта кэпсэтэн эрэрин курдук саҥаран барар. «Эн мин ииппит оҕом буоллаҕын, эйигин кырдьар сааспар өлөр үйэбэр биирдэ эмэ туһаныам, көмөлөһүннэриэм этэ диэн ылбытым. Дьэ, эн көмөлөһөр, наадыйар күнүм кэллэ. Ол иһин бу эйигин ыҥыттардым. Сылгыһыт Сүөдэр туох да диэн булбакка тойоно кини диэки арыы ньалхаархайдык көрүтэлиирин сирэйдиин-харахтыын сымнаабытын сырдаабытын дьиибэргии саныы турда. Эн, оҕом, Сүөдэр, баҕар, баттаммыттаах, атаҕастаммыттаах буолуоҥ, ону барытын умун. Дьиэ кэргэн иһигэр эҥин араас баар буолар куолута. Эн билигин улааттыҥ, онон мин биир сорудахпын хайаан да толоруо диэн бүк эрэнэн кэпсэтэбин диэн Дьаакыбылап кулуба хараҕын быһа симэ-симэ, минньигэс-минньигэстик аргыый аҕай саҥаран намылытар. Урут мөҥүүттэн-хаһыыттан ураты саҥаны истибэтэх, сылгыһыт Үөлэ сордоох тойонун сымнаҕас тылыттан-өһүттэн сыа курдук ууллан хаалар хаалла. Кини урут атаҕастаммытын-баттаммытын, таһыллыбытын барытын умнарга дылы буолла. Тойоно итиччэ киһилээхпин диэн ааттаһар, көрдөһөр буолтун кэннэ кини тугу соруйарын барытын толоруох санааланна уонна туох сорудаҕы толоруохтааҕын билэ истэ охсоору «Тугу?» диэн ыйытта. «Миигин кырдьар сааспар өлөр үйэбэр биир кыыс оҕо эриэн ыт элэгэ, күөрт ыт күлүүтэ оҥордо тоойуом» диэтэ ытыахча буолбут уйадыйбыт хараҕынан Сүөдэр диэки көрө-көрө Дьаакыбылап кулуба. «Кыыс да диэн сылгыһыт Сүөдэр соһуйа түстэ. Кини кыыс эрэ туһунан истиэм дии санаабакка турбута, туох эрэ үлэни соруйаары гынар буоллаа дии санаабыта. «Кыыс тоойуом, кыыс!» Сылгыһыт Сүөдэр туох да диэн булбата. Кини санаатыгар Дьаакыбылап кулуба курдук тойону хайа да бэйэлээх кыыс атаҕастыан сатаммакка дылы. «Ол ханна баар кыыһый?» Орто Бүлүү кулубатын кыыһа эгэриэм, Кини тыһы кырынаас курдук ньыламан маҥан сирэйигэр ымсыырдан үс улуус үтүөлэрин оҕолорун барыларын саакка киллэртээтэ. Сылгыһыт Сүөдэр өссө да тугу да өйдөөбөт. Ол ханна эрэ баар Бүлүү уокуругар олорор кыыс үс улуус үтүөлэрин оҕолорун сиритэлээбитигэр Дьаакыбылап кулуба тугун кыһалҕатай дьикти. Итини киниэхэ тойоно тоҕо кэпсиирий? Аны күлүү гынара итэҕэс эбит буоллаҕа диэн Сүөдэр иһигэр абараханыыр. Дьаакыбылап кулуба уол тэһииркээбитин тэһэ көрө охсор. «Һуох тоойуом, мин эйигин элэктээн да күлүү да оҥостон итини эппэппин. Эн даҕаны киһиттэн туоххунан итэҕэскиний?» «Ээ, бии былырыын Сүдүөркэлиин, Сүөдэркэлиин онно баран сирдэрэн кэлбит эбит буоллахтара» диэн Сүөдэр сэрэйэр. Ол гынан баран кини онно туох көмөлөөх буолуон сөбүй? Атаҕастаммытын санаан дьэбин уостан олорор кулуба сирэйэ хайдах эрэ ымныырга, хараҕар мичээр охсулларга дылы буолар. «Эйигин тоойуом, төрөппүт оҕом курдук саныыбын. Ол кыыс мин Сүөдэркэбин сирэйэ модороонун сирбитин иһин хайа эйигин сирбэтэх баҕайыта ини. Тоойуом, эн баран кинини кэргэн кэпсэтэн кэлэриҥ буоллар Ол да иһин күлүү оҥосто олорор эбит диэн Сүөдэр иһигэр эмиэ абатыйан кэлэр. Бу миигин күлүү оҥостон тугу туһанаргыт эбитэ буолла? Кэбис тоойум үнүө эрэ диэмэ, мин эйигин төһө да төрөппөтөҕүм иһин ииппиппинэн эйиэхэ аҕаҥ буолабын. Аҕаҥ биир соругун толордоххуна сатанар. Ол биһиги сахалар үгэспитигэр да баар суол. Оҕом сирэйгинэн нарын уҥуоххунан көнө, көрүҥҥүнэн үчүгэй эбиккин. Эн ол кыыстан туоххунан да итэҕэһэ уоххун. Кини кулуба кыыһа, оттон эн оҕом буоллаҕыҥ. Биһиги эмиэ кулубаларбыт. Сүөдэр урут хаһан да истиэм эрэ диэбэтэҕин истэн улаханнык соһуйар. Тугу да булан эппэккэ айахха киирбиччэ «Хаһан миэхэ эргэ тахсыан?» диэн эрэ кэбиһэр. Таҥас-сап да мөлтөх. Субу дьүһүммүнэн барыам диэтэҕиҥ дуу, суунуоҥ, тарааныаҥ, мааны таҥаһы таҥныаҥ Сүөдэр хаҥата суох кэтэҕин тарбанар, тылыгар киллэрэн эрэриттэн үөрэн тойоно үөннээх баҕайытык мичээрдии-мичээрдии эмиэ саҥаран сыыбырҕатар. Баай ыал улуус кулубатын күтүөтэ буолар ааттыын да астык үчүгэй буолбат дуо? Ити мин оҕобун эйигин киһи буолаарай диэн кэскилгин оҥоро сатаан тэрийэбин. Эн дьонуҥ баайдара миэхэ баар, Сокуон быһыытынан эн хайа да күн кэргэн ылаҕын да, ол баай олоччу эн бас билиигэр бэриллэр. Ол Харатаайап кулуба кыыһа эйигин сириэ суоҕа диэн эрэнэбин ээ. Баай ыал хара батталыттан быыһаныан, сылгыһыт Сүөдэр сордоох олус баҕарар. Кини санаатыгар бу Дьаакыбылап кулуба барыта оруннааҕа этэргэ дылы, кини кэргэн кэпсэттэҕинэ, ыал буоллаҕына, дьонун аах баайдарын баҕар биэриэ даҕаны, Оо, оччоҕо төһө эрэ үчүгэй буолар этэ. Кини үөрбүтүн омунугар сип-сибилигин да барыах курдук сананна уонна тырыттыбыт кирдээх таҥаһын от-мас тиэйиитигэр бааһырбыт тымныыттан, инчэҕэйтэн хатырбыт тарбахтарын көрдө. Суох, киниэхэ маннык илиилээх-атахтаах, маннык таҥастаах-саптаах киһиэхэ хайа баай ыал кыыһа кэргэн кэлэ кэлиэ баарай. Оо, кэргэн ылан бу баҕайылартан арахпыт киһи. Уол ити санаатын тойоно бэрт үчүгэйдик өтө билэн олорор. Дьэ тоойуом, баччааҥҥа диэри үлэлээтиҥ, билигин сынньан, манна биһигини кытта бииргэ олоруоҥ, таҥаскын уларытыахпыт, оҥоруохпут. Мин ити эйигин оҕо эрдэхпиттэн манна бэйэбин кытта олордуохпун саныы-саныы үлэни-хамнаһы билбэтэ куһаҕан буолуо диэн сырытыннарбытым. Ону баалаама, хойут бэйэҥ миэхэ махтана сылдьыаҥ. Бу күнтэн ыла Сүөдэр тойонун аах мааны дьиэлэригэр син биир кинилэр кэргэннэрин оҕолорун курдук олордо, күн тура-тура иистэнньэҥ дьахталлар таҥас тигэллэригэр бээрэйдэтэн, тула эргийэн тахсар. Маҥнай утаа кулуба мааны дьиэтигэр тэһийбэккэ Сүөдэр хамначчыттар балаҕаннарыгар куотаары дураһыйталыы сылдьыбыта. Тугу да үлэлээбэккэ таах олороруттан тыына-быара ыгыллара, онуоха эбии дьиэлээх тойонтон ураты Ким да кинини кытта кэпсэппэт этэ, дьиэлээхтэр бары кинини олус абааһы көрөр быһыылаахтара. Хотуна Огдооччуйа мааны уола Сүөдэркэ кинини кытта биир остуолга олорон аһаабат этилэр, тойонугар уонна киниэхэ хамначчыт кыргыттар туспа аҕалаллара. Кини бу дьиэҕэ киириэҕиттэн бу ыал биирдэ да күлэн-оонньоон киһилии кэпсэтэн эрэллэрин истибэтэҕэ. Тугу эмэни кэпсэтэр да наадалаах буоллахтарына, хайдах эрэ үгэ, хаһыы, этиһии былаастаан саҥарсаллара. Биирдэ кинини кытта урут бииргэ олорбут үлэлээбит хамначчыт уолаттар көрсөннөр «Сүөдэр, тойон оҕото буоллуҥ дуу? Төһө бэркэ олороҕунуй?» диэн ыйыппыттара. Онуоха Сүөдэр «Тойотторбут киһим сыырбат олохтоох дьоно эбиттэр. Ыыспаҕа да буоллар би эһини кытта олорорбун олус ахтабын» диэн хардарбыта. Сүөдэр тойонун дьиэтиттэн таҕыстар эрэ кини туһунан кэпсэтии, мөккүһүү, этиһии, ардырҕаһыы күөдьүйэрэ. Ол этиһиини Огдооччуйа эмээхсин саҕалыыра. Оҕонньор иирбиккин ити хамначчыт Илиэһэйгэ бэйэҥ төрөппүт оҕоҕунааҕар ордук маанылыыгын, кини тугунан эйигин ити курдук абылаата? Ааргыйан өйдүөҥ баара дуо диэн сапсыйан баран оҕонньор тэскилээн биэрэрэ. Дьаакыбылап кулуба хара санаатын сылгыһыт Сүөдэргэ толортороору хаартыһыт киһи курдук харса суоҕугар киирэн сылдьара. Кини куоһура сылгыһыт Сүөдэр. Бу куоһуругар төһө Баҕарар үбүн-харчытын кэрэйбэккэ угар санаалааҕа. Кини оонньуута табылыннаҕына эрэ Харатаайап кулуба кыыһын саакка киллэрэн, санаата дуоһуйуохтааҕа. Кулуба улуус суруксутугар Сылгыһыт Сүөдэри ааҕарга-суруйарга нууччалыы кэпсэтэргэ үөрэттэрбитэ. Сүөдэр били урут Лэгиэнтэй атыыһыттаахха үлэлии сылдьан нууччалыы кэпсэтэ үөрэммитинэн сирдэтэн бэрт сотору син хоп курдук нууччалыы кэпсэтэр буолбута. Сылгыһыт Сүөдэр аҕыйах ыйга Үлэттэн сынньанан хаанныын тэтэрэр, дьүһүннүүн тупсар, тойоно хаары солко таҥаһа таҥыннарар, киһи билбэт киһитэ буола уларыйан хаалар. Хамначчыт уолаттар кыргыттар тойонноро аах, кэччэгэй муутааннар туох буолан сылгыһыт Сүөдэри ити курдук маанытык тутар буолбуттарый? Таайа сатыыллар да кыайан таайбаттар. Сүөдэри төрөппүт оҕотун курдук көрөн улаатынарбыт, икки хараҕа суох кырдьаҕас Сөдүөччүйэ эмээхсин урут тугу баҕарар тойоннуур быһаарар бэйэтэ, сылгыһыт Сүөдэр туһунан туох да диэҕин билбэккэ үөһэ эрэ тыынан кэбиһээхтиир, түүнү быһа тугу эрэ уоһун иһигэр ботугураан тахсар идэлэннэ. Кини таптыыр оҕото тойонун аахха тахсан маанытык ыраастык олороруттан үөрбүт быһыыта биллибэт. Халлаан тымныйдар тымныйан барар, утуу-субуу кыһыҥҥы таҥаралар кэлэллэр, Ороһооспо Кириһиэнньэ ааһар, Дьаакыбылап кулуба киэһэ сарсыарда аһыы олорон сылгыһыт Сүөдэр диэки үөннээх баҕайытык көрүтэлии-көрүтэлии кэргэн кэпсэтэ барара чугаһаабытын туһунан тыл кыбытар. Онуоха Сүөдэр килбигийэн ах бара түһэр, сирэйэ кытарар, киэр хайыһар үгэстэнэр. Арай биир күн Сиидэр Һуруксут сылгыһыт Сүөдэри ааҕарга-суруйарга, нууччалыы кэпсэтэргэ үөрэтэ олордоҕуна тойонноро Дьаакыбылап кулуба аргыый аҕай ньылгыйан киирэр уонна истэн турбахтаан баран «Һиидэр ити маа-муу дэһэргитин тохтотуҥ эрэ» диир. Һиидэр Һуруксут тойонун бирикээһин истээри чөрбөйөн олорор, сылгыһыт Сүөдэр саҥата суох турар. Тугу эмэни лахсыһар буола үөрэннэ дуо? Үөрэнэн эрэр, билигин бэйэтин наадатын барытын ситэ кэпсэтэр кыахтаах, Сиидэр Һуруксут тойонугар үөрэ-көтө кэпсиир. Чэ, үчүгэй, оҕом Сүөдэр кэргэн кэпсэтэ барар кэмин кэллэ. Мин бу улуус суруксута үөрэхтээх киһи баарын ол туһунан сүбэлэһэ киирдим. Ол кэргэн кэпсэтигэр туох сүбэтэ-амата нааданый? Сиидэр ыйытта. Өскөтө бу киһи Дьаакыллав кулуба иккис уолабын диэтэҕинэ Харатаайап кулубалаах хайдах биһи кыыспытын атын кыыһы кыыспытыттан атын кыыһы булбатах дьонуй диэн өһүргэнэ сылдьыахтара. Онон бу киһи атын киһи оҕото буолан тиийдэҕинэ сатанара буолуо. Сылгыһыт Сүөдэр туох да диэн булбат. Кини санаатыгар тойоно эмиэ да сөпкө этэргэ дылы, оттон кыыс киниэхэ эргэ кэллэҕинэ атын киһи оҕотобун диэн сымыйалаабыта арыллара чахчы. Ол эмиэ кыбыстыылаах буолсу. Улуус суруксута туох диэн мунаахсыйда биллэн турар кыыс Дьаакыбылап кулуба биир уолун сирэн ыытан баран иккис уолугар эргэ тахсара хаарбах. Тугу да кыайан тобулан быһаарбакка үһүөн өр соҕус саҥата суох олороллор, онтон сылгыһыт үөрэ аан бастаан тыл быһаарар тыл таһаарар. Мин бэйэм даҕаны ааттаах араспаанньалаах буолбаппын дуо? Бэйэм ааппынан баран кэпсэтэрим тоҕо сатамматый? Кулуба күлэн тоҕо барар? Оҕонньор өр соҕус күлэн быарын тыыттан баран тохтуур. Нохоо, ол эн дьонуҥ киһиэхэ биллэр туох ааттаах-сурахтаах буоланнар ити курдук этэҕиний? Оннооҕор биһиги курдук дьон оҕолорун сиритэлии олорор кыыс ол эн ааккар умсугуйан эйиэхэ тахсыа үһү дуо? Сүөдэр санаатыгар кыыһы хара маҥнайгыттан албынныыр хатаммакка дылы, оттон тойону эмиэ да оруннааҕы этэр курдук. Ол улуус кулубаларын уокурук баайдарын атыыһыттар оҕолорун сирэ-тала олорор кыыс эгэ киниэхэ тулаайах уолга эргэ тахсыа кэлиэ дуо? Кэлбэт. Сиидэр Һуруксут харандааһына өр соҕус оонньоомохтоон баран Дьаакыбылап кулуба диэки көрүтэлиир уонна аргыый тыл кыбытар. Оттон бу киһини атыыһыт уола диэн ааттаан ыыттахпытына хайдаҕый? Аны Дьаакыбылап кулуба онон-манан абына-табына үүммүт күрэҥсийэн эрэр бытыктаах сэҥийэтин саҥата суох тарбанан кирдиргэтэр. Бытыгыттан биир түүнү туура тардан ылан түннүк сырдыгар ыйдаҥардар. Хайдах дьүһүннээҕий диэбиттии кыҥаан көрүтэлиир. Оттон ортотугар диэри элэйбит саһархай өҥнөөх тииһинэн бытыгынан быһа ытырар, оҕонньор бэрт ыар кыайан быһаарыллыбат санааҕа ылларбыта өтө көстөр. Бэрт өр буолан баран Суох, табыллыбата буолуо. Ол баай атыыһыт оҕото оччо ыраах сиргэ суос-соҕотоҕун тугу көрдүү сылдьан сылдьабын диэн тиийиэй. Оттон кини аҕатын иэстээн ирдэһэ сылдьар буоллун ээ, ол сөп буолбат дуо? Дьаакыбылап кулуба сирэйин тириитин мыччыһыннаран үс муннуктааҕынан көрүтэлиир. Синин син буолуо этэ да, ким билэр, итэҕэйиэхтэрэ суох эбээт. Баҕар, аҕаҥ ханнаный диэн ыйытан туруохтара. Аҕата өлбүт буоллун ээ, уруксу утумайар. Дьаакыбылап кулуба хараҥа, хараҕа кэҥии түһэр. Тугу эрэ булбут курдук ойон турар, Сиидэр суруксуту кэлэн саннын таптайар. Бэрт сөпкө этэҕин. Аҕата өлбүт буоллун, аҕатын баайын иэһин хомуйа сылдьан Харатаайап кулубалаахха хоннун. Кыыһы сөбүлүү көрдөҕүнэ өрөөтүн, табыллыах буоллаҕына ыйыттардын. Соруйан кэргэн кэпсэтэ кэлбит буоллаҕына соҕотоҕун сылдьара табыгаһа суох буолуо. Оттон ити курдук наадалаах киһи онно-манна тиийэригэр туох да боруок суох. Сылгыһыт Сүөдэр санаата харааччы иирэн хаалар. Дьоно өлбүттэрэ чахчы итиннэ туох да сымыйата суох. Атыыһыт уола аатырара толоос, сымыйа кыбыстыылаах буолсу. Ол эрээри кини өйдүүрэ ол баай кулуба кыыһа киниэхэ атыыһыт оҕото буолбатаҕына эргэ кэлбэтэ чахчы. Кэргэннэнэр ыал буолар туһугар кыратык сымыйалыыр ама аньыы буолуо дуо? Сонно тута биэксэл кумааҕытыгар суруйан Федор Владимирович Гаврильев Бүлүү уокуругун биллэр атыыһыттарыттан бэрт элбэх ылардааҕын курдук докумуон оҥороллор. Ол биэксэллэри Нам улууһун быраабатын бисээтинэн туоһулаталлар. Биэксэллэри оҥордохторун нөҥүө күнүгэр Дьаакыбылап кулуба уолун хара саһыл тыһа истээх сонун кэтэрдэн, ат бастыҥын көлүйэн, Сылгыһыт Сүөдэри ыраах Бүлүү сиригэр атаарар. Сылгыһыт Сүөдэр хоту лүүчүктэр сирдэринэн, киэҥ ньидьили эбэ хотуну туораан, Орто Бүлүү сиринэн киирэр. Кини Дьаакыбылап кулуба бас билэр сириттэн төһө ыраатар да соччонон тыла чобуотуйан, санаата сайдан, өйө уһуктан барар. Кини уһун суолун быһа тоҕо бачча ыраах сиргэ баран иһэрин эргитэ саныыр. Тойонум Дьаакыбылап кулуба обургу мин Харатаайап кулуба кыыһын кэргэн кэпсэтэрбэр тоҕо ити курдук кыһанара буолуой? Уолун Сылластыгас Сүөдэркэни сирдэрэн баран, тоҕо миигин бу курдук тэрийэн ыытарый? Атыыһыт уола диэн докумуоннаата. Тоҕо? Ол кыыһы саакка киллэрээри, дьон күлүүтүгэр ыытаары миигин тэрийбитэ буолуо дуо? Ама хайа үлүгэрэй, суол төһө да уһунун иһин киһи сорук оҥостон баран иһэр сирэ кэлэр үгэстээх. Сылгыһыт Сүөдэр киэһэлик соҕус Орто Бүлүү кулубата Харатаайап баай киэҥ тэлгэһэтигэр кэлэн киирэр. Төрдүс Сыарҕалаах ат Харатаайап кулуба олбуорун иһигэр киирэн тохтуур, мааны таҥастаах эдэр киһи чэпчэки бэйэлээхтик сыарҕатыттан түһэр, атын сэргэҕэ баайар. Итини барытын Маайа хаппахчытын түннүгүнэн көрөн олорор уонна көрдө көрөөт эдэр киһи чэпчэкитик, сыыдамнык туттарын-хаптарын сөбүлүү саныыр. Хата, атыттар курдук баайбын диэн алыс аарыгырбат киһи кэлбит быһыылаах. Кэлбит киһи олбуор иһин эргим-ургум көрө-көрө дьиэҕэ кэлэр, кини тоҕо эрэ дьиэ аанын таһыгар өр соҕус тохтоон, хамначчыттар олорор туруорба балаҕаннарын одууласпахтаан баран, муннун уоһун соттоор, таҥаһын тэбэнэр. Баай ыалдьыттар кырдьаҕас да, эдэр да буоллуннар, биһиги дуо диэбиттии киэбирэ туттан киирэр үгэстээхтэр, оттон бу киһи бэрт сымнаҕастык, мин манна киирэрим сөп, сөп дуо диэбиттии сэмэйдик туттан дьиэҕэ киирэр уонна кэтэҕэриин муннук диэки хайыһан туран кириэстэнэн, дьиэлээхтэри кытта илии тутуһан дорооболоһон, таҥаһын сыгынньахтанан баран, мааны ыалдьыт быһыытынан уҥа ороҥҥо киэмсийэн чөмчөйбөккө олох маһылан уот иннигэр кэлэр. Бүгүн баскыһыанньа буолан Харатаайап кулуба улууһун быраабатыгар киирбэккэ өрөөн олорор эбит. Кини урут хаһан да сылдьыбатах эдэр ыалдьыты бэркэ болҕойон одуулуур. Таҥаһынан буоллаҕына бэрт мааны, баай ыал оҕото быһыылаах, ол гынан баран туттарыгар-хаптарыгар хайда эрэ баай дьон оҕолорун майгыта көстүбэт. Ханнык эрэ кыра ыал ыччата киэргэнэн кэлээхтээбитэ быһыыта дии саныыр оҕонньор уонна ким диэн киһи оҕото буолаҕыный диэн сэнии көрөн судургутук ыйытар. Сылгыһыт Сүөдэр дьиэлээх тойон кинини сэнии көрбүтүн сэрэйэ охсор мух-мах буолан көхсүнэ типпэхтии «Мантан ыраах Дьокуускай уокуругар олохтоох Хабырыллайап атыыһыт оҕотобун» Харатаайап кулуба сэргии түһэр. «Ылдьаан аа, ыраах сиртэн сылдьар оҕоһо, сылайбыта, аччыктаабыта буолуо, чэйдэ бэлэмнээ, бэлэмнэт» диэн кэргэнигэр соруйар. «Ол бу биһиги олорор түбэбитин туох суруктаах буолан таарыйдыҥ?» диэн тэҥнээх киһини кытта кэпсэтэрин курдук кэпсэтэн барар. Сылгыһыт Сүөдэр Дьаакыбылап кулуба кикпитин курдук кэпсээн барар. «Мин бачча ааспар диэри дьиэм тэлгэһэтиттэн тэйбэтэх бэйэм ааспыт күһүн дьонум өлөннөр үппүтүн, баайбытын көрөр-харайар киһитэ суох буолан бу бэйэм сылдьабын. Хайыай, Харатаайап кулуба сэҥээрэр. Маайа хаппахчытын иһигэр олорон аҕата ыалдьытын кытта кэпсэтэрин иһиллиир. Кини уол дьиэҕэ киирэн истэҕинэ сирэйин көрбүтэ, билигин саҥата саҥатын истэ-истэ ис киирбэх да тыллаах өстөөх киһи дии саныыр. Иэс эрэ элбэх, мин аҕам алыс элбэх ырыылаах, киэҥ билсиилээх киһи этэ. Кини үксүн дьоҥҥо иэс биэрэр идэлээҕэ. Ону барытын иэстиирбэр хомуйарбар биир-икки сыл тук буолуох суох быһыылаах. Маннааҕы Бүлүү куоратыгар баар Росторгуйап, Кэрээкин, Хондокуоп атыыһыттартан ылардаах этэ. Онтон хоту Лаама суолунан Өймөкөөн, Охуоска сиринэн эргийэрдээхпин. Таарыйа Ньылхаҥҥа, Айааҥҥа эмиэ иэстэрбин хомуйан аастахпына сатаныа. Оччо элбэх ылардарыгар дьонуҥ туох эмэ суругу бэлиэни хаалларбыттар дуо диэн Харатаайап кулуба буоҕу ылара элбэҕин сырыыта киэҥин сөҕөн махтайар. Эй, бэлиэ баҕас бэрт элбэх. Харатаайап кулуба эдэр ыалдьыта баайын олус сөҕөн кэбиһэр, кинини ханна да олордуон булбат, кэргэнигэр Ылдьаанаҕа этэн улахан бырааһынньыкка сиэхпит диэн уурдарбыт буутун бууттан тахса ыйааһыннаах Эдьигээн хатыыһын киллэртэрэн кыстарар, арыгы туруорар, ас үчүгэйин остуолга бэлэмнэтэр. Маайа ыалдьыт уолтан кэмчиэрийэн хампахчытын иһиттэн тахсыбат, ийэтэ киирэн чэйгэ таҕыс диэн кыыһын ыҥырар уонна сибис гынар: «Үчүгэй таҥаскын кэт, таҥын». Ийэтэ тоҕо кинини киэргэтэ сатыырын Маайа бэркэ билэр. Икки иҥэ буспут дьэдьэн курдук тэтэрэ түһэр, улгумнук таҥнан барар. Баҕар, кэргэннээх, оҕолоох уол буолуо, туох кэргэннээх киһигиний диэн ити аҕам тоҕо ыйыппатый дии саныы-саныы Маайа улаханнык кэлбигийбит курдук туттан хаппахчыттан Хаппахчытын иһиттэн тахсар. Ол тахсан иһэн сирэйин кистии туттубут курдук да буоллар хараҥа кырыытынан уолу көрөн аһарар. Саар тэгил уҥуохтаах, хатыҥыр соҕус курбуу курдук быһыылаах, арылхай харахтаах эдэр уол эбит. Маайа хаппахчытыттан тахсарыгар дьоно аһаары остуол тула олорбут этилэр. Ыалдьыт уол тугу эрэ кэпсии олорон хаппахчы аана аһыллаатын кытта аах барар. Сылгыһыт Сүөдэр кыыһы көрөөт, дьон этиэхтэрин этэллэр эбит. Быһыылыын, туттуулуун, сирэйдиин-харахтыын чахчы нарын, үчүгэй кыыс эбит дии саныыр. Уоллаах кыыс остуол нөҥүө маҥаа утарыта олороллор, төһө да бэйэ-бэйэлэрин сирэйдэрин одууласпаталлар, уора-көстө көрсөллөр. Биирдии үрүүмкэ арыгыны иһэллэр, кыһыллыбыт эмис хатыыһынан сокуускалыыллар, Харатаайап кулуба уоллаах кыыс килбигийсэн сирэй-сирэйдэрин көрсүбэттэрин көрөн, уол туох кэргэннээҕин ыйыталаһар. Ыалдьыппыт, дьонум өлбүттэрэ диигин бу ырааҕынан тэлэһийэ сылдьар кэмҥэр дьиэҕин-уоккун кимин көрөр-харайар буоларый? Маайа сирэйэ чоххо баттаабыт курдук кытара түһэр. Сүөдэр диэки кылап гына көрө охсун ылар уонна төбөтүн аллараа санньытар. Сылгыһыт Сүөдэр эмиэ мух-мах буолар, эмиэ хараҕын кырыытынан Маайа диэки көрө охсон ылар. Кини сымыйалаан баран сыыртан түһэн иһэр салааска тохтооботун курдук тохтуур, төннөр кыаҕа суоҕа. Дьонум аах тыыннаахтарыттан үлэлиир дэбиэринэй дьоннордоохпун, кинилэр көрөллөр. Хайыай, ол дьонноргутун ураты туох кэргэттэрдээх киһигиний? Харатаайап өссө нэмийэн ыйытар. Туох да кэргэним суох, аҥардас киһибин. Кэргэннээҕим буоллар кини көрүө көмөлөһүө этэ, диэн баран Харатаайап кулуба уол аҥардаһан аһыммыт курдук үөһээ тыынан ылар. Оҕом Маайа буолуу сөбүлүү көрөр ээ быһыыта, диэн санаан оҕонньор өйүгэр охсуллан ааһар. Кэпсэтиилэригэр тардыллан балачча уһуннук остуолтан турбаттар, дьиэлээх тойон хоноһотун атын хамначчыт уолаттарынан булгуттаран далга аһаттара ыыттарар. Бу киэһэ Харатаайап кулубалаах хойутаан утуйаллар. Оҕонньор эдэр хоноһотунаан олох-дьаһах туһунан бэрт элбэҕи кэпсэтэллэр, дойҕохтоһоллор. Киэһэ хойут сыппыт дьон сарсыарда күн үөһэ ойбутун кэннэ тураллар, аһыыллар. Харатаайап кулуба бүгүн быраабатыгар эмиэ барбат, өрөөн хаалар. Күн ортотун саҕана хоноһолоро бараары тэринэр. Хэмэн Уйбаанабыс оҕонньор кини атын көлүйтэрээри таһырдьа тахсар. Маайа уол бараары тэһииркээбититтэн хомойон саҥата-иҥэтэ суох кэри-куру буолар. Чэ бардаҕа дии саныыр. Ама хаһан эмэ охсуллан ааһар дуу, суох дуу. Аҕата таһырдьаттан киирэн иһэр атаҕын тыаһын истэн Аккын көлүйдүлэр диэҕэ диэн Маайа таалан турар. Харатаайап кулуба буоллаҕына киирэн аа-дьуо таҥаһын сыгынньахтана-сыгынньахтана ыалдьыт уолга кыыһа букатын күүппэтэҕин этэр: «Дьэ, доҕоор, атыҥ аанньа аһаабатах, айаныгар улаханнык иилистибит, сылайбыт быһыылаах. Өрөөн аккын сынньатан бардаххына табыллыыһык». Маайаны Маайа итини истээт сүрэҕэ битигирии этэ дьарылыы түһэр, хоноһо уол туох диирин көһүтэн бүтүннүү кулгаах буолан хаппахчытын айаҕар быган турар. Сылгыһыт Сүөдэр өр соҕус тугу да саҥарбат. Кини бу ыал кыыстарын дьиҥ-чахчы таптыы көрдө, билигин өрүүр эрэр буоллаҕына дьиэлэнэр туһунан кэпсэтии буолсу. Кэбис аньыы-хара элбии илигинэ эрдэтинэ мантан барыахха диэн санаа уол өйүгэр көтөн түһэр. Баһыыбаларын, сылдьар сырыым ыраах. Кырдьаҕас киһи сүбэтин иһит, атын ырыыһы, сынньатан баран бар диир Сэмэн Уйбаанабыс. Маайа аҕатын таптыы хараҕынан көрөр: «Оо, аҕата үчүгэй да оҕонньор буоллаҕа, көр ити уолу тохтото түһээри сүбэлиирэ үчүгэйиин, оруннааҕын». Сылгыһыт Сүөдэр саараамахтаан баран этэр: «Чэ буоллун даҕаны, өрөөн аппын сынньатыым». Маайа хаппахчытын аанын сабан кэбиһэр. Уол өрүүр буолбутуттан кини олус да үөрдэ. Мэктиэтигэр сүрэҕэ тэбэр тыаһа агдатын бүтэй иһиллэргэ дылы. Харатаайап оҕонньор хоноһо уолун кытта ону-маны сэһэргэһэн тахсаллар, ол эрээри Маайа иһиттэҕинэ хоноһо уоллара бэҕэһээ киэһээҥҥиттэн курдук баайынан-үбүнэн чабыламмат, ханна эрэ Маача дэриэбинэтигэр олохтоох Сараапап уонна Салаайап атыыһыттар дьону хайдах албынныылларын, Бодойбо кыһыл көмүһүн дьон хайдах уоран аҕалан атыылыылларын кэпсиир. Ол кэпсии олорон сорох ардыгар нуучча тылын кыбытан ылыталыыр. Харатаайап оҕонньорго кини Кэргэттэригэр сылгыһыт Сүөдэр чахчы атыыһыт оҕотун курдук көстөр. Киэһэ эмиэ ас тардан арыгы туруоран остуол тула олороллор. Маайа уруккуттан олорор сиригэр ийэтин аттыгар олорбутун аҕата кэлэн илиититтэн ылан хоноһотун кытта сэргэ олордор. «Эһиги эдэр оҕолор манна сэргэстэһэ олоруҥ». Эмэн Уйбаанабыс бу хоноһо уолун олус таптыы, сүрэҕэ сөбүлүү көрөр. Уоллаах кыыһы сэргэстэһиннэрэн баран бу оҕолор холбостоллор чахчы тэҥнээх ханыы доҕор буолуо эбиттэр ээ дии саныыр. Аһыыллар, арыгылыыллар, Харатаайап кулуба бу киһи кэргэн кэпсэтэр туһунан хаһан саҥарара буолла диэн көһүтэ олорор. Уол тоҕо эрэ кыыһы кытта оонньоспот, кэпсэппэт, кыыстан куттаммыт курдук тэйиччи соҕус туттар. Баҕар ити Дьокуускай эбэ хотун курдук киэҥ сиртэн сылдьар киһи кинилэр Маайаларынааҕар буолуох үчүгэй кыыһы ханнык эрэ улахан тойон кыыһын кытта кэпсэтиилээҕэ буолуо. Маайа сирэйэ кытаран баран аат эрэ харата аһыыр, урукку чобуо бэйэтэ сыппаан, хаҥыл бэйэтэ һымнаан кэнэн баҕайытык туттан олорор. Уол эмиэ эҥин хаана кэйэн сирэйэ-хараҕа уоттанан кэлэр, Сэмэн Уйбаанабыс ону эндэтиэх бэйэлээх буолуо дуо, бэлиэтии көрөр. Сөбүлэһэллэр быһыылаах. Арыгыны элбэхтик истэхтэринэ уостара аһыллыа дии санаан, оҕонньор сотору-сотору үрүүмкэлэргэ арыгы кутуталаан бычалытар. Маайалаах Сүөдэр үрүүмкэлэрин оҕонньор олус толору гына куппутун тохтоору бычылыҥныы турара хайда эрэ ытаары гыммыт киһи хараҕын уута таммалаары туолан турарын маарынныыр. Көр, эдэр дьон эһиги толору дьоллоох буолсуккут, үрүүмкэлэргитин олус толору гына кутан кэбистим, диир Сэмэн Уйбаанабыс үөрэн-көтөн холуочуйан чаҕылыйбыт хараҕынан уоллаах кыыс сирэйдэрин көрө-көрө, «Чэйиҥ, эһиги, эдэрдэр, дьолгут иһин!» Маайалаах Сүөдэр үрүүмкэлээх арыгыларын көтөҕөн туран, һирэй-һирэйдэрин килбик баайдык көрсүһэн кэбиһэллэр. Бэһис. Бу киэһэ туох да олохтоох кэпсэтиитэ тахсыбат. Холуочуйа соҕус арыгылаан аһаан-сиэн бүтэллэр, Маайа хаппахчытыгар киирэн хаалар. Харатаайап оҕонньор өр соҕус кэргэнин Ылдьаананы кытта тугу эрэ сибигинэһэн ботугуруу сыппахтаан баран утуйан муннун тыаһа хаһыҥыраан барар. Маайа өр утуйбакка оронугар мөхсө сытар. Кини урут хаһан да санаабатах санааларын санаталыыр. Бу кэлэн иккис түүнүн кинилэр дьиэлэригэр утуйа сытар эдэр киһи туһунан арааһы эргитэ саныыр. Сэмэн Уйбаанабыс сарсыарда эрдэ туран кыыһын хаппахчытыгар киирбитэ Маайата уһуктаҕа сытара. «Маайа, ити атыыһыт оҕотун туох дии саныыгын?» Уол миигин ыйыппат буоллаҕа дуу диэн Маайа үөрэ түһэр, ыйыппыт буоллаҕа дуу диэн үөрэ түһэр. Сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээмэхт. «Аҕаа, тоҕо?» диэн ону ыйытаҕыный? «Кистээмэ, эн ити уолу сөбүлүүгүн дуу, суох дуу?» диэн оҕонньор кыыһын кулгааҕар сибигинэйэр. «Ыйыттарда дуо?» «Мин сөбүлүүрбүн тоҕо ыйытаҕыный?» Оҕонньор саҥата суох олорбохтоон баран хаппах чэйиттэн тахсаары туран туохтан эрэ улаханнык санаарҕаабыт курдук кэтэҕин тарбанар. Ыйыттарыытын ыйыттара илик да, мин эн санааҕын билээри гыммытым. Ыйыттарбатах буолтун кэннэ, Маайа хомойбут курдук саҥарар. Сэмэн Уйбаанабыс кыыһын хараҕа уу-хаар баспытын көрөн аттыгар кэлэн олорор төбөтүн имэрийэр. Ити оҕо биһиэхэ кэргэн кэпсэтэр наадалаах кэлбэтэх. Кини атын дьыалаҕа сылдьан таарыйда. Дьоно өлөн хаалбыт, Соҕотох оҕо эбит, киһи иһигэр киһи иһигэр киирбэх оҕо быһыылаах. Эн сөбүлүүр буоллаххына кинини кытта мин бэйэм да кэпсэтэ кэпсэтиэ этим. Маайа аҕатын илиитин бобо харбаан ыла сыллыы-сыллыы иэдэһигэр ыга тутар. Тоойуом ити аата кинини сөбүлүүр буоллаҕыҥ дии, оҕонньор үөрэн сырдыы түһэр. Аҕаа миигин бэйэҥ сыҥалыырын саата бэрт буолаарай, кини миигин сөбүлүүрэ биллибэт ээ. Оо, кыыс оҕо кэлбит кэмчиэ муҥутаан, уолу таптыырын сөбүлүүрүн хаһан билиммитэ баарай, үгүс кыргыттар таптыы көрбүттэрин кимиэхэ да биллэрбэккэ өллөхтөрүнэ, ииннэригэр илдьэ киирээччилэр. Маайа даҕаны хоноһо уолларын сөбүлүү көрбүтүн аҕабын хомотуом диэбэтэҕэ буоллар этэн быстар этэ ээ. Хата инньэ диэ, ити киһи тыла диэт, Сэмэн Уйбаанабыс кыыһын сүүһүттэн сыллаан ылар. Сэмэн Уйбаанабыс хараҕа ыһырдаан, сүрэҕэ үөрэн, кыыһын хаппахчытын иһиттэн тахсар. Кини кыыһа туох диэбитин кэргэнигэр Ылдьаанаҕа сибигинэйэн этэр. Маайа аҕата тахсарын кытта уолу таптыырын билиммититтэн сааппыт дуу, үөрбүт дуу курдук хараҕыттан уу-хаар баспытын сыттыгар умса түһэр. Аҕата бу сарсыарда хоноһо уолу кытта кини туһунан кэпсэтэрэ биллэн турар. Маайа ону саныы-саныы саатан сирэйэ тиийбэхтээн ылыталыыр, кини сарсыардааҥҥы чэйгэ турбат, хаппахчытыттан тахсыбат. Олунньу ый ортотунааҕы сарсыарда халлаан лаппа аһардаабытын кэннэ чэйдээри олороллор, Маайа дьону тугу кэпсэтэллэрин истиэнэ нөҥүө иһиллээн сытар. Эн Сүөдэр атыыһыт Кэргэн ылыаххын, диэн Сэмэн Уйбаанабыс таайтара оһоҕос ыйытар. Аҕата эппититтэн кыбыстан Маайа сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээн ылар. Сүрэҕим сөбүлүүр кыыһа көстөрө буоллар кэргэннэниэм да этэ. Маайа сирэйгэ сырбаттарбыт курдук курус гына түһэр. Ити аата бу уол кинини кыыс эрэ бааргын диэн таба көрбөтөх эбит. Кини сирдэрэр саатын куһаҕанын дьэ өйдүүр. Оо, хомолтолоох да буолар эбит. Били үөрүүтүгэр ытыы сыппыт хараҕын уута кубарыччы кууран хаалар, дьоно саҥата суох аһыы олороллор быһыылаах айахтарын эрэ тыаһа иһиллэр. Маайа кыһыйыан, абаккарыан иһин аҕата «Сөпкө этэҕин» диэн сэҥээрэн биэрэр. Кинитэ суох баччааҥҥа диэри олоруллубута киэр буоллун дии санаан баран Маайа бэйэтин санаатыттан бэйэтэ куттанна. Хоноһо уол ама сип-сибилигин аһаан бүтээт, тахсан барыах бэйэтэ буолуо дуо? Бэйи ыккардыгар диэн эттэхпинэ, биһиги биир оҕолоохпутун тыыннаахпытына уйатын бул буллар дии саныыбыт, диэтэ Сэмэн Уйбаанабыс быһа бааччы ыйытар быһыынан. Сүөдэр көхсүн этитэ Кини бу ыал кыыһын сирэрэ диэн баар буолуо дуо, өр соҕус олорбохтоон баран иһиллэр-иһиллибэттик саҥа таһаарда. Эһиги оҕоҕут курдук кыыһы кэргэннэммит киһи ама дьоллоохпун дэммэт этэ. Харатаайап кулуба үөрэн хараҕа чаҕылыҥныы түһэр, кини эдэригэр түспүт курдук эрчимнээхтик хамсанан күлэн-салан мичилийэр. Эн биһиги оҕобутун сөбүлүүр буоллаххытына, ыйыттаран көрүөххүн. Мин курдук тулаайах киһини эһиги оҕоҕут сөбүлүүрэ биллибэт. Өскөтө сөбүлүүр буоллун? Дьоллоохпун диэтим. Ылдьаана, оҕобутуттан киирэн ыйытан тахсыах эрэ. Сэмэн Уйбаанабыс кэргэнинээн кыыстарын хаппахчытын иһигэр киирэн хаалаллар. Кыыстара сөбүлүүр буоллун. Оччоҕо, оо, тоҕо атыыһыт уолабын диэн сымыйалаабыт муҥум буолуой? Сүөдэр бэйэтэ бэйэтин сэмэлэнэ олордо. Эмээхсиэн, остуолу бэлэмнээ, аста-үөллэ тарт диэн айаарбытынан Харатаайап кулуба кыыһын хаппахчытыттан ойон тахсар. Чэ, тоойуом, толору дьоллоох эбиккин. Биһиги оҕобут сөбүлүүр. Харатаайаптаах дьиэлэрин иһэ үөрүүнэн туолар, киирии-тахсыы хойдор, кэлии-барыы элбиир, чугас эркиннээҕи билсэр ыалларын ыҥыртара, хамначчыт уолаттары ыыталыыллар, икки дьиэ охторугар улахан олгуйдарга эт буһаран быргыталлар, хатыыстары кыһаллар, ампаартан хас да иһит арыгыны дьиэҕэ киллэрэллэр, улахан уонна орто хосторго хастыы да остуоллары холботолуу тардаллар, уоллаах кыыс сөбүлэһэн илии тутуһар үөрүүлэрин малааһыннарга тэринэллэр. Маайа хаппахчытын иһиттэн көстүбэт, кини онно саһан сытар. Биллэн турар, төһө да килбигийбитин иһин, Маайа бэйэтин толору дьоллооҕунан ааҕынар. Арай күтүөт уоллара сылгыһыт Сүөдэр төһө да үөрбүт курдук тутта сатаатар сүрэҕэр туох эрэ ыар санаа баара өтө көстөр. Ону дьиэлээхтэр үөрүүлэригэр тэптэрэн өйдөөн да көрбөттөр. Ылдьаана күн сиригэр кэлэн булбут соҕотох Маайата һубу арахсан барыан курдук санаан кыыһын хаппахчытыттан арахпат. Тоойуом, Маайа, эн хайдах олороргун мин хантан билиэмий, истиэмий? Чугас эргин олохтоох оҕо тахсыбытым буоллар күннэтэ аайы билсэ олоруом этэ. Дьылҕа хаан ыйыыта оннук эбит буоллаҕа. Сөбүлүүрүҥ көстүбүтүн кэннэ таҕыстааҥ дии. Оттон Сүөдэр санаатыттан атыыһыт уолабын диэн сымыйалаабыта букатын арахсыбат. Дьэбиннээх тоһоҕо буолан сүрэҕин аалар. Киэһэлик дьиэлээхтэр ыалдьыттыыр остуоллара тула олороллор, арыгы кутуталаан дьалкыталлар, ийэтэ Маайаны илиититтэн сиэтэн күтүөт уол аттытыгар аҕалар. Эдэрдэри айхаллыы-айхаллыы, алгыы-алгыы арыгы иһэллэр, Маайа икки иҥин хааны тэтэрэн хап-хара хараҕа үөрүүнэн чаҕылыйан өссө тупсубукка дылы буолар. Маайа аттыгар олорбутуттан таптыы хараҕынан көрбүтүттэн Сүөдэр били атыыһыт уолабын диэн албын албынныырбытын умнан кэбиһэр, уруккутун курдук үөрэн-көтөн өрөйөн чөрөйөн барар. Уоллаах кыыс сөбүлэһэн илии тутуһар малааһыннара ханнык эрэ улахан уруу курдук баай-талы, мастаах-үөллээх, үөрүүлээх-көтүүлээх, көрдөөх-нардаах буолар. Ырыаһыттар бастыҥнара манна ыллыыллар, олоҥхоһуттар бэртэрэ манна олоҥхолууллар. Бу көр-нар ортотугар биллэр буола холуочуйбут Сэмэн Уйбаанабыс күтүөт уолун кууһан олорон этэр: «Эн, Сүөдэр, тулаайахпын диигин, онон эһигиттэн Оҕолорбуттан туох халыымы харчыны ыла сылдьыамый, туох баардааххын барыта бэйэҕит киэнэ буоллун. Биһиги бу эмээхсинин өлүөхпүтүгэр диэри биирдии оҥойор айахпытыгар аһыыр баайдаахпыт. Онтон ордук биһиэхэ туох нааданый? Туох да наадата суох. Сылгыһыт Сүөдэр сордоох иһигэр үөрэ саныыр. Биллэн турар, Харатаайап кулуба халыым диэн көрдөөтөҕүнэ, Дьаакыбылап кулуба кэччэгэй муҥнаан киниэхэ биэрэрэ биллибэт этэ. Билигин кини Маайаны кытта туох да халыыма суох холбостохторуна, Дьаакыбылап кулубаттан тугу да көрдөһө барыа суоҕа. Харатаайап кулуба күтүөт оҕото Сүөдэр ис сүрэҕиттэн үөрэн долгуйбутун көрөн өссө лаппыйан этэр: «Маайа аналлаах энньэтэ этиитэ аҕыйаҕа суох, ону барытын илдьэ барыаххыт. Сүөдэр, оҕобут кэргэҥҥин сүгүннэрэ кэлэргэр дьонуҥ суох буолтун кэннэ кимнээҕи сүүрдэ-көтүтэ сылдьыаҥый? Туох да ол-бу араллааһына суох бэйэҥ да кэлээр. Ити этии сылгыһыт Сүөдэр сордооҕо эмиэ үөрдэр долгутар. Биллэн турар, кини түҥүр ходоҕой оҥостон кимин аҕалыай, барыта хайдах эрэ оҥоһуулаах оҥорбутун курдук табыллан иһэриттэн уол санаата олус көтөҕүллэр. Сэмэн Уйбаанабыс холуочугар тэптэрэн аны «Оҕолорум мин көрөн үөрүөхпүн уураһыҥ» диэн хаайар. Кырдьаҕас оҕонньоттор Харатаайап кулубаны сэмэлээбит курдук этэллэр. Таҥараҕа чүмэчигэ чүмэчитэ уматтаран баран «Кырдьык да оннук, үгэс сиэр быһыытынан» дии-дии Сэмэн Уйбаанабыс ийэ таҥара бөлөнүйэ хараарбыт мөссүөнүн иннигэр үс буоскабай чүмэчини уматтарар. «Чэ, оҕолорум, айыы таҥараттан дьолло-соргута көрдөһүн». Сүөдэр Маайалыын туран тугу эрэ сибигинэһэ-сибигинэһэ кириэс охсон далбаатаналлар. Маайа бу уол кэлиэр диэри атын киһиэхэ эргэ тахсыбатаҕар таҥараҕа махтанар. Сылгыһыт Сүөдэр 12 саастааҕыттан аҕыйахта Аҕыйах ыйдаахха диэри тулаайах, хамначчыт сорун көрө сылдьан, баай киһи кыыһын кэргэн ылан эрэрин иһин таҥараҕа эмиэ ис сүрэҕиттэн махтанар. Таҥараҕа үҥэн бүтэллэр, уоллаах кыыс саатын кэмчиэрийэн сирэйдэрэ кытарбыт, харахтара чаҕылыйбыт, утарыта эргиллэн көрсүһэллэр. Маайа Сүөдэр илиитин дорооболоһон эрэрдии тутта тутар. Сип-сибилигин сэгэрим сылаас уоһа даҕайа диэн эрдэтинэ хараҕын быһа симэр. Сүөдэр тугу да гыныан булбат кини дьолуттан дөйөн аҥаарыйбыт курдук турар, онуоха Сэмэн Уйбаанабыс аргыый иһибигинэйэр: «Сүөдээр, эн эр киһи быһыытынан кэргэҥҥин бастаан уураан ылыаххын» Сүөдэр этэ барыта итиһэ түһэр. Маайа төбөтө улам хоҥкуйан сир диэки төҥкөйөн барар, Сүөдэр кыыһы кууһан сып-сылаас уоһуттан уураан ылар. Маайа уоһун сылааһа кини сүрэҕин бүтэйдии нүөлүтэр. Сүөдэр орто дойдуга төрөөн баран бу аан бастаан кыыс уоһун уураабыта. Оо, бу уурааһыны атыыһыт уолабын диэн сымыйалаан сыыс сымсаппатаҕа буоллун ньии, оччоҕо билигин киниттэн ордук дьоллоох ким баар буолуо этэй? Сылгыһыт Сүөдэр үөрүөх-көтүөх эбит да, сымыйалаабыта таҥнары тарда турар. Билигин кини хайдах да гынан сымыйатыттан быыһанар, куотар кыаҕа суох. Оо, хайыах баҕайыный, бэйи сип-сибилигин мин атыыһыт уола буолбатахпын, итини акаарыбар эппитин бырастыы гынын диэн көрдөһүөххэ диэн санаан кэлэр да, сонно тута этэ тымныйа куйахата ытырбахтыы түһэр. Кэбис, сатаммат, миигин атыыһыт уола диэн бу кыыстарын биэрэн эрэллэр. Оттон мин дьадаҥыбын, ыал хамначчыта буола сылдьыбыппын биллэхтэринэ ыттыы үүрэн кэбиһиэхтэрэ. Сүөдэр ити санаатыгар баттатан, дьон тугу саҥаралларын этэллэрин өйдөөбөт даҕаны. Түүн ортото лаппа ааһар улуус баайдара бастаах-көстөөх дьонно бары биллэ холуочуйаллар, саҥалара элбиир. Сүөдэрдээх Маайа арыгыны хотон испэттэр. Кинилэр остуол аннынан илиилэриттэн бобо тутуһан олороллор, субу-субу утарыта көрсүһэн кэбиһэллэр. Маайа сирэйдиин-харахтыын туттуулуун, көрүүлүүн толору дьоллоохпун диэбит курдук, оттон Сүөдэр сирэйэ сырдыыра, дьолунан туолар икки хараастара, санаатыгар ылларара икки тэбис-тэҥ быһыылааҕа. Холуочуйбут дьон айдааннарын баһыйан Сэмэн Уйбаанабыс дьоҥҥо барытыгар иһитиннэрэн этэр: «Мин кырдьаҕас киһи тиэтэйиэхпин баҕарабын. Эн оҕобут Сүөдэр айаҥҥар баран өр буолуох курдук саҥараҕын. Эһиги бэйэ-бэйэҕитин сөбүлэспиккит кэннэ тугу мин эмиэ өр көһүттүннэрэ олоруохпутуй? Харсын Хампа таҥаратын дьиэтигэр киирэммит эһигини бэргэһэлээн тахсыахпыт. Ыалдьыттар харсын киэһэ эмиэ бука бары кэлээриҥ. Мустубут дьон бары итини үөрэ-көтө истэллэр, ол аата харсын эмиэ ас арыгы, сылгыһыт Сүөдэр эрэ ууну омурдубут курдук лүҥкүрэн олорор. Күтүөт оҕобут кэмчиэрийэн саҥарбат буоллаа диэн ким да кини саҥарбатаҕын аахайа барбат. Сүөдэр бу олорон бэйэтин ааспыт олоҕун эргитэ саныыр. Төһө үгүстүк мөҥүлүннэ, атаҕастанна, баттанна, охсулунна этэй кини Онто барыта бу баарга дылылар. Дьоно тыыннаахтарын ийэтэ сып-сылааһынан кууһарын, ас амтаннааҕын аһатарын, таҥас үчүгэйин таҥыннарарын барытын субу баар курдук өйдүүр. Тулаайах хаалыаҕыттан ыла кини сордоох аччыктыырыгар, таҥаһа суох буолан тоҥоругар, үлэни кыайбакка сылайарыгар, ыалдьарыгар ким да кыһаммат буолбута. Хата хотуна Огдооччуйа обургу оһох төрдүгэр боруоран турар уолу чанчыгыттан тардыалыы-тардыалыы оройго охсоро уонна хотоҥҥо ынах сааҕын күттэрэ үүрэн киллэрэрэ. Кинини арай икки хараҕа суох Сөдүөччүйэ эмээхсин эрэйдээх аһын аахтыыра, көмүскэһээхтиирэ. Бу билигин өйдөөтөҕүнэ хотуна Огдооччуйа бу хамначчыт уолбут мин төрөппүт оҕобунааҕар сирэйинэн ордук буолсу диэн абааһы көрөр быһыылааҕа. Сүөдэр урут хаһан да тугу да ымыйанан эппитин өйдөөбөт. Манна кэлэн били тойоно Дьаакыллап эппитин үтүктэн сымыйаччы буолан олорор. Сымыйалааһын, албыннааһын баайдар эрэ аргыстара быһыылаах диэн санаа өйүгэр көтөн түһэр. Мин Дьаакыбылап кулуба уолун мааны таҥаһын таҥнаат сымыйаччы буоллум. Сүөдэр кэтин олорор таҥаһын абааһы көрбүттүү көрүтэлиир. Бу түүн эмиэ хойутаан сыталлар. Ол да буоллар сылгыһыт Сүөдэр уута кэлэн быстыбат. Хаста да түүн туран күрээн хаалыан баҕарталаан ылла да дьулайда. Кини санаатыгар ким эрэ уһуктаҕаска, кэтииргэ дылы. Сарсыарда таҥара дьиэтигэр илдьэн бэргэһэлииллэр. Сотору Маайаны сүгүннэрэн илдьиэм, биллэн турар. Харатаайап кулуба барсыа. Ханна тиийиэхпитий? Дьаакыбылап кулубалаахха тиийэбит. Атыыһыт уола диэбиттэрэ ким буолан тахсыбыный? дии саныы Ыһыт да Сүөдэр, кини ити санаатын тулуйумна улаханнык ыалдьыбыт киһи курдук ынчыктаан ылла. Сүөдэргэ тэлгээбит, сымнаҕас, сылаас бэриинэлэрэ кини урут утуйар кулун тириитэ тэллэҕинээҕэр кытаанахха, чарааска, өттүгүн ыарытынарга дылы. Мин Маайаны кытта хоонньостохпуна, мин киммин, тоҕо атыыһыт уолабын диэн албыннаабыппын кырдьыгынан кэпсээн биэрим. Кини чахчы миигин таптыыр буоллаҕына атыыһыт уола буолбатаххын эбит диэн киэр анньыа суоҕа диэн Сүөдэр бэйэтин албыннанар. Ити санаатыттан хайдах эрэ уоскуйан утуйан хаалар. Харатаайап кулубалаах сарсыарда халлаан айа кылыыта көстөр буола сырдыыта тураллар. Дьиэлээх оҕонньор таһырдьаттан киирэн Оҕолорум дьоллоох дьон буолсулар, халлаан тыына итийбит диэн айдааран дьиэ дьонун уһугуннартыыр. Кырдьык бэҕэһээ киэһэ киһи тыына сыыгыныыр түптэлэс тымныытынан хабыалана турбут халлаан бу сарсыарда былытырбыт, һылыйбыт. Сотору сарсыардааҥҥы астарын аһыыллар. Маайа үөрбүтэ-көппүтэ өтө көстө сылдьар. Кини ийэтинээн мааны таҥастарын таҥналлар, киэргэллэрин, симэхтэрин кэтэллэр. Хамначчыт уолаттар аттары көлүйэллэр, уруу иһэрин дьон ыраахтан иһиттин диэн дуоҕаларга чуорааннары баайталыыллар. Хампа таҥаратын дьиэтигэр киирээри Сүөдэрдээх дьиэттэн тахсалларын саҕана кып-кыһыл күн халлаан илиҥҥи иитэ сэгэйбитинэн быган, мастар төбөлөрүнэн көмүһүнэн дуйдаан турара. Маайа ийэтинээн биир сыарҕаҕа олороллор Сэмэн Уйбаанабыс бэйэтэ куруутун көлүнэр көҕөччү көҕөччөр атын сыарҕатыгар соҕотоҕун тыылыы тэбэн тиэрэ түһэн кэбиһэр, сылгыһыт Сүөдэр бэйэтин атынан айанныыр. Суолларын ортолоон эрдэхтэринэ халлаан былыта хаҥыыр, күнү хаххалаан кэбиһэр хаар түһэн ыһыллар. Халлаан төһө да былытыран бүтүгүрдэр Маайа санаатыгар сырдыкка, ырааска, ичигэскэ дылы. Таптыыр киһитинэн бэргэһэлэнэ киирэн иһэриттэн үөрбүт санаатыгар, оннооҕор суолларын икки өттүгэр чоҥкуйа кырыаран турар мастар үрүҥ көмүс мөһүүрэ симэҕи кэтэн турар курдук көстөллөр. Хаарынан бүрүллүбүт харыйалар байбаралаах мааны ырбаахылаах кыргыттар арыаллаан туралларыгар маарынныыллар. Сүөдэр ыарҕатыгар олорон иһэн били хайдах да арахсыбатах санаатын кытта мөккүһэр, охсуһар, кини көрдөҕүнэ хас мас лабаатыгар барыта албынньыт бу иһэр диэн ыйарга дылылар. Сүөдэр арыт-арыт таҥара дьиэтин ааһа ойутан кэлбит суолунан төттөрү сүүрдэн төрөөбүт Намын сиригэр күрээн хаалыан санаталыыр. Харатаайаптаах сиэрин аҕабыттаахха кэлэн тохтууллар, аҕабыыт дьиэтигэр киирии-тахсыы, кэлии-барыы элбиир, сылабаар оргуталлар, сыалаах эт буһараллар, арыгы туруораллар. Хиилин аҕабыыт арыгыны аһыырҕатан уу-хаар аллыбыт хараҕынан Маайа диэки ымсыырбыт курдук көрө-көрө «Улааппыт, барышня буолбут, топсубут» диэмэхтиир. Кирдээх баайы кыһыл былааты подряснигын сиэбиттэн ороон таһааран уоһун соттор. Таҥара дьиэтин оһохторун отуннаран уоллаах кыыһы бэргэһэлииргэ бэлэмнэнэллэр, киэһэрик соҕус лаппа холуочуйбут Хиилин аҕабыт Сүөдэрдээх Маайаны бэргэһэлиир. Бу киэһэ Сиилин аҕабыты, ийэбити илдьэ Харатаайап кулубалаах дьиэлэригэр төннөллөр. Төннөллөрүгэр Сүөдэрдээх Маайаны биир сыарҕаҕа олордоллор. Халлаан хараҥарар, былыт быыһынан сулустар чаҕылыҥнаһаллар, лаппа тымныйар. Оттон Маайа санаатыгар самаан сайын сатыылаабытын курдук курдуга, аттар дугаларыгар чуорааннар чугдаарар тыастара күөрэгэй чыычаах ырыата буолан иһиллэр. Сылгыһыт Сүөдэр буоллаҕына уһун суолу быһа адьас атын ыһаныы иһэр. Биһиги тэҥнээхпит дэһэллэр. Биһиги тэҥнээхпит диэн кыыстарын кытта бэргэһэлээтилэр. Мин дьадаҥыбын, тулаайахпын, ыал хамначчыта буола сылдьыбыппын билэллэрэ буоллар. Күтүөт оҕо оҥостуохтарынааҕар мааны да дьиэлэригэр киллэрэллэрэ биллибэт этэ. Маайа, тугуй? диэн Маайа кэргэнэ кэпсэтэрин көһүтэ саныы испит буолан хапсабар эргиллэ түһэр. Маайа, миигин таптыыгын дуо? Туох диэн ыйыттаххыный диэн баран Маайа Сүөдэр түөһүгэр умса түһэр. Маайа өскөтө мин баайа суох эбитим буоллар бу курдук таптыа, миэхэ эргэ тахсыа этиҥ дуо? Маайа туох да саҥата суох уоһунан Сүөдэрин уоһун булар. Алтыс. Харатаайап кулуба суос-соҕотох кыыһын эргэ биэрэр буолан улуус үрдүнэн урут хаһан да тэриллибэтэх урууну тэрийэр. Улууһун баайдарын, нэһилиэктэрин кинээстэрин аҕабыты мааны дьиэтигэр туспа мунньан күндүлүүр. Манна үрүҥ буулкалар, амтаннаах кыһыл арыгы, кыһыллыбыт хатыыс, туут балык сыалаах өрөҕөтө, сылгы түөһэ остуолга өрөһөлүү ууруллар. Ортоку дьиэлэригэр ыҥырыыта суох кэлбит ыалдьыттарга киһи аайы биирдии кырбас эти, биирдии тэриэлкэ саламааты, түөртүү киһи баһыгар биирдии иһит арыгыны туруораллар. Хамначчыттара олорор туруорбах балаҕаннарыгар манна олорооччуларга анаан дэлби кырбаммыт сүөһү буотарагын, мэһэмээн арыны тар хааһыга кутан баран оргутан бидилитэллэр. Үс түһүлгэ остуоллары тула дьон кэпсэтиитин өйдөөн иһиттэххэ үһүөн үс аҥы. Улуус баайдара нэһилиэк кинээстэрэ кыратык холуочуйан баран бэрт былдьаһан мөккүһэн, этиһэн, ардырҕаһан бараллар. Уруу сураҕын истэн ыҥырыыта суох кэлбит дьон ортотугар күлсүү-халсыы, ырыа-тойук үксүүр, олох эрэйин кыһалҕатыгар туһунан кэпсэтэллэр, оттон хамначчыттар олорор балаҕаннарыгар тойоннорун кыыһа эргэ тахсан кинилэртэн баран эрэрин аһыйаллар. Орто дьиэҕэ олоҥхоһут олоҥхолуур үһү диэн сурах иһиллэр. Хамначчыт уолаттар кыргыттар бары онно сууллан тахсаллар. Арыгы иһэн холуочуйбут дьон кыһыҥҥы тымныыны кэрэйбэккэ, тэлгэһэ хабар тотугар үҥкүүлээн күөгэлдьиһэллэр. Оһуохайдыыр оһуохай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, баай киһи тойоммут бастыҥныыра кыыһын, эдэрдиирэ киһиэхэ эргэ биэрбит үөрүүтүн тоҕус аҕа ууһа тоҕуоруһан тураммыт оһуокайдыыр оонньууну олохтуоҕуҥ, доҕоттоор! Сүөдэр оһуокайдыыр саҥаны истэн тахсан үҥкүүлэһиэн баҕарар да, баай ыал күтүөтэ атыыһыт уола буолан олорон тахсара сатаммат. Сүөдэр бэйэтин Үүммүт маһыттан туллан ат атаҕын анныгар тэпсиллэр лабаа курдук хананан кэлэр. Түүн ортото чугаһыыта чэ, аһыахпытын аһаатыбыт, сиэхпитин сиэтибит диэбиттии бука бары күргүөмүнэн туран таҥналлар, таҥаралар күлүктэригэр кириэс охсунан сапсына-хапсына быраһаайдаһан тахсан бардылар. Ылдьаана кыыһын Маайа хаппахчытын иһигэр киирэн ороннорун оҥорон тахсар. Маайа саҥата суох туран аргыый аҕай хаппахчытын иһигэр киирэр, Һүөдэр уутугар аҥаарыйбыт курдук олорор сириттэн турбат. Сүөдээр, кэргэҥҥин Маайаны кытта хаппахчыга киирэн утуй, диир Сэмэн Уйбаанабыс. Сылгыһыт Сүөдэр ону истибэтэх курдук олорор. Сүөдээр, тоҕо олороҕунуй, утуйуоххун диэн оҕонньор иккистээн этэр. Сылгыһыт Сүөдэр туран ханна сытабыный диэбиттии көрүтэлиир. Билигин эн уруккун буолбатах, кэргэннээххин. Хаппахчыга киирэн утуй. Сүөдэр Маайа хаппахчытыгар киирэр. Маайа сыгынньахтаммакка олорор эбит. Сүөдэр кыбыстыбыт курдук хаппахчы ортотугар турбахтаан баран Маайа, ытыаххын? Маайа килбигийэн төбөтө өссө бүк түһэр. Ыарахана көтөҕөн эрэрдии сыыгыначчы тыынар. Сүөдэр кыыстан тэйиччи соҕус орон сыҥаһатыгар олорор уонна эмиэ «Маайа, ытыаххын» диэн сибигинэйэр. Маайа саҥата суох олорбохтоон баран Сүөдэр диэки мичээрдээбитинэн көрө охсон ылар. «Оттон эн?» Сүөдэр саҥата суох Маайа уҥа эҥил баһыгар илиитин уурар уонна ыга тардан хам кууһар. Сыталлар. Сүөдэр дьоллоохпун дии санаан үөрүөн, атыыһыт уолабын диэн сымыйалаабыта мэһэйдиир. Кини бу киэһэ баайдар туох санаалаахтарын кими киһи дииллэрин толору иһиттэ-биллэ. Оо, бу курдук саллар сааһым, үллэр үйэм тухары Маайабын кытта бииргэ олорорум буоллар, ама дьоло суохпун диэ этим дуо дии саныыр Сүөдэр. Маайабын сүгүннэрэн ханна илдьэбиний? Хара санаалаах Дьаакыбылап кулуба обургу бу кыыһы кэргэн кэпсэтэн кэлэрбэр тоҕо кыһанна-мүһэннэ? Дьаакыбылаптаах сайылык оҥостоору көһөрөн аҕалбыт мин дьонум дьиэлэрин биһиэхэ биэриэхтэрэ дуо? Аны кыыһы саакка киллэрээри ыыппыттарын толоро сылдьарым буолаарай? Сылгыһыт Сүөдэр ити санаатыттан куйахата тырбахтаата этэ тымныйан ылаталыыр. Онно тута суох Дьаакыбылап кулуба төһө даҕаны хара санааламмытын иһин ама хайа үлүгэрэй диэн санаатын аралдьыта сатыыр да, Сүөдэр сүрэҕэ иһин биир уоскуйбат, кини Маайаны кууһа сыппыт илиитин сулбу тардан ылар, ынчыктаан ылар. «Сүөдээр, Сүөдээр, туох буоллуҥ?» Маайа улаханнык куттаммыт куолаһынан сибигинэйэн ыйытар. Сүөдэр туох да диэн булбат, үөһэ эрэ тыынан кэбиһэр. Кини тоҕо ынчыктаабытын Маайаҕа этэр кыаҕа суох. Сүөдэр бу ыһытан бэйэтин ааспыт олоҕун эргитэн, ырытан көрөр. Маайаны кэргэн кэпсэппитэ, хоонньоспута хайда эрэ түүҥҥү түүл курдуга. Маайа, өскөтө арай мин дьадаҥы дьонноох буолуум, миигин бу курдук таптыа этиҥ дуо? Сүөдээр, эн умнаһыт да буолтун иһин диэн Маайа күүскэ уураан ылар. Саҥата суох таалан сыппахтаан баран Сүөдэр иккиһин ыйытар: «Оттон дьонуҥ туох диэтилэрий?» «Аҕам биллэн турар сөбүлүө суох этэ, оттон ийэм чэ ити хааллын, таҥара көмөтүнэн эн умнаһыт оҕото буолбатаххын» дии-дии Маайа кэргэнин Сүөдэри ыбылы кууһар, сыллаан-уураан ылаталыыр. Сүөдэр күн буолбут курдук күн буолбут курдук сытар, тоҕо эрэ сотору-сотору үөһэ тыынаталыыр. Тоҕо үөһэ тыынаҕыный, Маайа сибигинэйэр. Төһө даҕаны Маайа кинини умнаһытын да иһин таптыах буоллар, Сүөдэр кырдьыгын кэпсиэн кэрэйэр. Сүрэҕим өлөхсүйэр, ыраах айаммыттан эргиллэн кэлэрим уһаары гыннаҕа дуу диэн аат эрэ харата хардарар. Маайа сүрэҕэ дыр гына түһэр. Ити аата сэгэрим Сүөдэрим туох диэн эттэҕэй, ыраах айаҥҥа сылдьан ыалдьыам, оһолго түбэһиэм диэн куттанар санаатын эттэҕэ дуу дии саныыр. Маайа санааргыы быһыытыйан өр соҕус саҥата суох сытар. «Һүөдэр, тоҕо уһуом диигиний? Мантан ыраах сиргэ барабын». «Барыма дуу» дии-дии Маайа Сүөдэри кууһар. «Барыма, мин ыытыам суоҕа». Маайа кууһарыттан, уурарыттан, сыллыырыттан Сүөдэр итирэн хаалар, кимин-тугун харааччы умнар. Сылгыһыт Сүөдэр Маайаны кытта бэргэһэлэнэн баран манна үс хонор, үһүс күнүгэр Сэмэн Уйбаанабыс күтүөт уолун кытта оҥостон олорон кэпсэтэр: «Оҕобут Сүөдэр, кэргэҥҥин сүгүннэрэ хаһан кэлэр санаалааххыный?» Сүөдэр хордоох сымыйалыан төһө да кэрэйдэр быстыа дуу, хара маныгыттан сымыйалаан баран салгыы сымыйалыырыгар тиийэр. «Мин мантан төннөрүм ордук буолсу, элбэх оҕус ылардаах ирбэр илин баран кэлэрим табыллыыһык. Маайа кэргэнэ Үөдэр этэрин сөбүлүү истэр, оттон Сэмэн Уйбаанабыс харам муҥнаан күтүөтэ бары ылардааҕын барытын хомуйа охсоругар баҕарар. Кэбис, Сүөдэр, бачча кэлэн баран иэскин хомуйбакка төннөрүҥ сыыһа. Аҕаа, Сүөдэр сөпкө этэр, хойутаан хаалыа, төнүннүн, диир Маайа. Сэмэн Уйбаанабыс күтүөтэ баайын хаҥатыгар төһө да баҕардар кыыһа этэригэр сөбүлэһэригэр тиийэр. Кэргэҥҥин сүгүннэрэн дьэ хаһан кэлиэххиний? Этэҥҥэ сырыттахпына аны икки ыйынан эргиллиэм, онон саас суол алдьаныан иннинэ кэллэрбин диэм этэ. Харатаайы кулуба күтүөтүн болдьоҕун сөбүлүүр. Сүөдэр дойдутугар тиийэ охсон Дьаакыбылап кулуба туох диирин истиэн, инники дьылҕата быһаарылла охсуон эмиэ олус баҕарар. Маайа кэргэнэ Сүөдэргэ айаҥҥа тэринэрин «Барыма даа» диэбиттии көрүтэлиир. Кинилэр кэргэннии дьон быһыытынан үс эрэ хоннулар. Күн аайы тапталлара күүһүрэн минньийэн иһэргэ дылы. Хамначчыт уолаттар Сүөдэр атын Көлүйэн сыарҕатыгар тэллэҕин, үллүгүн оҥорон биэрэллэр. Маайа Сүөдэри кытта бырастыыһаларыгар хараҕын уута субуруйа-субуруйа кууһан туран, «Өр буолума» диэн ааттаһан-көрдөһөн эрэрдии ботугуруур. Сүөдэр Маайа хараҕын уутун көрөн кэҥэриитэ аһыйар, бэлэһэ кычыгаланар ыксыыр, «Тулуйуом суох» дии санаан быраһаайдаһа охсон тиэтэйэ-саарайа атын сыарҕатыгар олорор, Манна алта хонуктааҕыта кэлбит суолунан төттөрү ыстаннарар. Таҥара көмөтүнэн бэрт үчүгэйдик сылдьан этэҥҥэ эргиллэн кэл диэн Сэмэн Уйбаанабыс алгыыр. Өр сынньанан этиргээбит ат төгүрүк алаас хонуутугар атара сэлиинэн дьигиһийэн киирэн Сүөдэр алаас ортотугар тиийэн эргиллэ көрөр. Маайа хайыспыт курдук илиитин ууммутунан тэлгэһэ ортотугар турар. Сэттис. Харатаайаптаах саас Былаҕаччыанайап таҥараҕа Сүөдэри кэлиэ диэн кэтэһэн көрөллөр. Кэргэнэ болдьообут кэмигэр диэри үөрэн-көтөн чаҕылыйа сылдьыбыт Маайа хаппахчытын иһиттэн көстүбэт буолар. Маайа сааскы уһун күнү быһа хаппахчытын түннүгүттэн арахпат, Сүөдэр барбыт суолун кэтиир. Түүн да буоллун, күнүс да буоллун, дьиэ таһыгар сыарҕа тыаһаатар эрэ Сүөдэр кэллэ дии санаан түннүккэ ыстанан тиийбитин бэйэтэ даҕаны билиминэ хаалар. Сүөдэр сурахтыын сүтэр. Күн-дьыл хаамыытын туох тохтотуо баарай, кэлэр кэмигэр кэлэн иһэр, хаар хараарар, суол алдьанар, үрэхтэр уулара хааларыттан тахсан толооннору толортуур, үрдүк сирдэргэ күөх от бытыгырыыр, күөллэр муустара ырбыыланар, кус-хаас кэлэр, Сүөдэр биллибэт. Суол алдьанна, аны Сүөдэр сотору кэлбэт киһи буолла, диир Харатаайап кулуба кыыһыгар. Хайын уу-хаар тардыыта Харатаайап кулуба сурахтыын сүппүт күтүөтүн туһунан тугу эмэ истээйэбин диэн Бүлүү куоратыгар ыҥыыр атынан киирэн тахсар. «Хайа аҕаа?» диэн Маайа ыйыта тоһуйар. Сэмэн Уйбаанабыс кыыһа бэргэһэлэммит кэргэнин кэтэһэн дьүдэйбитин көрөн, сүрэҕэ тырбахтаан ылар. Кини саҥата суох дьэбин уостан олорон хаста да көхсүн типпэхтиир. Дьокуускайтан хас да борокуот кэлбит. Дьонтон Хабырыллайап атыыһыт оҕотун туһунан ыйыталаһа сатаан кэбистим да, биир да билэр айылаах киһи көстүбэтэ. Сорохтор оннук ааттаах атыыһыт Дьокуускай куорат үрдүнэн баарын испэппит дэһэллэр. Маайа сирэйигэр итии ууну устарбыт курдук кытара түһэр. Дьонум бэрт киэҥник биллэр атыыһыттар этэ, диирэ Сүөдэр. Биир да киһи кини туһунан истибэтэҕэ, билбэтэҕэ тугун муодатай диэн санаа кыыс өйүгэр кылап гынар. Суох, мин Сүөдэрим хайдах да албынныыр сатаммат. Кини били этэр ыраах илиҥҥи сиригэр баран суолга хаайтаран хаалбыта буолуо. Ити курдук санаан төһө да санаатын аралдьытыннар бу күнтэн ыла Маайа сүрэҕэр өйүгэр аны ким эрэ кэлэн албыннаан барбыта буолаарай диэн санаа хатыы буолан дириҥник хатанар. Күтүөт уол болдьообут кэмигэр кэлбэтэҕиттэн нэһилиэктэрин баайдара кулубабыт кыыһа дэлэки эбирбэтэҕэ, орто дойдуга холооннооҕо суоҕун курдук туттара хата ханнык эрэ суол киһитэ хоонньоһон аастаҕа, хаатта. Билигин хайа баҕарар уолга эргэ барыан баҕарбытын да иһин киһи ойоҕо буола сылдьыбыт дьахтары ким ылыай дэһэр буолбуттар. Итинник тыл-өс өрт уотунуу улам тарҕанан, кэҥээн, Сэмэн кулубалаах дьиэлэригэр тиийбитэ. Харатаайаптаах сааппыттарын иһин ханна барыахтара баарай, баҕар сымыйанан баайан олус үлүннэрэн кэпсээбититтэн саатан кэлбэтэ буолаарай дии саныыр буолбута Маайа кэлин айаҕалыы сатаан. Кини туох да баайа суох да киһи буоллун. Мин кини баайыгар лааппытыгар ымсыыран тахсыбатаҕым. Мин кинини бэйэтин таптыыбын. Туга да суох буоллун, син биир таптыыбын, тыыннаах эрэ буоллун, кэллин эрэ. Маайа бу күннэргэ мэктиэтигэр кырдьыбыт курдук буолла. Кини үлэлээн аралдьыйаары энньэтигэр анаммыт ынахтарыттан түөрт саамай көрсүө ынаҕы талан ылан ыыр идэлэннэ. Сылгыһыт Сүөдэр Харатаайаптаах алаастарыттан тэйдэҕин ахсын Маайаны таптыыра, ахтара улам күүһүрэн истэ. Аккаарыбар олус хойут болдьоон кэбистим диэн кини бэйэтин сэмэлэнэр уонна устунан Дьаакыбылап кулуба туһунан санаан кэлэр. Урут кинини абааһы көрөр этим. Олус атаҕастыыр, баттыыр курдуга. Кини миигин киһи оҥороору этэрин-мөҥөрүн, таһайарын өйдөөбөт эбиттим буолуо дуо? Миигин кырдьык киһи оҥоруон баҕарбата буолуо тоҕо Харатаайап кулуба кыыһын кэргэн кэпсэтиннэриэй, тоҕо бачча таҥыннаран көлөлөөн ыытыай? Сылгыһыт Сүөдэр айаннаан-айаннаан кэмниэ кэнэҕэс олохтоох сиригэр Дьаакыбылап кулуба от оттото бурдук ыстарар буоллатыгар киирэр, ааспыт сайын кини манна кэлэн оттообута. Бээ эрэ маннааҕы оту тиэйэн эрэллэр эбит дуу дии санаан Сүөдэр суол аттытыгар баар кэбиһиилээх от диэки эргиллэн ким эрэ икки саадьа оҕуһунан от тиэйэ турарын көрөр. Сүөдэр атын суолтан туоратан тоҥуу хаары оймотон күрүөлээх от диэки салайар. Ат тыбыыра-тыбыыра күөх окко дьулуһан хаары оймоон тиийэр, Сүөдэр сыарҕатыттан ойон түһэр, от тиэйэ турар киһитэ Толлор Ньукулай эбит. «Ньукулай, мин суохпуна төһө бэркэ олордугут?» «Дьэ, доҕоор, олорон» диир Толлор Ньукулай. Кини хаана суох ньолбоох сирэйин Сүөдэр диэки ньоллотон, уу-хаар тахсыбыт хараҕынан одуулаһан баран, тугу эрэ минньигэһи ыстаан эрэр курдук уостарын онньоҥнотор. «Ээ, доҕор, бу киһи эбиккин дуу? Таҥныбытым маанытын хайалара буолла дии санаатым ээ. Ойох ыла барбыт диэбиттэр. Дьэ, доҕоор, ойох кэпсэттиҥ дуо? Кэпсэтэн. Ньукулаай, аны мин кэргэннээх киһибин, дьолбор түһэ, түүрбэр да көрбөтөх кэрэ кыыспар түбэстим, диэн Сүөдэр доҕоругар кэпсиир. Толлор Ньукулай саҥата уо һылгыһыт Сүөдэр диэки көрүтэлээн баран көхсүнэн этитэр ыстаанын сиэбиттэн сыҥсыыр табаҕын таһааран ытыһыгар таммалатан баран кымаахтаан ылан сөттүгэр уоһун ханньаччы туттан баран сыҥсыйар сыҥсырыйар Дьэ, доҕоор, эн барбытыҥ кэннэ сураҕа биһиги тойоммут дьоҥҥо Сылгыһыт Сүөдэри уолбун сирбит кыыс аатын алдьаттара ыыттым диир үһү. Сылгыһыт Сүөдэр хараҕар сип-сибилигин аҕай кырса түүтүн курдук кылбаарбыт хаар сырдык халлаан эмискэ хараҥара түһэр. Хаана сирэйигэр тахсан икки чабырҕайын кэйэр, тыына кылгыыр: «Аатын алдьаттараары диигин дуу?» диэн кини кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан ыйытар. Акаары уолу кыыс аатын алдьаттара ыыттым диир үһү. Сылгыһыт Сүөдэр күөх оту сиэн кимэрийэ-хамарыйа турар атын суол диэки эргитэн баран быһа биэрэр: «Оо, сордоох, тугу оҥордум, Маайа, Маайа, тоҕо эн миэхэ эргэ тахсарга сөбүлэспитиҥ буолуой?» Сотору соҕус ат Дьаакыбылап кулуба олбуорун иһигэр киирэн тохтуур. Сылгыһыт Сүөдэр нэһиилэ туран атын сэргэҕэ баайар уонна өр соҕус таҥаһын тэбэммитэ буолан, дьиэ таһыгар саараан турбахтаат эмискэ ааны сүр күүскэ тэлэйэн дьиэ иһигэр киирэр. «Оҕом Сүөдэр үчүгэйдик сылдьан кэллиҥ ээ, быһыыта» дии-дии үөрэн умайбытынан дьиэлээх тойон утары хааман кэлэр, сылгыһыт Сүөдэр саҥата суох таҥаһын сыгынньахтанан барар. Дьаакыбылап кулуба көһүппэхтээн баран ыйытар: «Хайастыҥ? Тыла суох буолбуккун дуу, тугуй? Туох-туох буолла? Сиһилии кэпсээ» Туох буолбутун өлүөм да буоллар этиэм суоҕа. Былыт быыһынан сырдык күн тыган ааспытын курдук көстө түһэн ааспыт дьоллоох күннэрбин кини хара санаатыгар киртиттэриэм суоҕа. Дьаакыбылап кулуба бачча ыраах сиргэ таҥас таҥыннаран, көлө-көлөлөөн, сорук соруйан ыыппыт киһитэ саҥарбатыттан абаккаран бардьыгыныыр. «Харатаайап кулубалаахха ыһыртыҥ дуу, уох дуу?» «Сылдьан». «Кыыстарын көрдүҥ да, кэпсэттиҥ да?» «Көрөн». «Дьэ туох дэттиҥ?» Сылгыһыт Сүөдэр сирэйэ кытара түһэр көхсүн иһиттэн саҥата кыайан тахсыбат буолан хаалар. Хаһан сөбүлүөн кэпсэппэтим. Дьаакыбылап кулуба сирэйэ дьиэбин дьиэбин уоста түһэр дьэбин. Кэпсэппэтэх ыйыттарбатах аата бачча өр хайа үөдэн түгэҕэр түһэртэн. Кини абаккатыгар сутуругун туппутунан ойон турар кэлэн охсуон баҕара-баҕара уол кини диэки уоттааҕын көрбүтүттэн толлон биир сиргэ тула эргичинним. Ол аата дьиккэр мээнэ чолойо сылдьыбыккын дии. Дьаакыбылап кулуба ыраах сиртэн айаннаан сылайан аччыктаан кэлбит Сүөдэри аһаппакка таҥна сылдьыбыт мааны таҥаһын сыгынньахтатан урукку бэйэтин таҥаһын кэтэрдэн баран хамначчыттар олорор балаҕаннарыгар үүрэн таһаарар. Сылгыһыт Сүөдэр балаҕаҥҥа киирбит оһох иннигэр Сөдүөччүйэ эмээхсин сылгы сиэлинэн ынах быатын хата олорор эбит Сөдүөччүйэ аан тыаһын истэн күн сырдыгын көрбөт буолбут хараҕынан чыпчылыйа-чыпчылыйа олоотуур. «Хайа бу хаайаҕыт киирдэй?» «Мин Сүөдэр киирдим» диир сылгыһыт аат харата. «Ыы, һэгэрим сыыһа, ыраах барбыт диэбиттэрэ ээ, кэлээхтээбиккин дуу?» диэн эмээхсин үөрэ түһэр. «Кэлэн Үчүгэй, этэҥҥэ эргийбит эрэ буол, хайа тоойуом, чэй һылытабын дуо?» Сылгыһыт Сүөдэр тугу да саҥарбат. Эмээхсин илиитин иминэн чаанньыгын ылан уу кутан уокка уурар, оһоҕор мас эбии оттор. Сөдүөччүйэ эмээхсин тойоно аах Сүөдэрэ ханнык эрэ кыыһы албынната, аатын алдьаттары ыыппыттарын истэн олус хомойбута, курутуйбута. Сүөдэр манна олоро киирбитин истэн эмээхсин сэргэхсийэ түһэр. Тойон остуола көрөргө эрэ ыраас буолан баран аһы Аһа, аһыы буолааччы, кинилэртэн тэйбитиҥ үчүгэй. Харсыҥҥытыгар Сүөдэри икки оҕуһунан ыраах сиртэн от тиэйтэрэ ыыталлар. Оо, оҕустар хаамаллара бытаанын, таҥаһа хоччоххойун, халлаан тымныытыан. Ити күнтэн ыла Сүөдэр бурҕалдьытын кэппит оҕус курдук, эмиэ күннэтэ аайы үлэҕэ мүккүллэн мөхсөн барар. Күнтэн күн солбуллан ааһан иһэр да, баай ыал үлэтэ бараммат, Сүөдэр сылдьарын былаһын тухарын саныыр санаата Маайа. Кини Маайаны кытта бииргэ сылдьыбытын бэлиэтэ кыһыл көмүс бэһилэхтээҕэ уонна тойону сымыйанан оҥорон биэрбит биэксэл кумааҕылааҕа. Уол бу туохха да наадата суох маллары кэриэс оҥостон кыһыл саппыйаан кумааһынньыгар уган илдьэ сылдьар. Сүөдэр санааҕа ылларан күн-түүн дьүдэйэн барар, арыт өйүн сүтэрбит курдук дьоно тугу ыйыталларын, тугу саҥаралларын истибэт, түҥ-таҥ саҥартыыр, кини туохтан маннык буолбутун доҕотторо билбэттэр, сэрэйбэттэр. Бүлүүгэ кэргэн кэпсэтэ бара сылдьыбытын туһунан дьон аҕыннаҕына ыйыттаҕына олус кыыһырар, хаана алдьанар, онон ол туһунан киниттэн ким да ыйыппат буолар. Кыһын кыйданан, саас ааһан сайын кэлэр. Сыһыылар кырыыстара көҕөрөр, кырыстара Хара тыа мутукчанан химэнэр, дьэрэкээн сибэкки дэлэйэр, кэҕэ этэр. Уолаттар кыргыттар, оҕолор дьахталлар түөлбэ-түөлбэ мустан тоҕуоруһан, тоҥонохторуттан тутуһан, кыһалҕалаах кыһын ааспытыттан үөрэн, харахтара сырдаан, тойук туойан үҥкүүлүү оонньууллар, үрэхтэргэ, үрүйэлэргэ, күөллэргэ балык ыыр, ким илиминэн, ким ардьааҕынан, ким туунан, ким Баттыыр маһынан балыктаан аһыыр, оннооҕор биир-икки ынахтаах ыал чабычах муҥунан үүттэнэллэр, күннэтэ аайы оҕолоругар күөччэхтээн күндүлүүллэр. Маннык кэрэ кэмҥэ уйгу-быйаҥҥа ама ким үөрбэт-көппөт буолуой? Арай, сылгыһыт Сүөдэр дьонтон туораан, көргө-нарга кыттыбакка, суос-соҕотоҕун сылдьар. Кини киэһэ аайы хара тыа саҕатыгар тахсан, өрт уота хоруорда сиэбит хараҥас чөҥөчөгүн үрдүгэр олорон муҥатыйар. Эйигин суох хатаан олоруом суох. Бу курдук санаа муҥугар олоруох кэриэтэ өлбүт ордук. Оо, олох, олох, били Сөдүөччүйэ эмээхсин кэпсиир лыыбара, лыыбара диэн остуоруйатыгар дылы буолаҥҥын. Били лыыбара абааһы ситимигэр түбэспитин курдук мин эмиэ ситимҥэ ыллардым буолбаат? Сүөдэр биир киэһэ эмиэ ити курдук муҥатыйа олорон тугу эрэ өйдөөн кырдьык даҕаны диэн саҥаллайа түһээт, хара чөҥөчөгүттэн туран титииккэ киирэр. Һөдүөччүйэ эмээхсин хаппыт ынаҕын быатын баҕанаҕыттан сүөрэн ылан дьиэҕэ киллэрэн сыттыгын анныгар кистии уган кэбиһэр. Бу түүн Сүөдэр кыламаннара кыттыбат, утуйумуна кулун тириитэ тэллэҕэр эргичиҥнээн тахсар, түүн ортото лаппа ааһыта оронуттан тыаһа суох туран таҥаһын таҥнар, сыттыгын анныттан ынаҕын быатын ылан хоонньугар уктар уонна атахтарын тумсунан аргыый үктэнитэлээн дьиэ иһиттэн тахсан барар. Элбэх киһи утуйа сытар ичигэс балаҕаныттан тахсыбыт Сүөдэри түүҥҥү сөрүүн салгын этин сааһынан сайа охсон киирэр. Кини ойуур саҕатыгар далга тиийэр. Ойуур иһэ күн тахсарын көрсө уһуктубут чыычаахтар ырыаларынан тойуктарынан чыбыгырыыр, дьырылыыр, чырылыыр. Халлаан илин өттүн Сүөдэр хайыһан көрбүтэ, сүр улахан кып-кыһыл күн күлтэйэн тахсан эрэр эбит. Өр-өтөр буолбат күн уота күөх тыа үрдүк мастарын төбөлөрүн кыһыл көмүһүнэн дуйдуур, ханна эрэ хонууга атыыр үөрэ уһуктар, сылгылар кэстэһэллэрэ тарылаччы тыбыыраллар. Сүөдэр ол-бу диэки көрбөхтөөн баран, күрүө аанын үөһэ сүрдьүгэһигэр быатын биир төбөтүн туомтуу тардан баайа охсор, сиргэ тобуктуу түһэр, Быатын биир төбөтүттэн хаҥас илиитинэн тардыһан туран күнү утары хайыһар, кэриэс охсунан балааскайданар. Күн сып-сылаанан сирэйигэр тыгар, күөх кырыска түүҥҥү сиик таммахтара харах уутун курдук бычылыһаллар. Маайа миигин көһүтэ сатаан төһө эрэ ытаан соҥоон эрэр дии саныыр. Күрүө иһигэр ат тыбыыран тырылатар. Сүөдэр ойон турар ынаҕын быатын сүрдьүгэстэн сүөрэн ылар. Дьаакыбылаптаах дьиэлэриттэн хараҕа арахпат. Кини хап-сабар кулуба быраабаҕа барарыгар миинэр ата аһыы турарын ыҥырдыыр, күрүө кэтэҕинэн ойуурга сиэтэн таһаарар уонна мастар быыстарынан сиэллэрэ турар. Күн уота сылыйыыта Дьаакыбылаптаах хамначчыт кыргыттарын туран ынахтарын ыы тахсаллар, кинилэр кэннилэриттэн от-мас үлэтигэр сылдьар дьон тураллар, Сөдүөччүйэ эмээхсин илиитин иминэн оһоххо уот оттон туруорбут чаанньыктара оргуйан хаппахтара хаппахтарынан өрө кыыраллар. Дьон суунан-тараанан бүтүүтэ кыргыттар дьахталлар ынахтарын ыан киирэллэр. Остуолга чаанньыктары аҕалтаан чэй иһэн сыпсырыһаллар. Чэй кэнниттэн улахан мас кытахтарга кутуллубут суораты мотуйаллар, аһаан бүтүөхчэ аҕай буолан баран Сүөдэр уһуоҕун дьэ өйдүүллэр. «Хайа, Сүөдэрбит?» диэн Чөмөөт Сэмэн кыҥсыйан ыйытар. Кини болооччу курдук сүүстээх, тараҕай төбөлөөх, кыра уҥуохтаах, кыараҕас харахтаах киһи. Былыр-былыргыттан Дьаакыбылап кулуба көлүнэр көлө оҥостубут хамначчыта. Кэргэниниин икки уолунаан бу баайга аһыыр-таҥнар эрэ иһин үлэлииллэр. Дьэ, доҕоттоор, ханна барда диэххитий, таһырдьа сылдьар ини, диир Толлор Ньукулай Сааска убаҕас суораты минньигэс баҕайытык лэбийэ олорон. Аһаан бүтэн эрдэхтэринэ эмискэ аан аһылла түһэр, Сүөдэрбит киирдэ дии санаан дьон бары эргиллэн көрөллөр. Оҕолоор, ким киирдэ диэн Сөдүөччүйэ эмээхсин Сүөдэр буолаарай диэн ыйытар. «Ээ, мин» диир хотонтон хойутаан киирбит Малаанньа кыыс саҥата. «Тоойуом, Сүөдэр уол ханна барбытын көрбүтүҥ буолаарай?» Эчи суох, ханна барбытын билбэтим. Түүн туран сыттыгын анныттан ынах быатын ылан хоонньугар уктан тахсан эрэргэ дылы. Сөдүөччүйэ эмээхсин хараҕын уута икки иэдэһинэн сүүрэн түһэр, кини уоһун иһигэр тугу эрэ ботугуруур, хамначчыт уолаттар, кыргыттар дьоннор соһуйбут курдук ах баран саҥата суох олороллор. Ол олордохторуна эмискэ аан тэлэллэ түһэр, ааҥҥа Малаанай Ньукулай сүрдээх күрдьэх саҕа маҥан сирэйэ малтас гына көстөр. Кини Дьаакыбылапка ат көлүйэр ыҥырдыыр үктэл уол тойоннорун дьиккэ сүүрдэр көтүтэр киһитэ. Кыбыыттан тойон миинэр атын ким ылан барда? диэн ыйытар Малаанай. Дьон сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиһэллэр. Чөмөөт Сэмэн элбэх саҥалаах муҥутаан ким хайа иннинэ чалыгырар чалыгыр гынар. Малаанай Малаанай, Сүөдэрбит сүппүт, бука кини Малаанай Ньукулай сирэйэ аантан мэлис гынан хаалар, саадьаҕай ынах тириитэ бүрүөһүннээх халҕан лап гына сабыллар. Өр-өтөр буолбат ыгдаччы кыыран хаалбыт тойонноро Дьаакыбылап суостаахтык хайысхаланан күргүйдээбитин киирэн кэлэр. Баччааҥҥа диэри үлэҕитигэр тахсыбакка тугу гына олороҕутуй? Сылгыһыт Сүөдэр бөөлүүн ынах быатын тутан тахсыбыт үһү дэһэллэр хамначчыттар. Улаханнык дьүдэйбитэ, санаарҕыыр быһыылааҕа, Чөмөөт Сэмэн чалыгырыыр. Быаны тутан тахсыбыт үһү, куттанабыт, аны бэйэтигэр тиийинэн ол алдьархайа буолуо дэһэ-дэһэ дьахталлар куттаммыт курдук көрөллөр-истэллэр. Тойонноро тугу да саҥарбат өһөхтөөх баҕайытык хамначчыттарын көрүтэлиир. Дьиккэр аппын миинэн барбыт, бэйи көстүөҥ суоҕа, олоруоххут дуо, үлэҕитигэр тахсыҥ. Сүөдэри көрдөөбөппүт дуо диэн Чөмөөт Сэмэн симиктик ыйытар. Кинини көрдөөн күнү алдьатаары гынныгыт гыммыккыт дии. Үлэлээбэккэ бэлэми аһаары гынаҕыт дуо? Күүстээх тыал түүнү көтүтэрин курдук хамначчыттар үрүө-тараа түһэн үлэлии тарҕаһаллар. Арай Сөдүөччүйэ эмээхсин олорор сириттэн хамсаабат. Кини анаатыттан сылгыһыт Сүөдэр түүн ынах быатын илдьэ барбыт да арахсыбат. Ол быаны кини чэрдийбит ньилбэгэр хаппыт. Ама кини кыра эрдэҕиттэн аһынан көмүскэнэн улаатыннарбыт оҕотун Сүөдэри тыынын быһар быаны хаппыта буолуо дуо? Ахсыс Күн арҕаа саҕахха түһүүтэ Маайа ынахтарын ыы титииккэ тахсар. Хотооной диэн бастыҥ ынаҕа кэлбэтэх. Кэлээни дии саныы-саныы Маайа атын ынахтарын ыыр. Күн киирэр, түптэ буруота сир кырсынан сыыллар. Хотооной кэлбэт. Маайа ыабыт үүтүн хамначчыт кыргыттарынаан дьиэтигэр ыытан баран бэйэтэ ынаҕын көрдүү дал кэтэҕин кэтэҕинэн ойуурга тахсан барар. Хотооной, хотооной, мээх-мээх диэн ынаҕын ыҥыра-ыҥыра Маайа сотору-сотору тохтоон иһиллиир. Тыала суох, ичигэс уу чуумпу киэһэ. Ойуур иһигэр күнүскү куйаас салгын тыына билигин да баар. Маайа сирэйин сып-сылааһынан саба охсор. Маайа дьиэтиттэн балачча ырааппытыгар ойуур иһиттэн ынаҕын ыҥыранар саҥата иһиллэр. Тоҕо манна баар эрээри дьиэтигэр киирбэтэҕэй? Ээ, икки хонуктааҕыта ардах кэнниттэн тэллэй үүммүт буоллаҕа, онно иирдэҕэ дии саныыр Маайа уонна эмиэ ыҥырар. Хотооной, хотооной, мээх, мээх. Хотооной ойуур иһиттэн тахсыбат, маҥырыы-маҥырыы биир сиргэ турар быһыылаах. Хотооной, ыанар кэмиҥ ааста, баччааҥҥа диэри тугу гына сылдьаҕыный? диэн мөҥүттүбүтэ буола-буола Маайа титирик лабааларынан силэйэ кэбиһэн кэбиһэ, ынаҕын ыҥыранар саҥатын хоту барар. Ол баран ыраас сиргэ тахсар, онно ынаҕы эриэн ситии быанан тииккэ баайыллан тула мөхсө холоруктуу турар эбит. Ынахпын бу хайалара баайдаҕай дии саныыр Маайа ол-бу диэки тула көрөр, туох да биллибэт. Маайа устунан куттанан барар уонна бэйэтин саҥатыттан бэйэтэ эр ылаары айдаарбыта буолар. Хайа түөкүн, хайа түөкүн баайан бырдахха иһиэттэҕэй? Кини ынаҕын муоһуттан быаны сүөрэн тириктэһэр, быа ыйыллан хаалбыт өр соҕус тардылаһан ынах быатын нэһиилэ төлө тардар. Дьиэтигэр киирээри дьүккүйэ турбут ынах быата төлөрүйэрин кытта сүүрэн таҥкычахтана турар. Маайа ынаҕын батыһан бараары гынан эрдэҕинэ ким эрэ кинини илиититтэн харбаан ылар. Маайа куттанан часкыйа түһэр, эргиллэр, көрбүтэ ханнык эрэ мара таҥастаах урут хаһан да көрбөтөх киһитэ кинини илиититтэн тутан турар эбит. «Ыыт!» диэн хаһыытыыр Маайа. Кини хаһыыта ой дуораана буолан сатарыйан чуумпу ойуур иһин уһугуннарар. Кинини илиититтэн туппут киһи куттаммыт курдук ыһыктан кэбиһэр. Маайа босхолоноот дьиэтигэр сүүрээри гынан эрдэҕинэ кини бэркэ билэр киһитин саҥата «Маайа!» диэн ыҥырар. Маайа эргиллэ түһэр. «Кимҥиний? Хантан мин ааппын билэҕиний? Тоҕо ынахпын баайдыҥ?» «Маайа, миигин билбэтиҥ дуо? Диэн били хамначчыт таҥастаах киһи эмиэ үүт-үксү Сүөдэр куолаһынан саҥарар. Маайа соһуйан чинэрис гына түһэр, чахчы, Сүөдэрин билээри ыкса кэлэн сирэйин одуулаһар, онтон «Сүөдэр» диэбитинэн кууһан ылар, иэдэһиттэн ууруур-сыллыыр, Сүөдэр тугу да саҥарбат, кини Маайаттан куттанар дуу, саатар дуу курдук быһыылаах. «Сүөдээр, бу туох буолан, туох дьүһүнүн дьүһүлэнэн кэллиҥ?» Сүөдэр хараҕын уута икки иэдэһинэн сүүрэн түһэр, аргыый аҕай ытыһын көхсүнэн хараҕын уутун соттор. Сүөдэр, оо, көһүттүм да этэ, чэ, дьиэбитигэр киириэх, диэн баран Маайа Сүөдэри хонноҕун анныттан ылан дьиэтин диэки дэгдэритэр. Маайа, тохтоо, ити дүлүҥҥэ олоруох. Маайа Сүөдэрдиин саҥата суох дүлүҥҥэ кэлэн олороллор. Сүөдэр сүр күүскэ үөһэ тыынан кэбиһэр. Эн иннигэр хараҥа буруйдаах, халыҥ аньыылаах киһи кэлэн олоробун. Тойонум Дьаакыбылап кулуба туох эрэ хара санаалаах миигин манна ыыппытын билбэт, билбитим эбитэ буоллар эйигин бу алдьархайга киллэрэ уһуох этим. Ол баҕайы үтүө санаата киирэн миигин ыал оҥороору гыннаҕа дии санаан эйигин кэргэн кэпсэппит. Онтум ханна баарый, хара санаатын толорторо ыыта сылдьыбыт эбит. Маайа эн миигин өлөр да, кырбаа да көҥүлүҥ. Маайа тугу да саҥарбат, Сүөдэр сирэйин өрө көрөн олорор. Кини бу киһини бу саҥаны ахтыбыта даҕаны. Маайа, тоҕо тугу да саҥарбаккыный? Эйигин саакка киллэрбит киһини тоҕо кырбаабаккыный? Сүөдэр ытамньыйан барар. Кэпсээ. Кэпсээн ис, уоскуй дии-дии Маайа Сүөдэри уоскутаары кууһар. Маайа, итэҕэй миигин, таҥара иннигэр этэрим курдук этэбин. Мин төһө да эйиэхэ тэҥэ суоҕум иһин, мин эйигин ис сүрэхпиттэн таптыыбын. Биллэн турар, эһиги баайдар ким элбэх баайдааҕы, халыҥ харчылааҕы таптыыгыт. Оттон биһиги ыал хамначчыттара дьадаҥылар сордоохтор, ыраас сүрэхпитинэн эрэ таптаахтыыбыт. Биһиги ылсыһар-бэрсиһэр үппүт баайбыт суох. Эн бу дьүһүннээх таҥастаах-хаптаах киһини тэҥнээх доҕор туттарыҥ биллибэт. Ол иһин Бэйэбэр тиийинэр ыар санааны ылыммытым. Сүөдэр уҥа илиитин көхсүнэн хараҕын уутун туора соттор. Санаабын сорук оҥостон аны биирдэ көрөн баран өллөрбүн диэн бу дойдуга кэлбитим үс хонно. Эн ынахтаргын ыытахсаргын ойуур иһиттэн одуулаһабын. Онон билэн ити эн ынаххын бүгүн манна баайбытым. Маайа хараҕын уутун кыаммат. Кини кыра оҕолуу марылаччы ытаан барар. Өр соҕус олороллор. Маайа улам уоскуйан, Сүөдэриттэн ыйытар: «Бачча тухары тоҕо биһиэхэ киирбэтэххиний? Тугу аһаан сылдьаҕын?» Кырдьыга Маайа таптыыр кэргэнин манна ойуурга олороро буолуо диэн хантан сэрэйиэй? Оо, ону билбитэ буоллар ама кини ас булан аһаппат, орон булан сынньаппат бэйэлээх буолуо этэ дуо? Эн дьонум баһайдар мин курдук мара таҥастаах киһини дьиэлэригэр киллэрэллэрэ да биллибэт. Эйигин хайдах да гынан көрсөр кыаҕа суох буолан ынаххын баайбытым. Эйигин бэйэҥ эрэ тахсыаҥ диэн санаабатаҕым. Хамначчыт кыргыттаргытыттан биирдэстэрэ эмэ кэллэҕинэ эйиэхэ илдьиттээри гыммытым. Хата дьоллоох эбиппин. Мэ, Маайа, бу бэргэһэннэрбитигэр кэтэрдибит биһилэҕиҥ, диэн баран Сүөдэр Маайаҕа көмүс биһилэҕин уунар. Маайа кинини ханна да ыытыам суоҕа диэбиттии икки илиитин ыбылы кууһан эмиэ ытаан барар. Ойуур иһэ ордук боруҥуйар, хараҥарар, төһө да Саха сирин бэс ыйынааҕы түүнэ сырдыгын иһин, түүн оройо кэм биллэр, салгын тымныйар, сиик түһэн барар, ханна эрэ күөлгэ аҥыр айаатаан айдаарар, үөһэ сыыр үрдүгэр ойуурга өтөн-үөтэн өөҕүргүүр. Маайа итилэр барыларын урут хаһан истиэй, ити истэ илигэ. Кини кэргэнэ кэлбититтэн үөрбэт, туох буолбутун өйдүүр. Кинилэр иккиэн хара санаалаах кулуба албыныгар хаптарбыттар. Ыгылла-ыгылла ытыы олорор Маайаны көрөн Сүөдэр эмиэ ытаан барар. Ол курдук өр соҕус ытаспахтаан баран Маайаны сүөһүттэн уураан һыллаан ылаат, Сүөдэр ойон туран ойуурга ыстанар. «Сүөдэр, ханна бардыҥ?» Сүөдэр ойуур диэки айахта хардылаат тэһииниттэн таттарбыт ат курдук чугус гынан тохтуу түһэр. Маайа кэлэн кини илиитигэр илистэ түһэр. «Сүөдэр, барыма, кэл олоро түһүөх!» Сүөдэр саҥата суох оҕо курдук батыһан кэлэн дүлүҥҥэ олорор. Сүөдээр, бу түүл буолуо, ама кырдьык үһүө, Маайа сып-сылаас түөһүгэр Сүөдэр төбөтүн ыбылы тардар уонна уол баттаҕын имэрийэ-имэрийэ аргыый сибигинэйэр. Суох, ити кэпсиириҥ барыта ымыйа, бу эн биһикки түһээн көрсөбүт. Суох, Маайа, түүл буолбатах, чахчы. Маайа өр ытаабытыттан эбитэ дуу, түүҥҥү салгын тымныйбытыттан эбитэ дуу, тоҥон дьагдьайыы барар, Сүөдэр ону көрөн эргэ кулун тириитэ оһонун устан Маайа саннын саба уурар. Сүөдээр, миигин таптыыгын дуо? Сүөдэр саҥата суох Маайаны кууһар уонна иэдэһиттэн уураан, сыллаан ылар. Маайа санаатыгар түүҥҥү тымныы салгын итийбиккэ, түүҥҥү хараҥа сырдаабыкка дылы буолар. Маайалаах Сүөдэр куустуспутунан туран кэлэллэр. Маайа санныттан эргэ кулун сон сиргэ күр гына түһэр, уоллаах кыыс уос уостара минньигэс бэйэлээхтик сыстыһаллар. Ойуур иһэ кинилэр көрсүспүт дьоллорун мэһэйдээмээри им-дьим иһийэр. ахтыспыт сүрэхтэр бэйэ-бэйэлэрин билсиһэн, тэбис-тэҥҥэ тэбэллэр. Иккис баһа. Бастакы. Маайа тыаҕа көрдүү тахсыбыт ынаҕа титиигэр тиийэн кэлэр. Ынаҕы Маайаны куота үүрэн кэллээ диэн кыргыттар бастаан утаа кыһамматтар. Күн арҕаа тыа кэтэҕэр киириитэ титиик иһэ борук-сорук буолуута кыргыттар ынахтарын ыан бүтэллэр, Маайа кэллэр кэлбэт. Маайабыт хотоонойу ыабакка ойуурга тугу гына сырыттаҕай диэн кыргыттар ынахтарын титиик далыгар түптэлээх хааччахха үүртэлии-үүртэлии ботур-итир кэпсэтэн бараллар. Салгын сөрүүдүйэр түптэ буруота күөх солко буолан төгүрүк алаас иһигэр субуллан киирэр. Сүөкүлэ кыыс хото хотоонойу ыы охсон далга таһаарар уонна Маайа үүттээх ыаҕаһын хотунугар Ылдьаанаҕа киллэрэн биэрэр. «Хайа, хотуок, Маайа ханна барда?» диэн Ылдьаана ыйытар, Сүөкүлэ соһуйан муҥунан көрөр. «Маайа дьиэтигэр суох дуо? Кэлбэтэ дуо?» диэн утары ыйытар. «Хотуок, суох буолумуна, эһигини кытта ынахтарын ыы барбыта булбат дуо?» Маайа үс ынаҕын ыан баран хотоонойун көрдүү ойуурга тахсыбыта да биллибэтэ дии. Ынаҕа кэллэ дуо? Маайа барарын аҕай кытта кэлбитэ. Биһиги Маайаны ынаҕын булан баран дьиэтигэр киирдэ дии санаабыппыт ээ, диир Сүөкүлэ кыыс. Ылдьаана соһуйар. Маайа ханна бардаҕай? Онуоха эбии аҕалара Сэмэн оҕонньор быраабат быраабатыттан эмиэ хойутаата, билиҥҥэ диэри кэлэ илик. Ылдьаана кыыһа аҥардас сиидэ сырбааҕынан эрэ сылдьарын өйдөөн, салгын сөрүүдүйдэ, аны оҕом тымныйан ыалдьыа диэн иһигэр куттана саныыр. Хотуой, Ону тоҕо баччааҥҥа диэри эппэккэ сырыттыҥ? диэн эмээхсин кыыһы сэмэлээн мөҥөн барар. Сүөһү күрүө намыһаҕынан, баай хамначчытын үрдүнэн көтөр үгэстээх диэн саха өһүн хоһооно этэринии Маайа тыаттан төннүбэтэҕэр Сүөкүлэ кыыс буруйдаах буолан хаалар. Ити курдук кэпсэтэ турдахтарына аан аһыллар, быраабаттан дьиэлээх тойон тиийэн кэлэр. Маайа ойуурга ынаҕын көрдүү тахсан баран билиҥҥэ диэри киирэ илигин Ылдьаана кэргэнигэр кэпсиир. Харатаайап оҕонньор быраабаттан ыҥыыр акка сиксиллэн улаханнык сылайан аччыктаан кэлбит буолан Маайа хойутаабыты соччо кыһаммат. Ханна барда диэххиний, ынаҕын булумуна көрдүү сырыттаҕа дии. Кыһын буоллаҕай үлүйэн өлүө диэтэҕин дуу. Билиҥҥитэ таҥара көмөтүнэн чугас эргин арбаҕастаах да баара иһиллибэт дии. Хатааскытын тиэтэтиҥ, аччыктаатым диэн кэбиһэр. Ылдьаана кэргэнэ эппититтэн уоскуйар. Кырдьык даҕаны, кыһын буолбатах, хаама сылдьар киһи ама тоҥноҕой, Маайа куруутун дьиэтигэр олороруттан тэһийбэт, мунчаарар этэ, баҕар, ойуурга хонууга сылдьан санаата аралдьыйыа. Балаҕан олохтоохторо хамначчыттар киэһэ аһылыктарын аһаан утуйан хаалаллар, улахан дьиэҕэ олорооччу дьон куруутун да хойутаан утуйааччылар. Киэһэ аһылыктарын аһыыллар, иһити-хомуоһу уһуйаллар, түүн ортото буолар Маайа кэллэр кэлбэт. Ылдьаана тулуйбакка хамначчыттарын балаҕаннарыгар тахсар, киирэн Сүөкүлэ кыыһы угуннарар. «Хотуой, Маайа уһуох тахсан көрдөөбөккүн, ыҥырбаккын ээ диэн соруйар. Сүөкүлэ утуйуон олус баҕарар быһыылаах да хотуна соруйбутун кэннэ тэҥнэһиэ дуо турар. Түүн соҕотоҕун ойуурга тахсан куттанан Кэтирииһи Мааппаны уһугуннартыыр. Кинилэр бэрт өр таҥнан тахсан дал кэтэҕин ойуур саҕатыгар тиийэн «Маайа!» диэн хаһыытаһаллар. Кинилэр хаһыыларын өй дуораана хабан ылан дуораһытан ойуур кэтэҕинэн төгүрүк алаас улаҕатынан «Маайа-ы-ы-ы» диэн илдьэ бара турар. Кыргыттар сииктээх сөрүүн салгыҥҥа тоҥон титирэһэллэр, кинилэр Маайа хардарарын өр соҕус көһүтэллэр да туох да иһиллибэт. Куттанан ойуурга иһирдьэ киирбэккэлэр ол курдук ойуур саҕатыгар өр соҕус хороһон туран баран дьиэлэригэр төннөн киирэллэр. «Хайа, оҕом?» диэн тоһуйар Маайа кыргыттары кытта киирсиэ диэн көһүтэн олорбут Ылдьаана. Кини илиитигэр Маайа кырса тыһа истээх кылгас сонун тутан олороро. Санаатыгар Маайа киирдэҕинэ кэтэрдэ охсон ириэрэр баҕалааҕа. Хаһыытыы, үөгүлүү сатаан кэбистибит. Оҕом тоҥон иэдэйдэҕэ, чэйиҥ тахсан көрдүөҕүн диэн Ылдьаана тырымтан турар. Хамначчы кыргыттар аны хотуннарын кытта барсаллар. Ылдьаана ойуур саҕатынан кэрийэ сылдьан күөмэйэ бүтүөр диэри ыҥыра ыһыытыы сатыыр да Маайа биллибэт. Кини туох да биллибэтиттэн ыксаан буллахтарына эр дьон булууһуктар эр дьонунан киэҥ сири кэрийтэрин көрдөтүөххэ диэн кыргыттарын илдьэ дьиэтигэр төннөр хоһун иһигэр киирбитэ Сэмэн утуйан муннун тыаһа таралыы сытар эбит. Сэмэн уһугун оҕобут сүттэ, баччааҥҥа диэри дьиэтигэр киирбэтэ. Сэмэн Уйбаанабыс бэрт өр уһуктубат. Кини уутугар аҥаарыйан ыҥыранар курдук тугу эрэ саҥарар да туох да диири биллибэт. Уһугун диибин дии, оҕобут Маайа туох эрэ буолла дии-дии Ылдьаана күүскэ анньыалыыр. Сэмэн Уйбаанабыс олоро түһээт, баттаҕын тарбанан курдурҕатар. Суох дуо? «Эй, сөкөлүө!» дии-дии эмиэ сытан барар. Ханна барыай, абаҕатын аахха сылдьар ини. Кырдьык даҕаны, тоҕо мин итини урут өйдөөбөтөх бэйэбиний дии саныы-саныы Ылдьаана арыый уоскуйан ордугар сытар. Ол да буоллар уута букатын кэлбэт. Маайа кимиэхэ да тугу да эппэккэ барбыта. Ылдьаана ойууттан тахсыбыт. Баҕар, оҕом сотору кэлиэ дии санаан ааны одуулаһа тыаһа-ууһу иһиллии сытар. Маайа суоҕун курдук суох. Ийэ сүрэҕэ тулутан сытыарбат, кини туһахха иҥнибит көтөр курдук оронугар мөхсө сытар. Халлаан лаппа сырдаан барар, күн тахсара чугаһыыр, Ылдьаана тулуйбакка турар, таһырдьа тахсан иһиллээн көрөр, ойуур иһигэр чыычаахтар уһуктан чыбыгыраһаллара, ыллыыллара иһиллэр. Дьиэтигэр төннөн киирэр, кэргэнин тардыалыыр. «Эмээн оҕобут биллибэт» диир. «Баччааҥҥа диэри кэлэ илик дуо?» диэн Сэмэн дьэ уутуттан уһуктан ыйытар. Куттана быһыытыйан оронугар олоро түһэр. «Оҕом алаата ханна бардаҕай?» «Оттон абаҕатын аахха бардаҕа диэбитим буолбат дуо? Тоҕо онно хонуой? Хонуор сатаммат уонна эйиэхэ эппэккэ эрэ онно барыа уһуоҕа. Биир уолу аат үрдүгэр түһэрэн онно ыыта сырыт диэн Ылдьаана кэргэниттэн көрдөһөр. Сэмэн Уйбаанабыс туран таһырдьа тахсар хамначчыт уолу уһугуннаран Арыылаахха абаҕалара оҕонньорго ыыталлар. Маайа онно баарын-суоҕун биллэрэ. Күн лаппа үөһэ ойбутун кэннэ хамначчыт уол төннөн кэлэр кинини атыттан түһэрэр бокуой суох. «Маайа!» диэн ыйыта тоһуйаллар. Суох, сылдьыбатах үһү. Ылдьаана сүрэҕэ түөһүн иһиттэн ойон эрэ тахсыбат, хараҕын уута тоҕо барбытын бэйэтэ да билиминэ хаалар, Сэмэн Уйбаанабыс кэргэнин дьиэтигэр киллэрэр, оронугар олордор. Ылдьаана, ытаама, таҥара көмөлөһүө, оҕобут көстүө. Саҥарыма! Били Балҕачыынайап таҥара ааһыаҕыттан киһитэ кэлбэтэҕиттэн бэркэ санааргыы ыһырыппыта. Урут ынахтан куттанар бэйэтэ ынах ыыр идэлэммитэ. Эн курдук санаатын таһыгар таһаарбат, сүрэҕэр туох баарын эппэт оҕо. Эҥин дьүһүн буолбут да буоллаҕына. Сэмэн Уйбаанабыс кыайан тулуйбат, тыына кылгыыр, хараҕа хараҥарар, урут үгүс оҕону көммүт, баһастаах сүрэҕэ тулуппат, кини ханна да барыах сирин булбакка Ньукуола таҥара болоорхой күлүгүн иннигэр чүмэчи уматар кириэс охсунар. Уһайыы тойон таҥара хараҕым харатыныы харыстаан олорбут күөрэгэйим оҕотун Маайабытын куоттарыма, көмөлөс, дьиэтигэр төннөр диэн таҥараттан көрдөһөр. Ол туран хата ойууҥҥа булан көрүү көрдөрө охсубут киһи дии саныы түһэр. Бу кэмҥэ сахалар таҥараны ойууну иккиэннэрин итэҕэйэллэрэ. Ол эрээри ойууну ойуун итэҕэлэ ордук күүстээххэ дылыта. Хас ыалдьыбыт киһи ахсын хас сүөһү өллөҕүн, хас сүтүк таҕыстаҕын ахсын барытыгар ойууну ыҥыраллара, кыырдараллара, көрүүлэнэллэрэ. Оттон таҥараны бэрт ыраах баар курдук өйдүүллэрэ. Таҥараны көрдүм диир киһи биллибэт этэ. Оттон абааһыны ким куттас сүрэхтээх хас киэһэ аайы көрбүт истибит буолар. Онон абааһы таҥаратааҕар быдан элбэххэ, чугаска дылыта. Харатаайап да Төһө да баайын улуус кулубата буолбутун иһин син хамначчыттарын курдук абааһыны айыыны барытын итэҕэйэрэ. Сэмэн Уйбаанабыс тахсан хамначчыттарын барыларын көрдөтө үүртэлиир. Маҥнай чугас эркининэн көрдүү сылдьыбыт дьон төннөллөр, онтон утум-ситим бары кэлэллэр. Хас төннөн кэлэр дьон билэллэрэ эрэ Маайа суох, Маайа көстүбэт. Маайаны көрбөтүбүт. Ити тыллар Ылдьаана сүрэҕэр быһаҕынан кэйэр курдук ыарытыннараллар. Ити курдук Маайа сүппүт маҥнайгы күнэ ааһар. Ким даҕаны бу күн олорбот, бары төгүрүк алаас тулатын чугастааҕы ойуурдары, өтөхтөрү барыларын кэрийэллэр, айаҕалыы сатаан чардааттаах киһи уҥуохтарын барыларын көрөллөр, Маайа ханна да суох. Иккис күнүгэр Харатаайап кулуба нэһилиэгин дьонун барытын Маайаны көрдөтө таһаарар. Маайа сүппүт сураҕа ырааҕынан иһиллэр тарҕанар, ол эрээри бу да көрдөбүл тугу да биэрбэт, Маайаны ким да булбат. Үһүс күнүгэр Маайаны өлбүттүү көрдүүллэр. Үс муҥханы тиэйэ сылдьан көлүйэлэрин барыларын муҥхалаан, бадарааннарын сытыйбыт куталарын хонууга тиэйэрэ тардан таһаартыыллар. Маайа суоҕун курдук суох. Бу күннэргэ тойонньут, таайааччы, быһаарааччы, үбэлээччи эрэл биир хаар амаан баттахтаахтар нэһилиэк кырдьаҕастара үчүгэй буолан сүппэт, өлөн сүтэр диэн тойоннууллар. Сыгынньах кырдьаҕаһы ыҥыран көрүү көрдөрөн көрбүт киһи, кини ыйдар ыйыа буллар булуо этэ диэн оҕонньоттор Харатаайапка сүбэлииллэр. Сүтүктээх сүүс аньыылаах диэн саха өһүн хоһооно баар, Харатаайаптаах сыгынньах ойууну оҕобутун булан биэриэ диэн эрэллэрэ күүһүрэр. Биир күн Харатаайап кулуба икки ыҥыырдаах ат сиэттэриилээх биир киһи арыалдьыттаах хоту сыгынньах ойууннаахха барда. Сарсыарда дьиэтиттэн аттанарыгар ып-ыраас халлаан күн ортотун ортотуттан киэһэ өттүгэр тыалырда, сотору-сотору аарыма холоруктар маһы-оту сөрөөн өрө ытыйан суугунаан аастылар. Сэмэн Уйбаанабыс хас холоругу барытын сыгынньах ойуун абааһытыгар балыйан тугу эрэ уоһун иһигэр ботугуруу истэ, сотору соҕус буолаат хоту диэкиттэн хара былыт өрүкүлүйэн тахсан күнү хаххалаан кэбистэ, тыал күүһүрдэ, Харатаайап итини эмиэ сыгынньах ойуун абааһыларын оҥоһуулара дии санаата. Суол аттыгар турар хохудал маска сыгынньах ойуун Эмэгэтэ кыбытыллан турара мас тыалтан хамсаатаҕын аайы араастык хаахыныыр. Сотору-сотору ойуун куоҕастара, өксөкүлэрэ даллаһан тураллара көстөллөр. Икки ааттаах ойуун олорор сирдэрэ чугаһаабыта илэ-чахчы биллэн барда. Манна сыгынньах ойуун кэргэнинээн Алыһардаах удаҕанныын олороллор. Кинилэри тустарынан эҥин арааһы да кэпсииллэр. Харатаайап Сыгынньах ойуун туһунан соторутааҕыта истибит кэпсээнин өйдүү түстэ. Сыгынньах ойуун хоту Өлөөн өрүһүгэр түүлээх атыылаһа сылдьан биир ыалга хоно киирбит. Бу ыал кэччэгэйдэринэн аатырбыт дьон үһү. Ампаардарыгар биир атах эттээхтэрин хоноһолоруттан көҥөнөн киллэрбэтэхтэр, эттээбэтэхтэр. Киэһэ сылбаххай ууну оргуппуттар, ону көрөн олорон сыгынньах ойун эппит: «Хайа, аһыыр аскыт суох дуу?» «Һоох!» дэспиттэр дьиэлээхтэр. Сыгынньах ойуун олорбохтоон баран туран уот иннигэр кэлбит. «Аччык хонуохтааҕар быстыахпыт дуо, мин эппин сиэтэхпит дии» диэбит. Дьиэлээхтэр сыгынньах ойуун туох этин эппитин өйдөөбөтөхтөр, эт сиэхпит диэн хата бэркэ үөрбүттэр. «Эт эттиир маскытын киллэриҥ эрэ» Дьиэлээхтэр үөрүүлэрин кытта эт эттиир мастарын киллэрэн биэрбиттэр. Сыгынньах ойуун эттиир маһы сиргэ уурбут. Олоппоһун ылан ол аттытыгар олорбут уонна хаҥас атаҕын уллук сутуруотун устубут, онтон быһаҕын ылан буутун төрдүнэн быстан барбыт. Дьиэлээхтэр куттанан оһохторун төрдүгэр мустубуттар. Сыгынньах ойуун бэрт түргэнник атаҕын быһан эт эттииргэ уурбут уонна сүгэни ылан эттээбит. Улахан алта солуурга уу сылыйан сыыгыныы турарыгар атаҕын этин толору симэн баран туус ылан бырахпыт уонна аҥар атаҕынан кылыйан ороҥҥо баран олорбут. Сотору эттээх олуур оргуйан эриэннээн бурааннаан эриэнинэн бураанынан көрүтэлээбит, өрүтэ ыһыахтаммыт. Дьиэ иһигэр буспут эт сыта тарҕаммыт. Эппит буста ээ, быһыыта хоторуҥ эрэ диэн сыгынньах ойуун дьиэлээхтэри соруйбут. Дьиэлээхтэр дьахтар куттана-куттана кэлэн солууттан эти хоторбут аҕалан хоноһотун иннигэр ууран биэрбит бэйэтэ эмиэ оһоҕун төрдүгэр түспүт. Сыгынньах ойуун биир кырбас эти ылан сиэн-аһаан кимиритэн барбыт. Ол олорон хаҥас диэки көрө-көрө «Кэлиҥ, эттэ иһиэһиҥ» диэн ыҥыртаабыт. Дьиэлээх киһи кэлэн биир кырбас эти ылбыт, сыта үүт-үкчү сүөһү этин сытын курдук үһү. Быһаҕынан быһан амсайан көрбүт, сүөһү этин амтаныттан туох да уратыта суох эбит. Дьиэлээх киһи кэргэнин уонна оҕолорун ыҥыртаабыт. Оҕолор эти иһиэбиттэр, оттон дьиэлээх дьахтар амсайан да көрбөтөх. Ол киэһэ ол курдук тото аһаан утуйан хаалбыттар. Сарсыарда ыгынньах ойуун дьиэлээх дьон тура иликтэринэ туран барбыт. Дьиэлээхтэр сарсыарда туран бэҕэһээ киэһэ сиэбит эттэн уҥуоҕун көрбүттэрэ, сүүһү атаҕын уҥуоҕар маарынныыр эбит. Ампаарга тахсан көр эрэ, атах эппит баар дуо? диэн дьиэлээх киһи кэргэнин соруйбут. Дьахтар тахсан көрбүт ампаардыгар уурбут атах эттэрэ суох үһү. Ыгынньах ойуун ол курдук киһи хараҕын баайар улахан абааһылаах ойуун үһү. Сэмэн Харатаайап ат тутар киһилээх кэлэн тэлгэһэлэрин иһигэр киирбитин көрөн, «Һа, кулуба тойоммут бэйэтэ кэллэ дуу?» диэн сыгын, сыгынньах ойуун соһуйбута. Кыыһа көстүбэтэх буоллаҕа. Сыгынньах ойуун кэргэнинээн Алыһардаах удаҕанныын Харатаайап кулуба кыыһа сүппүтүн истэн олороллоро. Кыыһын булбатаҕына хайаан да кэлэн ыҥырара буолуо диэн истэригэр күүтэ саныыллара. Ол да буоллар Харатаайап кулуба Санаабытыгар көрүүлэнэн көр диэн ааттаспытыгар сыгынньах ойуун ырааҕынан ыараан өр тугу да саҥарбакка олорбута. Сэмэн Уйбаанабыс иккистээн көрдөспүтэ. Алыһардаах удаҕан кэргэнин диэки уоттаах чолбон курдугунан көрүтэлээбитэ. Сыгынньах ойуун уотун иннигэр баттаҕа арбайан хаана бодолуйан, хамсалаах табаҕын эмэн соппойо-соппойо эмиэ саҥата суох олорбута. Ол курдук бэрт өр ааттаһыннаран көрдөһүннэрэн эрэ баран, сыгынньах ойуун олоппоһуттан турбута, кэргэнэ кыыһырбыт курдук оҕонньоро кыырар таҥаһын дүҥүрүн ылан ороҥҥо тамнаабыта. Иккиһэ. Киэһэ борук-сорук буолан эрдэҕинэ Харатаайап кулуба сыгынньах ойууну дьиэтигэр аҕалла. Ат тутар уол ойуун кыырар таҥаһын дүҥүрүн дьиэҕэ киллэрдэ. Ханнык эрэ улахан мааны ыалдьыт кэлбит курдук остуол муҥунан ас тартылар, арыгы туруордулар. Ойуун остуолга олорон аһыан иннинэ биир үрүүмкэ арыгыны аҕалан тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу уокка кутта, имик-самык умайа Сытар уот өрө күлүмнүү түстэ. Аһаары остуол аттыгар олорор дьон арыгыны куттахха уот күлүмүрдүүрүн төһө да уруккуттан биллэллэр, ити сыгынньах ойуун куппут арыгытыттан оһох уоту күлүмүрдээбитин туспа, иччилээх курдук көрдүлэр, эттэрин сааһа аһыллан ылла. Ойуун киһи аһаата диэхтик соччо аһаабата, арыгыны биир эрэ үрүүмкэни истэ. Мин туттар малларбын куурда ууруҥ эрэ диэн дьон аһаан бүппүтүн кэннэ сыгынньах ойуун соруйда. Харатаайап кулубаны кытта барса сылдьыбыт уол ойуун кыырар таҥаһын дүҥүрүн уот иннигэр кирээдэ маска куурда уурда. Бу күннэргэ Маайаны көрдөөн сыраларын бараабыт хамначчыт уолаттар кыргыттар таһырдьааҥҥы туруорбах балаҕантан киирдилэр. Дьиэ иһигэр өлбүт киһи сытарын курдук им-дьим. буолла, дьон кырдьаҕас туох диирин, хайдах хамсанарын кэтээн олордулар. Аһаабыт остуолларын хомуйан бүппүттэрин кэннэ өр соҕус кэтэһиннэрэн баран ойуун хамсатын күлүн тэбээн тобурҕата-тобурҕата «Эрэйдэнэн көрүөх муҥум буоллаҕа» диэн сөҥ-сөҥнүк саҥарда. «Кыһалҕалаах дьон көрдөһүүбүт оччо» диир Харатаайап. Ойуун дьиэ аанын саптаран оһох иннигэр олбох уурдаран баран эттэ: «Таҥаспын таҥыннарыҥ, көлөбүн аҕалыҥ». Икки эр киһи кэлэн Ойуун кыырар таҥаһын кэтэртилэр, дүҥүрүн ылан туттардылар. Сыгынньах ойуун өр соҕус дөйбүт курдук барыаран турда, онтон эмискэ дьигис гынан ылла. Кыырар таҥаһын кыаһааннара лыҥкынастылар, дүҥүрүн тыаһа ньиргийдэ. Сыгынньах ойуун сири ыллыахха айылаах ньүккүччү туттан баран дүҥүрүн охсон дьигиһитэ-дьигиһитэ олбоҕун үс төгүл эргийдэ, тохтуу түстэ. Онтон эмиэ дүҥүрүн дөрүн-дөрүн охсо-охсо аргыый аҕай олбоҕор олордо. Дүҥүрүн тобугар тиэрэ уурда, хатан баҕайытык иһиирэн сирилэттэ, тиэрэ ханарыйа-ханарыйа дьааһыйда, тохтуу түһээт аны чөҥөлөөн чубурҕатта, кэҕэлээн этэн куккууктаата. Дьэ ол кэнниттэн эмиэ дүҥүрүн охсон ньиргитэ-ньиргитэ абааһыларын ыҥыран кутуран барда, кини хас саҥаттан саҥа абааһытын ыҥырдаҕын аайы саҥата-иҥэтэ быһыыта-тутуута киэбэ-киэлитэ уларыйан тыла-өһө улам иччилэнэн истэ. Ороҥҥо олорор дьон санааларыгар дьиэлэрин иһин толору абааһылар мунньуһуннулар. Ойуун абааһыларын барыларын ыҥыртаан киллэртээн баран дьэ туран аал уот, аан дойду иччилэриттэн аартыктаргытын арыйан биэриҥ диэн ааттаста итиэннэ дүҥүрүн айаннаан эрэр дуу дэгэрэҥнэтин Дэгэрэҥнэтин охсо-охсо күн сирин дьоно көрүҥ, орто дойду дьоно истиҥ, мин бэйэлээх суптугур тумустаах, субуруйбут кутуруктаах, соһохтоох түүлээх сур бөрө буоламмын кыыс оҕо тоҥ суолун тордоон, ириэнэх суолун ирдээн, хардыытын ааҕан, хаамыытын арыйан батыһан истэҕим дии-дии сытылаары гыммыт ыттыы ньылбаҥныы хаамыталаата, онтон сылгылыы өрө хаҥсырыйан дьиэни тула эргийэ сырытта, мустан олорор дьон атахтарын туох эрэ кэлэн сытырҕаан ааһарга дылы гынар. Дьон куттанан атахтарын хомуна тардаллар, сүрэхтэрэ айахтарынан эрэ тахсыбат. Ытык кырдьаҕаспыт инньэ гыннаргын абырыаҥ этэ диэн дьиэлээх Харатаайап оҕонньор сэҥээрдэ. Ойуун бөрөнү үтүктэн дьиэ иһин өр соҕус кэрийэ хааман ньылбыҥныы сылдьаамахтаан баран эмиэ олбоҕор баран олордо. Дүҥүрүн аргыый аҕай охсон дэгэрэҥнэттэ. Бу харааран уулбут кырса маҥан хаар муҥутуур кылааныгар улахан уруу уйгу буолбут эбит. Онно ойуун киһини өһүргэтэн кыыскытыгар иирэр абаһатын иҥэттэрбит, эмсэхтэнэн эмэр абаһатын баайтарбыккыт. Харатаайап кулуба Маайа уруутугар хаххан ойуун итирэн баран хайдах дьүһүлэммитин өйдөөбүтэ. Ол да иһин оҕом күннэтэ олус дьүдэйэн хатан иҥэн иинэн испитэ дии саныы олордо. Онтон Ылдьаана эмээххин оҕом иирэн ыалдьыбыт эбит, ону билбэтэх муҥум эбит буолаахтаатаҕа дии саныы санаан хараҕын уутун хотунна. Ыгынньах ойуун дүҥүрүн охсон дэгэрэҥнэппэхтээт тугу эрэ одуулаһан эрэрдии былаайаҕынан чарапчыланан көрдө. Ойуун абааһыта кыыс оҕо өйүн иирдибит, санаатын баайбыт, хотон ортотуттан тойон баҕаныттан ынах быатын ылларан тас таҥаһын аннынан ис таҥаһын үрдүнэн кистэнэ сылдьыбыт эбит. Оҕом ол иһин ынах ыыр баҕаламмыт эбит буоллаҕа Ылдьааны быһаарар: «Оо, оҕом сүтэрин кытта тоҕо бу кырдьаҕаһы ыҥыран көрүү көрдөрбөтөх бэйэбиний? Аламай күн арҕаа тыа кэтэҕэр саһара саһыыта, ыыр ынахтарыттан бастыҥа, салдьыгыр муостаах саадьаҕай ынахтааҕа, чахчы ити хотооной» диэн Сүөкүлэ кыыс саҥаллайар. «Аргыый!» диэн кыыһы саба саҥаран кэбиһэллэр. Киирбэтэҕин көрдүү ойуурга тахсыбыт эбит, чахчы-чахчы диэн сэҥээрэллэр. Ол сылдьан дьон хараҕыттан куотан бэйэтигэр тиийинэр сөптөөх маһы көрдөөбүт. Онуоха диэтэҕим хара тыа иччитэ, күөх сэбирдэх таҥастаах, көмнөх хаар бэргэһэлээх, көтөҕө бытыктаах, көҥдөй чөҥөчөк дьиэлээх, көҕөччөр, тииҥ көлөлөөх, сүр сур кырынаас соноҕостоох, соҕох солоҥдо баайдаах, хараҕалдьын тойон хараҕын баайан муннарбыт эбит. Ойуун өрө эҕэрийэн түрдэ түргэнник, түргэн-түргэнник дүҥүрүн охсумахтаан ньиргиһиттэ. Оо, укси доҕоттоор, тиийбит сирэ дьэгинин ньии, тохтообут сирэ олуонатын ньии диэн баран туран кыыран илгистэн барда. Бу күннэргэ Маайаны көрдөөн эрэйдэммит дьон кини ханна барбытын билигин ханна баарын истээри кэтэһэн олордулар. Ойуун субу этиэхчэ буола-буола эппэт улахсын кэтэһэллэрэ ордук күүһүрэр. Сыгынньах ойуун өр соҕус кыыран илгистэн баран кэлэн олбоҕор олорор уонна эмиэ аргыый аҕай кутуран көрүүлэнэн барар. Эҥкэркэй эҥээрдээх, эмпэркэй хайалаах, аҥылыйбыт салгыннаах, ааһа турар уулаах сүҥкэн өрүс кытылыгар тахсыбыт. Ойуун инньэ диирин кытта истэн олорор дьон ботугураһа түстүлэр. Бүлүүгэ киирбит. Мантан аҕыс биэрэстэлээх сиргэ тиийбит. Ол да иһин манна чугас баара буоллар көстүбүт буолуо этэ. Ойуун дьон кэпсэтэрин иһиллээбит курдук саҥата суох сөҥөн олордоҕуна дьиэлээх тойон Харатаайап көрөр хараҕым ырааһырдын истэр кулгааҕыҥ сэргээтин диэн сэҥээрэн кымньыылаан биэрдэ. Ойуун дүҥүрүн охсон дэгэрэҥнэппэхтээн баран эмиэ көрүүлэнэн ол тахсан уҥа-хаҥас өттүн одуулаһан көрбүтэ быстан түһэр мыраан үрдүгэр хоҥкугур төбөлөөх, куурбут лабаалардаах, хоҥноххой хатырыктаах, хоппоҕор хиристээх хохудал мас өрүскэ түһээри өҥөйөн турарын булан оҕоҕут барахсан ол маска Сайыҥҥы күн саарыы тахсыыта эриэн ситии быатын иилэ бырахпыт, моонньуттан муомахтаммыт диэн ойуун көрүллэн олордоҕуна дьан оо оҕобун ньии марылаччы ытаан барда. Өлүү кыыһыгар үтүрүттэрэн икки хараҕын быһа симэн ыстанан кэбистэ. диэн Ылдьаана туттуна сатыы-сатыы ытаан энэлийдэ. Кини энэлийэрин баһыйан ойуун көрүлүнэн бөөҕүнүү олордо. Кыыс оҕо ыраас кутун ол мас уйумуна будулҕаннаах сүүрүктээх долгуйар уулаах улуу өрүскэ сууллан түспүт. Өрүс иччитэ дириҥ хомо дьиэлээх тиистээх балык көлөлөөх өрүкүйбүт сүүрүк суһуохтаах Өрүкүйэ дохсун хотун оҕоҕут өлүгүн сүүрүгэр сүктэрэн долгунугар көтөхтөрөн аҕа тойонугар аҥылыйбыт байҕалга кэһии оҥостон илдьэ бара турда. Оһоххо уот оттуннулар, түннүктэри астылар, таһырдьа хайа-хахха күн тахсан илиҥҥи күөх тыа маһын үрдүнэн күөгэйэ устан эрэр эбит. Хамначчыт уолаттар сыгынньах ойуун кыырар таҥаһын устан хомуйдулар, кыргыттар остуол муҥунан ас тартылар, ойуун кыырарыгар сылдьыбыт дьон бары аһаатылар. Ол аһыы олорон, ол да иһин дьиэлээх дэлэлээхтик көрдөөбөтөхпүт, өрүскэ эрэ түһэн көстүбэт диэн ойуун көрүүлэнэммитин бигэргэтэн кэпсэттилэр. Сыгынньах ойуун ол күн өрөөн аһаан, арыгылаан баран, көрүүлэммит соболоҥун биир тэҥэһэ бургунаһа сэтиилэнэн, сиэбигэр харчыланан икки ыҥыыр аттанан дьиэтигэр төннүбүтэ. Бу күнтэн ыла куһаҕан сурах бүтүн Бүлүүнү тилийэ көтөр, Маайа өрүс кытылыгар киирэн ыйанан өлбүт, маһыныын ууга барбыт үһү. Харатаайап кулуба кыыһа ыйанан өлбүт үһү. Оччотооҕуга бэйэтигэр тиийэн өлбүт киһи дууһатын таҥара ылбат үһү диэн итэҕэл баара, оттон көмүллүбэтэх харайыллыбатах киһи буоллаҕына илэ сылдьар үөр буолар ааттааҕа. Онон Маайа дьоно кинилэр хамначчыттара олус куттаналлара, хайдах эрэ барыны барытын одуулаһа иһиллии сылдьаллара, хараҥа буоллаҕына соҕотоҕун таһырдьа тахсыбат буолбуттара. Үһүс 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 Сэмэн Харатаайаптаах муор-туор буолан олороллорун истэн, кинилэргэ урут сылдьыбыт, сылдьар ыалдьыт сылдьыбат, урут хонор хоноһо хоммот буолбута. Ылдьаана эмээххин сыгынньах ойуун көрүүлэнэн барыаҕыттан ыла бэрт өр сүрэҕинэн ыалдьан сыппыта, саҥардыы туран сылдьара. Кыыһын саныы түстэр эрэ, оҕом Маайа сордоох дьиэбитин киэргэтэн олороохтообут да эбит дии-дии ытаахтыыра. Харатаайап кулуба кыыһа сүтүөҕүттэн ыла хайдах эрэ уҥуохтуун куччаабыкка дылы буолбута, биллэ көстө кырдьыбыта, киҥэ-наара холлубута. Быраабатыгар киирдэҕинэ улуус суруксутун мөҥөн маргыара биир да киһини кытта үчүгэйдик наллаан кэпсэппэт, биир да дьыаланы быһаарбат буолбута. Дьиэтигэр олорон хамначчыт дьону ыгара, мөҕөрө, үөҕэрэ, тойоннорун киҥэ-наара алдьаммытын Тан сылтаан Харатаайаптаах үгүс сыллар усталара үлэлээбит хамначчыттара атын баайдарга барыталаабыттара. Ылдьаана эмээхсин биир күһүҥҥү күн оҕотун аһыытын кыайан тулуйумуна дьиэтиттэн тахсан аҕыс биэрэстэлээх кумах ардайдаах сиһи сатыы туораан Бүлүү өрүһүн кытылыгар киирдэ. Бүлүү өрүһэ сааскы халлаанын саҕана икки хара сыырыттан ыла арыыларын талахтарын мэндээриччи таһыйан күн уотун ыраас сардаҥатыгар үрүҥ кыһыл көмүс өҥнөнө оонньуу турар бэйэтэ Уута быһа түһэн, дьара сирдэринэн арҕас кумахтарга тахсан, онон-манан быстыах курдук синньээн сытар. Ылдьаана эмээхсин били сыгынньах ойун көрүүлэригэр эппитигэр маарынныыр быстан түһэ турар кумах сыыр үрдүгэр таҕыста. Бу кыыһым Маайа маҥнан өлбүт маһа турбут сирэ буолуо дии санаан тохтоото. Кини тахсыбыт үрдүк сыырын аннынан уһун синньигэс хомо уу баарыгар илдьирийбит эргэр баҕастаах балыксыт оҕонньор илим үтэн тымныы ууга чомпойдонно, төттөрү-таары уста сылдьар. Ыраах алын диэки аҕыс киһи ханнык эрэ атыыһыт табаардаах аалын соһон, өрүс курустаал таас курдук ыраас салгына дьэргэлгэн буолан оонньууругар быста-быста халҕанан, улаата-улаата кыччаан биир сиргэ тэпсэҥнэһэн эймэҥнии сылдьаллар. Харатаайаптаах олорор төгүрүк алаастара төһө да киэҥҥэ дылытын иһин, өрүс киэҥ таһаатын уһун ньуурун. Кэрэ көрүҥүн кытта хантан кэлэн тэҥнэһиэ баарай, ол эрээри Бүлүү өрүһү күһүҥҥү көрүҥэ сайаҕас салгына балыксыт оҕонньор сордоох кыракый тыытынан сүүрүгү өрө-таҥнары устан мээрилиирэ, аал соһооччулар хамсыыллара Ылдьаана оҕотун Маайаны аһыйар санаатын кыайан аралдьыппатылар. Кини хатан хаалбыт хара буорга сөһүргэстии түстэ, бычалыйан тахсыбыт уулаах хараҕынан өрүс диэки көрө-көрө Үтүрдьэхтээх бэйэбитин улаатыннарбыт, кыра бэйэбитин баччырдаабыт, үс үөстээх үллэ турар быйаҥнаах Бүлүү эбэ хотунуом, мин сордооҕу аанньа ахтыбата, маанылаабата диэҥҥин суос-соҕотох оҕобор ымсыыраҥҥын Маайабын ылбытыҥ буолуо дуо? Оо, Маайа эрэйдээҕи ылыаҥ кэриэтэ, биһиэхэ биэрбит баайгын-дуолгун барытын да ылбытыҥ буоллун ньии. Оҕом суоҕуна баай да баар буолан мин сүрэхпин уоскутара биллибэт диэн алгыыр икки кырыы икки ардынан ботугураан барда. Итинтэн сиэттэрэн Ылдьаана баай киһи уолугар Сэмэн Харатаайапка эргэ тахсарыгар дьоно үөлээннэхтэрэ эппиттэрин өйдүү түстэ. Баайдык үчүгэйдик олоруоҥ, Ылдьаана эн дьоллоох кыыс эбиккин. Суох, сымыйа. Кини баай киһиэхэ эргэ тахсан дьолломмото. Кини төрөппүттэрэ төһө да дьаныгытык тиийиммэттик олордоллор, кини дьонун аахха олорбут кэмин олус кэрэтик, олус үчүгэйдик ахта саныыра. Оччотооҕуга саас хаар хараарыыта, харалдьыт тахсыыта хонууга сырыттахха сиртэн минньигэс, киһини итирдэр, этин-хаанын оонньотор көөнньөрүүлээх сыт аҥылыйар буолара. Ылдьаана баай ыал хотуна буолуоҕуттан ыла ол сааскы сир киһини итирдэр минньигэс сытын билбэт буолбута. Хантан билиэй, кини дьиэтин киилээх киэҥ тэлгэһэтин таһыгар тахсар кыаҕа суоҕа. Ханнык холотунан тахсыай, баай көрүүтэ-харайыыта элбэх. Эргэ тахсыан иннинэ Альдьаана дьоно дьиэлэрин таһыгар ыспыт бурдуктарын саһархай өҥнөөх араскыта бытыгыраан тахсарын көрөрө, кэтиирэ. Оо, сип-синньигэс бурдук араскыта хара буору дьөлө көтөн бытыгыраан тахсара кини сүрэҕин хайдах долгутара үөрдэрэй. Харатаайаптаах хас саас аайы уонунан буут бурдугу ыстарар ааттаахтар да, Ылдьаана манна курдук көҕөрө бытыгыраан тахсан турарын көрбөт этэ. Көрдөр да ол бэйэтэ оҕус сиэтэн, сирин табыйан, кыраабылынан тарыйан ыспыт бурдугун курдук кэрэтик көрөрө да биллибэт. Кини баай ыал ийэтэ буолуоҕуттан ыла матыыкка кыраабыл угун туппатаҕа. Баай ыал хотуна буолаҥҥын үлэлээбэккэ бараныах кыыскын дэспиттэрэ. Ылдьаана эргэ тахсарыгар дьүөгэ кыргыттара бэйэтэ даҕаны кырдьык сынньанан абыраныам дии саныыра, суох ол ымыйа эбит. Кини үлэлии сылдьарын саҕана бэрт чэгиэн сытыы кыыс этэ, онтон эргэ тахсан үлэлээбэт буолуоҕуттан ыла этэ баата курдук сымнаан, сэниэтэ күүһэ суох буолан барбыта. Кыыс сылдьан күнүс үлэлээн өлө сылайан дьиэтигэр кэлэрэ, киэһэ аһылыгын аһаан бүтээт сайылык сыһыытыгар эдэр дьон мустан үҥкүүлээн айманар саҥаларын иһиттэр эрэ, һылайбыта ааһа охсоро, үҥкүүтэ Үҥкүүгэ көтө-дайа сүүрэрэ, ол бэйэтэ эргэ тахсыаҕыттан ыла үҥкүүгэ сылдьыбат буолбута, эдэригэр биирдэ эмэ үҥкүүлүөн баҕардар да, Харатаайап кинээс кэргэнэ ханнык эмэ дьахтарга дылы үҥкүүгэ сылдьар диэхтэрэ дии санаан туттунара. Онтон хойут Сэмэн улуус кулубата буолтун кэннэ үҥкүүгэ сылдьыа баара дуо? Эргэ тахсыан иннинэ Ылдьаана аһайын, баҕа батаһа от сибэккилэнэн бүтүүтэ, аҕатынаан дулҕалаах толооҥҥо от охсо киирэллэрэ. Маҥнайгы күннэригэр биир эмэ омурҕан устата хүмэлээх күөх оту көҥдөйдүү дайбаамахтаан баран дьиэлэригэр тахсаллара. Ийэлэрэ ол күн алаадьы алаадьылаан тоһуйара. Оо, ол алаадьы барахсан минньигэһиин, үчүгэйин эриэхсит! Ылдьаана хас сайын аайы ол маҥнайгы от охсо киирэр күннэрин алаадьы иһиэм этэ диэн олус кэтэһэрэ. Оттон билигин күннэтэ аайы алаадьы. Ол алаадьыны сиэн баҕарыахтааҕар көрүөн да баҕарбат. Үлэлээбэт киһиэхэ ас да амтана суох буолар эбит. Ас баҕар буоллун даҕаны. Оннооҕор таҥас биир оннук буолар эбит дии санаан ылла Ылдьаана. Кини аҕатынаан биир сайын баай Хаппытыанаптаахха оттообуттарыгар дьэрэкээн ойуулаах һиидэс таҥаһы ылбыттара. Ону киниэхэ ырбаахы тигэн кэтэрдибиттэригэр, оо, ол ырбаахытын кэтэригэр үөрбүтүн эриэхсит. Кини ырбаахытыгар холоонноох таҥастаах кыыс ханна да уһуоҕун курдук санаммыта. Оттон билигин кини таптаабыт таҥаһын таҥнар, таҥаһа элбэх буолан биир да таҥаһы күндүтүк көрбөт, үчүгэй дии санаабат. Тэлгэһэҕэ элбэх оту сүөһүгэ биэрдэххэ, ол от төһө от күөҕүн, минньигэһин иһин сүөһү тэпсэ сылдьар үгэстээх. Кини иһин ол курдук. Ылдьаана хаара суолка таҥастары кэһэ сылдьан таҥнара да, биирдэстэрин да үлэлээн ылан кэппит һиидэ сырбаахытын курдук күндүтүк санаабат этэ. Күһүн от-мас хагдарыйыыта, от-бурдук үлэтин бүтэрэн кэллэхтэринэ, ийэлэрэ малааһыннаан эмиэ алаадьы алаадьылаабыт буолара. Ылдьаана ол алаадьы ыһытын алааһын саҕатыгар киирээт билэрэ. Ол иһин хайыннааҕы үлэ бүппүт күнэ кэрэтин, кини хаһан да умнуо баарай. Оттон билигин хайыҥҥы үлэ бүтэр эрэ бүппэт эрэ Ылдьааны ону билбэт да этэ. Хантан билиэй, бэйэтэ үлэлээн сылайбат, хамначчыттарын хэмэн бэйэтэ үлэлэтэрэ. Ылдьаана эргэ тахсыаҕыттан ыла бу бүгүн аан бастаан кэлэн былыр оттообут, сөтүөлээбит Бүлүүтүн өрүһүн кэрэ киэлитин көрө турар. Кини бүгүн иһиттэн тахсар кэрэ сыты, ойуур дабаххай сыттаах минньигэс салгынын билбэккэ да манна киирдэ. Оннооҕор ойуур иһигэр ыллыыр чыычаахтар саҥаларын кини кулгааҕа ытыыр саҥа курдук истэр буолла. Ылдьаана бу туран, эбэтин иччитигэр оҕотун ылбытын иһин хом санаатын барытын этэн, өрүс кытылын үрдүгэр бэрт өр сытан, уоскуйан баран дьону сүтүктээн олордохторуна киэһэ борук-хорук буолуута дьиэтигэр киирдэ. Хагдарыйбыт мутукча, хатыҥ, тэтиҥ сэбирдэҕэ, күһүҥҥү көтөҕө тэбиир күүстээх тыалтан хаар курдук саккырыы тохтоон бүттэ. Хаара суох, хара тоҥут күһүн буолла. Ынахтар сииктээх хара муннуларынан хагдарыйбыт оту ыһыллаан көрө-көрө дьиэлэригэр аччык төннөллөр, маҥыраһа-маҥыраһа тэлгэһэттэн арахпаттар. Хаар түһээри гыммыт сүөһү дьиэ таһыттан арахпат буолбут диэн кырдьаҕастар тойонноотулар. Кырдьык, аҕыйах хонугунан кыстык хаар түстэ, күннэр, нэдиэлэлэр, ыйдар илим хотоҕоһо ойбонтон тахсарын курдук утуу-убуу кэлэн ааһан истилэр. Харатаайап кулубалаах кыыстара Маайа маҥнай үһүттэҕин утаата, кини аатын күҥҥэ сүүстэ ахталлара, ааттыыллара. Күн, ый ааһан истэҕин аайы Маайа таҥастаах дьааһыгын үрдүгэр куоппас төһө халыҥыыр да, кини аата соччо аҕыйахтык ахтыллар буолан барда. Киһи тыыннааҕар баарыгар дьон тылыттан түспэт. Оттон өллүн, суох буоллун, кини аата маҥнай утаа ааттаммахтаан баран кэлин күннээҕи түбүккэ үтүрүйтэрэн улам умнуллан, аҕыйахтык ахтыллар буолан иһээччи. Арай ийэ эрэ оҕотун аатын хаһан да умнубат, мэлдьи саныы, ахта сылдьааччы. Кини өллөҕүнэ эрэ оҕотун туһунан санаабат, аһыйбат буолаахта тыаҕа. Ыкса күһүн буолуута дьон-сэргэ ортотугар Харатаайаптаах моҥнон өлбүт кыыстара Маайа үөр буолан сылдьарын көрбүттэр диэн кэпсээн тарҕанна. Итинник кэпсээннэртэн Харатаайаптаах чугастарыгар олорор ыаллар киэһэ хараҥа буоллаҕына таһырдьа тахсыахтарын дьула хачыйар буоллулар. Киһи тыла игиитээҕэр сытыы диэн ус хоһооно баар. Ити кэпсэтии Харатаайаптаах хамначчыт дьонноругар тиийдэ, куттас сүрэхтээх кыргыттар аны хотонноругар соҕотоҕун киирбэт буолан хааллылар, от-мас тиэйэр хамначчыт уолаттар эмиэ ону-маны көрбүт-истибит буолан кэпсээтилэр. Саха киһитин балаҕан иһигэр хаайар кыыдааннаах кыһын ааһар, хаар ууллар, сир кырса көҕөрөр. Уһун кыһын устата хаайтаран олорбут оҕолор, дьахталлар билсэр ыалларыгар ыалдьыттыыллар, кэлэллэр-бараллар, Маайа туһунан кэпсэтэллэр, эбэллэр, күүрдэллэр. Сүөкүлэ кыыс хас киэһэ аайы ынахтарын ыы бардар эрэ Маайаны саныыра, куттанара. Били былырыын Маайа ыабыт ынахтарын быйыл кини ыыра. Биир киэһэ Сүөкүлэ кыыс хотоонуйга ньирэйин ыытан биэрээри гыммытын ынаҕа тоҕо эрэ сүгүн турбата, тэбиэлэннэ, муннун буһурҕата-буһурҕата хараҕын дьүккэтинэн көрүтэлээтэ. Сүөкүлэ Маайа үөрэ хотон иһигэр сылдьарын ынах биллээ дии саныырын кытта этэ тымныйан дырылыы түстэ. Ханна турарый диэн тула өттүн көрүммэхтээтэ. Суох, Маайа ханна да баара көстүбэт. Кыыс онтон ордук куттанна. Хатаатар ынах ыыр кыргыттар тахсан хаалбыттар, соҕотоҕун хаалбыт. Куттанарыттан хараҕа эрим-дьирим буолла, ньирэйин ситэ эмнэрбэккэ эрэ быатыттан соһон баайан бооччойдо, түргэн бэйэлээхтик олоро түһэн ынаҕын ыарыы эмиийин чопчотун туппахтаабытыгар ынаҕа тэбиэлэннэ. Кыыс тохтоо диэн ынаҕын буойан хаһыытыах санаалааҕа да айаҕыттан тыла тахсыбата, ол олордоҕуна ким эрэ кинини көхсүгэр аста. Кыыс хатан баҕайытык часкыйбытынан кулгааҕар истэн хаалла, бэйэтин хаһыытыттан куттанан, ыаҕастаах үүтүн тоҕо бырахта уонна хотон иһиттэн иирбит курдук сүүрэн таҕыста. Балаҕаҥҥа киирэн ордугар умса баран түстэ. Сүөкүлэ үүтүн тоҕо бырахпыт, ньирэйин баайбатах диэн кыргыттар хотонноругар тахсан эттилэр. Хотуннарыгар. Ылдьаана туох буолбутун билээри балаҕаҥҥа барда. Хотуой, бу туох буоллуҥ? Сүөкүлэ кыыһы эҥин баһыттан тардыалыы-тардыалыы хотун ыйытта. Кыыс туох да диэн булбата, бу киэһэ ыабыт икки ынаҕын үүтүн тохпут буруйдаах, ньирэйин баайбакка ынаҕын эмтэрэн кэбиспит эмиэ буруй, онуоха эбии куттаммыта баар биир оччо. Кыыспыт таарымталаммыт дэстилэр кыргыттар. Итини истээт Сүөкүлэҕэ санаа көтөн түһэр. Мөҕүллүөм кэриэтэ таарымталаммыта буолан мэнэрийиминэ, инньэ дии санаат кыыс Маайа үөрүүнэн кини саҥатын үтүктэн мэнэрийэн барда: «Ыччакабыан, тоҥнохпун даа, эриэн ситии быа хам туттаҕын даа, мин сордоох эппин-хааммын сирийэ ылымына илэ сырыттаҕым, ыччакабын даа, тоҥнохпун даа, ийэлээх аҕам ииппит ааппыт иэримэ дьиэлэрин буулаан буллаҕым». Кыыс мэнэрийэриттэн балаҕан иһигэр баар дьон бары куттаннылар, хотуннара ытыы-ытыы тахсан барда, кыргыттар «Маайа ханна эрэ турда» диэбиттии балаҕан хараҕа муннуктарын көрөллөр-истэллэр. Бу күнтэн ыла хоспоххо сытар хаппыт кур тириини аччык кутуйах кирэрэ, ханна эрэ чабычах туоһун харбаан хачыгыратар барыта дьону куттуура. Сайыҥҥы куйааска дьиэ эркинин маһа хайыта хатан таһыргыыра, аһаҕас турар аанынан дьиэ иһигэр салгын киирэн тугу эмэни хамсатара барыта Маайа үөрэ диэн ааттанар буолбута. Сүөкүлэ Маайа үөрүнэн мэнэрийбитэ аҕыйах хонук ааһыыта Кэтириис ыыр ынаҕа эмиийэ хайыта хатан чопчутун туттарбат буолбута. Ыанарыгар тэбиэлэнэрин иһин атахтарын кыалыыра, быа ыла кыһыҥҥы хотонноругар барар. Эрдэ этэ, күн киирэ илигэ. Ол эрээри Кэтириис хотон иһигэр куттана-куттана киирбитэ. Баҕанаҕа баайыллан турар быаны ылаары кини түргэн баҕайытык харбыалаһан баран иһэн хараҕын кырыытынан көрбүтэ, Маайа сирэйэ кубарыйан баран моонньугар эриэн ситии быалаах турара. Кэтириис куттанан часкыйа түһээт төттөрү ыстанар хотонугар Ылдьаанаҕа сүүрэн мэҥийэн кэлээт Маайа хотон иһигэр дии-дии тэтиҥ мас сэбирдэҕэ тыалга хамсыырын курдук титирэстиир. Чэ барыах, көрдөр диэн баран Ылдьаана кыыһы илиититтэн сиэтэн хотоҥҥо илдьэ барар. Оҕом Маайа ама да үөр буолбутун иһин дьон хараҕар көстөр миэхэ тоҕо көстүбэтий Ылдьаана көрдөр эрэ этэр санаалааҕа. Маайа биһиги эйигин атаҕастаан да баттаан да куһаҕан суолга ааспатахпыт, туох буолан биһиги олохпутун айгыратар алдьатара санааланныҥ диэн. Кэтириис кыыс хотон ааныгар кэлээ куттанан илиитин туура хадьыйаат ылаат куотан кэлээри турбута. «Хотуой, ханна бардын, тохтоо!» диэн Ылдьаана хаһыытаан көрбүтэ да кыыс истиэх эрэ быһыыта суоҕа. Ылдьаана хотон иһигэр киирэр, одуулаһар хотон иһигэр ким да уһуоҕа арай эркинин сыбаҕа түспүт сирдэринэн күн уота баҕанаҕа тыган киһи сирэйин курдук кэлтэччи кылбатан турара. Хотон иһин биир гына кэрийэн баран тугу да булбакка тахсар. Үөр буолбут кыыһын Ылдьаана көрсүбүтэ да буоллар куттанар санаата суоҕа. Ол эрээри хотон иһигэр ким да суоҕуттан хата тахсан иһэн этин сааһа тымныйталаан ылыталаабыта. Кэтириис кыыс хотон иһигэр Маайаны хомоонньугар быа муомахтаах сылдьарын көрдүм диэн кэпсээбитэ дьону куттаабыта, Маайа үөр буолан сылдьар дэһэллэрин күүһүрдүбүтэ. Орто Бүлүү улууһун кулубатын кыыһа эргэ тахсыбыта табыллыбатаҕыттан моҥнон өлбүт, билигин дьонун аах дьиэлэригэр илэ кэриэтэ сылдьар үһү. Эдэр, мааны киһи хоноһолоннохторуна түүн хоонньуга киирэр үһү. Ол иһин билигин ким да кинилэр дьиэлэригэр сылдьыбат, кинилэргэ хоммот буолбут диэн кэпсээн тарҕанан ыраатан истэҕин ахсын улам эбиллэн, сүрдэнэн, кэптэнэн барбыта. Итинник кэпсээннэр биллэн турар Харатаайап кулубалаах кулгаахтарыгар эмиэ тиийэллэрэ. Сэмэн Уйбаанабыс кэргэнин кытта баччааҥҥа диэри тэҥнээх доҕор курдук кэпсэппэтэх бэйэтэ сүбэлэһэргэ быһаарынна. Олохпут сатамматыгар тиийдэ, оҕобут сүгүн олордумаары гынна, дьэ тугу гынабыт, хайдах буолабыт? Ылдьаана үөһээ тыынан ылла оҕотун туһунан санаан ытыахча аҕай буолан олордо. Оҕом эрэйдээх көрсүө үчүгэй да майгылаах этэ. Ити көрдүбүт, иһиттибит диэн кэпсииллэр ама кырдьык буолуо дуо? Мин итэҕэйбэппин. Оҕом Маайа дьон кэпсиирин курдук сылдьара буоллар, ама мин харахпар көстүбэт бэйэлээх буолуо этэ дуо? Эн биһикки харахпытыгар көстүбэтэҕин иһин дьон барыта көрөр ээ, диэтэ Харатаайап оҕонньор. Кини кыыһа сүтүөҕүттэн ыла улаханнык кырдьыбыт көрүҥнэммитэ, сирэйин тириитэ мыччыстыбыта, баттаҕа эмискэ маҥхайан барбыта, бэл уҥуоҕа да аччаабыкка дылы буолбута. Кини аҕыйах сыллааҕыта тыыллан-хабыллан сылдьарын көрбүт киһи ама бу били Харатаайап кулуба үһү диэх курдуга. Күннэтэ аайы быраабаҕа киирэҕин дии, таҥара дьиэтигэр сиилин аҕабыкка сылдьан кэпсэтиэххин, баҕар, мэлиибин ыллаатаҕына үһүтүө этэ. Нөҥүө күнүгэр Сэмэн Уйбаанабыс Хампа таҥаратын дьиэтигэр киирэн сиилин аҕабыты көрүстэ, баачыка кинилэр кыыстара үһүппүтүн билигин үөр буола сылдьар диэн кэпсээн тарҕаммытын барытын бэрт үчүгэйдик истэн билэн олороро. Кини киһи үөр буоларын букатын итэҕэйбэтэр да Харатаайап кулуба эппитин кырдьык-хордьук иһиттэ. Мэлииби ыллыахха, сибэтиэй уунан дьиэҕитин ыһыахха наада. Сэмэн Харатаайап ол киэһэ дьиэтигэр сиирин аҕабыт илдьэ таҕыста, аҕабыт мэлиипэ ыллаата, сибэтиэй уунан дьиэ иһин ыста. Һиилин аҕабыт мэлиибэн ыллаабытын да кэннэ дьон Маайа үөрүн көрөллөрө, тыаһын истэллэрэ уурайбатаҕа хата итиннэ көрдүө манна иһиттибит дэһээччилэр өссө улам элбээн хойдоон испиттэрэ. Харатаайап оҕонньор нөҥүө кыһыныгар кыайан тулуйумуна, ханна барбытын кимиэхэ да биллэрбэккэ эрэ, бэрт кистэлэҥинэн сыгынньах ойууҥҥа сүбэлэтэ-амалата барбыта. Төрдүс. Сэмэн Харатаайап Ылынньах ойууннаахха кыһыҥҥы күн ортотун саҕана тиийдэ. Атын тэлгэһэҕэ киллэрэн үс салаалаах сэргэҕэ баайда бэйэтэ атаҕын тэбэнэ-тэбэнэ дьиэ ааныгар кэлэн тохтоото. Сиргэ тимирбит курдук туруорбах балаҕан аана саадьаҕай ынах тириитинэн саҥа бүрүллүбүт, оһох турбатыттан кыым былаастаах борооххой буруо унаарыйан тахсар, дьиэ кэннинээҕи далга аҕыйах сүөһү аһыы сылдьар. Дьиэ аанын икки өттүгэр тымтыгынан оҥоһуллубут эмэгэттэр хороччу анньыллан тураллар. Харатаайап кулуба дьиэ иһигэр киирэр, муус түннүктээх дьиэ иһэ таһырдьаттан киирбит киһиэхэ иин иһин курдук хараҥаран көһүннэ. Оһоххо уот умайан кылаҥныыр, оһох иннигэр Сыгынньах ойуун ырбаахытын устан сиһин уокка ыһылыта олорор. Хаҥас диэки ыһылгы кылын курдук хоччоххой баттахтаах, уоттаах чолбон курдугунан көрүтэлээбит суптугур сэҥийэлээх, туохтан эрэ кыыһырбыкка дылы көрүҥнээх, алыһардаах удаҕан тугу эрэ бэрийэ сылдьар. Харатаайап киирбитигэр дьиэлээх тойон да, хотун да киһи киирдэ диэн дорооболоспотулар, кэпсэппэтилэр. Харатаайап кэтэҕэриин ороҥҥо олорон дьиэлээхтэр кэпсэтэллэрин көһүтэн баран быстыа дуо, кыһалҕатын кэпсээн барда. Кырдьаҕастарым, эһиги эрэ көмөлөстөххүтүнэ, бу буруо таһааран ыал буолан олорор кэммит кэллэ. Сыгынньах ойуун Харатаайап диэки үс муннуктааҕынан көрүтэлээн ылла, тугу да саҥарбата, оттон алыһардаах удаҕан хайдах эрэ хаанныын кубулуйарга дылы буолла. Харатаайап кулуба билиҥҥэ диэри тылын ылларбатаҕа диэн суоҕа, оччотооҕуга улуус кулубата диэн бэйэтэ биир туспа муҥур ыраахтааҕы этэ. Киниттэн оннооҕор баайдар куттаналлара, толлоллоро, эгэ кэлэн дьадаҥы, үлэһит, хамначчыт дьон эрэйдээх, кыбыстыбаттаах бэйэлээх буолуохтара дуо? Онтон да атын буолуон сатаммат этэ. Ыраахтааҕы ыйааҕынан хас бырааба аайы үрээнньиктэр ананаллара, кинилэр улуус кулубатын этиитин барытын толорор эбээһинэстээхтэрэ. Хас бырааба аттын аайы сибииккэ диэн түннүккэ үөлэһэ суох хаайыга Хаайыы ампаара турара. Онно улуус кулубатын ыйааҕынан ол үрээнниктэр буруйдаах киһини хаайаллара. Саха былыр-былыргыттан бэйэтин киэҥ дойдутугар туох да хаайыыта, хааччаҕа суох сылдьа үөрэммит буолан, сибииккэҕэ олорорун өлөртө өлөргө тэҥниирэ. Онон улуустар кулубалара бэйэлэрин тустарыгар олус суостаах, кутталлаах тойоттор этилэр. Тылбын быһа гыныахтара суоҕа, көмөлөһүөхтэрэ диэн кэлэн олоробун, диэн Сэмэн Уйбаанабыс көрдөһүүтүн түмүктүүр. Кыгынньах ойуун ыалдьытын диэки куһаҕан баайытык көрүтэлээн, оһох уота көхсүн олус сырайбытыттан олоппостуун сыҕарыс гынар. Киһи куйахата күүрүөх бутуо ааттаах тыллаах-өстөөх кэллиҥ диэн ыйытан баран хоруйун истибэккэ эрэ өгдөс гынан уот иннигэр өһүөҕэ анньыллан турар дүҥүрүн сулбу тардан ылар, хаста да охсон ньиргитэр. Оо ба-ба-ба-ба-ба Оо, ба-ба-ба, иннигэр арыалдьыттаах, кэннигэр сэтиилээх киһи кэлэн аҕай олорор эбиккин ньии. Харатаайап миигин кытта ол ким кэлэн олороруй диэбиттии тула өттүн көрүнэр да ким да суох. Ким да суоҕуттан хайдах эрэ этин сааһа аһыллан тыбыс-тымныы кымырдаҕастар төбөтүн оройуттан уллуҥаҕын хараҕар диэри сүүрэкэлииллэр. О аа ба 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 оо ба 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 моҥнон өлбүт кыыс оҕо айыы-тээн дьиэҕин буулаан булбут аа ба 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 оо ба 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 хааҕыргыыр хара суор буолан иннигэр-кэннигэр түһэн манна батыһан кэлбит эбит дии аа ба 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 оо ба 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 кини буулаан булбут үөрүн халбарыппат эбит буоллахтарына имири эстииһиккит уоккут умуллууһук оһоххут тоҥууһук, үөлэскит кырыарыыһык, түндүккүт оҥойууһук, олоро сылдьыбыт сиргитигэр төҥүргэскит хоруорууһук, баайгыт-токкут барыта бараныыһык, куруугут дьоҥҥут өлөн бүтүүһүктэннии. Дьиэлээх кырдьаҕас кэпсэтэрин оннугар кыыра кутура көрсүбүтүттэн Харатаайап олус куттанна. Мана манна кэлэрин туһунан кимиэхэ даҕаны биллэрбэтэҕэ, ол үрдүнэн үөр буолбут кыыһа батыһан кэлбит. Дьэ, ити кэннэ кини хайдах ыал буолан буруо таһааран олоруой? Суор буолан батыспыт диэн санаа кини өйүгэр көтөн түһэр. Кырдьык, Быракаан үрэҕин тэҥкэтигэр биир суор хааҕыргыы-хааҕыргыы үрдүнэн көтөн ааспыта. Ытык кырдьаҕас олорбут олохпут олох буолбатыгар тиийдэ, күн буолуҥ, ый буолуҥ, абырааҥ диэн эмиэ көрдөстө. Сыгынньах ойуун дүҥүрүн сэбэргэнэҕэр дар гына бырахта, хайдах эрэ тыына тахсыбыт санаата көмүк курдук дьүһүннэннэ, уотун инниттэн тэйэн ырбааҕытын кэтэн ыалдьытыгар кэлэн дьэ илиитин биэрдэ. Мин сүбэм диэн туох кэлээхтиэй, Бэйэтинэн илэ кэриэтэ сылдьар буолбут үөрүн бу эргиннээх ойууннартан кыайан үтэйиэх баарын билбэтим диэтэ. Алыһардаах удаҕан чаанньыкка чэй оргутан аҕалан ыалдьытыгар кутта. Кини бэйэтин туһугар эмиэ аатын киһи ааттаабат, оҕонньорунааҕар ордук хомуһуннаах удаҕан этэ. Кини туһунан эмиэ бэрт элбэх кэпсээн сэһэн баара. Холобура, хайдах удаҕанын дьонугар биллэрбитин туһунан бу курдук кэпсииллэр. Дьоно ойууна да, удаҕана да суох син эн, мин курдук ама дьон эбиттэр үһү. Арай биирдэ кыыстарын иһэ улааппытын өйдөөн көрбүттэр. Биллэн турар, эргэ тахсыбакка сылдьар кыыс хат буолан, Хаалара улахан сааттаах уол. Хотуок туохтан бу курдук иһиҥ үлүннэ диэн дьоно кыыстарыттан ыйыппыттар. Кыыстара хайдары кирик-хорук туттан баран, куттаныман, мин биир ойууну кытта хатыһан охсуспутум. Ол ойуунум аллараа дойду хатыыстаах күөлүгэр таҥнары сүнньүөхтээх алыһар балык буолан умсубутум мин хахаара таллан куоҕас буоламмын кэнниттэн эккирэппитим, хитэн ыламмын ыйыстан кэбиспитим. Ол иһин иһим улахан диэбит. Ойуун Удаҕан диэни киһи эрэ барыта сөбүлээбэт уола аҕата хатыс быаны ылан эн баҕас эмиэ ойуун удаҕан буола оонньообут буола-буолаҕын дии-дии кыыһын дэлби таһыйбыт. Ол таһыйа сылдьан биирдэ өйдөөн көрбүтэ кыыһын буолбакка тиэргэнин ортотугар турар тойон эргэтин таһыйа сылдьар эбит. Дьэ онтон ыла дьоно кыыстарын саҥарбат буолбуттар. Аҕыйах хонон баран кыыстара сүтэн хаалбыт. Били баҕайы ойуурга тахсан туох эрэ буолла ээ, эр дьон тахсан көрбөккүт ээ диэн онуоха ийэлэрэ дьону соһуйбут. Дьоно ойуурга тахсан кыыһы көрдөөбүттэр, абааһы кыыһа хат буолбут саатыттан моҥнон өллөө дии санаабыттар. Арай ол көрдүү сылдьан көрбүттэрэ кыыстара биир уот хараарда сиэбит чөҥөчөҕүн төрдүгэр хаан-сиин буолан баран улахан баайа хааннаах алыһары тутан олорор үһү. Кинилэр кэлбиттэригэр кыыһыран хайысхаламмыт уонна эппит: «Киэр буолуҥ, бэйэм кинини дьаһайыам». Дьоно оннук үлүгэри көрөн баран туруохтара баара дуо, дьиэлэригэр төннөн киирбиттэр, кыыстара ол күн киэһэ киирэн сыппыт, били үллүбүт иһэ суох буолан хаалбыт үһү. Онтон ыла бу кыыс Алыһардаах удаҕан диэн аатырбыт. Аҕыйах сыл буолан баран сыгынньах ойууҥҥа эргэ тахсыбыт. Алыһардаах удаҕан оҕонньор Харатаайап кулубаны кытта кэпсэтэрин истэн олорон, кыра, кыра ойууттарга кыайтарбатах баҕайыта ини диэн алын сыҥаах буолла. Онуоха Харатаайап ыксаата: бу кырдьаҕастар ити курдук этэр буоллахтарына атын ханнык ойуун кыайан үтэйиэ баарай дии санаата. Харатаайап оҕонньор таһыйа тахсан атын хабыалата сылдьан көрбүтэ, дал кэтэҕэр үрдүк тиит төбөтүгэр биир хара суор хааҕыргыы олорор. Ити Маайа үөрэ сырыттаҕа дии санаан, оҕонньор улаханнык куттанна. Кэһии оҥостон аҕалбыт икки иһит арыгыта уонна сылгы хаһалаа икки ойоҕоһун тутан дьиэҕэ киирдэ. Остуолга икки иһит арыгы харах уутун курдук дьэҥкэрэн тураллара. Эмис сылгы ойоҕоһо ууруллубута дьиэлээхтэр харахтарын абылаата. Бу ойоҕостору кыралаан аҕалбаккыт ээ диэн Харатаайап көрдөстө. Сыгынньах ойуун хапсабар туран сылгы ойоҕоһун кыралаан аҕалла, Харатаайап буор чааскылары толору арыгы кутан быччалытта, алыһардаах удахан чааскылаах арыгыттан уокка бэристэ. Иккис бытыылка түгэҕэ кууруута, ыгынньах ойуун хаана сымнаата, алыһардаах удаҕан айаҕа аһылынна, кинилэр Харатаайап кулуба көрдөһүүтүн быһа гынымына сөбүлэһиэх курдук буоллулар. Эһиги оҕоҕут үөрүн энньэлээн-сэтиилээн үтэйэн көрдөххө эрэ кыайтарара буолуо. Онно үс ойуунтан итэҕэһэ суох буоллахха эрэ кыайтарыан сөп, диэтэ Ыгынньах ойуун. Сүбэлээбиччэ сүбэлээҥ, үһүс кырдьаҕаһа кими көрдөһөбүнүй диэн Харатаайап ыйытта. Ыгынньах ойуун алыһардаах удаҕанныын сирэй сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. Төһө да чэмэй абааһы эрэ ойууна буоллар илии-атах буолан син сылдьыһыа, ньээкээ ойуун баҕайыны ыҥыран көр, итинтэн салгыы сүбэлээтэ: «Кэрэҕэ суох сүгүн үтэттэрбэтэ буолуо, онон атыырыҥ үөрүттэн быа түһэ илик ала биэни туттаран баайтаран кэбис, биһиги үс хонон баран киэһэ күн киириитэ тиийиэхпит. Ньээкээ ойууну ол кэмҥэ булан аҕалаарыҥ». Хэмэн Харатаайап мантан быһа инньэ чочулар аттыларыгар олохтоох ньээкэ ойууну көрдөһө ааттаһа барда. Бэсиһэ. Сэмэн Харатаайап Түбүк бөҕөнү көрөн үс ойууну булла. Кэрэх айыырга анаан атыырын үөрүттэн хончойор саалаах, сааллаах, төгүрүк самыылаах ала биэни туттарда, ойуурга тахсан эмэх маһы булан киллэрэн дьахтарга маарынныыр эмэгэт быстардылар. Ол эмэх эмэгэккэ Маайа мааны таҥаһын бастыҥын, бэдэр кэтэхтээх, буобура тулалаах, иннигэр үрүҥ көмүс туоһахталаах кыһыл сукуна быалаах дьабака бэргэһэтин кэтэртилэр, икки кулгааҕар тоҕус сүһүөхтээх көмүс ытарҕаны иилиннилэр, истиин-тастыын хонуу буобуратын тигиллибит оноолоох хонунан сонноотулар, үрүҥ көмүс кылдьыы симэҕин моонньугар кэтэртилэр, оҕуруо тиһии сүһүөхтэрдээх илин-кэлин кэбиһэр симэҕин баайдылар, синньигэс биилинэн арсыын кэтиттээх, бытырыыстаах холко курунан курдаатылар, атахтарыгар оҕуруо оһуордаах түнэ тэрбэһии, илиилэригэр буобура билэлээх бөрө тыһа үтүлүктэри кэтэртилэр. Ити барыта Маайа эргэ сүктэн барарыгар кэтиэхтээх таҥаһа этэ. Ол курдук таҥыннаран баран эмэгэти Маайа утуйар хаппахчытын иһигэр киллэрэн сытыардылар, бэдэр тириитэ оһуорҕанынан саптылар. Ылдьаана сордоох оҕотун Маайа орунугар эмэх эмэгэт сытарын көрө-көрө ытаан сордоно сырытта. Харатаайап харахтаан көрбөтүнэн Харахтаах көрбөтүнэн, хаптаҕай кулгаахтаах истибэтинэн дьиэттэн ыраах ойуур иһигэр хоруоп оҥотторон бэлэмнэттэ. Кэрэххэ анаммыт биэ баайыллыбыта үһүс хонуга туолуута Харатаайаптаах дьиэлэригэр үс ойуун кэллэ. Кинилэргэ арыгы иһэртилэр, ас маанытын аһаттылар, ойууннар ама дьон курдук хонон турдулар. Сарсыарда кинилэр кэрэххэ анаммыт биэни хаппахчы иһигэр сытар эмэгэти көрөттөөтүлэр, хос иһигэр үһүөйэҕин хаалан тугу эрэ бэрт өр сүбэлэстилэр. Дьэ ол кэнниттэн кыырар таҥастарын дүҥүрдэрин киллэртэрэн куурда уурдардылар, кыырар хосторун кэтэҕэрииҥҥи түннүгүн утарытыгар саҥа сэргэ туруортардылар. Киэһэ аһылык кэнниттэн Һыгынньах ойуун кэрэх биэтин аҕалтаран саҥа сэргэҕэ түннүк аттыгар баайтарда. Хаҥыл биэ барахсан дьиэ иһигэр хас киһи саҥатыттан кыра да тыастан барытыттан үргэн, муннун тыаһа хап-хаһыҥырас буолла сэргэтин кытта өрө туста мөхсө турда. Ойууннар кыыралларын көрөөрү эдэр уолаттар кыргыттар сыбыытастылар. Чугастааҕы ыаллар бары кэллилэр, урут чугас эркининэн үс ойуун биирдэ кыырбыта диэн суоҕа, ол да иһин элбэх киһи муһунна. Ойууннар кыырар аан хосторун түннүгүн үөлэһэн саптардылар, оһох уотун бүрүйтэрдилэр. Улахан ыаҕаска суоратынан ымдаан оҥорторон, биэ баайыллан турар түннүгүн анныгар туруортардылар. Дьэ ол кэнниттэн оһох иннигэр үс олбоҕу уурдаран баран, кыырар таҥастарын таҥыннылар, дүҥүрдээх былаайахтарын ыллылар. Сыгынньах ойуун бастаан кини уҥа өттүгэр ньээкээ ойуун, хаҥас өттүгэр алыһардаах удаҕан ытарҕалаан, үөһэттэн үлүгэрдээх үргүөр үргүйүмэ, алларааттан алдьархайдаах аргыар аргыйыма диэн алҕаан үс төгүл эргийэн баран олбохторугар олордулар, дүҥүрдэрин дөр-дөр охсо-охсо абааһыларын ыҥыран иһиирэн сирилэттилэр, кэҕэлээн чоргуйдулар, куоҕастаан хахаардылар, чөкчөҥөлөөн чобурҕаатылар. Дьэ онтон кутуран илгистэн бардылар. Оо, ба-ба-ба-ба, аа-ба-ба-ба үөһэттэн уһуллубут үрдүктэн ыйыллыбыт айыллыбыт үргэл сулус үктэллээх, үс хороҥнуур бастаах өксөкү кыыл эмэгэттэрбит, өлбөт үҥэр таҥараларбыт, бэттэх-бэттэх буолуҥ! Аа-ба-ба-ба-ба, оо-ба-ба-ба-ба, уолах тиит быһаҕаһын саҕа, уот моҕой тыллаах, хаардаах харыйа саҕа күөх ньалаҕай тыллаах, сэттэ бэлэс сиэмэх хааннаах эмэгэттэрбит, бэттэх-бэттэх буолуҥ! Итинтэн салгыы кэдэрги таттарбыт кэлтэгэй атахтаах Кээлээни абааһыларын киллэрэн хос иһин эргийэ хааман, аҕыс халлан анараа өттүттэн ааһан-туораан кэллим эбээт, хайа туох аһатар астаах, иэтэр симэһиннээх буолаайаҕыт диэн Кээлээни абааһыларга ас көрдөөтүлэр. Абааһылара: «Аһатар аспыт адьас суох, сиэтэр симэһиммит букатын суох» диэн кулуба тойон бөөҕүнээтэ мэлдьэстэ. Утаа аһаҕас, ону-маны тиҥсирийэн, оһох холумтанын тула хаампахтаан баран, ыраах сиртэн ыксаан кэллибит, хайа эргэ наадыйар, субан кыргыттар манна бааргыт буолаарай диэн айдаардылар. Суох, маны тоҕус уоннарын туолан тоҥкуйа кырдьыбыт эмээхситтэр эрэ бааллар диэн дьиэлээх киһи Харатаайап кулуба мэлдьэстэ. Оччоҕо ойоххо наадыйар уолан дьон олороргут буолаарай? Ойуун кыырарыгар уруккуттан сылдьар дьон кээлээни киирэн кэбилэниитин билэр буоланнар кэбиис, тохтоон киэр кэбилиҥ, манна эһиги көрдүүргүт суох, үрдүк өһүөлээхтэринэн, киэҥ түннүктээхтэринэн кэбэлииҥ диэн хаһыытастылар. Ойууннар кээлээни кээлээнилэрин киэр атаартаан баран аны төгүрүк алаас иччитин, чугастааҕы дойду иччилэрин алҕаатылар, ааттастылар. Киэһэ халлаан илин иититтэн өрө көтөн тахсыбыт үргэл сулус халлаан оройун ааһан арҕаа диэки таҥнары хойуостан түһэн барар. Ойууннар аны абааһыларын мантан барымаҥ диэн ааттаһан көрдөһөн баран уот отуннараллар, тохтууллар. Ойууннар маҥнайгы түүннээҕи кыырыылара манан бүтэр. Дьон һуу-һаа буолан туран таҥналлар, чугас дьиэлээхтэр дьиэлэригэр тарҕаһаллар, ыраах дьиэлээхтэр таһырдьа хамначчыттар балаҕанныгар хоно тахсаллар. Иккис киэһэтигэр ойууннар эмиэ арыгыны амсайбаттар, аһы даҕаны аанньа аһаабаттар. Бу түүн Маайа үөрүн туталлара буолуо дии санаан бэҕэһээ түүннэҕэр элбэх киһи мустар, ойууннар кыырар хосторун оһоҕун толору уот оттуннараллар, кэрэх биэ бааллан турар түннүгүн ыллараллар. Эмиэ били бастакы киэһээлэрин курдук оһох иннигэр үс олбоҕу уурдараллар. Сыгынньах ойуун эмиэ бастыыр. Кинини Кинилэр кутура-кутура олбохторун үс төгүл эргийэллэр, абааһыларын ыҥыртыыллар, түннүк таһыгар турар хаҥыл биэ дүҥүр тыаһыттан куттанан кэтэҕинэн тиэстэн, хаһыҥыраан барар сыгынньах ойуун дүҥүрүн былаайаҕын олбоҕор хаалларан баран түннүк аттыгар кэлэр. Кини киҥир-хаҥыр кутура-кутура кэлэн ымдааннаах ыаҕаһы биэ диэки дьалкыппахтыыр, хаҥыл сылгы таныытын тарылата-тарылата тиэрэ түһүтэлиир. Онтон сыт ылан уулаабатаҕа биэс хоммута ыксатан ымдааннаах ыаҕаска тумсун уган омурдан ылар. Сыгынньах ойуун аргыый аҕай кутуран кигинэйэ-кигинэйэ ыаҕастаах ымдаанын дьиэ иһигэр киллэрэр. Биэ ымдааны дьиэ иһигэр төбөтүн уган иһэн кэбиһэр. Дьиэ иһигэр мустан олорор дьон сип-сибилигин аҕай кустуу мөхсө турбут биэ түннүгүнэн төбөтүн уган ыаҕастаах ымдааны испитин көрөн дьиҥнээх абааһы эрэ итинник оҥоруохтаах диэн дьиэ иһигэр толору абааһыны туолбутунан курдук санаан олус куттаналлар. Ойууннар биэ уулаабыт түннүгүн саптараллар, оһох уотун үрбүттэрэллэр эмиэ олбохторугар олорон кыыран илгистэн бараллар. От-мас тиэйэр уолан киһи көхсүн хаанынан утахтаныахпытын, кыҥкыр-лыҥкыр туойар кыыс оҕо кыа хаанынан суунуохпутун баҕардахпытын ньии дэһээт ойууттар тугу эрэ бахсырыйан ыллылар. Эмискэ дүҥүрдэрэ тыаһаабат буолан хаалла. Уотта оттон бу көлөлөрү куурда охсуҥ диэн сыгынньах ойуун хаһыытыыр. Уот оттон дьиэ иһин сырдатан көрбүттэрэ үс ойууннарын сирэйдэрэ дүҥүрдэрэ кыа хаан буолбут. Ханнык эрэ суорума соруктааҕа быстах үйэлээх булан сиэтилэр буолла диэн ону көрөн олорор дьон уҥуохтара босхо барыар диэри куттаналлар. Ойууннар биэ бааллан турар түннүгүн астараллар, дьиэ иһэ тымныынан аҥылыс гына түһэр, кырдьаҕас оҕонньоттор тахсаннар кэрэх биэ икки хараҕын саба баайаллар уонна ымдаан сыттаах ыаҕаһынан мэҥиэлээн төбөтүн түннүгүнэн дьиэ иһигэр киллэртэрэллэр, быһаҕынан сүнньүн анньан өлөрөллөр. Ойууннар ыйыыларынан түөрт уолан киһи кэрэх биэ түөрт атаҕын тириитигэр туйахтарын холбуу сылдьар гына сүлэллэр, биэни сүлэн биэс миэстэ миэстэлэринэн араартаабыттарын кэннэ сыгынньах ойуун биэ хас биирдии миэстэтиттэн быстан ыла-ыла уокка биэрэ-биэрэ алгыыр. Көй кини көй киин, көмүс уорук, үс бордоо уһуннаах, буор оһохпут иччитэ, күл суорҕан, көмөр тэллэх, бырдьа бытык Саалары чанчык буулуур мунчук уот мохолу тойон эһэ аал уоппут иччитэ, тоҕус кураах муостаах тимир аарык быарыктаах түөлбэ дүҥүр көлөлөөх үс ойуун кэлэммит ас кээһэн ааттаһа бэлэх биэрэн сүгүрүйэ үҥэ-сүктэ көрдөһө турабыт, хара баттахтааҕы харыһыйар халбаххай күммүт кэллэ, саха урааҥхайы көмүскүүр саппахтаах күммүт кэллэ, адьарай биһиттэн ааҥнаабыт атаарар аартыкпытын арыйан аһаҥ кулу ньии Сыгынньах ойуун үс сиргэ чоххо уурбут сыалары уулан сырдьыгыныыллар, болооххой буруо буолан эриллэ-эриллэ оһох үөлэһин тардыытынан таһырдьа субуруйаллар, онтон күлүм гынан күндээриччи умайаллар. Аал уоппут иччитэ кырдьаҕас алгыһын киһилии истэр эбит дэһэн көрөн олорор дьон сибигинэһэн кэпсэтэллэр, сөҕөллөр. Ойууннар иккис түүннээҕи кырыылара бүтэр. Харатаайаптаах үс дьиэлэрин оһохторун уота кутаалана умайар, улахан олгуйдарга кэрэх биэ этин буһаран лыксыталлар, ойууннар кыыралларын көрө кэлбит дьон барыларын ким иһэ төһөнү ыларынан аһаталлар, кэрэх аһын сокуона оннук этэ. Ким даҕаны айаҕар аһаабытыттан ордубуту илиитигэр тутан дьиэтигэр илдьэ барыа суохтаах. Ону таһынан кэрэххэ өлөрүллүбүт сүөһү биир да мүһэтин бүлтэһэн алдьатар сатаммат. Өскөтө биир эмэ Киһи бүлтэс силиитин сиэри хайыппыт буоллаҕына ойууннар кэрэх көлөбүт бутуо ааттаах буолан доҕолоҥноото диэн айдааны тардаллара үһү. Сарсыныгар кэрэх биэ тириитин маска тиирэн дьиэ аттыгар туруордулар төгүрүк алаас хоту тыатыттан тахсан үс салаалаах хоҥкугур төбөлөөх хоппоҕор хатырыктаах чаллах тииккэ кэрэх биэ тириитин ыйыыр туорай маһын оҥорон киирдилэр. Биэ бары кырамталарын уҥуоҕун хомуйан туос түктүйэҕэ уктулар, сигэнэн кэлгийэн баайдылар, үүйдүлэр. Үһүс киэһэтигэр ойууннар эмэгэти угар хоруобу дьиэ иһигэр таҥаһынан саптаран киллэртэрэллэр уонна кистии уурдараллар. Кинилэр бу түүн кыырар хосторун оһоҕун күнү быһа харса суох отуннарбыттара киһи дыгдаччы буһар буола итийбит этэ. Онуоха эбии түннүктэри, оһох үөлэстэн барытын саптаран кэбиспиттэрэ. Ойууннар олбохторугар олоруохтарын иннинэ бэйэлэрин солко кууһаатынан ноторуускалыы баайтарбыттара. Тоҕус эр киһини ыҥыран, биһиги үөрү бохсуруйдарбыт эрэ дьэ бэркэ диэн кытаатан тутаарыҥ, төлө туттаххытына үөр биһигини кытта манна мустан олорор дьону барыгытын аллараа дойдуга тэбэн кэбиһиэ диэн сэрэппиттэр. Ойууннар кыырар хосторун иһэ им балай хараҥа этэ. Биир сиргэ үс дүҥүр тыаһа ньиргийэрэ уонна ыт тыһа бүрүөлээх былаайахтартан уот сырдыргыыра. Ити барыта оччотооҕу хараҥа үөрэҕэ, билиитэ суох дьону олус куттуура. Ойууннар кутарар, кутурар тылларын тамаҕыттан өйдөөтөххө Маайа үөр буолан ханна эрэ манна куота сылдьарын тохтоо, олор диэн көрдөһөр быһыылаахтара. Түүн оройо лаппа ааһыыта кыыс үөрэ дьэ кинилэр тылларын көрдөһүүлэрин ылынан, дьиэтин иһигэр киирэн утуйар хаппахчытыгар ааспыт аатырбыта. Кырдьык бу кэмҥэ ким эрэ Маайа хаппахчытын аанын аһар-сабар тыаһа иһиллибитэ. Ойууннар тоҕус тутар дьону батыһыннаран Маайа хаппахчытын иһигэр киирэллэр. Кинилэр эмэх эмэгэти тула хаамса сылдьан, чоккуруос харахтаах, тараахтаах туйахтаах, иэгэйэр икки атахтаах, тутан көлүнэ сылдьыбатах ата ала туҥуй биэтинэн көлөлөөн эйигин эйэҕэс бэйэҕин атаараары ааттаһа көрдө кэллибит, олоро сылдьыбыт ороҥҥор олор, сыта сылдьыбыт тэллэххэр сыт диэн ааттаһаллар. Ойууннар аахпараллар, туохха эрэ үөмэн эрэ курдук сыбдыйаллар, онтон эмискэ хатан баҕайытык «Хаах!» диэн часкыйаат эмигэ үрдүгэр умса түһэллэр уонна бохсуруйан ыт-кус оҕотун тутан эрэрин курдук дьүһүлэнэллэр. Ол кэнниттэн хаһыҥырыы түһээт эмискэ өрө кэдэрийэн тиэрэ түһүөх курдук охтоллор, ону тоҕус киһи куртан тутан охторботтор, ойууннара хаппахчы иһиттэн соһон сыһан аҕалан олбохторго олордоллор, кистээн сытыарар хоруоптарын дьэ дьиэ ортотугар туруораллар уонна онно Маайа таҥаһын таҥыннарбыт хаппахчы иһигэр сытар эмэгэттэри угаллар. Тоҕус киһи ойууннары соһон аҕалан эмэгэт үрдүгэр үҥүлүтэллэр. Сыгынньах ойуун уһуктубут курдук төбөтүн өрө көтөҕөн, такымнарын бакык-бакык хамсатан кутуран барар. Кинини ньээкэ ойуун уонна алыһардаах удаҕан үтүктэллэр. Бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс оҕо үөрэ илэ хаампытын тутан эмэгэт маска иҥэрэн куочай маска хомуйан өрөгөйдөөх субан туруйа кыыл өһүөлээх аҕыс аҥыр кыыл туох бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс оҕо үөрэ илик хаампытын тутан эмэгэт маска иҥэрэн куочай маска хомуйан өрөгөйдөөх дьайбытыгар өрө көтөҕөн барбыт төннүбэт түспүт күөрэйбэт үс субан туруйа кыыл өһүөлээх аҕыс аҥыр кыыл Тирээбиллээх куба көтөр түөһүн түүтүнүү кубаххай маҥан халлааҥҥа көлөлөөн атаардахпыт буоллун ньии, ити курдук кутура-кутура хоруоп иһигэр сытар эмэкэ эмэгэккэ силлээн-хаахтаан баран уот отуннараллар, хоруобу саптараллар, бэйэлэрэ туох да бокуойа суох кыыран илистэллэр, бабыгырыы-бабыгырыы өрүтэ көтөн эккирэһэллэр. Сыгынньах ойуун дьиэ аанын баран тэлэччи аһан кэбиһэр, тымныы салгын дьиэ иһигэр өрүкүнүйэн киирэр, тириитэн уу чоккурас буолбут ойууннар Аан аттыгар кэлэн эккирэтиһэ-эккирэтиһэ эмиэ кутуран бараллар. Өксөкүлээх үрдүк өндөй халлааммыт өрө көтөн халлааҥҥа өрө көтөн истэхпиит, дьыбар тымныылаах тыйыс тыыннаах халлааҥҥа сукуллар бэлэһинэн суураллар айаҕынан өрө дьулаһан истэхпит. Аан аттыгар эккирии турар ойууннар ыһыллыбыт баттахтара чоҥкуччу кырыарар кыаһаа муустанар, ону көрөн олороннор дьон санаалара бу үс ойуун илэ-чахчы тымныы халлааҥҥа ыттыбыт курдуктара. Ол курдук кыыран ойууннар Маайа үөрүн үөһэ үтэйэллэр. Кыһыҥҥы түүн ааһыыта ойууннар кыыран бүтэллэр, дьон бэрт тиэтэлинэн таҥнан эмэгэттээх хоруобу сүгэн уонна кэрэх тириитин илдьэ ойуурга тахсаллар. Манна хайа аахха кыһыллан бэлэм турар ииҥҥэ эмэгэти көмөллөр уонна кэрэх тириитин ыйыыллар. Кинилэр эргиллэн киириилэригэр остуолга остуол муҥунан ас арыгы бөҕө тардыллан тоһуйар. Ойууннар улахан бэйэлээҕи кыайбыт курдук үөрэ-көтө аһыыллар. Дьэ бэрт эрэйинэн да буолар буоллар үтэйдибит, аны оҕоҕут үөрэ биллиэ суоҕа диэн сыгынньах ойуун дьиэлээхтэри уоскутардыы этэр. Эһиги эппэтэххит буоллун диэн дьиэлээх Сэмэн оҕонньор уонна Ылдьаа үөрэллэр. Бу күн ойууннар кыыралларын көрө кэлбит дьон дьиэлэригэр тарҕаһаллар, ойууннар манна өрүүллэр, сынньаналлар, иккис күнүгэр дьиэлэригэр бараллар. Харатаайаптаах кинилэргэ биирдии буос ынаҕы манньалыыллар, илиигитин соттуҥ диэн сүүрбэлии арсыын сиидэс таҥаһы туттараллар уонна баттаххыт атаххыт соболоҥо диэн 25 холкуобай харчыны биэрэллэр. Ойууннар Маайа үөрүн үтэйиэхтэриттэн ыла кырдьык-хордьук курдук дьон Маайаны көрдүбүт-иһиттибит дэһэллэрэ тохтуур, ийэтэ Ылдьаана аҕата Сэмэнэ хайдах эрэ сынньаммыт курдук буолаллар. Алтыс Маайа үтүөҕүттэн ыла иккис кыһына ааһан үһүс сайыныгар тиийбитэ, Харатаайаптаах кыыстарын сүтэрэн маҥнай утаа сордоммуттара-муҥнаммыттара, син баас чэрдийэн оһорун курдук аһыйбыттара, аймаммыттара күннээҕи олох түбүгэр үтүрүттэрэн барбыта. Эмэгэти көммүт сирдэрин киһи көмүллэ сытар сирин курдук тимир эрэһииҥкэнэн эргиттэрбиттэрэ, маһынан уҥуох туттарбыттара, уһун ньолбуһах тааска улуус суруксутугар быстаран суруйтарбыт бу таас анныгар көмүллэ сытар Мария, так, Мария Семеновна Каратаева кыыс төрөөбүт 1876 сыллаахха, өлбүтэ 1900 сыллаахха Айыы Таҥара кулутун дууһатын тут. Ийэтэ Ылдьаана кырдьык бу мас анныгар оҕото Маайа көмүллэ сытарын курдук санаа сотору-сотору тахсан хараҕын уутун тоҕон санаата чэпчээн киирэрэ. Маайа уҥуоҕун тула хаһыллыбыт буорга бөдөҥ сибэккилэр хойуутук үүммүттэрэ. Төрөөбүт ийэ буор оҕом барахсан уҥуоҕун бэйэтэ киэркэтэр буоллаҕа дии-дии Ылдьаана сибэккилэри имэрийэрэ, сыллаан көрөрө. Кини бу сибэккилэри имэрийэн сыллыы олорон оҕотун Маайа төбөтүн имэрийбит сыллаабыт курдук санаан уоскуйара уонна тула өттүн кэрийэ көрөрө. Кини өллөҕүнэ кыыһын Маайа аттыгар көмтөрөргө кэриэһин этэр санаалааҕа. Оттон Сэмэн оҕонньор кыыһын уҥуоҕар эрэһиэҥкэнэн төгүрүппүттэрин уонна маһынан уҥуох туппуттарын харчытын төлөөрү эрэ, эрэ кэлэ сылдьыбыта. Кини кыыһын туһунан тугу саныырын ким да билбэт. Хата ол оннугар оҕонньор Бүлүү куоратыгар киирэ сылдьан Дьокуускай куораттан кэлбит дьонтон атыыһыт күтүөтүн сураһа сатыыр да, ким да оннук атыыһыт, ааттаах атыыһыт баарын билбэт этэ. Кини туһугар барыта хайда эрэ муҥнаах, сымыйах курдук буолан иһэрэ. Кэлин саатан ол киһи туһунан тугу да ыйыталаспат, сураспат буолбута. Үс ойуун кыыран Маайа үөрүн үтүйүөхтэриттэн сыл кэриҥэ кэм ааһар. Ким даҕаны Маайа туһунан ахтыбат буолан барар, ол курдук уу чуумпутук олордохторуна Бүлүү уокуругун исправнигын исправнигынан эргийэн бэрт дьикти ис хоһоонноох сурук кэлэр. Ол суругу Сэмэн Уйбаанабыс улуус суруксутугар аахтаран истибитэ маннык диэн этэ: Семен Иванович Каратаевка Орто Бүлүү улууһун инородческай быраабатыгар Якутскай уокурук мировой судьуйата бу суругунан эйигиттэн көрдөһөр. Киллэм дэриэбинэтигэр олохтоох Иннокентьев Спиридонов атыыһыкка хамначчытынан үлэлиир Мария Владимировна чахчы эн төрөппүт кыыһын буоларын туоһулуур сурукта ыытаргар. Ити, итини таһынан Якутскай уокурук Нам улууһун инородческай быраабатын кулубата Яковлев эн кыыскын Мария Владимированы билиҥҥи эрин араспаанньатынан хайдах албыннаан хамначчыт уолугар Федор Владимировка кэргэн ылларбытын суругунан киллэрэргэр баҕарар. Харатаайап кулуба суругу истэн олорон хайда эрэ сирэйэ уһуурга хараҕа кэҥииргэ дылы буолан барар. Кини иһиттэҕинэ эмиэ да чахчы кини кыыһын Маайа туһунан оһоруллубут, эмиэ да букатын атын дьахтар быһыылаахха дылы. Бэйи тохтоо, өйбүн-төйбүн булунум диэн Сэмэн суруксутун тохтотор. Хатаах эрэ, хайа сиргэ хамначчыттыыр диэбиттэрий диэн ыйытар кини Мария Владимирова ханна хамначчытынан үлэлиирин истэн баран, аны ким хамначчытын кэргэнэ буолбутун аахтаран истэр. Харатаайап кулубугар соҕус саҥата суох санаарҕаан олорор. Суох, ыал хамначчыта, хайдах да биһи Маайабыт оннук буолуон сатаммат сымыйа, эмиэ да ол эрээри оҕобун ыйыттара кэлэ сылдьыбыт Дьаакыбалап кулуба аата таба ааттанар эбит ээ диэн мунааран ылар. Онтон эмискэ бэйэтин санаатын кытта мөккүһэн этэр: «Һуох-һуох, оннук буолуон сатаммат. Мин оҕобун Хабырыллайап атыыһыт уола кэлэн кэпсэтэн барбыта. Бэйи эрэ, ким сах кэргэнэ буолбут диэн суруйалларый? Һуох, букатын атын дьону буккуйа сылдьаллар быһыылаах. Мин оҕом ыал хамначчыта буолбатаҕа биллэн турар». Улуус суруксута Тойоно туох диэн хоруйдаан бу ыйытыыга суруйтарарын кэтэһэн олорор. Харатаайап кулуба билигин да өйүн-төйүн ситэ була илик быһыылааҕа кини санаатыгар үс сыллааҕыта сайын соҕотох хиидэ сырбаахылаах эрэ сүппүт кыыһа оччо ыраах сиргэ тиийэн сатаммат курдуга. Эргэ да тахсыбыт киһитин аата эрэ Хабырыллайап атыыһыт уолунуу эбит. Араспаайата чыҥха атын Онон ол киһи буолуон букатын сатаммат. Ити аата ханнык эрэ илэчиискэ дьахтар мин оҕом Маайа эмискэ өһүтэн хаалбытын истэн сымыйалыыр дуу, эбэтэр били кырдьаҕастар мин оҕом үөрүн ол сиргэ тэбэн кэбиспиттэрэ сылдьара дуу. Сэмэн Уйбаанабыс ити санаатыттан куйаҕата ытырбахтаан, этин сааһа аһыллан, тымныйан ылар. Ким билэр, мин оҕом онно эрэ тиийбитэ буолуо дии санаабаппын. Барыта хайдах эрэ хараҥа түүн курдук, эмиэ да мин оҕом аата баарга дылы, эмиэ да букатын атыҥҥа дылы. Туох эрэ диэн хоруйдаатахха сатанар, диир суруксут. Сэмэн Уйбаанабыс суруксутун диэки үһүбэлээ-абыраа диэбиттии көрүтэлээн ылар. Хип-хибилигин тута эһиги ыйытар дьахтаргыт мин кыыһым буолбатах диэн хоруй сурук ыытыаҕын кырдьыга кини оҕотун өлүгүн булан харайбатаҕыттан мунаахсыйар. Оттон ол дьахтары чахчы мин оҕом Маайа диэн суруйан, били кырдьаҕастар ама сымыйаны үөрүн туттубут, үтэйдибит диэн лахсыйыахтара дуу диэн санаа эмиэ үтүрүйсэр. Кэбис ити урукка харсын хоруйун хоруйун суруйуллуо диэн баран Сэмэн Уйбаанабыс урут дьиэлиир кэмиттэн эрдэ дьиэтигэр тахсар. Уһун суолун устатын тухары ити уһурук кини өйүттэн арахсыбат. Туох диэн хоруйдуон булумуна харааччы буккуллан мунан хаалар. Дьиэтигэр кэлээт чэй да испэккэ били эмэгэти көммүт сирдэригэр барар. Оо, ама тыыннаах сылдьар оҕобор уҥуох туппуппут буолуо дуо диэн санаатын тулуйумуна хараҕын уута сүүрэн түһэр. Өр соҕус ытаан хайда эрэ уоскуйбут курдук буолар, ол олордоҕуна Ылдьаана кэлэр. Кини кэргэнэ кэлэн олорорун көрөн соһуйан быһыытыйар. «Эн кэлэн олороохтуур эбиккин дуу» диэн баран Ылдьаана бөтөн хараҕын уутун соттон барар. Ылдьаана ытыырын-хоҥорун Сэмэн тулуйан көрөн олоруо суох буолан, бүгүн кэлбит сурук туһунан кэпсиибин дуу, суох дуу дии санаан, саараан баран саҥата суох туран барар. Харатаайап Ылдьаанаҕа сурук туһунан кэпсээбэккэ кистииргэ быһаарынар, оҕобут оннук сиргэ тиийэн ыал хамначчыта буолан олорор курдук суруйбуттар диэтэххэ кини өйө хамсаатаҕына да биитэр ол сиргэ онно тута сатыы бара турдаҕына да көҥүлэ. Бэйи үлэ-хамнас үмүрүйдэҕинэ аны күһүн бэйэм сэмээр баран ол дьахтары көрөн кэлиэм дии санаата. Оҕонньор сарсыарда туран хайда эрэ ыарахан сүгэһэрдээх кудук сананан быраабатыгар киирэр суолун устатын тухары туох диэн хоруй суруйарын булбат. Улуус суруксута кини киирбитин көрөөт эмиэ били бэҕэһээҥҥи суругу тэниҥнэтэ-тэниҥнэтэ этэр. Хоруйун уһатар сатаммата буолуо. Сүбэлээ, үөрэхтээх киһи ааттааххын дии. Мин хараҥа түүн суолбуттан муммут курдук буккуллан хааллым. Эмин Уйбаанабыс остуолугар бүк түһэр. Суруксут Тоҥуй баҕайытык ымайар, атын дьахтар албыннарын мин кыыһым диириҥ эмиэ сатаммата буолуо, букатын билбэт дьахтарым диэххитин, эһиги кыыскыт буолан хааллаҕына эмиэ да табыгаһа уохха. Сэмэн Уйбаанабыс суруксутун диэки куһаҕан баҕайытык хатыылааҕынан көрөн кэбиһэр, тохтоо, туох ааттаах буолан биир кэм хатаммата, хатанара буолуо диэн мээрилээтэххиний, ыһыруй Мин Маарыйа диэн суос-соҕотох оҕолооҕум өлбүтэ үс сыл буолла, онтон ураты биир да оҕом суох диэн баран киэр хайыһар хараҕын уутун соттор. Улуус суруксута өр соҕус суругун хайдах саҕалыан булумна саарбахтаан олорор. Якутскай уокурук тойон мировой судьуйатыгар диэн саҕалыыр. Маны суруйарыгар букваларын бэркэ эрийэн таһаарбытыттан бэйэтэ бэйэтин хайҕанан санаата көтөҕүллэн суруйан барар. Мин Бүлүү уокуругун Орто Бүлүү улууһун инородческай быраабатын кулубата Семен Каратаев эһиги 187 нүөмэрдээх суруккутун ылбыппын биллэрэн туран онно ыйытар Мария Владимирова диэн дьахтаргытын билбэппин иһитиннэрэбин. Якутскай уокурук Нам улууһун инородческай быраабатын кулубата Яковлев мин кыыспын хаһан да албыннаан хамначчытыгар кэргэн кэпсэппэтэҕэ. Мин суос-соҕотох Мария диэн кыыстааҕым 1900 сыллаахха өлбүтүн эйиэхэ биллэрэр чиэстээхпин, онтон атын оҕом суох. Хуруксут Якутскай курдук ыраах сиргэ уонна мировой судьуйа курдук үрдүк сололоох тойоҥҥо суруйбут суруга табыллыбытыттан бэркэ диэн астына олорон тойонугар ааҕан иһитиннэрэр. Харатаайап кулуба тугу да саҥарбат, мээнэ истэн эрэ кэбиһэр, суруксут иһигэр саныыр «Эй, Үөрэҕэ суох хараҥа киһи диэн баҕайы сурук табыллыбытын табыллыбатаҕын хантан өйдүө баарай? Сэмэн Уйбаанабыс бэчээккин аҕал ууруум. Сэмэн оҕонньор хайдах эрэ саараабыт курдук саҥата суох олорор аргыый аҕай ыстаанын сиэбиттэн бэчээтин уга сылдьар сарыы саппыйатын хостуур. Оҕом Маайа чахчы тыыннаах сылдьар буоллун? Мин бу бэчээппинэн кинини өлөрөбүн буолбат дуо? Суох кини оччо ыраах сиргэ хайдах да тиийэн сатаммат. Сымыйа буолуо ээ дии санаан мунаахсыйа-мунаахсыйа суруксутугар бэчээтин уунар. Суруксут бэчээти ылан туоһунан тордуур уонна кумааҕытын тылынан салаан илиитин илитэн баран аны таҥнары түһэрэн кэбиһиэм диэн эргитэ-урбата тутан көрө олорор. Харатаайап тохтоо, мин баран билсэн кэлиим диэри айаҕын атан эрдэҕинэ кылбаа маҥан кумааҕыга хара тордох бэчээт суола чөҥөрүйэн хаалар, ол хара тордох бэчээт суолун ортотугар икки маҥан «Ыс-кы» диэн буквалар дьэрэлиһэллэр. «Бэчээппит бэркэ диэн таҕыста, дьыала табыллаары гынна» диэн суруксут үөрэр. Сэмэн Харатаайап сарыы саппыйатыгар бэчээтин кистии уган баран саҥата суох хайда эрэ ньүккүччү туттан хос иһиттэн тахсан барар. Кыыһым Маайа тыыннаах дуу, хайдах дуу диэн санаа бу күнтэн ыла кини сүрэҕэр ыар баттык буолар. Үһүс баһа Бастакы Төһө да сыгынньах ойуун көрүүлэнэн Маайаны моҥнубут маһын кытта өрүс уутугар барбыт диэбитин иһин төһө да оччотооҕу кэмҥэ аньыы-абааһы итэҕэлэ куттаабыт дьоно Маайа үөрүн көрдүбүт диэбиттэрин иһин, төһө да үс аатырар ойуун кэлэн үөрү илэ-бодо курдук тутан үтэйбиттэрин иһин Маайа сүттэҕин түүн туох буолбутун ырыттахха маннык этэ Сүөдээр, мин эйигин билигин ханна да ыытыам суоҕа, Маайа өр кэтэспит таптыыр доҕорун көрсүбүт үөрүүтүгэр туймаарар. Сүөдэр Маайаттан куотаары гыммыт курдук чинэрис гынар. Кэбиис, туох диэн эттэххиний, мин суолум туспа, эн суолуҥ туспа. Мин ыал хамначчытабын. Баайым да суох, уруум-хааным да суох киһибин. Өллөхпүнэ да мин эрэйдээҕи аһынар-аһыйар киһи суох. Маайа Сүөдэри ситэ саҥардыбакка эрэ эйигин таптыыр, аһынар-аһыйар мин баарбын диэбиттии ыбылы кууһар уонна туох да бокуойа суох ууруу-ууруу Ханна да ыытыам суоҕа диэмэхтиир. Баайдар оҕолоро бары манныктар быһыылаах, кинилэр тугу эппиттэрин сокуон оҥосто үөрэнэн хаалбыттар дии саныыр Сүөдэр уонна Маайа илиилэрин күүскэ төлө охсон кэбиһэр. Мин эн дьоҥҥор киириэм суоҕа. Маайа били бастаан көрөөт соһуйбутун, куттаммытын курдук Сүөдэр сирэйин-хараҕын одуулаһар уонна аргыый аҕай этэр: «Тоҕо? Дьонум эйигин олус көһүтэллэрэ. Мин биир баай кулуба күлүү оҥостубутугар атаҕастаабытыгар да сөп буола сылдьабын, диир Сүөдэр абарбыт-сатарбыт курдук уонна киэр хайыһар. Маайа эмиэ ыһылаас бэйэлээхтик кууһан ылар. Кэл олоруох. Эмиэ урут олорбут дүлүҥнэригэр олороллор. Туох буолбутун миэхэ сиһилии кэпсээ эрэ, диир Маайа уонна Сүөдэр кэпсээнин биир да саҥата суох таалан олорон истэр. Сүөдэр кэпсээн бүппүтүн кэннэ кыыс үөһэ тыынар, олорор дүлүҥнэрин аттыгар үүнэн турар сарбынньахтаах сэбирдэхтээх оту туура тардан ылар уонна итинник эрэ буолуо диэн санаабат этим. Мин эйигин манна көрөөт хаартылаан эстибит бэйэтэ дуу, баайын барытын уокка былдьаппыт муҥа дуу дии санаабытым. Онтум букатын атын эбит. Аан дойду үрдүгэр эҥин-эҥин да хара санаалаах дьоннор баар буолаллар эбит. Улуус кулубата ааттаах киһи мин ааппын алдьаттараары албыннаммыта үһүрүүн диэн муҥатыйар. Маайа хас саҥата Сүөдэр сүрэҕин сыппах быһаҕынан быһан мүлүктүүр курдук ыарытар. Итиннэ барытыгар кини бэйэтэ буруйдааҕын билинэн, барыах-кэлиэх сирин булбат. Маайа Сүөдэри илиититтэн тутан олорон аа-дьуо саҥаран барар: «Сүөдээр, миигин үчүгэйдик өйдөөн истэн олор. Билигин мин иннибэр үс суол баар. Олортон биирдэстэринэн бардахпына хатанар. Маайа ити үс суолу бэйэтин өйүттэн булбатаҕа. Кини бэрт өрдөөҕүтэ истибит остуоруйатыгар сирэйин хоту барыаҥ, өлүөҥ, уҥа диэки барыаҥ, ойох ылыаҥ, хаҥас диэки барыаҥ, эрэйи көрүөҥ диэн этиллэрин өйдүү түспүтэ. Биирдэһэ саакка-һуукка киирбиппиттэн ханна да куотуох сирэ суох буолан, хараҥа санааҕа хаптаран, бэйэҕэ тиийинэн өлөр суол баар этэ. Сүөдэр этин сааһа аһыллан тымныйа түһэр. Кини үс сыллааҕыта Дьаакыбылап ойоҕо Огдооччуйа эмээхсин ынахсытын, Алааппыйа кыыһы ыаҕастаах үүтэ тоҕо түспүтүн иһин ынах сааҕын күрдьэр күрдьэҕинэн кырбаабытын, ол кэнниттэн кыыс эрэйдээх хотон өһүөтүгэр ыйанан өлбүтүн саныы биэрэр. Алааппыйаны киниэхэ сүөрдэрбиттэрэ, оо, онно кини куттанна да этээ, ол кыыс эрэйдээх ыйанан турар көрүөх турара көрүөххэ сүрэ бэрдэ. Маайа киниттэн, Сүөдэртэн сылтаан ол кыс курдук ыйанан турара олус да ынырык буолсу. Мин ити суолунан барыам суоҕа, диэн Маайа Сүөдэри уоскутар. Иккис суол. Ити эн кэпсээбит кэпсээҥҥин ийэлээх аҕабар дьоммор кэпсээн, аатым алдьанан киһи сирэйин таба көрбөт буолан олоруохтаахпын. Урут мин сөбүлээбэтэх уолаттарым кинилэр дьонноро тиистэрин ыраастыыр, тылларын тустуур киһилэрэ буолан, Ийэлээх аҕабар атах адаҕата, моонньуларын муомаҕа эриэн ыт элэгэ күөрт ыт күлүүтэ. Сүөдэр итини истэн эмиэ сүрэҕэ тырбахтаан ылар. Маннык бэйэлээх кэрэчээн кыыс дьолун, инники кэскилин кини быспыт. Маайа эрэйдэнэрэ, сордоноро барыта киниттэн тутаахтаах, киниттэн төрүөттээх. Бу бэйэлээхпин эрэйдиир төрүөккэ мин ханна кэл мин манна кэлбит эбит буоллаҕым диэн кини манна кэлбитин, Маайаны көрсүбүтүн кэмсинэ саныы олордоҕуна Маайа этэр: Суох, мин ити уолунан эмиэ барыам суоҕа. Сүөдэр тугу гыныам булбат, кини Маайаны уоскутаары: «Мин кэлбэтэҕим буоллар ордук буолуо эбит» диир. Кини санаатыгар кэлбэтэҕэ буоллар Маайа тугу да билиминэ, урут олорбутун курдук олоруо этэ. Маҥнай утаа көһүтэн көрөн баран умнан атын киһини таптаан эргэ тахсан үчүгэйдик олоруоҕун кини бу кэлэн мэһэйдээбит. «Туох диэн эттэххиний, эн кэлбитин үчүгэй, мин тугу да билиминэ эйигин көһүтэн да биэртиим, кэл» диэн баран Маайа аттыгар олорор Сүөдэри ыга кууһар. Үһүс суолу иһит. Истэбин, диир Сүөдэр аатыра харата иһиллэрэ иһиллибэттик. Сүөдээр, таптаабыт тайахтааҕы батыһар, сөбүлээбит сүгэһэрдээҕи кытта барсар дииллэр. Мин эйиэхэ баайгар ымсыыран тахсыбатаҕым, бэйэҕин таптаан тахсыбытым. Мин эйигин кытта барсабын, диэн баран Маайа Уолуйан туох да диэн булбакка соһуйбут курдук көрөн олорор Сүөдэри уураан һыллаан барар. Сүөдэр үөрүөн да хомойуон да билбэт. Кини санаата харааччы иигирэн хаалар. Манна кэлэригэр Маайаны көрөр эрэ баҕалааҕа. Оттон билигин Маайа кинини кытта барсабын диир. Кэргэнин киллэрэр дьиэлээҕэ, аһатар астааҕа буоллар кини төһө эрэ үөрэ истэр этэ Маайа ити тылын. Оттон билигин кини үөрэрин оннугар ордук санаарҕаабыт, куттаммыт курдук көрүтэлиир. Кэбиис, Маайа, миигин кытта барсан туох эрэйин көрдөххүнүй? Сүөдээр, хата, дьонум сүтүктээн көрдүү иликтэринэ бара охсуох, диэбитинэн Маайа ойон турар уонна Сүөдэри олорор дүлүҥүттэн туруору тардар. Сүөдэр улаханнык саарыыр. Кини бу баай ыал атаах кыыстара ас суох буолан аччыктыыры, таҥас суох буолан саатары, тоҥору билбэт буолан миигин кытта барсаары гынар буоллаҕа дии саныыр. Ол эрээри кини Маайаны олус таптыыр буолан хайдах да барсыма диэҕин тыла тахсыбат. Маайаа, мин үлэлээн эрэ буллахпына аһыыр киһибин диир Сүөдэр. Маайа үлэттэн куттанара буолуо диэн онон чаҕытаары. Мин эмиэ үлэлэһиэм, үлэттэн өлбүт киһи уох буолбат дуо? Маайа күлэ-күлэ хоруйдуур. Маайа бу тыллары төһө да ис сүрэҕиттэн эттэр кини ыал хамначчытын Ыарахан эрэйдээх олоҕун билбэт, хамначчыты ким баҕарар атаҕастыырын, кини киһини кытта тэҥэ суоҕун, баай төһө да акаарытын иһин ханнык баҕарар өйдөөх хамначчытын ыттыы үөҕэрин, сүөһүлүү үүрэрин Маайа билбэт. Сүөдэр ону билэр буолан бу баай ыал кыыһын илдьэ барыаҕын дьулайар. «Сүөдэрчэ бара охсуох» диэбитинэн Маайа Сүөдэри ойуур иһин диэки соһор. «Бэйи тохтоо, бу курдук бассаары гынаҕын дуо?» Маайа суос-соҕотох сиидэ сырбаҕатын сылдьарын көрөн Сүөдэр ыйытар. «Бу курдук буолумна. Чэ барыах». Маайа чахчы барсаары турарын көрөн Сүөдэр этэр. «Киирэҥҥин дьоҥҥун кытта бырастыылаһан тахсыаххын». Маайа ону истээт курус гына түһэр, дьиэтин диэки көрбөхтүүр. «Сүөдээр, мин дьиэбэр киирдэхпинэ, эйигин кытта барсарым биллибэт ээ» диир аргыый. «Тоҕо? Түүн салгын тымныы ээ, аһаатар ичигэс соҕустук таҥнан тахсыа этим буоллаҕа дии, Сүөдэр. Дьиэбэр киирдэхпинэ ийэбиттэн-аҕабыттан арахсыахпын баҕарыам суоҕа. Оччоҕо «Суох, барыах, киирбэппин» диэн Маайа быһа бааччы этэн кэбиһэр. «Барыах» диэбитинэн Сүөдэр кулгааҕар истэн хаалар. «Маайа» диэн кыргыттар хаһыытаары ыҥырар саҥалара ойуур саҕатыттан киэһээҥҥи тымныы салгыҥҥа дуораһыйан иһиллэр. Бу хаһыыттан куттаммыт курдук күрээн Маайалаах Сүөдэр Сүөдэр ойуур түгэҕин диэки тиэтэйэ-саарайа бараллар. Кинилэр Сүөдэр манна миинэн кэлбит атын, Дьаакыбылап кулуба быраабатыгар сылдьар атын, Дулҕалаах Маарга өртөөн аһата ыыппыт сиригэр тиийэллэр. Ойуур саҕатыгар сыгынах анныгар бырахпыт ыҥыырын аттыгар кэлэн тохтууллар. Маайаны ыҥыран кыргыттар хаһыытаһалларын ньуу-ньаа курдук эрэ иһиллэр буолар. Аккын ыҥыырда бара охсуох диэн Маайа кэргэнин тиэтэтэр. Сүөдэр атын сиэтэн аҕалан ыҥыырдаан хачыгыраһар, Маайа түүҥҥү сииктээх тымныы салгынтан тоҥон титирэстии турар. Маайа ыҥыыр сыппыт сирин аттыгар тымтай турарын көрөр. «Бу тымтайга туохтааххыный?» Аҕыйах үөлүллүбүт собону ыалтан ылбытым. Киһи сиэбэт буолла ини, диэн кэбиһэр Сүөдэр атын холунун тарда-тарда. Маайа баран тымтайы өҥөйөн көрөр, үөлүллүбүт собо минньигэс сыта бэлэһин кычыгылатар. Кини аһыан олус баҕаран, биир собону ылбыта сахсырҕалааҕын көрөн киэр илгэр: «Пыы, манта ураты аһыыр аспыт суох дуо?» Сүөдэр тугу да саҥарбат. Кини миигин кытта барсаҥҥын бэрт элбэхтик аччыктыырым буолуо эбээт диэри гынан баран тутунна. Сүөдэр атын тэһиинин ыҥыырын хоҥсуоччутугар ыйаан баран, «Мэ, мин соммун кэт, тоҥмуккун» диир. Маайа кини уһунун кэппитин кэннэ оҕо курдук көтөҕөн ылан, ыҥыырын кэннигэр мэҥэһиннэрэ олордор, бэйэтэ чэпчэки диэн бэйэлээхтик ыҥыырыгар хап гына олорор. «Ханна барабыт?» «Ханна баҕарар илт. Истэҕин дуо, дьонум аах көрдүү сылдьаллар. Чэ түргэнник бара охсуох» диэн Маайа тиэтэтэр. Иккиһэ Сүөдэр атын хаамтарар, ат аҕыйах хонуктааҕыта манна кэлбит суолунан ханнык эрэ ыллык устун барар. Ханна да баран иһэллэрин бэйэтэ да билбэт буолан Сүөдэр аты хайа да диэки салайбат. Ат төгүрүк алаас хоту саҕатынан ыллык устун суолга киирэр. Бу суолунан Сүөдэр Намтан кэлбитэ. Алаас арҕаа өттүгэр Маайа дьонун дьиэлэрэ көстөр. «Төрөөбүт алааспын кэриэс көрөн ааһыахпын аккын бытааннык хаамтар» диир Маайа. Дьонун көрүөхтэрэ диэн Сүөдэр Маайабын былдьатыам диэн куттаммыт курдук сибигинэйэр. Көрбүттэрин да иһин кими кытта барда диэн сэрэй сэрэйдэхтэрэй, сэрэйиэхтэрэ суоҕа диэн баран Маайа үөһэ тыынар. Түүн үөһэ ааспыт быһыылаах халлаан хотугулуу-илин иитэ сырдыахха айылаах саһаран барар, алаас саҕатынааҕы хойуу талах иһигэр араҕас үөт түөстээх талах чыычааҕа ыллаан чыыбыгырыыр. Ат тыбыыра-тыбыыра бытааннык хааман иһэр. Маайа хараҕын дьонун аах дьиэлэриттэн араарбат. Сүөллээр, аккын тохтот эрэ, дьоммун кытта бырастыыласпатым. Саатар төрөөбүт алааһым барахсаны кытта түһэн, хонуутунан хааман бырастыылаһыым. Сүөдэр атын тохтотор. Хуол үүт бүтэйи кыйа барар. Уоллаах кыыс хуол кытыытынан, күөх отунан сэргэстэһэ хаамсаллар. Оо, сэбирдэҕэр дьэп-дьэҥкир сиик таммахтар мөһүүрэ симэх курдук килэбэчиһэн көстөллөр. Салгын хамсаабат, уу чуумпута. Төгүрүк алаас күөлүн уута харааран көстөр, чыркымай кус от саҕатынан устара үрүҥ көмүс суол буолан дыргыйар. Маайа дьонун түптэлэрин буруота алаас күөх оттоох хонуутун арҕаа саҕатын солко лиэнтэнэн саба халыйбыт. Маайа хааман иһэн алтан өҥнөөх сибэккини туура тардан ылар, сибэкки ортотугар харах уутун курдук сиик таммаҕа кылайар. Маайа сибэккини сыллаары муннугар даҕайбыта тымныынан инчэҕэйинэн таарыйар. Алааһым барахсан бырастыы, эн күөх хонугар аны оонньуурум-көрүлүүрүм биллибэт диэн Маайа ботугуруур, хараҕын уутун хотто-хотто. Суол төгүрүк алаас илин баһыгар кыра соҕус өндөл үрдүгэр тахсан, ойууру иһинэн илиҥҥилэтэ хоту лүүчүттэр сирдэрин диэки барар. Ол сыыры уоллаах кыыс сатыы дабайаллар, аллараа алаас хонуутун буодьулуу үүммүт хойуу талах иһигэр өтөн киһи ытаан эрэрин курдук өҕүргүүр. Халлаан лаппа сырдаан барар, чыычаахтар ырыалара-тойуктара хойдор, ыраах куруҥ тыа иһигэр кэҕэлэр этэн чоргуһаллар. Маайа суол аттытыгар сытар дүлүҥҥэ олорор. Кини мантан анта букатын сылдьа илик, «Оо, бу суол миигин ханна эрэ тиэрдэҕиин» диэн дии санаан Маайа суолу батыһа көрөр. Сүөдэр Маайа аттыгар аты тэһииниттэн тутан турар. Бу аата төрөөбүт дьоммуттан, дойдубуттан арахсан баран истэҕим. Маайа сүрэҕэ ыалдьан ылар. Сүөдэр көһүтэн чыычаах ырыатын кэҕэ этэрин истэн турбахтыыр, онтон тоҥон дьагдьайан барар, эргэ иһиидэ сырбаҕата этигэр сөрүүнэн хаарыйталыыр. «Маайа, хайа, барбаппыт дуо?» Маайа хаҥата суох турар, ат аттыгар кэлэр, Сүөдэр кинини көтөҕөн ылан ыҥыырыгар олордор. Мин сатыы хаамыым диэн баран уол инники киирэр, тоҥмутун аһараары киэҥ-киэҥник хардыылаан түргэнник хаамар. Маайа хаҥата суох ыҥыырга олорон иһэн ата тыбыырарын, айыыһыт оҕото дойдубуттан, дьоммуттан күрээн барарбыттан санааргыырбын билэн тыбыырар буолаахтаатаҕа диэн быһаарар. Кырдьык, кини бэрт улаханнык санааргыы иһэр. Аны ийэбин көрөбүн дуу, суох дуу диэн санаа кини өйүттэн арахпат. Ол эрээри таптыыр киһититтэн, Һүөдэртэн хаалыан арахсыан эмиэ да баҕарбат. Оттон туттар үбэ, таҥнар таҥаһа, аһыыр аһа суох буолан муҥнаныах муҥнаныам диэн санаа Маайаны билигин да таарыйбат. Кини баай дьонугар олорон харчы, таҥас, ас хантан кэлэрин, хайдах көстөрүн букатын билбэтэ. Билигин да кинилэринэн эрэ кыһаллыам дии санаабат. Ол оннугар ханна тиийэбит, хайдах дьону кытта көрсөбүт диэн санаа кинини дьулатар. Сүөдэр буоллаҕына ат иннигэр киирэн Маайаны батыһыннаран иһэн, ханыыр эрэ санаата, куттанар эрэ куттаныыта, хантан харчыланан тугу таҥнан аһаан олоруох бэйэбитий? Суол иһинньигэс ситии курдук хара күөх лабаалаах харыйа мас былаастаах тиит ойуурдары быһан, ыарҕалаах талахтаах от үрэхтэри батыһан, бадарааннаах баҕа батаһа от бүрүйэ үүммүт маардары туораан, кыараҕас киэҥ алаастары кыйан, киһи уҥуохтаах тумуллары кэтэхтэринэн анныларынан ааһыталаан, эргэ өтөхтөрү таарыйан быстыбакка бардар баран истэ. Халлаан сырдыыр, хара тыа иһэ, алаастар күөх хонуулара барыта чыычаахтар ырыаларынан туолар. Маайа маны урут хаһан да истибэт этэ. Бачча сааһыгар диэри хаппахчытын иһигэр хаайтаран кини кэрэни, үчүгэйи да билбэккэ олорбут эбит. Өр буолбат, халлаан тус илин иититтэн ыраас күн ойон тахсар. Урут хаһан да Маайа күн тахсан эрэрин көрө илигэ. Оо, кэрэ да буолар эбит, оттуун-мастыын бары хайда эрэ үөрбүт-көппүт курдук көстөллөр. Киэҥ сыһыы дэхси хонуутун үрдүнэн күөрэгэйдэр икки кынаттарын быластыы быраҕан баран, биир сиргэ дьырылыы-дьырылыы кынаттарын илибирэтэ тураллара саҥа тахсыбыт күн уотугар үрүҥ көмүс курдук буолан кылапаччыйан көстөллөр. Күн төһө үөһэ тахсар да соччонон һырдаан тыына сылыйан барар. Маайа бу сарсыарда төрөөбүт дойдутун айылҕатын уһуктуутун хабыс-саҥа көрөн эрэр. Урут кини билэрэ, көрөрө эрэ диэн дьиэтин тэлгэһэтэ, тэлгэһэтин тулата этэ. Ол биллэн турар киэҥ сиргэ холоотоххо тиэрбэс эрэ саҕа буолаахтаатаҕа дии. Маайа дьиэтин тула үүнэр мастары-оттору барыларын көрөн-көрөн хал буолан хаалбыт. Оттон билигин ат хас хардыытын аайы саҥаттан саҥа көстөн иһэр. Арыт кылба маҥан туостаах, солко күөх сэбирдэхтээх хатыҥ чараҥ кэлэр, арыт кубархай хатырыктаах сип-синньигэс тэтиҥ мастардаах сирдэри аһаталыыллар. Маайа санаарҕабылын сарсыардааҥҥы айылҕа кэрэтэ үтүрүйэн кэбистэ. Кини сарсыардааҥҥы ыраас салгынынан дуоһуйа тыынна. Суол Маайа төрөөбүт төгүрүк алааһыттан улам ыраатан, хотулуу-илин түһэн барда. Сотору-сотору алаастара аҕыйаан, эмтэркэй сыырдаах ууларын ортотунан хатырыктара лабаалара суйдаммыт, былыр үйэҕэ өлбүт күтүр улахан кыыллар бүлтэс уҥуохтара быган туралларын курдук кубарыспыт мастардаах тыымпылар, дүөдэлэр кэлитэлээтилэр. Салгын һылыйан, бырдах үөрэ сииктээх маардар отторун дулҕаларын быыһыттан көтөн тахсан, ат самыытыгар Маайа, Сүөдэр үрдүлэригэр хара тордох буола мусталлар, Сүөдэр суол ойоҕоһуттан хатыҥ лабааларын тоһутан дэйбиир оҥорор. Ат эрэйдээх тулуйумна кутуругунан дэйбиирдэнэрин ааһан, тохтоон атаҕынан өрөҕөтүн тэбиэлии сатыыр. Күн үөһэ ойуута Маайалаах Сүөдэр бэйэлэрэ да бырдахтан ыксыыллар. Сотору уолларын аттыгар эргэ туруорбах өтөх көстөр, сынньана түһэн ааһаары Сүөдэр ол өтөххө туоруур, ыраас, тыаллаах сиргэ бырдах аҕыйыыр. «Маайа, Манна тохтоон сынньанан ааспаппыт дуо? диэн Сүөдэр кэргэниттэн ыйытар. Ыал чугаһынан суох дуо диэн Маайа хардары ыйытар. Кини ыалга тиийэн оронноох таҥастаах сиргэ утуйан сынньанан ааһар баҕалаах. Ыал мантан ыраах диэн баран Сүөдэр Маайаны ыҥыырыттан түһэрэр. Атын сыбыдахтыыр, аччыктаабыт ат өтөх аттыгар үүнэр кутуйах кутуруга оту кимирийэн-хамарыйан аһаан барар. Сүөдэр күн уотуттан хахханы булаары өтөх иһигэр киирэр. Былыргы үйэтинээҕи өтөх эркиннэрэ эмэҕирэн, хааҕыран, сандааран турар. Оһох оннун туһунан уот кытарда сиэбит буора өрөһөлөнө сытар. Сайыҥҥы куйаастан күлүмэнтэн сылгы, ынах сүөһү манна сөрүүкүү киирэр, мунньустар эбит, өтөх иһигэр эргэ киил толору, өтөх иһигэр син биир таһырдьа курдук кумаардар дыыгынаһа көтөллөр. Түптэлэннэххэ үчүгэй буолсу дии санаан Сүөдэр хататынан уот саҕан кураанах киини мунньан түптэлиир, Маайа кыа оту үргээн киллэрэн өтөх күлүк эркинин кыйа тэлгэтэр, ол үрдүгэр Сүөдэр кулун тириитэ оһонун быраҕар. Абытыы, дэлби бустум дии-дии сүүһүн көлөһүнүн хоттор. Сүөдэр буруолуу сылдьар уоттаах киини тутан тахсан атын аттыгар эмиэ түптэ уурар, түптэ аһыы буруота муннун кычыгалатарыттан таралаччы тыбыыра-тыбыыра ат сүмэһиннээх күөх оту сиэн тииһин тыаһа курдурҕас. Өтөх иһигэр Сүөдэр атын ыҥыырын сөрүөтүн көтөҕөн киллэрэр. Маайа ону көрөн этэр: «Сүөдээр, манна аҕалан тэлгэт, сылайбытым буолуо, сытан сынньана түс». Сүөдэр кыдьык ылайбыт этэ, бөөлүүн түүн ортотун саҕаттан ыла кини балачча ыраах сири хаамта, сөрүөнү тэлгээн кычымы сыттанан орон оҥостоллор. Сүөдэр кулун сонун саптаан, кэргэнин дьон быһыытын, кэргэннии дьон быһыытынан хоонньоһон сыталлар. «Сүөдээр, бу биһиги ханна баран иһэбитий?» диэн Маайа ыйытар. Кырдьыга, ону Сүөдэр бэйэтэ да билбэт. Кини Дьаакыбылап кулуба сириттэн дьиэтиттэн ураты сири, дьиэни билбэт. Намҥа тиийэрбит буолуо диир Сүөдэр бэрт симик баҕайытык. Хантан кини саҥата көхсүн иһиттэн тахсыа баарай, Намҥа да тиийэн Дьаакыбылаптаахха эрэ киириэхтэрэ оо, кини обургу аппын илдьэ бара сылдьыбыккын диэн төһө эрэ бардьыгыныыр үөхсэр диэн уол иһигэр куттана саныыһытар. Сүөдээр, эн биһикки аһаатар маннык өтөхтөөхпүт буоллар, оһоҕун симэн, киинэн, буорунан хайаҕастарын сыбаан, буруо таһааран ыал буолан олоруо этибит диэн баран Маайа Сүөдэри сып-сылаастык кууһар. Сүөдэр тугу да саҥарбат. Кини санаата, санаата Дьаакыбылап кулубалаахтан арахпат. Кинилэр обургулар Маайаны хайда эрэ күлүү гына үөҕэ ыстыы көрсөллөр дии саныыр. Ханна барбыт киһи кинилэри харахтарыттан, тылларыттан куотуох бэйэтэ буоллуой? Сүөдээр, тоҕо аҥарбаккыный? Үчүгэй буолуо этэ, ону суох кыһалҕата баар эбээт диэн баран Сүөдэр үөһээ тыынан ылар. Бэйэ эрэ оттон эн дьонуҥ дьиэлэрэ, өтөхтөрө ханна барбытта диэн Маайа ыйытар. Мин да дьонум дьиэлэрэ диэн сураҕа биир балаҕан баарын Дьаакыбылап кулуба көһөрөн киллэрэн сайыҥҥы дьиэ оҥостон олорор, онтон атын туох да суоҕа үһү. Маайа хаҥата уох ыппахтыыр уонна Сүөдэр диэки үөрбүт курдук көрүтэлиир, мэктиэтигэр олоро түһэр. «Сүөдээр, биһиэхэ кинилэргэ Дьаак Дьаакыбылаптаахха тиийиэх, дьиэбитин аҕалыҥ, биһиги бэйэбит ыал буолабыт» диэх. Биэрбэт тойон буолуо эбээт. Кинилэр ити курдук кэпсэтэ сатан түүн утуйбатах дьон ууларыгар таттаран түргэн баҕайытык утуйан хаалаллар. Уһуктубуттара күн хайа хахха арҕаалаабыт, өтөх таһыгар аһыҥалар атахтарын хатыынынан кынаттарын аалан сырдырҕаталлар, аттарын тииһин тыаһа иһиллибэт, быһыыта тото аһаан баран сыттаҕа, Сүөдэрдээх Маайа улаханнык аччыктаабыттар. Сүөдэр киһини билэр буолуоҕуттан үгүстүк аччыктаабыт буолан тугу да саҥарбат, оттон Маайа урут хаһан да аччыктаабат, аччыктаан көрө илигэ, аһыан эрэ баҕардар, аста аҕалыҥ аһыахпын баҕардым диирэ. Сонно тута таптыыр аһа барыта баар буолара. Кини ол үгэһинэн Сүөдээр, аһыахпын баҕардым диир. Мин да аччыктаатым буолан баран манна аһы хантан булуохпутуй, ас суох диэн кэбиһэр. Бу этэ Маайа төрүөҕүттэн ыла аан маҥнай улаханнык аһыан баҕарбыта уонна ас булан аһаабатаҕа диэн. Сүөдэр турар, Маайа аччык буолан туруон да баҕарбат. Ийэм сыҥалыы сатыыра да аһаабат этим, оо, ол астара билигин баар буолбат ээ дии саныы сытар кини. Маайа, тур, Аппытын ыҥырдаан барыах, диир Сүөдэр уонна сөрүөтүн кычымын ылан тахсар. Маайа аччыктаабытын мэктиэтигэр халлаан түгэҕэ көстүбэт күөх байҕал курдук мэндээрэн турарын, тула өттүлэригэр араас өҥнөөх сибэккилэр баалларын, лыах көтө сылдьарын барытын өйдөөн көрбөт. Сүөдэр атын ыҥыырдаан бүтэн кэлэр. Соммун аҕал, ыҥыыр кэннигэр ууруум, мэҥистиэхпит. Аччыктаабытыттан хатан хаалбыт бэлэһигэр сирин ыйыста-ыйыста Маайа ыйытар: «Ыал мантан төһө ырааҕый? Онно тиийэн аһата чэй иһиэ этибит». Мантан икки көс көрүҥнээх сиргэ биир дьадаҥы ыал олорор, диир Сүөдэр уонна Маайаны мэҥэһиннэрэн сыыдам соҕустук атын хаамтаран барар. Кинилэр иннилэригэр суол эмиэ быстыбат ситим буолан уулаах маардары кыйа, бадарааннаах от үрэхтэрин туораан, бүттэр бүппэккэ баран иһэр. Сорох ардыгар суолларын аттынан кустар көтөн сирдьигинэһэн тахсаллар. Улахан күөллэри аттынан ааһан иһэн көрдөхтөрүнэ сарбынньахтаах хаар тыалга өрө таҥнары ытылларын курдук тыыраахылар туртаҥнаһаллар. Сотору күн киэһэрэн халлаан илиҥҥи иитэ көҕөрө боруоран барар, ханна эрэ аҥыр оҕустуу айаатаан бөөҕүнүр, ол ортотугар үөһэттэн туох эрэ сүр баҕайытык күһүгүрээн түһэр. Маайа онтон барытыттан куттана иһэр. Сүөдэри кэнниттэн ыбылы кууһар уонна хараҕын кырыытынан халлаан диэки көрө-көрө «Сүөдээр, ити тугуй?» диэн ыйытар. «Ээй, үгүрүө баҕайы күһүгүрүүр. Тоҕо ити курдук күһүгүрүүрүй?» «Ээ, ити туһунан эҥини барытын кэпсииллэр». «Туох дииллэрий, кэпсээ эрэ». Үгүрүө ити курдук күһүгүрүүрүн туһунан бу курдук кэпсииллэр. Таҥара бэрт былыр, хамсыыр харамайы айарын саҕана ханнык көтөр төһө сымыыттаах буоларын барытын быһаарбыт, онно үгүрүөнү көтөрдөртөн эрэ барыларыттан аҕыйахтык түөртэ эрэ сымыыттыыр гына айбыт. Оттон оннооҕор чыккымай куһа тоҕуста сымыыттыыр гына оҥорбут. Үгүрүө сымыытын ахсаанын мыынан турбут. Таҥара кини көрдөһүүтүн истиминэ эрэ ырайыгар көтөн хаалбыт. Үгүрүө таҥараны эккирэтэн үөһэ тахсыбыт да, хантан кыайан ситиэй, куоттаран кэбиспит уонна хаһыытаабыт: «Сымыыппын эппэт буоллаххына халлаантан сиргэ дэлби түһүөм, өлүөм!» Үгүрүө онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри таҥараны куттуу сатыыр да хата таҥарата кини көрдөһүүтүн истиэх эрэ быһыыта суох диэн Сүөдэр Сөдүөччүйэ эмээхсин сэһэнин кэпсиир. Маайа утаакы буолаат туохтан эмэ санаарҕаабыт курдук саҥата суох испэхтээн баран эттэ: «Ама таҥара оннук аһынар сүрэҕэ суох буолуо дуо? Эрэйдээххэ сымыытын эбэн да биэриэ эбит Борук-хорук буолуута айан дьоно Лүөчүттэр сирдэрин биир киэҥ күөлүн халдьаайытыгар олорор балыксыт Кыдама оҕонньорго тиийэллэр. Бу ыал киэһэ аһылыктарын аһыы иликтэр эбит, улахан дьэс алтан солуурга бөдөҥ соҕус соболору буһарбыттар, оһоҕу тула соболоро буһарын кэтэһэн бэрт элбэх кыра оҕолор баттахтара күкээрэн тураллар. Оҕолортон улаханнара уончалаах кыыс эрэ тыртыбыт даба ырбаахлаах, киниттэн кыралар бары ийэттэн төрөөбүтүнэн сылдьаллар. Кыдама Баайдар мастарын кэрдэн бакыгыр атахтаммыта, отторун оттоон уһун илиилэммитэ, дэлэҕэ киниэхэ Кыдама диэн хос аат иҥиэ дуо? Баайдарга төһөлөөх элбэх оту кэбиспитэ буолуой? Кинилэр нэһилиэктэрин кинээһэ Ньоҕоро баай киэҥ эбэҕэ баара-суоҕа аҕыс эрэ сиргэ от кэбистэрэр. Биирдии кэбиһииттэн сүүстэн тахсалыы сыарҕа от тахсар. Ол оттору кэбиһэллэригэр үрдүгэр алта киһи уонна түөрт ат тэпсэр. Онно кини биир бастыҥ кыдамаһыт. Кыдама оҕонньор сыл устатыгар бу сааскы аҕыйах хонукка эрэ дьиэтигэр олорор, ыам балыгын бултаан дьонун тото аһатар, бэйэтэ сынньанар. Дьэ ол кэннэ маҥнайгы хотуур түһүөҕүттэн күһүн Бокуруоп таҥара кэлиэр диэри от үлэтигэр баайдарга сылдьар. Дьиэлээх дьахтар ыалдьыттарын диэки килэп-халып көрүтэлии-көрүтэлии собону хоторор. Буспут собо минньигэс сыта аччык дьон муннуларыгар дьар гына түһэр, иҥсэлэрин көбүтэр. Кыдама соболор хоторуллубуттарын көрөн туран Баай ыал тобоҕунан, дьадаҥы ыал баарынан-суоҕунан аһатар диэн саха өһүн хоһооно баар. Ол курдук бу ыалдьыт оҕолор балык сиэх буоллаххытына остуолга кэлиҥ диэн дьиэлээх дьахтар ыҥырар. Сүөдэрдээх Маайа саҥата суох остуолга кэлэн собо сиэн бараллар, соболоро Сиэтэхтэрин аайы улам минньийэн иһэр. Маайа хаһан да маннык минньигэс эттээх балыгы сиэбитин өйдөөбөт, соҕотох биир хонук иһигэр бары-барыта уларыйар да буолар эбит. Дьонун аахха олордоҕуна аһыыр аһа барыта амтана суох, сымсах буолара. Билигин ас амтана минньийбит даҕаны. Собо сиэн, миин иһэн тотон эрдэхтэринэ дьиэлээх дьахтар ыалдьыттарын диэки эмиэ килэп-халып көрүтэлээн баран ыйытар: Эдэр оҕолор хоноҕут дуу, ааһар дьонноргут дуу? Сүөдэрдээх Маайа күнүс утуйбут буоланнар, билигин утуйуохтарын букатын баҕарбат этилэр, ол эрээри Сүөдэр Маайаны сылайбыта буолуо дии санаан, хонон да ааспыт киһи диэн эрдэҕинэ Маайа быһа түһэр: «Суох, биһиги тиэтэйэбит, барыахпыт». Кыдама ыалдьыттарын көрө-көрө таайа сатыыр: «Бу аргыстар дуу, уруулуулар дуу?» диэн. Кини аргыстар диэн хайдах эрэ чугастыы курдук тутталлар, оттон уруулуулар диэҕин кыыс олус ыраас, олус нарын, уол буоллаҕына хамначчыт курдук көрүҥнээх. Хайдах бу икки аҥыы иитиилээх дьон биир аты миҥэстэн истэхтэрэй диэн оҕонньор мунаарар. Аһаан бүппүттэрин кэннэ Кыдама оҕонньор этэр: «Хонон ааһар буоллаххытына утуйан турар орон баар, таҥас эрэ суох. Үөдэрдээх хонон ааһабыт дуо диэн сааран саараан олороллорун көрөн, дьиэлээх дьахтар Маайаттан быһа бааччы ыйытар: «Бу эһиги кэргэннии буолаҕыт дуу, биитэр бу эн сирдьит киһиҥ дуу?» Маайа туох да диэн булбат, кэргэннии буолбатахпыт диэҕин Сүөдэр өһүргэнииһик, кэргэнниибит диэҕин бу ыал хайдах эрэ уорбалаабыт курдук көрөллөр. Айан киһитэ аргыстааҕын, суол киһитэ доҕордооҕун таптыыр диэн өс хоһооно баар буолбат дуо? Биһиги ол курдук истэхпит дии, диир Маайа быһаарыыта суохтук. Чэ, Сүөдэр, барыах. Сүөдэр саҥата-иҥэтэ суох атын ыҥыырдыы тахсар, дьиэлээхтэр мунан хаалан олороллор. Ким айаҥҥа сылдьыбыт буолан ону истибитэ баарай дии-дии дьиэлээх дьахтар собо сиэбит иһиттэрин кыл күлбүһэҕинэн сууйан барар. Кини Маайа быһаарыыта суох этиитин астыммата, итэҕэйбэтэ. Кыдамалаахтан тахсан аттарын мэҥэстэн эмиэ уһун суолу батыһан бараллар. Суоллара бу ыал олорор алаастарын халдьаайы өттүнэн киһи уҥуохтаах тумулу аннынан ааһар. Маайа киһи уҥуоҕун ааһан баран этэр: «Сүөдээр, эн киһи уҥуоҕуттан куттаммаккын дуо? Соҕотох буоллахпына хайда эрэ дьиксинэ санааччыбын. Соҕотоҕун сылдьан абааһыны көрбөккүн дуо? Билиҥҥитэ көрө иликпин. Абааһыны көрбүт дьон кэпсээннэрин истэриҥ дуу? Арай Сөдүөччүйэ эмээхсин кэпсиирин истэрим диир Сүөдэр уонна атын тэһиинин хамсатан түргэтэтэн биэрэр. Сөдүөччүйэ эмээхсин аатын Маайа аан бастаан иһиттэ. Сүөдэр туох эмээхсини кэпсиирий диэн дьиктиргээн, ити Сөдүөччүйэ эмээхсин диэн ханна баар эмээхсини ааттыыгыный? Сөдүөччүйэ эмээхсин дуо? Икки хараҕа һуох, биһиги Дьаакыбылап кулубабыт хамначчыта. Эдэр эрдэҕиттэн кинилэргэ олорон кырыйда, икки хараҕынан көрбөт буолбута. Икки хараҕа суох эмээхсин, эрэйдээхтэн тугу туһанар ол ыал олордоллоруй, тугу эмэни да буоллар туһалыыр дуу? Мин кыра эрдэхпинэ өйдүүбүн ол эмээхсин харахтааҕа, хойут хараҕа суох буолбута. Сөдүөччүйэ эмээхсин эрэйдээҕи мин ийэм кэриэтэ саныыбын. Кини миигин тулаайах уолу көрөн-харайан, көмүскэһэн киһи оҥорбута. Билигин да Дьаакыбылап кулуба суоратын хааһытын босхо иһиэбэт күннэтэ аайы ынахтарын быатын, аттарын көнтөстөрүн хатан сордонор. Сүөдээр, ол эмээхсин бэйэтэ төрөппүт оҕото кэргэнэ суоҕа дуо? Мин билиэхпиттэн ыла оҕотох, кэргэнэ да, оҕото да суох. Эрэйдээх, кими да таптаабатах бэйэтэ буоллаҕа дуу, Маайа үөһэ тыынар. Былыр эдэр кыыс сылдьан Дьаакыбылап кулуба аҕатын хамначчытын биир эдэр киһини сөбүлүү көрбүт үһү. Ол киһи тойонун аах субан сүөһүлэрин өрүс арыытыгар киллэртии сылдьан ууга түһэн өлбүт, онтон ыла аҥаардас кырдьаахтаабыт. Эн даҕаны Сөдүөччүйэ эмээхсин эрэйдээҕи сөбүлүөҥ, таптыаҥ. Сүөдэр олбу диэки көрүтэлии саха сирин сайыҥҥы түүнэ бүтэн эрэр. Киэҥ сир хайдах эрэ сырдаабыт курдук буолбут. Оттон ойуур иһэ билигин да боруҥуй турар, халлаан илиҥҥи иитэ саһаран көстөр. Суоллара киэҥ, ньидьили эбэ хотугулуу-соҕуруу эҥээринэн ааһар. Улахан күөл көтөрө-сүүрэрэ элбэҕэ сүрдээх, күөл маһын саҕатыгар баар ууттан атыырдаах тыһы көҕөннөр көтөн куһугураһан тахсаллар. Көҕөннөр көппүт сирдэрин ааһалларын аҕай кытта суолларын аттыгар самнайбыт балаҕан көстө түһэр. Бу үүтээҥҥэ киирэн сынньана ааспаппыт дуо? Сүөдэр Маайаттан ыйытар. Кэбис, абааһылааҕа буолуо, диир Маайа куттаммыт куолаһынан. Куттаныма, балыксыт манна олорор, хата киирэн балыкта сиэн ааһыах. Сүөдэр атыттан түһэн иһэн Маайаны ыҥырар. Маайа атыттан түһэр да үүтээн аттыгар чугаһаабат. Сүөдэр атын тэһиинин туттаран баран бэйэтэ үүтээн иһигэр дьылыс гынан хаалар, сотору аан аһыллар Сүөдэр аанынан быһаҕаһыгар диэри быган туран ыҥырар: «Маайа, аккын маска баай, киир!» Маайа атын баайан баран үүтээн иһигэр киирбитэ, үөлүллүбүт балык минньигэс сыта муннугар хаба охсор. Сүөдэр үүтээн оһоҕор мас ууран уот оттор, дьиэ иһигэр ким да суох, биир муннукка тэллэх ытар, балыксыт бултуу барбыт быһыылаах. «Маайаа, мин үнүрүүн манан ааһан иһэн Тымтайга хобо ылан ааспытым ээ» диэн кэпсии-кэпсии Сүөдэр үтэһэлээх собону ылан уҥуохтуун кучур-хачыр ыстаан барар. Маайа дьиэлээх киһи суоҕуна аһын аһыыр сатаммата буолуо дии санаан аһаабакка олорор, Сүөдэр ону көрөн мичээрдии-мичээрдии этэр: «Тоҕо аһаабаккын аһаа, ыйытыыта суох аһыырбыт сөп буолуо дуо? Манна бэрт үчүгэй оҕонньор бултуур, кини сааскы байаны кимтэн да хараһыйбат, хата тото аһаа. Маайа минньигэс эттээх эмис собону үөрэ-көтө тото сиир, бу кэмҥэ киниттэн ордук дьоллоох кыыс аан дойду үрдүгэр суоҕун курдук. Кини урут хаһан да аһаабатах минньигэс амтаннаах аһын аһыыр, таптыыр кэргэнин Сүөдэрин кытта бииргэ сылдьар. Маайа санаатыгар мантан ордук дьол суоҕа. Сүөдээр, эн биһиккиттэн ордук, ама, Ким дьоллооҕо буолуой? диэн баран Маайа Сүөдэрин кууһар уонна төбөтүн кини түөһүгэр уурар. Үһүс. Бу үүтээнтэн икки хонук устата бадарааннаах уулаах, элбэх үрэхтэрдээх, үрдүк дулҕалардаах Кэбээйи сиринэн айаннаан, аччык бөҕөнү көрөн, бырдах аһылыга буолан уһун суол сорун-муҥун билэн Сүөдэрдээх Маайа Нам улууһун сиригэр киирэллэр. Манна Сүөдэр билэр ыалыгар сылдьаллар, ол ыал Дьаакыбылап кулуба бу диэкинэн атын көрдөтө сылдьыбытын кэпсииллэр. Оҕонньор улаханнык кыыһырар диэн кинилэр кэпсээннэрин түмүктүүллэр. Сүөдэр ону истэн олорон улаханнык мөҕүллүбүт дуу, таһыллыбыт дуу оҕо курдук буолар. Маайа ону өйдөөн көрбөт, кини тиийиэхтээх сирдэригэр тиийэн сынньана охсуон эрэ баҕарар. Сүөдэр бу ыалтан тахсан баран хайдах эрэ аат харата хамсыыр, ону үтүктүбүт курдук ата эмиэ бытааннык хааман налыҥныыр, Ыалларыттан ыраата түһээт, Сүөдэр аргыый аҕай Маайаҕа этэр: «Мин дойдубар кэллибит буолан баран, ханна барабыт?» Кырдьыга Маайа ханна барсан иһэрин бэйэтэ да билбэт. Кини Сүөдэр ити ыйытыытын соһуйа иһиттэ: «Хайдах? Эн баччааҥҥа диэри кимнээххэ ханна олорбуккунуй? Онно барыахпыт буоллаа дии. Тойонум саанар үһү буолбат дуо? Эн биһиккини сорбутун сордуура буолуо. Хата ол кэриэтэ Киллэмҥэ мин биир билэр атыыһыттаахпын онно ааһыах. Ол атыыһыт чугас олорор дуу, Дьаакыбылаптаах чугастар дуу? Дьаакыбылаптаахха бу кэллибит, оттон ол атыыһыттаах мантан аҕыс көс кэриҥэ антах олороллор. Оччоҕо Дьаакыбылаптаахха тохтуубут, эн дьонуҥ дьиэлэрин биһиэхэ биэрдин, туспа олоруохпут. Маайа билигин да баай Харатаайап кулуба кыыһынан кыыһыныы сананар, ол да иһин этэллэр эбээт, баай оҕото бардам тото оҕото дохсун диэн, кини ыал хамначчыта кэргэннээхпин эрэ дии санаамакка иһэр. Сүөдэрдээх төһө да бытааннык аттарын хаамтардаллар син Һирдэрэ хоронон, Дьаакыбылап кулубалаах улахан дьиэлэрин аттынан кэлэн ааһаллар. Өлүү болдьохтоох Дьаакыбылап кулуба ойоҕо Огдооччуйа эмээхсин олбуорун ааныгар тахсан күлүккэ өрүүкээн марбаллан олорор. Кини Сүөдэр үчүгэйкээн сирэйдээх ыраас сиидэ сырбааҕылаах кыыһы атыгар мэҥэһиннэрэн кэлбитин көрөн Харатаайап кулуба кыыһын аҕаллаҕа диэн сэрэйэ охсор. Оҕобун Сүөдэркэни сирбит абакката баар эбээт диэн иһигэр тырытта түһэр уонна собус-соруйан дьон иһиттин диэн улаханнык көбдьөөрөр. Һык-сэ, Харатаайап кулуба кыыһа ыал хамначчытыгар эргэ тахсан сүктэн килэйэн-халайан истэҕэ тугун бэрдэй. Маайа тугу саҥарыай, сирэйэ кытара түһэр күөмэйин туох эрэ аһыы кэлэн бүөлүүр, хараҕын уута бычалыйан тахсыбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалар, бачча улаатыар диэри ким да ити курдук күлүү гына саҥара илигэ. Дьаакыбылаптаах олбуордарын иһиттэн сүр улахан түөрт харахтаах Күөрт ыт үрэн маргыйбытынан ойон тахсар. Маайа ыттан соһуйан куттанан дьигис гына түһэр уонна ити олбуор аанын аттыгар олорор дьахтар иһиттин диэн обургутук саҥа аллайар. Бу дойдуга бэл ыттыын атыҥыраан туораттан көстүбүтү барытын үрэллэрэ эбит дуу? Сүөдэр этиһии тахсаары гыммытын куттан куттанан атын көнтөһүн быһа охсон тиэтэтэн биэрэр. Кэллэ кэлээт Миигин ыкка холуур, ытынан үөҕэр буоллаҕыҥ, Огдооччуйа бардьыгыныы хаалар. Сүөдэр Дьаакыбылаптаах олбуордарын ааныттан ыраатан баран Маайаны сэмэлиирдии этэр: «Маайа, саҥарыа суох этиҥ, тоҕо кинилэри кыыһырдаҕыный?» Сүөдэр, уу намыһах сиргэ мунньустар, киһи атаҕастыыр киһитин саҥарар, мин киниэхэ атаҕастатыам суоҕа. Дьаакыбылап кулуба ойоҕо икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола богдоччу кыыһыран суолугар түбэспити барытын түҥнэритэ көтөн дьиэтигэр киирэр. Дьаакыбылап кулуба улуус суруксутунуун ыраахтааҕы суолун төлөбүрүн нэһилиэк кинээстэрэ хайдах толорбуттарын суоттуу олороллор. Огдооччуйа бабыгырыы-бабыгырыы кинилэр үлэлии олорор хосторун аанын тэлэччи аһар уонна абарбыт-сатарбыт хараҕынан чолбоодуччу көрөн туран хаһыытаан бөтүөхтүүр. Сылгыһыт Сүөдэрин биир дьахтары сүгүннэрэн аҕалла, таҕыс, тэһииннэрин тут. Дьаакыбылап кулуба кэргэнин диэки бу дьахтар иирдэ дуу диэбиттии көрүтэлиир. Суох огдооччу иирбит быһыыта биллибэт, кыыһыран холбо күрдьэх саҕа уһун ньолбуһах сирэйэ ахсынньы ыйы алтыс эргэтигэр күн кытара тахсан эрэрин курдук буолбут. Туох-туох диигин, киһи өйдүүр гына кэпсээ. Дьаакыбылап быраабатыгар олорон ханнык эрэ оҕонньор дуу, эмээхсин дуу атаҕастатан үҥсэ кэллэҕинэ саба күргүйдээн ыйытарын курдук көбүөлээн ыйытар. Огдооччуйа төбөтүн хамсатан эргичиҥнэтэн баран «Сылгыһыт Сүөдэрин кэллэ диибин, быһыыта Харатаайап кулуба кыыһын уоран дуу, күрэтэн дуу аҕалла диибин» диэн кэпсээн эрдэҕинэ Дьаакылап кулуба сирэйэ дьэбин уоста түһэр. Ата, атын баар дуо? диэн кини туох ханнык иннинэ сүтүгүн сураспытын ойон турар. Ойох ыллара аттаан таҥыннаран ыыппытыҥ буолбат дуо? Ойох сүгүннэрэ барбыт киһи сатыы сылдьыа дуо? Огдооччуйа кэргэнин үгэргээн хаарыйан ылар. Дьаакылап сирэйэ сырдаан хаана ырааһыран кэлэр. Ойохтоох кэллэ диигин дуо? Онуоха туох баарый? Хамначчыт Илиэ билиннэҕэ дии диэн баран күлэн лаһыгыратар. Огдооччуйа иһирэйэ ордук кытаран баран куһаҕан баайытык эрин диэки көрөн кэбиһэр. Онуоха туох баарый диэбит буола-буолаҕын, балай акаары. Итинтэн ордук эн тугу этиэҥий? Сылгыһыт аҕалбыт илэчиискэ дьахтары миигин көрдө-көрөөт ыкка холоон үөҕэн ааста. Бэркэ баһылыкпын диэн багдаҥныыгын кулубабын диэн хобдьоороҕун. Чэбэйи көрүөхпүт, тыллаах соҕус дьахтар кэлбит быһыылаах. Эйигин да үөҕэрэ буолуо. Бачча ааспар диэри миигин ким да сэмэлии, сиилии илигэ. Арай кырдьар ааспар өлөр үйэбэр ити ыкка холонноом диэн баран огдооччу олоппоско бүк түһэр. Дьаакыбылап туох да диэн булбат, кини хамначчыта Аһылгыһыт Сүөдэр хантан туох дьахтары аҕалбытын бэйэтэ да билбэт. Ол дьахтар ама төһө да тыллааҕын иһин хайдах көрдө-көрөөт дьиэлээх хотун үөҕүй? Оҕонньор Огдооччу ытаан ыгыллаҥныы бөтүөхтүү олороругар кэлэн дьогдьуурдаах куопталаах эҥил баһыттан тардыалыы-тардыалыы аадьу этэр. Ол хайдах көрдө-көрөөт ытынан үөҕэр дьахтар кэлбитэй? Туох эрэ диэбитиҥ, саҥарбытыҥ буолуо. Огдооччуйа кэргэнин тобулута көрүтэлиир. Бачча кырдьыахпытыгар диэри бииргэ олордубут, миигин билбэккэ дылы. Саҥарбыт да буоллахпына онуоха туох баарый? Аанньа дьахтар ыал хамначчытын батыспыт үһүө. Кини холото сууллуо оһоҕо, олоруоҥ дуо, буой, тохтот, аны манна сүгэлэнэн быһахтанан кэлэрэ буолуо. Огдооччуйа эмээхсин хамсанара-имсэнэрэ эрчимирэр. Дьаакыбылап кулуба хамначчытын Сылгыһыт Сүөдэри кытта кэпсэтиэҕэ элбэх. Сылгыһыт уонча хонук устата кини быраабаҕа барарыгар-кэлэригэр миинэр атын уоран илдьэ сырытта. Ону таһынан хайа дьахтары тоҕо аҕалбыта ол дьахтар көрдө көрөөт кини кэргэнин ыкка холоон үөҕэн ааспыта барыта киниттэн ирдэниэхтээх. Кулуба дохсун муҥнаах сонно тута Сүөдэри ыҥыртан киллэртэрэ сорук боллур уолун Малаанайы ыыта охсор. Сылгыһыт Сүөдэр кэргэнинээн Маайалыын хамначчыттар олорор туруорба балаҕаннарыгар киирэллэр, бытархай таастаах туос түннүгүнэн сааскы халлаан сырдыга кыайан киирбэт буолан, дьиэ иһэ борук-сорук. Икки хараҕа суох Өдүөччүйэ эмээхсин сыгынньах иҥилбэҕэр сылгы иһиэлинэн ынах быатын хатан муҥнана олорор. Илбирийбит эргэ таҥастаах кыргыттар суорат бүрүйэ сылдьаллар. Сүөдэрдээх кирээттэрин кытта били Сүөдэр түүн быалаах тахсыбытын көрөн баран дьону уһуннарбатаҕар сэмэлэммит Малаанньыйа кыыс саҥаллайа түстэ: «Чэ, эмээхсин, уолуҥ Сүөдэр кэллэ, тыыннаах эбит». «Байда, оҕом Сүөдэр кэллэ дуо?» диэн баран эмээхсин хата олорбут быатын уурда уонна сааскы ньургуһун күнү батыһа хайыһарын курдук дьон саҥата иһиллэрин хоту эргийдэ. «Эмээхсиэ, мин кэллим», кыргыттар саҥарыахтарын иннинэ Сүөдэр бэйэтэ эттэ: «Оҕом, Сүөдэр, бу ханна баран хаалаҥҥын биһигини куттаатыҥ?» Соччо ырааппатаҕым. Кыргыттар хаҥас диэкиттэн Маайаны одуулаһаллар, тугу эрэ кэпсэтэн ботугураһаллар. Һөдүөччүйэ эмээхсин ону истэн сирэйин аны кинилэр саҥаларын хото эргиттэ. «Хотуктар, тугу сүбүгүн эһэн ботугурастыгыт?» Кыргыттар килбигийбит курдук ах бараллар, арай Малаанньа кыыс Маайа диэки көрөн баран, «Эмээхсин Сүөдэриҥ соҕотох буолбатах» диир. «Тоойуом, кими кытта кэллиҥ?» Һөдүөччүйэ Үөдэртэн ыйытар. «Кэргэммин аҕаллым» Кыргыттар күлсээри бырдырҕаһан баран туттуналлар. Һөдүөччүйэ эмээхсин кинилэр диэки кыырбыт курдук хайыспахтаан баран эмиэ Сүөдэргэ хайыһар: «Тоойуом, кэргэҥҥин көрдөрүүй, аата ким диэний, ханна төрөөбүт оҕонуй?» Маайа хапсабар хааман Сөдүөччүйэ эмээхсиҥҥэ кэлэн илиитин туттарар, эмээхсин кини илиитин туппахтаан көрөн баран бэйэтигэр чугаһата тардар, илиитинэн Маайа таҥаһын тутан көрөр уонна кинини мээрэйдээн эрэрдии имэрийэр: «Эбээ, мин Маайа диэн ааттаахпын, Бүлүү сиригэр төрөөбүтүм. Баай ыарахан үлэтэ үлэтин билэ илик нарын илиилээх барахсан эбиккин. Сору көрөөхтүүрүҥ буолуо, Һөдүөччү үөһэ тыынан ылар, туох буолуой, үлэлээн киһи үлэһит буолар, үөрэниэҕиҥ, диир эмээхсин. Маайаны илиититтэн тутан олорон, көр эрэ оҕом Сүөдэр кэргэннэммит, харахтаах гынан баран эһигини көрбүт киһи баар инии Дьиэ иһигэр Һөдүөччүйэ эмээхсинтэн ураты ким да суоҕун курдук уу чуумпу, кыргыттар балаҕан хаҥас муннугар чөмөхтөһөн тураллар, Сүөдэр уҥа ороҥҥо санаарҕаабыт курдук олорор. Эмээхсин өр соҕус Маайаны туппахтаан, бигээн көрөн баран кыргыттары соруйар: «Хотуйдаар, чэйдэ аһылытыҥ, оҕолорум суолтан сылайан-элэйэн кэлбиттэрэ буолуо. Мин чэй өрүөм, диэт хатыҥыр кубарыйбыт хааннаах Балбаара кыыс күөх чаанньыкка уу кутан туруорар, оһоххо мас уурар, сотору дьон киэһэ аһылыктарыгар хааһы өрүнээри солуурдарын эмиэ уот аттыгар туруораллар. Маайа бу Сүөдүөччүйэ эмээхсини хайдах эрэ аан бастааҥҥыттан сөбүлүү көрдө, Сүөдэр суол устун тухары бу эмээхсин кэпсээннэрин кэпсээбитин истибит буолан, кинини бэрт өрдөөҕүттэн билэр курдук санаата. Балбаара кыыс Уокка туруорбут чаанньыга саҥа ыһылыйан сыгынаан эрдэҕинэ эмискэ тас аан аһыллан нэлэс гына түһэр, тойоннорун илдьиккэ сылдьар уола Малаанай Ньукулай сирэйэ мылтас гына түһэр. «Сүөдээр, Тойонун ыҥыртара бэрт түргэнник сип-сибилигин киниэхэ тахса охсуоҥ үһү. Бэйи чэйдээн, тамахпын сиигирдэн баран диэн Сүөдэр этэн эрдэҕинэ Малаана иһитэ этиппэт. Эн өссө чэйдии олорууккун диир, тойонун көһөтөн олорор, тахса оҕус. Дьаакыбылап кулуба Малаанай Ньукулайы ыгымын, түүрэ тутарын иһин сөбүлээн, сорук боллур уол оҥостубута. Баайдар маннык уолларын бөтөспүт диэн киһиргэтэн ааттааччылар. Сүөдээр, тойонун ыҥыттарар буолтун кэннэ таҕыстааҥ дии, диир Маайа. Сүөдэр Малаанайы кытта барсаарай дьиэ иһиттэн тахсар, кини кэнниттэн аан сабыллан лып гына түһэр, Маайа соҕотох хаалан кэри-куру буолан олорор. Кыргыттар хаҥас диэкиттэн дьэ тахсаллар, Маайаттан харахтарын араарбаттар. Сүөдэри кулуба мөҕөрө буолуо. Ол тоҕо мөҕөрүй? Атын илдьэ бара сылдьыбытын иһин, диир Балбаара кыыс. Ээ, баҕар, мөҕүө суоҕа, кэргэн аҕала барбыт киһи ыраах сиргэ хатыы барыа дуо, диир Малаанньа кыыс. Балбаара чаанньыгы уоттан таһааран остуолга уурар, долбууртан биир үрүҥ чааскыны аҕалар, хаппыт лэппиэскэни тоһута тутан баран, ылтаһын тэрилкэҕэ тутар. Мэ, чэ, Маайа, чэйдээ. Маайа аччык буолан аһыан баҕарар да, хайдах Сүөдэрэ суох соҕотоҕун аһыа буол олоруой, бэйи тохтооҥ, Сүөдэр киирдин, бииргэ чэйдиэхпит. Маайа кэргэнин Сүөдэрин көһүтэ сатыы олорор. Оо, көһүттэххэ бары-барыта өр да буолар буоллаҕа. Сылгыһыт Сүөдэр тойонун аах дьиэлэригэр киирбитэ, Дьаакыбылап оҕонньор аан хоско кинини көһүтэн соҕотоҕун олорор. Сүөдэр киирэн тойонум туох диир диэн саҥата суох көһүтэн турбахтыыр. Дьаакыбылап күрдьүөттээбит оҕус курдук кыыһыран богдойбут тугу да саҥарбат. Сүөдэр өр тулуйан саҥата суох турбат, тэпсэммэхтээн баран «Кэллим, туохха ыҥыттардыҥ?» диир. «Нокоо, ойох сүгүннэрэн кэллэ дэһэллэр, ол кырдьык дуо?» Сүөдэр эмискэ көлөһүн алла түһэр, сирэйэ чоххо баттаабыт курдук кытарар. «Кырдьык» диир аата эрэ харата. «Ол ким диэн бэйэлээҕэ сүгүннэрэн аҕаллыҥ?» Дьаакыбылап ыараан, иҥиэттэн ыйытар. Харатаайаптаах кыыстарын, Сүөдэр иһиллэр-иһиллибэттик хардарар: «Туох даа? Хара түөкүн, тугу эппиккиний кэпсэппэтим диэн, ол аата сымыйалаабыт буоллаҕыҥ дии» Дьаакыбылап өрө баргыйан турар. Сүөдэр тугу да саҥарбат, кэннинэн чугуруҥнуур. Дьаакыбылап кинини тула хаамар абааһы баҕайытык көрүтэлиир, Сүөдэр тойонун хас хамсааһынын кэтэһэр. Аҕа кынныҥ Харатаайап кулуба суос-соҕотох кыыһыгар тугу энньэлээн-сэтиилээн ыытта? Дьаакыбылап кулуба күлүү гыммыт курдук ыйытар. Суох. Ол хайдах? Кини киһи баай муҥнаа дуу, тот муҥнаан дуу соҕотох оҕотугар тоҕо тугу да биэрбэтэ? Мин кинилэргэ сылдьыбатым. Ол аата кыыстарын уоран аҕаллаҕыҥ дии. Ыал кыыһын уорбуккар сибииккэҕэ олороргун билэҕиэн? Мин уорбатаҕым, бэргэһэлээх сокуоннай кэргэммин аҕаллым, диир Сүөдэр хайда эрэ тойонун утарсар курдук тэтимнээх соҕустук. Дьаакыбылап кулуба сип-сибилигин кэлэн сутуругунан сырбатыах курдук көрүтэлиир. Түөкүн, мааны таҥаспын таҥна сылдьыбытыҥ, билигин миинэр аппын уоран илдьэ сырыттыҥ. Сылгыһыт Сүөдэр чахчы кырдьыгы этитэн, тылыттан матан буруйдаах киһи быһыытынан көрө-истэ турда. Түөкүн тугу да үлэлээбэккэ олорон мааны аспын аһаабыккын, мааны таҥаспын элэппиккин, Бастыҥ көлөбүн көлүнэн сылаппыккын тугунан толуйаҕын? Аахсар кэм кэрдии дьэ кэллэ, аахсыах. Сүөдэр хаҥата суох турар, кини икки илиитинэн ураты туох да баай суох киһи тугунан итини барытын толуйуой, төлүөй? Түгэх хостон аны хотуна Огдооччуйа тахсан кэлэр. Баай киһи күтүөтэ баардаах аҕай буолуо оҕонньоор, хара аттан барытын, барытын ыгы үктээн ыл, биэрбэт буоллаҕына дьыалата оҥорторон сибииккэҕэ ыктар. Ыраахтааҕы бэлэм аһын аһаатаҕына үбүлүйэ. Сылгыһыт Сүөдэр туох да диэн хоруйдуон булумуна, илбирийбит эргэ кыл һэлээппэтин мускуйа турар, кини иһигэр саныыр: «Кэргэнэ суоҕум эбитэ буоллар биир сымыыт ханна сытыйбатаҕа баарай, бу хара батталлаах дьонтон атын сиргэ күрүөм этэ» диэн билигин кини Маайаны батыһыннаран ханна барыай, тугу гыныай? «Чэ, туруоҥ дуо, харчыгын ууран кулу уонна ханна баҕарар дьүгэлийкиэр буол. Харчым суох». «Харчыҥ суох? Хара түөкүн харчыта суох буоллаххына эттээх хааҥҥынан хара көлөһүҥҥүн толуттарыам. Оҕонньоругар хос сыҥаах буолан Огдооччуйа обургу өттүк баттанан ырҕаллан туран уххайар. Хара түөкүнү ыспараанньык тойоҥҥо тэҥҥин хараҥа хаайыга түннүктээх түрмэҕэ уктар. Муннун сиирдэхтэринэ сүүһүгэр бэчээт уурдахтарына билиэ. Инньэ диэт Огдооччуйа куһаҕан баайытык көрө-көрө хос иһиттэн тахсан барар. Дьаакыбылап кулуба утаа соҕус тыын ылан турбахтаан баран этэр: Чэ, нокоо, иккиттэн биирин тал. 5 сыл устата таҥас-сап көрдөөбөккө, хамнас аахсыбакка иккиэн айаххытыгар эрэ аһаан үлэлиигит, биитэр дьыала оҥорон суукка биэрэбин. Сүөдэр хаҥата суох уккуллан турар. 5 сыл хамнас аахсыбакка үлэлиир. Оо, тугун өрөй, тугу таҥнан дьон буолабытый, Маайа итини хайдах истиэй диэн санаалар сайыҥҥы бырдах киһиттэн арахсыбатын курдук өйүгэр кэлэн киирэ тураллар. Икки киһи 5 сыл үлэлээн толуйалларын курдук элбэҕи эһигиттэн хороппотоҕум буолуо, алыс элбэҕи көрдүүгүт, диир Сүөдэр. Эт, үлэлиигит дуу, суох дуу? Тойоно ыгар. Сылгыһыт Сүөдэр ханна да барбытын иһин үлэлээн эрэ аһыыр кыахтаах бачча улаатыар диэри кини Дьаакыбылаптаахха үлэлээтэ да, биир да хаччыны аахсан ылбатаҕа, сайын сыгынньах сылдьыбатын диэн, кыһын тоҥон өлбөтүн диэн таҥыннараллара, хоргуйан өлбөтүн диэн аһаталлара. Онтон атын олоҕу кини көрө илик, көрө-билэ илик. Сүөдэр өр соҕус санаарҕаан туран баран, аат эрэ харата хардарар: «Үлэлиэхпит. Өйдөөн кэбис, 5 сыл иккиэн үлэлиигит. Чэ, итиэннэ икки харахпар көстүмэ, киэр буол!» Дьаакыбылап кулуба хамнаһа суох икки хамначчыттаммытыттан иһигэр бэркэ үөрэ саныыр. Сүөдэр хаҥата суох тойонун аат дьиэлэригэр таххар, тойонун аат дьиэлэриттэн тахсар. Ыксаабытыттан, ыгылыйбытыттан эбитэ дуу, кини хараҕар халлаан хайдах эрэ кып-кыһыл хаан өҥнөннөн көһүннэ. 5 сыл үлэлээн диэн Дьаакыбылап эппит тыла уол кулгааҕын чуҥкунатарга дылы. Ол курдук баран иһэн Маайаны утары көрсө түһэр. «Сүөдээр, тойонун аахха олордоҕун тугун өрөй, кэтэһэ да сатаан кэбистим ээ» Сүөдэр тугу да саҥарбат. «Тоҕо саҥарбаккыный? Тойонун тоҕо ыҥыттарбытый?» диэн ыйыта-ыйыта Маайа Сүөдэрин тоҥоноҕуттан тутан тохтотор. Кини тойону мөхпүт буоллаҕына, ону дьон истэр иһигэр кэпсэттэриэҕин саатан кыбыстан бу утары тахсыбыта. 5 сыл устата эн биһикки кинилэргэ хамнаһа суох үлэлиир үһүбүт, диэн Сүөдэр кэргэнигэр кэпсиир. Ол тоҕо? Маайа кыайан өйдөөмүнэ ыйытар. Тоҕо диэн, мин кинилэри кинилэр көлөлөрүнэн көлүммүтүм, таҥастарын таҥныбытым, астарын аһаабытым иһин. Санаарҕаама, үлэлиэхпит буоллаҕа дии, бииргэ эрэ сылдьыах, Маайа кыһамматах курдук этэр. Кырдьыга Маайа ыал хамначчытын сордоох-муҥнаах олоҕун билбэт буолан, бу сураҕа ити курдук чэпчэкитик иһиттэ. Кини санаатыгар үлэ диэн көр, оонньуу курдук, үлэ ыараханын, кытаанаҕын урут хаһан үлэлээн билбитэ баарай, дьэ, билэригэр тиийдэҕэ. 14. Аҕыйах хонон баран Бөтүрүөп таҥара кэлэр Бөтүрүөп таҥараттан ыла от үлэтэ саҕаланар. Сорохтор Бөтүрүөп таҥара күн, сорохтор күн ааспыта үһүс күнүгэр маҥнайгы хотуур хуолун таһаараллар. Маайа Дьаакыбылап кулубалаах кэллэҕин нөҥүө күнүгэр хотуну Огдооччуйа ынахтары ыатын диэн илдьиттээбит этэ. Маайа хамначчыт кыргыттары кытта ынах ыаһа барсыбыта. Ол да буоллар кини билигин даҕаны бэйэтин ыал хамначчытабын дии санаммат. Кини быйыл хаас дьиэтигэр Сүөдэри көһүтэ сатаан, тэһийиминэ ынах ыы үөрэммитэ манна улаханнык туһалаата. Хамначчыт кыргыттар Маайа ынах ыырын көрө-көрө, «Биһиги эйигин ынаҕы сатаан ыабата буолуо дии саныырбыт» дэһэллэр. Быйыл хаас үөрэммитим. Биһиги хотуммут эппитэ сатаан ыабат буоллаҕына, миэхэ этээриҥ диэн. Ол тоҕо кини мин саныыр сатыырбар сатаабаппар кыһанна, Маайа кыргыттартан ыйытар. Үөрэтээри, дэһэллэр кыргыттар. Кинилэр үгүстэрэ билэллэрэ, Огдооччуйа хайдах үөрэтэрин. Сатаан ынаҕы ыабат кыыһы кини илиитигэр туох түбэһэринэн быһыта сынньара. Малаанньыйа кыыс киэһээҥҥи ыам үүтүн киллэрэн биэрбитигэр хотуна Огдооччуйа өттүк баттанан ырҕаллан туран «Хотуок, сылгыһыт ойоҕо ынаҕы сатаан ыыр дуо?» диэн ыйытар. Биһигиннээҕэр ордук ыыр. Харатаайап кулуба суос-соҕотох кыыһа ыал хамначчытыгар дылы ынаҕы ыырга ол хаһан үөрэммитэй? Малаанньа кыыс ону хантан билиэй, тугу да саҥарбат. Ити курдук Маайа ыал хамначчыта буолан көрсүбүт маҥнайгы күчүмэҕэйин мүлчү түспүтэ. Сүөдэр от үлэтэ саҕаланарын кытта от охсо барбыта, сотору кыргыттары дьахталлар от мустара таһаарбыттара. Маайа онно эмиэ барсыбыта. Күһүн от кэбиһиитигэр Маайа Сүөдэрдиин бииргэ үлэлээбиттэрэ, кинилэр дьиэҕэ тахсыбакка эрэ отууга хоноллоро, аһыыр астарын дьиэҕэ тахсан хонооччулар киллэрэллэрэ. Өлүөнэ өрүс өлгөм үүнүүлээх арыылара, илибирии турар сэбирдэхтээх иирэ талахтар, курупчаакы бурдук курдук кылба маҥан кыычырҕас кумах, ыраас салгын Маайаны олус абылаабыттара. Кини бу сири төрөөбүт төгүрүк алааһыттан ордук үчүгэй курдук көрөр. Ол баҕар кини манна таптыыр кэргэнин кытта бииргэ сылдьарыттан эбитэ буолуо. От үлэлии сырыттахтарына үөһэнэн хотуттан хаастар үөрдэрэ айманан соҕуруу ааһаллара, арыт кинилэр оттуур арыыларын чыыбаайылаах кумаҕар түһэн аһыыр-хонор буолаллара. Хаас киириитэ хаһыҥнаах түүннэр буолуталаан барбыттара, Маайа аҥардас сиидэ сэрэрбааҕынан сылдьар буолан, сарсыарда эрдэ турдаҕына тоҥоро титириирэ. Кини дьэ өйдөөн барбыта, хамначчыт олоҕун сорун-муҥун. Үрдүк сир ото хагдарыйарын, сүмэтин сүтэрэрин кытта аны арыы элгээннэрин атахтарыгар ууларын кытыытыгар үүнэр борууну оттуур буолбуттара. Хамначчыт уолаттар ытаһа-ытаһа муустаах ууну бадарааны кэһэ сылдьан борууну охсоллоро, хамначчы кыргыттар эрэйдээхтэр ону киирэн мунньаллара. Маайа хототун ол от хадьымала хайыта кэйэн атаҕа хаанынан устара, муустаах бадараан тымныытын тымныыта сүрэҕин хаарыйара, кини тулуйа сатаан баран киһини көрбөтүгэр киһи көрбөтүгэр ытыыра. Оо, ыал хамначчыта буолбатаҕа буоллар, ама кини бу курдук хору-муҥу көрүө этэ дуо? Суох, кини урут дьон олоҕун букатын билбэт эбит. Дьэ кини саҥа ону билэн көрөн эрэр. Үлэҕэ туох улахан эрэйэ баар үһүө дии саныыра. Суох, үлэ эрэйдээҕин мускуурдааҕын кини дьэ биллэ. Кыраабыл уугар ытыһын тириитэ хабыллан бүппүтэ, билигин муос курдук чэрдийэн хаалла, атах сыгынньах сылдьарыттан икки атаҕа хатыран хайыта баран хааллылар, ол үрдүнэн Дьаакыбылап тойон киирэ-киирэ «Күөх сүрэхтэр аһаабыт аскытын боруостуур гына үлэлээбэккит» диэн мөҕөр. Уһун сайын устата от бөҕөнү оттоон, бугуллаан, кэбиһэн бүтэрэллэр, ити курдук сааллар этиҥнээх сылаас Сырдык күннээх хамаан хайын ааһан, тымныы, тыаллаах, курас күннээх, өксүөннээх ардахтаах күһүҥҥү күннэр буолаллар. Ынах сүөһү далтан арахпат, кыбыылаах оту маныыр кэмэ. Дьон балаҕан иһигэр хаайтарар, оһоҕу быыстала суох оттон иттэр күннэрэ кэлэр. Хотуҥнара Огдооччуйа Маайаны аны ынах сааһын күттүн диэн хотоҥҥо үлэлииргэ анаабыта. Күн кылгаатар кылгаан, халлаан тымныйдар тымныйан, кыһын тиийэн кэлэр Маайа 40 ынах сааҕын киэһэ хараҥа буолуута күрдьэн эһэн бүтэрэр. Күнү күннээн хотон иһигэр сылдьар буолан ыраас салгынынан тыыммат, киэһэ хотонун үлэтин бүтэрэн дьиэтигэр киирэригэр таһырдьа салгыҥҥа таҕыстаҕына сүрэҕэ өлөхсүйэр мэйиитэ эргийэр буолбута. Хаас Хайын устата санныттан түһэрбэккэ кэтэ сылдьыбыт сиидэ сырбааҕыта тырыттан бүтэр. Кини дьонноох сиргэ көстүөҕүн да аһаатар буолла. Сөдүөччүйэ эмээхсин ону кыргыттартан истибитэ эбитэ дуу, биирдэ Маайа хотонуттан киирбитигэр «Тоойуом, Маайа, киирдиҥ дуо?» диэн ыйыта тоһуйбута. «Эбээ, мин Кэл эрэ бэттэх» эмээхсин кинини ыҥыран ылар, кууһан олорон туппахтаан имэрийэн көрөр. Маайа бу балаҕан иһигэр олорор дьонтон Сүөдэри уонна бу эмээхсини ордук улаханнык таптыыра. Кини хайдах да анаарҕаан ытаан-хоҕоон киирбитин иһин эмээхсин кэпсээнинэн, сэһэнинэн кини санаатын аралдьытара, Сөдүөччүйэ Маайаны бэйэтин оҕотун курдук таптыыра, аһынара, көмүскэһэрэ. Бу эмээххин манна суох эбитэ буоллар Маайа олоҕо уон төгүлүнэн кытаанах куһаҕан, ыарахан буолуох быһыылааҕа. Оҕом Маайа, уҥуохтаах эрэ тирииҥ хаала дьүдэйбиккин, үчүгэйдик аһаан-сиэн иһиэххин, Аһы хото аһыыр эрэ киһи баай ыал үлэтин кыайар-хотор үгэстээх диэн баран эмээхсин хоонньуттан биир эргэ ырбаахыны ылан Маайаҕа туттаран кэбиһэр. «Эбээ, маны тоҕо миэхэ биэрдиҥ?» «Тоойуом, мин өлөрүм чугаһаабыт эмээхсиммин, бачча сааһым тухары баай ыалга үлэлээн-үлэлээн ордороммут эрэ таҥаһым ити, кэтэн кэбис, эн эдэргин» Кырдьык, бу баайга хамначчыт буолан баай Дьаакыбылаптар хотоннорун сааҕын күрдьэн, икки хараҕын хотон ыытыгар быһа сиэтэн бу көрбөт буолбут Сөдүөччүйэ эмээххин үлэлээн-үлэлээн ордоруммут эрэ таҥаһа диэн ити ырбаахы этэ. Кини урут харахтаах эрдэҕинэ саас биирдэ эмэтэ ити ырбаахытын кэтэн чугас ыалларыгар баран кэлэрэ. Билигин көрбөт буолан баран бу ырбаахытын кэппэт этэ. Таҥаһынан тутаан сылдьар Маайа Маайа эмээхсиҥҥэ улаханнык баһыыбалыыр, махтанар, кини бу ырбаахытын кэтэн дьон баар сиригэр көстөр буолбута. Онтон кыһыҥҥы тымныылар түспүттэригэр аны хотонуттан дьиэтигэр кыайан киирбэт буолар. Сүөдэр үлэтиттэн кэллэҕинэ тахсан кулун сонун кэтэрдэн киллэрэрэ. Суунар-тараанар бокуойа суох буолан Маайа уһун хара солко курдук суһуохтарын өрүммэккэ бүк-тах эрийэн кирдээх былаатынан саба баанан сылдьара. Кылгас күннээх, уһун түүннээх, туманнаах тымныылаах кыһын Охонооһойоп таҥараҕа тиийэн, аҥар мууһа тостон, күн уһаан, халлаан сырдаан күнүс дьыбар тахсар буолан барар. Ол да буоллар, хотон иһэ син биир сырдаабат, онон-манан эркини дьөлүтэ аспыт курдук муус түннүктэр бааллара халлаан сырдыгын кыайан киллэрбэттэр. Хотон аана аһылыннаҕына Маайа хараҕа саатар, сөрүүн, ыраас салгынтан мэйиитэ эргийэр, сүрэҕэ өлөхсүйэр. Хотуннара Огдооччуйа хотон иһигэр киирэ сылдьыбатар да, күнүс далга тахсыбыт ынахтары көрө-көрө «Хотоҥҥутун ыраастаабат буолаҥҥыт ынахтарым өттүктэрэ лаҥха буолбут. Хотону үчүгэйдик ыраастаабат буоллаххытына ынахтар өттүктэрин кирин тиискитинэн кирдэриэм» диэн хамначчыт дьахталлары кыргыттары ыххайар мөҕөр. Кыһын ааһан саас илэ-бодо кэлэр, дьиэ таһыгар чалбахтар халайбыттар, ынахтар түүлээн бараллар, сарсыарда таһырдьа тахса охсоору дьүккүһэн Быаларын эрэ быспаттар, киэһэ бэрт эрэйинэн хотонноругар киирэллэр, хотон муус түннүктэрэ дьөллүбүттэриттэн күн уота чаҕылыйан Маайаны таһырдьа ыҥырар курдук. Арай биир маннык күн Маайа ынахтарын сааҕын эһээри түннүк түннүктэр анныларыгар чөмөхтүү сырыттаҕына хотуна Огдооччуйа хотоҥҥо киирэн кэлэр. Ол киирээт, баай ыал кыыстара буолан бараҥҥын ынах сааҕын сатаан күрдьүбэт эбиккин дуу, тылыҥ-өһүҥ сытыыта бэрт дии, илиигинэн сатаабат буоллаххына тылгынан салатыам дии-дии ыххайар. Маайа күрдьэҕин ынах сааҕар батары анньан баран саҥата суох турар. Кини сааскы сииктээх таммалыы турар үрүттээх Хотону мантан ордук ыраастыыр кыаҕа суох, онуоха эбии билигин таһырдьа чалбах тахсан сүөһү чалбахтан уулуур буолан үгүстэрэ сыптарыйаллара. Хаарыс солко таҥаһым киртийэ диэн бу курдук үлэлиириҥ буолуо. Хотоҥҥут кыараҕас, билигин хаас кэллэ, диир Маайа тулуйа сатаан баран. Эн кэлэҥҥин миэхэ киэҥ хотону тоҕо тутан биэрбэтэххиний? Хотоҥҥут кыараҕас диэбит буола-буола. Саатта, Баай үчүгэй ыал оҕолорун сирэ олорбут сурахтааҕыҥ, мин оҕобун Сүөдэркээни сирэ оонньообуккун хотоҥҥо сытытарым буолуо. Маайа дьэ манна өйдүүр. Кини кэллэ кэлээтин кытта хотону тоҕус силбиэтэнэн көрсүбүтүн уонна тоҕо киниэхэ кырыктаахтык сыһыаннаһарын. Суох, кини билигин даҕаны таптыыр доҕорун Сүөдэрин бу баай ыал һылластыгас сирэйдээх уолларыгар биэримээри турар. Сааппаккыт даҕаны, хамначчыт дьахтаргытын биһиги уолбутугар эргэ тахсыбатаҕыҥ диэн бу курдук накаастыы үөҕэ сылдьаҕыт диир Маайа абатыйан. Огдооччуйа сирэйгэ бэдэрбит курдук сирэйдиин-харахтын кубулуйа, хаана-сиинэ алдьана түһэр. Мин саатар сирэйдээх, тэбэр сүрэхтээх буолан бачча байан олоробун. Эн бааргын саатар сирэйэ тэбэ, тэбэр сүрэҕэ суох. Ханнык баай ыал кыыһа ыал устун сылдьар хамначчыты батыһыаҕай? Хотуна тахсыбытын кэннэ Маайа ынаҕын сааҕын хотон түннүгүнэн таһырдьа эһэ-эһэ олус кыһыйан-абаран ытамньыйан ылар. Бу үлэлии туран кини санаата төрөөбүт, үөскээбит төгүрүк алааһыгар дьиэтигэр тиийэр. Икки харахтаах аата хараҕа суох курдук тугу да билбэккэ-көрбөккө иитиллибит эбиппин. Хамначчыт кыргыттар ытаһалларын көрдөхпүнэ сүрэҕэ суохтарыттан ытыыллара буолуо дии саныырым. Суох, кинилэр хара батталга хараҥа түүн курдукка олороллоруттан ытаһаахтыыллар эбит. Маайа күрдьэҕин ынах саҕан чөмөҕөр батары саайар, күнү быһа бөкчүйэ сылдьарыттан ыалдьар, синньигэс биилин бобо туттан, сынньанан турбахтыыр, хараҥа түүн курдук хараҥа дии саныыр кини. Оо, бу хаһан сырдыы, сырдыыр олоҕуй? Хонууттан, сыһыыттан хомурах хаар хоҥнон, сыралҕаннаах күн уотугар сылгы, ынах сыламнаан сытар, сынньанар һааскы ичигэс күннэрэ кэлэллэр. Хотоол сирдэргэ уу тахсыбытыгар кустар, хаастар түһэллэр. Күн тахсыаҕыттан киириэр диэри күөрэгэй чыычаахтар бэйэ-бэйэлэрин куоталаспыт курдук көмүс чуораан тойуктарынан дьырылыталлар. Сир кырса халыҥ хаар өлгөм иһигинэн утахтанан, күн уотун сылааһыттан ирэн, күөх от көрөн турдахха көҕөрө үүнэн тахсарга дылы. Лена өрүс сааскы халаанын уута күөстүү үллээн, көрүөх бэтэрээ өттүгэр һис кумахтары хабыталаан, намыһах арыылары үрдүлэринэн мэндээриччи охсуталаан, кэҥээтэр кэҥээн, килэйдэр килэйэн, сэттэ ый устата хам тута ыппыт халыҥ мууһун тэбиэһирэ-тэбиэһирэ тэлитэ тэбэн, халҕаһа-халҕаһа хайыта анньан, этиҥ тыаһыныы ньирилээн, һэлиик ат һиппэтинэн элээрдэн хотугу муустаах муора диэки дьулуруйар. Оо, бу кэмҥэ Лена өрүс күүһүн кытта туох күүһэ тэҥнэһиэй? Минньигэс сыттаах эбирдэх мутукча тыллыыта, ойуур торҕону бүрүммүт курдук көҕөрөн көстүүтэ, кэрэ тойуктаах кэҕэ көтөрдөр этэн чоргуһаллара, ой тыа аттыгар уолаттар кыргыттар мустан үҥкүү тойугун туойан туораталлара үчүгэйин даҕаны. Маайа хаас буолан үлэтэ аҕыйаан, Хотон иһиттэн тахсар, күн сырдыгар дьабыгар. Сүөдэр ыраах бурдук ыһа барбыт буолан Маайа кэпсэтэр киһитэ Һөдүөччүйэ эмээхсин эрэ. Маайа дьиэҕэ олороруттан тэһийбэт. Кини били Һөдүөччүйэ эмээхсинтэн бэлэхтэппит ырбааҕыта киртийэн хаалбытын һууйаары бэйэтэ да һуунаары аргыый аҕай дьиэттэн тахсан барар. Кырдал сир үрдэ саһархайдыҥы өҥнөөх ньургуһун отунан киэркэйбит. Маайа илиитин муҥунан тутар гына ол ньургуһуннартан үргээн ылар, бу бэйэлээх торҕо күөх хаас барахсан ааһыах хоро буоллаҕа дии саныыр. Кини ньургуһуннаах кырдалы туораан хотоол иһиргэ төп-төгүрүк уу тахсан бычалыйан ытарыгар чугаһыыр, хата мин манна таҥаспын һууйуом дии Маайа үөрэ санаан, дьиэрэҥкэйдээн тэбэн ууга чугаһыыр. Эмискэ атыырдаах тыһы көҕөннөр маатыргыы-маатыргыы көтөн Һылыбыраһан тахсаллар, Маайа хантайан кустар хайдах көтөллөрүн көрөн турар. Тыһы көҕөн бастаабыт, кини кэнниттэн һэгэрим куотаары гынна диэбиттии күөх төбөлөөх атыыр көҕөн батыспыт. Бараххаттар, эһигини ким да бас билбэт, баттаабат, атаҕастаабат буолан, айылҕа өлгөм быйаҥын, үөрүүтүн, дьолун үөһэттэн көтө-дайа сылдьан көрөн эрдэххит дии саныы-саныы Маайа батыһа көрөн хаалар. Киһи төһө киһи ити көтөрдөр курдук тоҕо көтөр кыната суоҕа буолуой? Өскөтө мин көтөр кынаттаан буолуум, оччоҕо тугу гыныа этибиний? Аан бастаан ийэбин, ийэбин баран көрөн кэлиэ этим. Уонна мантан атын сиргэ букатын ыраах сиргэ баран олоруом этим. Этибит. Кини ити санаатыттан хайдах эрэ чэпчиир, сүргэтэ көтөҕүллэр. Маайа уу аттыгар тиийэн көрбүтэ уҥуоргу ньургуһуннаах кырдал ууга умса ууруллан сытар, халлаан бу кыракый көлүйэ түгэҕэр түспүт курдук түҥнэстэн көстөр. Маайа тыһын муҥунан тута сылдьар ньургуһуннарын ууга киллэрэн умнастарын иһигирдэ уурар, уу күн уотуттан һып-һылаас буолбут, кини ууну илиитинэн таарыйбыт сириттэн төп-төгүрүк долгуннар тарҕанан улам кэҥээн улаатан бараллар. Уу аттыгар турбахтаан баран Маайа чугас соҕус сытар эргэ бүтэй остоолботтон остоолботун хоһон киллэрэн далаһа уурунар, ол үрдүгэр олорон ырбаахытын һууйар. Сотору-сотору тула өттүн көрүммэхтиир ким да уоҕуттан бэркэ наҕылыйан, һууйбут ырбааҕытын ыган, хонууга ыраас сири булан тэниччи быраҕан куурда уурар. Маайа баттаҕын өһүлэн намылытан түһэрэр уонна бастаан оҕо курдук баттаҕын ууга уга оонньуур, төбөтүн уунар, Маайа хайда эрэ хараҕа сырдыыр, уһун суһуоҕун кууруор диэри намылыччы тараан баран мөлбөөрүччү өрөн кэбиһэр. Бу кэмҥэ Һылластыгас Сүөдэркэ дьиэтин таһыгар сылдьан били Маайа көтүппүт көҕөннөр ааспыттарын көрөр, кини манна чугас хотоол уутугар куруутун көҕөннөр түһэллэрин өйдөөн дьиэ иһигэр киирэр. «Ийээ, мин кустуу бардым» Сүөдэркэҕэ аҕыйах сыллааҕыта аҕата атыылаһан биэрбит икки уостаах хаатын ылар. Огдооччу уолу кустуу барабын диэбититтэн олус сөбүлүү сэргии истэр. «Таайыам, бэркэ эрэнэн сырыт, ууга түһэн хаалаайаҕыный, таҥаскын уларытын. Уу кэһэр олооччута кэт. Ээ, чэ, мин манна чугас хонууга баран кэлиэм», диэт, Сүөдэркэ хаа тутуурдаах таһырдьа тахсан барар. Кини кырдал кэтэҕэр баар хотоол уутугар кус олороро буолуо диэн эрэнэн, аргыый аҕай быган көрбүтэ, Маайа баттаҕын уунан бүтэн тараана олорор эбит. Итинтэн ыла һылластыгас Сүөдэркэ күрүө остоолботунан сирэйдэнэн саһан сытар. Маайа ууга күлүгүн көрүнэ-көрүнэ, кэһиэҕэ суох ыраас, чэгиэн куолаһынан төрөөбүт дойдутун ахтарын туойан ыллыыр. Мөһүүрэлээх хонуулаах, бөлгөм-бөлгөм арыылаах, бүтэй Бүлүү эбэкээм, харыйа талах халдьаайылаах, хаҥыллыыра сылгылаах, хампалыыра алааһым. Сүөдэркэ Маайа ырыатын истэ-истэ итинник уран үчүгэй уоһуттан уураабыт киһи дии саныыр. Маайа ыллаан бүтэн баран турар, тула көрөр ким да чугаһынан көстүбэт. Киһи уһуоҕуна эппин һуунуум дии санаан, кини бэрт тиэтэлинэн таҥаһын устар уонна ол диэки көрө-көрө ытыһынан сылаас ууну сомсон ыла-ыла акымалларын, моонньуун, түөһүн уунан барар. Маайа этэ Сүөдэркэ санаатыгар күлүмүрдээн көстөргө дылы. Сүөдэркэ аатын быраҕар уонна куска үөмэн эрэр курдук ол-бу мастарынан сирэйдэнэн хотоол уутун диэки ыһыыллар. Кини биһиги хамначчыппыт, мин наадыйарбын күүспүнэн даҕаны ыллахпына туох да боруок-уох дии саныыр. Сүөдэргэ урут хас да хамначчыт кыргыттары күһүлээбит күһүлээбитэ. Ол кыргыттар хордоохторго үстэх үҥүстэхтэринэ хотуннара хата кинилэртэн сэттэлэрин ылара. Оҕо оонньоотоҕун аайы ол-бу буола сылдьаҕыт, кини тыыппытыттан сүтэрбиккит да кыра буолуо диэн мөҕүтэлиирэ. Оттон хайалара эмэ хат буолаҕына ону дэлби сынньан оҕо түһэртэрэн кэбиһэрэ. Билигин ханна да куоппатах бэйэҥиний дии саныы-саныы Сүөдэркэ чугаһаан баран туран кэлэр. Маайа кинини турар эрэрин көрөөт, «Уой!» диэн хаҥа аллайбытынан сүүрэн тахсан, куурда уурбут ырбааҕытын үрдүгэр түһэр. Кини тиэтэйэн уолуйан, хаалан ырбаахытын кыайан кэппэт. Һылластыгас Сүөдэркэ сүүрэн кэлэн ырбаахытын кыайан кэппэккэ булумахтанар Маайаны кууһан ылар. «Хааппаккын даҕаны бу туох буола сылдьаҕыный?» Маайа хаһытыыр. «Аргыый, аҥарыма, мин эйигин таптыыбын. Һылгыһыт Сүөдэр эйигин албыннаан ойох ылбыта. Кини миигин Кини биһиги хамначчыппыт, миэхэ кэргэн кэл, мин дьонум эйигин үчүгэйдик таҥыннарыахтара дии-дии Сүөдэркэ Маайаны иһиргэ охторо сатыыр. Маайа ырбааҕытын уолугун булан төбөтүн таһаарар, аны Сүөдэркэ Маайа төбөтүн кууһан ылан уураан һыллаан барар: «Киэр буол, туох буолаадьаҕыный?» дии дии Маайа сирэйин куоттара сатыыр. «Манна биһиги хамначчырбытыттан ураты ким да кэлиэ суоҕа. Мин кинилэртэн куттаммаппын, кинилэр миигиттэн куттан. Ныннар, мин кинилэр тойоннорун оҕотобун. Ким эбит тыытан көрдүн эрэ, мин тугу баҕарар гынарым көҥүлүм. Хамначчыттар да дьон буолбаттар дуо, ол хайда эн көҥүлгүнүй диэн баран Маайа Сүөдэркэни иһирэггэ сырбатар. Бу баар эн көҥүлүҥ. Өйдөө, хамначчыт да киһи кини эһигиннээҕэр быдан ыраас сүрэхтээх киһи. Һирэйгэ һырбаттаран соһуйан Һүөдэркэ Маайаны ыһыктан кэбиһэр, хайдах эрэ кыра оҕо атаҕастатан баран көрөрүн курдук көрүтэлиир. Маайа ырбааҕытын кэтэ охсор. Кини иккис ырбааҕыта сиргэ сытарын ылаары төҥкөйбүтүгэр Сүүдэркэ иһинньигэс биилиттэн кууһан ылар Маайа төлө көтөөрү мөхсө сатыыр да Һүөдэркэ кинини ыыппат. «Ыыт диибин!» Маайа күүһүн муҥунан ыһыытаан бытарытар. Һылластыга Сүөдэркэ Маайаны эргитэн тардан кууһан ылар уонна сыҥааҕыттан иэдэһиттэн моонньуттан һыллыыр ууруу «Дьонноор, көмөлөһүҥ!» Маайа хаһыытыыр, иккистээн хаһыытаары салгыны эҕирийэн эрэрин көрөн Сүөдэркэ айаҕын саба тутар. Маайа тыына хаайтаран ыксыыр туох баар күүһүнэн Сүөдэркэни быарга сырбатар. «Ых!» диэт Сүөдэркэ ыһыктан кэбиһэр уонна быарын туттубутунан бүк түһэр. Маайа таҥаһын хомуйаат, балаҕанын диэки сүүрэр. Маайа кырдал үрдүгэр тахсар, ол курдук биир оҕуһум мииммит киһи кэлэн иһэр. Ким иһэрийдии санаан Маайа чарапчыланан көрөр уонна үөрэ түһэр. Кини Сүөдэрэ үлэтин бүтэрэн иһэр эбит. Сүөдэр! Маайа утары сүүрэр. Сүөдэр сир хоруттарбыт хаадьай оҕуһун туора миинэн, иһинньигэс хахыйах кымньыытынан оҕуһу куттуу, салгыны быһыта дайбаан куурҕата иһэр. Кини Маайа хаһыытын истээт эргиллэ биэрэр. Маайа! диэбитинэн Сүөдэр ойон түһэр, миинэн иһэр киһитэ түһэрин кытта оҕус бааллыбыт курдук тохтуур, хара буор суолунан мас сыҥаахтаах ыарҕаны соһон иһэриттэн сылайан, аҕылаан, ып-ыраас һырааны иһиргэ субуруйан тохтор. Маайалаах Сүөдэр саҥата суох куустуһа түһэллэр. Ылайбыт Хаадьаайа оҕус өр соҕус куустуһан туруҥ, сынньаныам диэбиттии кинилэр диэки көрөн кэбиһээт кэбинэн барар. Маайа, мин үлэбин бүтэрэн иһэрбин хантан билэн көрсө таҕыстыҥ? Эн суоххуттан тэһийбэккэ, манна баар хотоол уутугар таҥаспын уунаһыртахпына, Сүөдэркэ кэлэн моһуоктаата. Моһуоктаата да, Сүөдэр эмискэ кубулуйа түһэр. Кини ханна баарый? Быарга анньан куоппутум. Сүөдэр туох да аҥата суох хахыйах кымньыытын туора туппутунан сүүрэр-хаамар былаастаан хотоол диэки барар. Сүөдээр, барыма! Төнүн! Маайа кэргэнин ыҥыра тохтото сатыыр Сүөдэр икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола кыыһыран кинини кыра оҕо эрдэҕиттэн күн бүгүнүгэр диэри баттаабыттара, атаҕастаабыттара, муҥнаабыттара барыта мунньуллан, Маайа ыҥырбытыгар кыһаллыбакка тэбинэ турар. Бэһис. Сүөдэр кырдал хаалыгар ыттаат Маайаны эккирэтэн иһэр Сүөдэркэни утары көрсөр. Кини куотар бокуой биэрбэккэ сүүрэн кэлээт, һылластыгаһы уолугуттан харбаан ылар. Тойонум оҕото дорообо, хамначчыт кыргыттаргын атаҕастаар атаҕастыыргар астыммакка аны хамначчытын кэргэнин былдьаһар буолбуккун дуу? Бу туох буоллуҥ, кырбаары гыннын дуо? Дьэ кырбаан да көрөрө, ыспыраанньык да тойон ыраах буолбатах диэн куттанан салҕалас буолбут Сүөдэркэ төлө мөхсө сатыы-сатыы суоһурҕаммыта буолар. Эһиги хара батталгытыгар суут-сокуон диэн суох, эн хас хамначчы кыыһаакка киллэрдиҥ, ийэҥ хастарын кырбаан өлөртөөтө, итиннэ барытыгар суут-сокуон суох, ким биһигини көмүскүүр дьоннорбутуй? Ити оҥоһугутугар ыспыраанньыктан эһиги тоҕо куттаммаккытый дии-дии Сүөдэр тойонун аах уолларын илгиэлиир түһүгэр кимитэлиир. Кини бэйэтин тылыттан бэйэтэ быыппастан кыыһыран сатаран барар. Ыыт диибин дии, атаҕастаппыттаах буоллаххытына тойоҥҥор үҥүс ээ, ону ким боборуй? Ыыт, ийэбэр этиэм, Сүөдэркэ утаары сыҥсыйан барар. 12 саастаахпыттан көлүнэр көлө оҥостубут киһитин көмүскэһэрин оннугар күргүйдүүр, аһынарын оннугар охсор тойоҥҥо үҥсэр үһүбүн дуо? Үөдэркэ хараҕын куһаҕан баҕайытык турулуччу көрүтэлии-көрүтэлии ыксаабыт куолаһынан ыһыытыыр. Улуус кулубатын күн ыраахтааҕы итэҕэллээх киһитин Айыы Тойон таҥараҕа андаҕайбыт, кини туһунан туох дииргин кэпсиэм. Ыт сырай, хаайыыга сыттаххына, түрмэҕэ түүнүгүрдэххинэ, хара маска хам кэлгиллэн таһылыннаххына өйдөнүөҥ. Һылластыгас Сүөдэркэ ити тыллара Сүөдэри эбии кыыһырдаллар, кини уҥа илиитигэр тута сылдьар кымньыытынан тойонун уолун сирэйин туора сырбаппытын бэйэтэ да билиминэ хаалар. Эмискэ Сүөдэркэ эмис сирэйэ хаба ортотунан миэлинэн туора хоппут курдук кубарыс гына түһэр уонна сонно тута кыһыл тирбэҕэни туора таппыт курдук буолан кэлэр. Сүөдэркэ илиитинэн сирэйин харбана «Ийээ, быыһааҥ, абырааҥ!» диэт Сүөдэркэ хаһыытыы сатыыр. Кини аҕата Һааскы күөрэгэй чыычаах тойугар баттатан ханна да ырааппат. Сүөдэр һырбаппыт кымньыытын киэр элитэн кэбиһэн баран сутуругунан түөскэ ойоҕоско һырбаталаан барар. Сүөдэркэ ким эмэ кэлэн быыһаарай диэн көрө сатыыр, иһиллиир ким да кэлбэт. Арай чугас соҕус атыыр кунан айаатаан «Кытаат, кытаат!» диэн эрэрдии айдаарар. Һылластыгас хаһыытын истэн кэргэним Сүөдэр кыыһырбычча алдьархай оҥоруо диэн Маайа сүүрэн кэлэр. «Сүөдэр, тохтоо!» диэн хаһытаабытынан кини кэргэнин уҥа илиитигэр иилистэ түһэр. Сүөдэр хайдах эрэ өйдөммүт курдук тохтуур уонна Сүөдэркэни бэйэтигэр ыга тардан ылан баран ыраах тиэрэ анньан кэбиһэр. Итиэннэ Маайаны илиититтэн ылан оҕуһа хаалбыт сирин диэки төннөр. Маайа иһигэр олус куттана саныыр. Сүөдэрбин хорун хордууллара буолуо, уоллара куһаҕаннык быһыыламмытынан буруйдуохтара суоҕа, хамначчыты Сүөдэри буруйдуохтара. Оттон Сүөдэр кыыһырбыта уҕарыйан, тыына кэҥээн, саҥа чэлгиэн эрэ кырдал үрдүн дьэ өйдөөн көрөр. Бөлөх-бөлөх үүммүт ньургуһун сибэккилэрэ күҥҥэ тоһуйа атан тураллара кэрэтиин, күөрэгэй ырыата үчүгэйиин, оннооҕор дьабарааскылар хорооннорун аттыгар тахсан ол ырыаны иһиллээн хороһон олорор курдуктар. «Сүөдээр, диир Маайа кэргэнэ уоскуйбутун билэн, тоҕо ити абааһы ылластыгаһын кырбаатыҥ? Билигин соргун сордуохтара. Сүөдэр буолуох буолбутун кэннэ тугу диэҕэй саҥарбат, ол эрээри дьиҥ иһигэр ылластыгаһа кырбаабытыттан кэпсиммэт. Сүөдээр тоҕо тугу да саҥарбаккыный? Тойоммут уолун көмүскээн биһигиттэн сэттэбитин ылара буолуо. Маайа куттанар, санаатын этэр. Абакката бэрдэ, туох да иһиригэ-хараҕа суох атаҕастыыллара. Эмиэ иккиэн саҥата суох ах баран хаалаллар. Сүөдэр оҕуһун сиэтэн иккиэн суол устун хаамсаллар, Маайа бу иһэн Сүөдэри хайдах гынан быыһыыбыный диэн саныы сатыыр. Сүөдэр буоллаҕына били ылластыгас исправнигын туттаран исправнигынан туттаран хаайтарыах, аҕатыгар уттатан хара маска кэлгийтэрэн таһайтарыах буолбутун саныы иһэр. Оо, Сүөдэр соҕотоҕо буоллар били кэпсиир Манчаары Баһылайдарын курдук Дьаакыбылап кулуба улахан дьиэтин уоттаан күдээритэн баран ханна эрэ ырыых тайҕаҕа күрээн хаалыа этэ. Билигин кини ханна барыа, куотуо буолаарай, кэргэннээх киһи кыната харбыллар диэн Хөдүөччүйэ эмээхсинэ этэрэ чахчы эбит. Дьиэтигэр чугаһаан баран Маайа Сүөдэри илиититтэн тардан тохтотор: «Сүөдээр, кырдьык дуо, эн дьонуҥ өлбүттэрин кэннэ туох баар сүөһүгүтүн-малгытын, дьиэҕитин барытын Дьаакыбылап ылбыта дииллэрэ. Кырдьык буолумуна, оол, тураһайыҥы дьиэлэрэ мин дьонум аах дьиэлэрэ үһү, диир Сүөдэр. Оттон били эйигин Хабырыллайап атыыһыт уола диэн биэрбит иэстэбил биэксэл кумаалара ханнаный? Миэхэ сылдьар. Аҕал. Маайа кыһыл хаппыйан кумааһынньыгы арыйан эргэрэн, бүк тутуллубут сирдэринэн тырыттан эрэр кумааҕылары ылан ааҕан көрөр. Һөөп, Сүөдээр, тойоммут эйигин ыгыттар даҕаны мин барыам. Кэбис, Маайа, туох диэн эттэххиний, дьахтар эр киһи иннигэр хоруйга турбута диэн суох, диир Сүөдэр Маайа туох санаалааҕын билбэт буолан. Һуох-һуох, Сүөдээр, мин кинилэри кытта хайдах кэпсэтэри дьэ буллум, диир Маайа бэркэ диэн көтөҕүллүбүт тэбиэһирбит куолаһынан. Сүөдэр оҕуһун булгутуо диэр Маайа балаҕан иһигэр киирэн хаалар, хамначчыт кыргыттар Сөдүөччүйэ эмээхсини тула мустан остуоруйа истэ олороллор эбит, эмээхсин туох эрэ дьикти остуоруйаны кэпсиир быһыылаах. Маайа атаҕын төбөтүн үктэнэн оронугар баран саҥа олорон эрдэҕинэ аны Сүөдэр киирэн кэлэр. «Саҥарыма, остуоруйаны иһит» Маайа Сүөдэргэ сибигинэйэр. Сүөдэр эмиэ атаҕын төбөтүн үктэнэн Маайа аттыгар баран олорор. Баай хамначчыттыын хамначчытыныын мөккүһэр. Хамначчыт туран баайга этэр: «Мин тугум да суох, ол эрээри мин барыны барытын сатыыбын, бурдук ыһабын, балыктыыбын, мас мастыыбын, от оттуубун, барытын мин оҥоробун». «Ээ, ыт сирэй диэн баай хаһытыыр, эн сатыырыҥ туохха наадалааҕый? Аһыыр аһа, таҥнар таҥаһа, туттар үбэ суох, умнаһыт курдук сылдьар буолбаккын дуо? Оттон мин тугу да сатаабаппын да хата бэрт үчүгэйдик тоттук, баайдык олоробун, мин эйиэхэ үлэлээбэппин, эн миэхэ үлэлиигин». Ити курдук кинилэр бэрт уһуннук мөккүспүттэр. Ол мөккүөрдэрин төрдө диэн буолбут үлэни сатыыр ордук дуу, баайдаах ордук дуу диэн. Төһө да өр мөккүспүттэрэ иһин хайалара да тылларыгар киирсэр айгыта диэн суох үһү. Дьэ, онтон бу курдук быһаарыныы ылыналлар. Хайалара ордук күүстээх, тулуурдаах эбит, ол кыайыахтаах диэн. Кыһыҥҥы аан-даам тымныы саҕана хамначчыт баайга эппит: «Бу түүн сиргэ баран хонуох, хайабыт ордук тымныыны тулуйар эбит». Баай күлэн дэлби барбыт, «Ыккаары» диэбит курдук көрүтэлээбит уонна эппит: «Бэрт сөп, бэрт сөп, бэрт сөп, өскөтөөн тоҕон өллөххүнэ мин буруйданыам суоҕа». «Хөп» диир хамначчыт, «эн тоҕон өллөххүнэ мин эмиэ буруйданыам суоҕа». Ол киэһэ баай сыалаах, арыылаах аһы тото аһыыр, хамначчыт тугун аһаахтыай, тарга буспут хааһытын эрэ сиир. Баай куобах истээх ыстаанын, саһыл истээх онун, бэдэр тириитэ аҕынньаҕын таба тыаһа күрүмэ этэрбэһин кэтэр, хамначчыт ордоох хантан ылбыт таҥаһа кэлиэй, ханнык эрэ кулун тириитэ оһонун, торбос тириитэ ыстаанын, ынах тириитэ этэрбэһин кэтэр. Баай мөһөөччүк муҥунан. муҥунан ас ылар, оттон хамначчы ханнык аһынан аахтыай, тоҥ үгэни кыбынар. Уол устун устатын тухары баай хамначчытын күлүү гынан тахсар. Биллэн турар, кини кыайыам диэн эркин курдук эрэнэр, хамначчыт тугу да аҥарбат. Ойуурга тиийэллэр. Баай уолтан туоруу да барбат, хаарга лах гына олорунан кэбиһэр уонна мөһөөччүгүттэн аһан ылан сиэн-аһаан кимирийэн кимирийэр-хамырыйар, хамначчыт хордоох үгэтинэн мас кэрдэн тоһурҕатан барар. Туох да сүрдээх тымныы тыаллаах түүн буолар. Тымныйдын, тымныйдын дии саныы-саныы баай аһыы олорор. Кэнникинэн кини утуктаан нухарыйан барар. Суох, сатаан утуйуо суох тымныыта бэрт. Бэдэр да аһаҕынньах, куобах да тириитэ истээх ыстаан, саһыл да тириитэ истээх хон тымныыны кыайан туппаттар. Тоҥор, ыксыыр. Аһаары мөһөөччүгүн иһигэр илиитин батары укпута да аһаа хайа аһахха бүтэн хаалбыт. Онон хамначчыт тоҥуон кэриэтэ итииргээн бэргэһэтин өрө сэгэччи аспыт, сүгэтинэн аргыый аҕай мас кэрдэн тобурҕата турар. Баай ыксыыр, тоҥор, тулуйа сатыыр да кыайан тулуйбат. Чэ сөп буолла дьиэбитигэр киириэх, баай хамначчытын ыҥырар. Һэ-һэ-һэ, тымныыттан тулуйбатыҥ дуо? Билигин хайдах билиэхпиний? Үлэ ордук дуу, баай дуу диэммитин. Баай хаһан да бардам, кини хамначчытыгар бэриниэх бэйэлээх буолуо дуо, хата ордук дьиппинийэн тоҥо-тоҥо олорор. Сарсыарданан диэн эмээхсин остуоруйатын билириэхчэ аҕай буолан эрдэҕинэ аан аһылла түһэр, Малаанай Ньукулай мылтас гынан өҥөйөн көрөр уонна туох да бокуойа суох хаһыытыыр: «Һылгыһыт Үөдэр тойоҥҥо тахса охсуоҥ үһү, һип-һибилигин, көһүтэн олорор, чэ туруоҥ дуо?» Үөдэр тойонун аахха тахсаары гыммытыгар Маайа эмискэ ойон турар: «Эн мантан ханна да барыма, мин тахсан кэпсэтиэм», диэн кини ааҥҥа көһүтэн турар Малаанай Ньукулайы түҥнэри көтө сыһан тир гынан хаалар. Ити оҕом Маайа ханна барда? Һөдүөччүйэ эмээхсин аһаҕас аан диэки сирэйин хайыһыннаран олорон ыйытар. Тойонун аахха. Сүөдэр аат эрэ харата хардарар, кини туох эрэ ыар буруйу оҥорбут киһи курдук харахтыын-сирэйдиин самнан, һукуллан турар. Алтыс. Сүөдэргэ сиргэ тиэрэ түһэн өр соҕус сытта. Кини һылгыһыт Сүөдэр кэлэн эмиэ кырбыа диэн куттанан турбат. Хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ Маайалаах Сүөдэр ырааппыттар. Билигин эргиллэн да кэлээри гыннаҕына атахпынан куотар инибин дии санаа дьэ турар. Сирэйин туттан көрөр кымньыы уола курбуу курдук өрө үллэн-хабыллан тахсыбыт, эт-этэ барыта ыалдьар, кини таһыллыбыт ыт оҕотун курдук ытаан сыҥсыйар, маарыын хаатын хааларбыт сиригэр барар, хаата сытар, Сүөдэркэ хаатын тутан баран дьэ эр ылар. Ытыыра ааһар кини Сүөдэрдээх Маайа барбыт сирдэрин диэки көрбөхтүү билигин сылгыһыт түөкүн кэлэн көр эрэ, саанан утан тос мааскын көрдөрүөм дии саныыр. Кырдьыга билигин Сүөдэр кэлэрэ буоллар Һылластыгас туохтан да толлубакка эрэ ытан кэбиһиэ этэ. Ох, Сүөдэр көстүбэт. Һылластыгас эмиэ сирэйин туттан көрөр бэйуус, аҕам эйиэхэ баҕас көрдөөбүккүн биэрэрэ буолуо диэн ботугуруу-ботугуруу хотоол ууһугар киирэр. Уутугар. Маайа далаһа ууруммут маһынан уу үрдүгэр киирэн өҥөйөн туран һылластыгас сирэйин көрүнэ Кымньыы сырбаппыт сирэ күөх баламах буолан хаалбыт. Сүөдэркэ эмиэ ытаан сыҥсыйан барар, ол туран Маайа ууга укпут ньургуһуннарын көрөн «ыы-ыы» диэн ыйылыы-ыйылыы ньургуһуннары ууга тэпсэн кэбиһэр. Дьэ санаатын ситиспит курдук туттан, хаатын сүгэн дьиэтигэр төннөр. «Сүөдэркээ, бу туохха эрэйгин бачча улаханнык өлөрдөөн?» диэн ийэтэ уолун ыйыта тоһуйар. Ким эмэ мин Сүөдэркэбин кымньыынан сирэйин быһа эрэ охсубута буолуо диэн санаабат этэ. Сүөдэркэ ийэтэ айдаарбытыттан куруо курдук ытаан бөтүөхтээн барар: «Хотуйдаар, тугу көрөн аппаһан тураҕытый? Оҕом сирэйин буойалаах өлөрбүтүм кэннэ, арыгыта, өрбөхтө!» Дьиэ көрөөччү уһуйааччы ыраастааччы Мааппа кыыс хотуна итиччэ хаһытаабытын ыһытаабытын кэннэ тэҥнэһээхтиэ дуо тэҥнэһээхтиэ баара дуо, иһит уурар ыскаапка буута быстарынан тэбинэр ыскаапка бэҕэһээ киэһэ испит арыгыларын тобоҕо баара. Кыыс ыскаабы аһан көрбүтэ, арыгы бытыылката кураанах турар. Мааппа хотонугар тахсан «Бытыылкалаах арыгы бүппүт» диир. Бүппүт буолу-буолу эн обургу куолайдааҕын тухары арыгыта тулуйан турбут үһүө. Хотун айдаарарын истэн түгэх хоско улуус суруксутун кытта кэпсэтэ олорбут Дьаакыбылап кулуба тахсан кэлэр. Бу айылаах туохха тайдаанай диэн кини кыыһырбыт куолаһынан ыйытар уонна уолун сирэйэ быһах суллубутун көрө түһэр: «Нохоо, сирэйгин туохха өлөрдүҥ? Оҕобут бу айылаах эрэйдэнэн киирбитин көрбөккүт дуо? Ити дэриэтинньик кыыһа баарын туох арыгыта тулуйуой?» Огдооччуйа көбдьөөрө: «Эй, лахсыйа турума, мааҕын суруксуттуун биһи тобоҕолообуппут» диэн баран Дьаакыбылап уолугар Сүөдэркэҕэ кэлэр: «Нохоо, туохха өлөрдүҥ?» Сүөдэргэ утаа оҕус ытаан бөлүөхтээмэхтээн баран бөтүөхтээмэхтээн баран сыҥсырыйа-сыҥсырыйа этэр: «Һылгыһыт үйэлэргэ кымньыынан быһа оҕуста. Оо, онно көрүөххэ этэ Огдооччуйа эрэйин. Маҥнай хайда эрэ уһуурга дылы буолар, Онтон кубарыйан хаалар, дьэ ол кэнниттэн улам кытаран кэтирээн барар. Көрүҥ эрэ ол ыт, биһиги бөлөнөхпүтүн сиэн, күүһэ батымына оҕону буойулаах, өлөрбүт, истэҕит өлөрбүт, хайыай, сотору миигин кырбыы киирэрэ буолуо, кырбаамына даҕаны буруйдаах эн, эн бааргын диэн баран эмээххин эрин уолугуттан харбаан ылар. Эн киниэхэ Харатаайап кулуба мааны кыыһын ойох ылан биэрбитиҥ, аны баайгын барытын биэрэр инигин, биһигини ыал устун ыытарыҥ буолуо. Дьаакыбылап кэргэнин киэр анньар, кини олус кыыһырар, харахтыын сирэйдиин дьэбин уостар, Огдооччуйа буоллаҕына үрүт үөһэ кута имэ турар: «Миэхэ эрэ тойоргуугут, кулубабын диэн ходьоҥнуугун да, биир хамначчыккын кыайан буойбаккын, үүннээбэккин, тэһииннээбэккин. Бэйэ тохтоо!» Дьаакыбылап күргүйдээн дэлби барар. Огдооччуйа тохтуох уоскуйах эрэ быһыыта суох. Кини былаатын устан уолун сирэйин хаба тута-тута «Хара түөкүн оруо маһы ортотунан оҕобун булан бу айылаах сиэбитин көрбөккүт дуо?» дии-дии ытаан маргыйар. Бэйэ тохтоон Дьаакалап ытаһан ньолҕоруһа олорор уоллаах ойоҕун буойар. Нохоо, ол тоҕо иһэргин быһа оҕуста? Айыаҕын дии диир Сүөдэркэ ытаан сыҥсыйа-сыҥсыйа Огдооччу уоска оҕустарбыт курдук ытаан маргыйарын тохтотор уолун диэки куттаммыт курдук көрөн кэбиһэр. Муокастаатын дуо? Һуох муокастаары гыммытым. Сааппаккын даҕаны, хамначчытыҥ ойоҕун муокастаһа сылдьаҕын, кэм буолан истэхпит диир Дьаакыбылап кулуба. Огдооччу уолун төбөтүн кууһар уонна эрин диэки куһаҕан баайытык көрүтэлии-көрүтэлии айдаарар. Оҕобун сэмэлииргин, мөҕөргүн эрэ билэҕин. Ол ыт уола оҕоҥ сирэйин быһа охсубутугар баһыыба диириҥ буолуо. Хамначчытын ойоҕун тыыппатын, Дьаакыбылап кыыһырбыт куолаһынан көрдьөөрө. Кининньиктэр баҕастар ойохтоохтор уруулаахтар. Оҕом тыыппыт да буоллаҕына хаата кыра, ыал хамначчытын батыһа сылдьар дьахтар хааттаах баҕастаах. Туруоҥ дуо, ыҥыртаран ылан дьыалата оҥорторон сибииккэҕэ туттаран кэбис. Дьаакыбылап кулуба хаараабыт курдук турар. Оҕонньор эмиэ да уолуттан кэлэйэр, хамначчыта оҕотун сирэйин быһа охсубутуттан эмиэ да абарар быһыылаах. Ким эмэ туораттан көрбүтэ дуо? Ол муокастаары гыммыккын. Һуох, ким да һуох этэ. Дьахтары көрбөтөҕүм билбэппин диэн мэлдьэһэн кэбиһэр, Дьаакыбылап уолун үөрэтэр. Малаанай Ньукулайынан сылгыһыт Сүөдэри ыҥыртараллар, Сүөдэркэ сирэйин ийэтин бытырыыстаах хаарыс былаатынан хаба баайаллар, дьыала оҥортороору иһиидэр һуруксуту аан хоско остуол аттытыгар кумааҕылаан чэриниилээн олордоллор. Һип-һибилигин сылгыһыт Сүөдэр киириэхтээх. Оҕонньор кинини кытта хайдах кэпсэтэрин, дьыаланы оҥорууну туохтан саҕалыахтаарын барытын өйүгэр бэрийэ олорор, күүлээх ким эрэ атаҕын тыаһа иһиллэр, Сылгыһыт Сүөдэр кэллэ диэн дии санаан бука бары харахтарын аантан араарбаттар. Аан аһыллар, Сылгыһыт Сүөдэр оннугар кини кэргэнэ Маайа киирэн кэлэр. Быһа оҕустарбыт сирэйин икки илиитинэн хаба тутта сылдьар Сүөдэргэ түгэх хоско киирэн ньимис гынан хаалар. Огдооччуйа туох да диэн булумна хараҕын муҥунан көрөн баран уолун батыһан эмиэ хоско киирэр. Һиидэр һурсут тугу гынабыт диэбиттии тойонун Дьаакыбылап диэки көрөн кэбиһэр. Дьаакыбылап кулуба тоҕо киирбитин таайа сатыырдыы Маайаны атаҕын тумсуттан төбөтүн оройугар диэри көрүтэлиир. Маайа кинилэргэ кэлбитэ төгүрүк сыла туолуох буолла да оҕонньор кинини сирэй көрсөн кэпсэтэ илик, кэпсэтиэн да баҕарбат этэ. Маайа дьиэлээхтэр сорохторо куттанан куоппуттарыттан, сорохторо тылларыттан маппыт курдук буолбуттарыттан эр ылан дьиэ иһин тула көрүтэлээмэхтээн кэбиһэр. Сүөдэр оннугар мин киирдим. Тугу кэпсэтээри ыҥыттарбыккытый? Дьаакыбылап кулуба бу дьахтар тыла-өһө тугун чобуотай дии саныыр. Мин эйигин ыҥыттарбатаҕым, тоҕо киирдиҥ? диэн кини күргүйдүүр былаастаан саҥарар. Маайа кини күргүйдүүрүн эрдэттэн сэрэйбит курдук дьигис да гынан көрбөт, хата уоттаах баҕайытык баҕайынан батары көрөр. Эн миигин кытта кэпсэтэриҥ суох буоллаҕына мин кэпсэтэрдээхпин диэн баран кини хоонньуттан кыһыл хаппыйан кумааһынньыгы ороон таһаарар уонна били Дьаакыбылаптаах оҥорбут биэксэл кумааҕыларын көрдөрөр. Албыннаан хамначчыккар ойох ылан биэрэн мин ааппын алдьаппытыҥ. Тулаайах хаалбыт Сүөдэрин иитиэх буолаҥҥын дьонун аах баайдарын малларын, дьиэлэрин барытын ылан бараҥҥын кинини бачча сааһыгар диэри харчыта суох хамначчыт оҥосто сылдьаҕын. Итини барытын мин иэстэһэ аахса киирдим. Былырыын мин кэргэммэр эппит этиҥ, 5 сыл харчыта суох үлэлиигит диэн. Биир сыл босхо үлэлээтибит, чэ аахсыаҕын, ким кимиэхэ биэрэр дуу, ылар дуу иэстээх эбитий. Дьаакыбылап кулуба Маайа кырдьыгы этэриттэн куттанан куччуурга дылы буолар. Кини сотору-сотору һуруксутун диэки көрүтэлиир, һуруксут били һымыйа биэксэл кумааҕылара дьахтар илиитигэр баарыттан бэйэтэ кинитээҕэр ордук куттанан ыксаан олорор. Түгэх хос аана аһыллар дьиэлээх хотун хоһун ааны аанын бүөлүү үллэн турар. Эрин оннугар киирбит буола-буола эдэр дьахтар киирбит эбит. Кулуба тойон ол хас ыал хамначчытын батыһар хэлээччэҕэ диэн дойҕохтоон эрдэҕинэ Дьаакалов түннүк тааһа доргуйар диэри күргүйдүр. Эн да лахсыыра суох киэр буол! Огдооччуйа иһирийэ кытара түһэр уонна хоһун иһигэр киирэн хаалар. Дьаакыбылап кулуба куттаммытын көрөн Маайа ордук эр ылар. «Билигин аахсыһар кыаҕа суох буоллаххытына хойут да аахсыллыа» диэт кини ааннарын хайа быраҕан тахсан барар. Маайа тахсан барбытын кэннэ өр соҕус саҥата суох олороллор. «Бэйи ити аата тугу туойан таҕыста?» диэн кэмни-кэнэҕэс Дьаакыбылап кулуба ыйытар. Быһыыта улахан улаҕалаах өйдөөх дьахтар сылдьар ээ, Һиидэр суруксут суруйаары бэлэмнээбит кумааҕытын остуолтан хомуйар. Туохха-туохха төлөтөбүн диир, диирий? Итини баҕас кырдьаҕас бэйэм бэркэ билэҕин, сылгыһыт Сүөдэри ыларгар эн киниэхэ эппэккиин эпэккиин буолабын диэн дьыалатын барытын оҥорторбутун, онон кини дьонун баайын барытын эһиги харайбыккыт. Дьаакыбылап кулуба көхсүн этитэн иҥэттэр. Кинилэр да баайдара диэн, сылгыһыт барытын сиэн бүтэрдэҕэ дии. Бүтэрдин, ону кини баччаны иһиэтэ-аһаата тутунна диэн туох да кумааҕыта оҥоһуллубатах буоллаҕа дии, суут кумааҕыны эрэ билинэр. Эн һуруксут ааттааххын дии, тоҕо ону утарытыгар оҥорон испэтэххиний диэн кулуба күргүйдүүр былаастаан хаҥарар. Чэ, итинтэн хайдах да эмэ куотуллуо, куһаҕана ити биэксэл кумааҕылары төттөрү ылбатахпыт баар, диир һуруксут куттаммыт куолаһынан. Ээ, ол диэн ити һымыйа биэксэллэр кимиэхэ наадалаахтар үһү. Һуох, улахан наадалаах. Ити дьахтар хамначчыт уолун һымыйанан атыыһыт уола диэн ааттаан һымыйа биэксэллэри биэрэн ыытан Харатаайап кулуба кыыһын аатын алдьаттарбыта диэн эйигин үксээри гынар буолбат дуо? Ол үҥсүүттэн дьэ хайдах гынан куотабыт? Ити ыйытыыттан Дьаакыбылап кулуба букатын ыксыыр, туох да бокуойа суох чыпчылыйар мээнэ буолар сотору-сотору суруксутун сирэйин көрбөхтүүр. Үөрэхтээх эҥиннээх киһи эн ону өйдүө этиҥ буоллаҕа дии, дьэ хайдах гынан итинтэн куотабыт диэн оҕонньор суруксуттан хардары ыйытар. Мин санаабар диир суруксут, Дьаакыбылап кулуба диэки уоран көрөн ыла-ыла, ити биэксэллэри хайдах эмэ мүччү туттарбыт киһи. Билэбин ээ, билэбин. Эт, хайдах ону киһи төттөрү ылыан сөбүй? Дьаакыбылап кулуба быыппастар. Мин анаабар Һылгыһыт Сүөдэргэ арыгылаах астаах тахсан мин эпэкиин буоларым быһыытынан кэргэннэммитиҥ кэннэ дьонун аах дьиэлэрин сорох баайдарын туттарабын диэн уонна эйигин туспа ыал оҥорор дьоллоннум, киһи оҥордум, мин оҕом курдук этиҥ эҥин диэн һымнаттаҕыҥ дии. Дьаакыбылап кулуба хараҕа уоттанар, Сиидэр һуруксут сүбэлиирин ити истибэккэ эрэ «Мин киниэхэ тугу да биэриэм суоҕа, оччону иһиэбитэ буолуо» диэн айдаарар. Кини хайдах да һылгыһыт үөргэ үп-баай арааран биэрэр санаата суох. Һуруксут күлэн ымайар. Кини эккэлээн эрэр ыт курдук тойонун сирэйин арыы ньалҕархайынан көрүтэлиир. Мин биэр диэбэппин ээ, биэксэл кумааҕылары төннөрөн эрэ ылар ылларбыт тугу да биэриэхпит суоҕа, диир суруксут. Ити кини истиҥ санаата буолбатах. Кини мин буккуллубут дьыалабыттан эрэ куотуум, кэнникитэ кээнчэ да буоллун, Дьаакыбылап баайыттан уолга баҕар бэристин да баҕар бэссибэтин дии саныыр. Дьаакыбылап кулуба ити сүбэттэн хараҕа сырдыы, тыына кэҥии түһэр, суруксутун диэки эйэҕэс бэйэлээхтик көрөн кэбиһэр. Ол да иһин этэллэр эбит ээ, үөрэх киһиэхэ икки өйү биэрэр диэн. Һип-һибилигин таҕыстахха табыллар. Таҕыстаххына, таҕыстаххына эрэ табыллар, Һиидэр һуруксут һымыйа биэксэллэрин ыла охсоору тиэтэтэ. Дьаакыбылап кулуба туран түгэх хос аанын арыйа баттыыр. Огдооччуйа, иһит арыгыта манна аҕал эрэ. Огдооччуйа мааҕын Харатаайап кыыһа баарына оҕонньор күргүйдээн үүрбүтүттэн олус кыыһыран ытыы олорор, кини аан хоско туох буолбутун, тугу кэпсэппиттэрин букатын билбэт, онон эрэ арыгы көрдөөбүтүттэн олус соһуйар. «Кимиэхэ эттим, арыгыта аҕал» диэн Дьаакыбылап күөмэйин сонотун иккиһин этэр. «Ол эмиэ тугун арыгытай көрдүүгүнэй, хамначчытыҥ ойоҕо оҕоҥ сирэйин быһа охсубутун малааһыннаары гынаҕын дуо?» Тоҕо наада буолбутун дьахтар өйө сатаан таһаарбат суола. Чэ, түргэнник аҕал. Огдооччу уруксуттаах оҕонньорун сирэйдэрэ-харахтара улаханнык муодаргыы көрөр, туохтан бу курдук буоллахтара дии санаан баран, ыйытыан куттанан хаҥата суох баран биир иһит арыгыны аҕалан остуолга уурар. Эмээхсин туох эрэ табыллыбатаҕыттан санааларын аралдьытымаары аралдьытаары арыгы иһээри гыннахтара дии саныыр. Онтуката атын буолан тахсар. Дьаакыбылап кулуба бытыылкалаах арыгытын сиэбигэр уктаат аан диэки барар. Арыгы тутуута бу ханна бардыҥ? Огдооччуйа соһуйан ыйытар. Ханна барыамый? Акаарытыйан баран сылгыһыт Сүөдэртэн ааттаспакка олоруллуо дуо? Огдооччуйа иһэ үллэн тахсыар диэри кыыһырар. Кини туох да саҥата суох сүүрэн мөлбөрүйэн тиийэн дьиэтин аанын бүөлүү турунан кэбиһэр. Һуох, хара түөкүнү, оҕом иһирээн өссө быһа охсубут манньатыгар аны арыгынан маанылыырын хаалбыт дии. Дьаакыбылап кэргэнин иннигэр тиийэн тохтуу түһэр, саҥата суох көрөн турбахтаан баран туох буолбутун барытын сиһилии кэпсээн биэрэр. Огдооччуйа туох алдьархайа тахсаары гыммытын дьэ өйдүүр. Кини төһө да кыыһыран силбиэтэннэр, онон алдьархай тахсаары турарын саба тутан тохтоппотун өйдөөн, саҥата суох аантан халбарыйан биэрэр. Хэттис Маайа Дьаакыбылап кулубалаахтан тахсаат долгуйбутун омунугар төбөтө сибиниэһи куппут курдук ыарыыр, халлаан харааран күн-хаан курдук кыһыл өҥнөнөн көстөр. Олорор дьиэтигэр кэлэн аанын арыычча аҕай аһар: «Хайа Маайа, тойоммут мин сордоох тириибин хастыыр ини?» Сүөдэр куттана-куттана ыйытар. Маайа тугу да саҥарбат, аргыый хааман оронугар кэлэр, сүрэҕэ айаҕынан тахсыах курдук сүр күүскэ тибиргэччи тэбиилиир, мэйиитэ эргийэр, кулгаахтарын тыаһа куп-кугунас. «Оҕом Маайа киирээхтээтэ дуо? Тоойуом, хотунуҥ Огдооччуйа обургу кутаа уотунан көрүстэ ини. Кэпсээ, төһө кыым кыымнанна, төлөннөннө олороллоруй?» Сөдүөччүйэ эмээхсин ыйыталаһар. Балаҕан иһигэр баар хамначчыт уолаттар кыргыттар бары Маайа тойонун аахха тахсан тугу кэпсэппитин истээри көһүтэн өрөһөн-чөрөһөн тураллар. Сүөдэр Маайа арбы-арбы буолбут дьүһүнүн көрөн сүрэҕэ ытырбахтаан ылар. Кини хаҥа тоһуох кэлэн кэргэнин төбөтүн имэрийтэлиир. Маайа хараҕын соттор: «Хайа туох дэһэллэрий? Мин хордооҕу өлөрөр-сүтэрэр санаалаах олороллор ини», Сүөдэр ыйытар. «Эн тускунан тугу да саҥарбатылар». «Хайдах? Оччоҕо тоҕо миигин ыҥыттарбыттарый?» Сүөдэр улаханнык соһуйа түһэр. Ол туһунан миэхэ тугу да эппэтилэр бадаҕа, кинилэр тугу да саҥарбатахтара. Маайа дьэ өйүн-төйүн булан сиһилии кэпсиир. Сөдүөччүйэ эмээхсин бэркэ сэргээн истэн олорон баран, үөрбүт куолаан этэр: «Чахчыта оннук ээ, оҕом Сүөдэр дьонун уонча ынахтарын дьиэлэрин барытын кини Сүөдэри иитиэх буолан уоппустатын ылбыта». Бу курдук кэпсэтэн эрдэхтэринэ ааннара аһылла түһэр, халлаан төһө да киэһэрдэр, аан аһыллыбытыгар дьиэ иһэ сырдыыр, онтон ким эрэ ааны бүөлээн эмиэ хараҥардар. Дьиэ иһигэр олорооччулар өйдөөн көрбүттэрэ, Дьаакыбылап кулуба бэркэ диэн үөрбүт-көппүт курдук туттан киирэн кэлэр. Тойонноро дьиэ иһин кэрийэ көрөн баран Сүөдэргэ супту хааман кэлэр. Сүөдэр уолун охсубутум иһин кырбыы истэҕэ дии саныы олорор. Ол эрээри сирэйиттэн көрдөххө Дьаакыбылап киһини кырбыы иһэр дьүһүнэ суохха дылы. Сөдүөччүйэ эмээхсин аан аһыллыбытыгар дьон ах баран хаалбыттарыттан дьиктиргээн, ким киирбитин билээри таалан олорбохтоон баран ыйытар: «Оҕолоор, хайалара киирдэ?» Ким да саҥарбат, уолаттар охсуһуу буоллаҕына онно кыттыыны ылымаары дьиэ иһиттэн ээр-сэмээр таһырдьа тахсан бараллар, кыргыттар эмиэ биирдии-биирдии тахсаллар, төрдүөйэх эрэ буолан хаалаллар. «Оҕолоор, ким киирэ сырытта дуу, хайдах дуу?» диэн Сөдүөччүйэ эмээхсин иккистээн ыйытар. «Хоххоор, мин киирдим!» диир Дьаакыбылап. Сөдүөччүйэ эмээхсин тойонун аҕатын истибэтэҕэ бэрт өр буолла, онон ким киирбитин билигин даҕаны билбэккэ олорор. «Мин диэхтиигин да, кимҥин билбэккэ олоробун ээ» диир эмээхсин хайда эрэ куттаммыт курдук төбөтүн эргичиҥнэтэ-эргичиҥнэтэ. «Ээ, өлөрүн чугаһаабыт, миигин билбэккин дуо, кулубабын эбээт!» Дьаакыбылап күлэн күрдьүгүнэ. Сөдүөччүйэ эмээхсин дьик гынар. Билигин айдаан бөҕөнү тардара буолуо дии санаан ах баран хаалар. «Хайа, оҕом Сүөдэр, үлэҕин бүтэрэн кэллиҥ дуо?» диэн Дьаакыбылап кулуба бэрт намыын бэйэлээхтик ыйытар. Маайалаах Сүөдэр тойонноруттан итинник эрэ көһүппэккэ олорор буолан бэркэ дьиктиргииллэр, сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиһэллэр. Бүтэрэн, диир Сүөдэр саараан олорбохтоон баран. Үчүгэй, оҕом Сүөдэр киһи буолаҥҥын кэргэннэммитин үөрүүтүгэр, Дьаакыбылап ыстаанын сиэбиттэн биир иһит арыгыны таһааран остуолга туруорар. Миигин мөҥө саҥара киирдээ буолуо дии санаатаххыт. Һуох, ол акаары уол куһаҕан быһыытыгар охсуллубута хата үөрэх буолуо. Эттэҕэ хаҥардаҕа тугун минньигэһэй, туохха эрэ үөннэрэн кэлэн олорор быһыылаах. Кини киһи саҥарара-иҥэрэрэ тосту уларыйбыта түргэнин дии саныы, саныы олорор Маайа. Оттон Сүөдэр туох да диэн саныан булбат. Баҕар Дьаакыбылап кырдьыгын этэрэ буолаарай, ама да кини баайын иһин кыраларын хамначчыттарын атаҕастаабытын иһин уола куһаҕаннык быһыыламмытын билбэт бэйэлээх буолуо дуо? Оҕом Сүөдэр баҕар атаҕастаммыт, баттаммыт курдук саныырым буолуо да, оннооҕор төрөппүт аҕа ийэ оҕолорун үөрэтэр, өйдөтөр куолулара диэн Дьаакыбылап кулуба ньымааттыы олордо. Мин эйигин киһи буолаарай диэн үлэҕэ мускуйбутум. Дьон да билэринэн һуу-токуон да ыйыытынан билигин сокуоннай һааскын сиппитиҥ, кэргэннэнэн ыал буолбутун кэннэ дьонун аах бокуонньуктартан туох хаалбытын барытын тутуоҥ, бэйэҥ ыал буолуоҥ. Оттон эн, Маайа, Кэлэргин кытта киһилии көрсүбэтэхпитин баалаама. Били былыр кэргэн кэпсэтэ кэллэхтэринэ, кийиит кыыһы үтүлүктэринэн быраҕаллара үһү диэн сэһэн баарын курдук биһиги туох ханнык үлэһит кыыс кэлбит эбит диэммит, кырдьык ыарахан баҕар куһаҕан да үлэни үлэлэтэ сылдьыбыппыт буолуо, ону бырастыы гынарга көрдөһөбүн. Мин эн аҕаҥ барыллаата аһаастаах киһибин, тылбын ылыныа дии саныыбын. Маайа бэйэтэ эмиэ биир баай ыал кыыһа аҕата дьону тылыгар киллэрээри гыннаҕына ити курдук кэпсэтэрин бэрт үгүстүк истэр буолара, онон кини Дьаакыбылап тугу эрэ албыннаары тыла минньийбитин өтө эрэйэр. Оттон Сүөдэр урут тойонуттан итинник иһиэрдээх итинник киһилии тыл истибэтэх буолан барытын бэркэ диэн кыдьыктанар. Чэ, таайым, эһиги ыал буолан эрэргит аатыгар. Оҕом Сүөдэр бүгүн биһиги быйылгы бурдукпут ыһыытын бүтэрбитин үөрүүтүгэр биирдии чааскыта амсайыаҕыҥ, Дьаакыбылап арыгытын ыйар. Маайа истибэтэх курдук олорор. Сүөдэр тойонун тылын итэҕэйэн арыгы иһээри туран долбуурдарыттан үс чааскыны аҕалан туруорар, Маайа кэргэнин улаханнык сэмэлээбит хараҕынан көрүтэлээн кэбиһэр. Дьаакыбылап бытыылка түгэҕин ытыһынан охсон аһар. Арыгы өр соҕус кыынньан эрэрдии кырылаан баран ырааһынан дьэҥкэрэр. Оҕонньор аргыый аҕай ыстакааннарга кутуталаан бычалытар. «Чэ, оҕолорум, кэлиҥ олоруҥ. Туох ханнык иннинэ эһиги инники дьолгут иһин маны иһиэҕиҥ». Дьаакыбылап ыстакааны өрө тутар. Сүөдэр биир ыстакааннаах арыгыны Маайа диэки ылан уунар. Маайа саҥата суох баһын быһа илгистэр. «Тоойуом, Эһиги дьолгут иһин иһэбит, истэҕиҥ дии, диэн Дьаакыбылап Маайаттан көрдөһөр. Маайа ыстакааннаах арыгыны ылар уонна Өһөдүөччүйэ эмээхсиҥҥэ аҕалан биэрэр. Тугу аҕаллыҥ? диэбиттии эмээхсин манна ытырҕаан көрөр уонна арыгытын билэн иһэн кэбиһэр. Бу аска кимиэхэ баһыыбалыыбыный диэн кини ыйытар. Оҕолоргор Сүөдэрдээххэ хоххор диэн Дьаакыбылап хобдьоорор. Ону Өдүөччүйэ эмээхсин саҥата суох истэн эрэ кэбиһэр. Сотору иһит арыгы тобоҕолонор, Дьаакыбылап уонна Сүөдэр биллэр буола холуочуйаллар. Чэ, оҕолорум, биһиэхэ барыаҕыҥ, дьонноргутун, сэргэлэргитин кытта билсиһиэхпит, диэн Дьаакыбылап оҕонньор ыҥыртыыр. Сүөдэр сип-сибилигин барсаары таҥнар, Маайа саҥата суох оһох аттыгар баран турар Чэ, тоойуом, тахсыаҕыҥ, дии-дии Дьаакыбылап Маайаҕа тиийэр. Суох, мин тахсыбаппын, Маайа киэр хайыһар. Дьаакыбылап кулуба иһирэргэ сырбаттарбыт курдук курус гына түһэр. Тоҕо тахсыбаккын? Эһиэхэ тахсан билсиһэр киһим суох, барыларын бэрт үчүгэйдик билитилиибин. Хотунум Огдооччу ынах саҕан тылбынан ыраастатыах буолан саанар. Оттон эһиги уолгут Сүөдэркэ хамначчыт эргин быраах миэхэ кэл диэн сордообута. Суох, тахсыбаппын. Ээ, ити барыта ааспыт суол. Ол мин ойоҕум ол акаары уоллахсыйбыттарын аахсымы, мин бэйэм эһигини ыал оҥортуубун диибин буолбат дуо? Чэйин хата тахсан дьонноргутун кытта эйэлэһиҥ-иллэһиҥ, диэн Дьаакыбылап көрдөһөр. Чэ, тахсыах Маайа дии-дии Сүөдэр Маайаны тоҥоноҕуттан тардыалар. Тахсыһыма, албыныгар үктэтээри гынар, Маайа кэргэнигэр Сүөдэргэ сибигинэйэн этэр. Маайа тахсыбатын көрөн Дьаакыбылап аан аттыттан төннөн уҥа ороҥҥо баран олорор. Чэ сөп, тахсыһыма даҕаны. Билигин Сүөдэр миигин кытта тахсан дьиэтин, малын тутан киириэ. Сүөдэри миигин кытта ыытар инигин? Маайа, кырдьык да Сүөдэр дьонун аах дьиэлэрин малларын биэрээри гыннаҕа дуу дии санаан улаханнык хаарыыр. Дьаакыбылап кини саараабытын көрөр. Чэ Сүөдэр тахсыах диэх диэн баран кини аан диэки барар, ааны тутааҕыттан тутан баран аргыый аҕай эргиллэр. Сүөдээр, били быгыһын Бүлүүгэ бараргар оонньуу оҥостон биэриллибит биэксэл кумааҕыларын ханнаный? Сүөдэр өс киирбэх Маайа диэки көрөн баран, «Маайа ылбыта» диир. «Сүөдээр, ол кумааҕылары ылан таҕыс» диир Дьаакыбылап. Сүөдэр төһө да холуочук иһин тойоно тоҕо бу курдук ымнаан, тыла минньийэн киирбитин, арыгынан тоҕо күндүлээбитин дьэ өйдүүр. Ити аата Маайа маарын тахса сылдьан кинилэри куттаабыт эбит буоллаа дии саныыр. Кини дьонун дьиэлэрин сорох баар малларын кырдьа Кырдьык төннөрөр буоллахтарына ол ымыйа кумааҕылары биэрэн да кэбиспэккэ. Маайа, ол кумааҕылары аҕал эрэ, Сүөдэр кэргэниттэн көрдөһөр. Маайа кини диэки уоттаммыт хараҕынан супту көрөр. Дьиэҕин, дьонун малын, сүөһүлэрин туттардахтарына биэриэхпит. Билигин биһиги баайбыт эрэ диэн ол сымыйанан оҥоһуллубут биэксэл кумааҕылара биэрбэппин. Яковлев кулуба уордайан хатыылаах баайыта көрүтэлиир. Ол кумааҕылары биэрбэт буоллаххытына мин эһиэхэ тугу да биэрбэппин. Сарсын үрээнньик тойон кэлэн ол кумааҕылары ылан биэриэ. Баһыыба, ити курдук саҥараргын көһүппүтүм өр буолла, диир Маайа эҕэлээхтик. Оҕом сирэйин быһа охсубуккар хоруйдуу түһэриҥ буолуо, диэн Дьаакылап Сүөдэр хаанар. Маайа кини сирэйин утары көрөн туран улаханнык абарбыт, сатарбыт куолаһын этэр: «Эһиги уолгут сирэйин Сүөдэр охсубатаҕа, Мин кини сирэйин быһа охсубутум, мин хоруйдуом. Ол эрээри хоруйдуур да күн кэллэҕинэ тоҕо сирэйин быһа оҕустарбытын эһиги да уолгут эппиэттиир ини. Дьаакыбылап кулуба туох да диэн хоруйдуон булбакка богдоччу кыыһыран, харса суох үөхсэн барар. Аанньа дьахтар ийэлээх аҕатын быраҕан ыал хамначчыты батыһан барыаҥ дуо? Хамначчыт эһигиннээҕэр ыраас санаалаах, киһилии сүрэхтээх эбит. Маайа биир тууһаан биэрэр. Дьаакыбылап кулуба ыксаан таһырдьа ойон тахсар уонна балаҕан аанын күүскэ быраҕан лап гыннарар. Балаҕан иһигэр өр соҕус ким да саҥарбат. Сөдүөччүйэ эмээхсин иһиллээн эрэрдии төбөтүн кыҥнаннатан ылаталыыр. Маайа оһох аттыгар хайдах турарый да ол курдук хамсаабакка турар. Һүөдэр тойоно кыыһыран тахсыбытыттан соһуйан, аан аттыгар хаҥата уох туран баран, кэмниэ кэнэҕэс дьэ саҥа таһааран ыйытар: «Ити кини тоҕо биэксэл кумааҕыларыгар наадыйдаҕай?» «Мин үҥсүөм диэн куттаабытым, кини да буоллар куттанар эбит ээ» диир Маайа. «Баҕар, кырдьык мин дьонум малым, дьиэлэрин биһиэхэ биэрээри гыммытынан кыыһырдан таһаарбытым буолаарай?» Сүөдэр мунаарар санаатын ыйытар. «Дьиэ-уот биэрэр киһи ити курдук сылдьыбат», Маайа киэр хайыһар. Һөдүөччүйэ эмээхсин кинилэр кэпсэтэллэрин саҥата суох истэн олорор, кини хапсыччы хатан хаалбыт иэдэһинэн хараҕын уута сүүрэн мөлбөрүйэн түһэр. Харсын үрээнньик тойону аҕалан күүһүнэн былдьатан ылыах буолар буолбат дуо? Һөдүөччүйэ эмээхсин санаатын этэр. Һүөдэр үөһэ тыынар: «Ээ, мин хордооҕу хаайаллара буолуо диэн санаа киниттэн арахпат. Һүөдээр, биһиги манна хааларбыт сатаммат, ол үрээнньиги аҕалан күүстэринэн ылыахтарын иннинэ куоттахпытына сатанар», диир Маайа эригэр. Оҕом бэрт сөпкө этээхтиир диир Һөдүөччүйэ эмээхсин, бу Дьаакыбылап баайдаахха кини бэрт өр үлэлээбитэ, кинилэр утары көрөн мөккүһээри гыммыт киһини киһи гымматтарын эмээхсин бэркэ диэн билэрэ. Манна Хордоҥ Уйбаан диэн хамначчыт киһи баар. Баара ол киһиэхэ үлэлээбитигэр буут сиэмэ бурдугун биэриэх буолан баран Дьаакыбылап кулуба саас Үлүйбүт бурдук хиэмэтин биэрбит ол хордоох ону ыһан баран ый кэриҥэ кэтэһэн көрбүт да туох да бытыгыраабатах. Ол эрэ кэнниттэн кини үлүйбүт сиэмэни ыспытын өйдөөбүт. Абаккатыгар тойонун бааһынатыгар хотуурдаах киирэн саҥа сүһүөх анньан эрэр бурдук отун охсон кирэтэн кэбиспит. Дьаакыбылап кулуба дьыала оҥорторон Уйбааны хаайыыга ыыппыта. Ол охсуллубут бурдук сотору уруккутунааҕар ордук хойдон, төлөһүйэн үүнэн тахсыбыта. Хордоҥ Уйбаан хордоох хаайыттан төннүбэтэҕэ, ханна тиийэн өлөөхтөөбүтэ ким билиэ баарай, Һөдүөччүйэ эмээхсин Сүөдэри эмиэ ол хордоох курдук хаайыыга ыытан ытытыахтара диэн олус куттанан олорор. Ханна баран куотуохпутуй, кини биһиги эрэйдээхтэри ханна да баран куоппуппут иһин булуо, туттаран ылыа диир Һүөдэр. Маайа эмиэ санаарҕаан олорор. Дьаакыбылап кулуба кинилэри ханна да барбыттарын иһин булара биллэн турар. Ол эрээри кини атын сиргэ туора дьон көрөн турдахтарына кинилэртэн биэксэл кумааҕыларын былдьаан ылар кыаҕа суох буолуо. Ама биһи буолбуппут иһин хайдах барар сирбит баҕана үүтэ буолан, кэлэр сирбит кэлии үүтэ буолан бүппүт үһүнүй, диир Маайа баккаран. Тукаларыам, Икки атахтаахха барар уола баҕана үүтэ кэлэр сирэ кэлии үүтэ буолбута диэн суох. Киэҥ Өлүөнэ эбэ хотун былыр харахтаах, эрэйдээх эрдэххэ киирэн көрдөххө, үрүҥ халлааны кытта ситимнэһэн холбоһон турар курдук буолан көстөр этэ. Оннооҕор киэҥ халлааны сири сырдатар аламай маҥан күн кини уутуттан төрөөн тахсарга дылы буолара. Онтукам сылдьыбыт, билбит дьон кэпсээннэринэн киһи хараҕа ылар сирэ диэн бэрт чугас буолар үһү. Өлүөнэ өрүс ханан да халлааны кытта силбэспэккэ эрэ хоту муустаах муораҕа тиийэн түһэр үһү. Оттон бу үрүҥ күн төһө да ыраах барбытын иһин хантан төрөөн тахсара биллибэт дэһэллэр, ол курдук буолбат дуо, уол даҕаны киэҥ алааска киирэн көрдөххө уолуҥ бүтэй тыаҕа тиийэн үүтүн аанын булумуна сүтэн-оһон хаалар курдук көстөр буолбат дуо? Уолу батыһан тыа аҕатыгар тиийдэххэ, уол Һин мас быыһынан үүтү-хайаҕаһы булан быстыбакка бардар бара турар. Манна бу балаҕан иһигэр олороҥҥут эһиги ханна барыаххытын билбэккит, таһырдьа тахсыҥ, киэҥ сиргэ үктэнин, оччоҕо барар-кэлэр сир хайдах көстүбэт буолуой. Оҕолоруом, тойоҥҥут обургу ити курдук кыыһыран баран киһи оҥортуо суоҕа, барыҥ мантан куотуҥ диэн сүбэлиир Һөдүөччүйэ. Эмээхсин сөпкө этэр, Маайа Һүүдэри һибинэйэр Сүөдэргэ сибигинэйэр: «Билигин эйигин ойуур иһигэр көрсөрбөр мин төрөөбүт төгүрүк алааспыттан ураты сир-дойду уһуоҕун курдук саныырым. Эн биһикки иһитим курдук синньигэс суолу батыһан барбыппыт, кини бүтүөхчэ бүппэтэҕэ, быстыахча быспытыбатаҕа, ол суолу батыһан бачча ыраах сиргэ кэлбиппит». Ити курдук кэпсэтэ олордохторуна Малаанай Ньукулай балаҕан иһигэр көтөн түһэр. Туох айдаанын тардаҥҥын тойоммут үрээнньиктэннэ диэн кини Сүөдэртэн ыйытар. «Ким барда? Ким барыай? Миигин ыытар. Бу үрээнньиги мииннэрэр аты тута баран иһэбин. Хаһан бараҕыный? Аты тутан аҕаллым да барабын. Тойонум сарсыарда ыал туруута үрээнньиги манна баар гын диэтэ. Ол киэһэ Һөдүөччүйэ эмээхсин от тэллэҕэр бэрт өр утуйбакка сытар, сотору-сотору ыар бэйэлээхтик үөһээ тыынар ынчыктыыр, ардыгар тамныйан да ылар. Кини Сүөдэри кыра эрдэҕиттэн бэйэтин оҕотун курдук көрөн, дьон от аҕыстыыр ырыттан баттыырыттан көмүскэһэн харыстаан баччатыгар тиэрдибитэ. Һөдүөччүйэ эмээхсин бэйэтэ ыал буолар кэргэннэнэн, оҕо төрөтөн олорор дьолун билбэтэҕэ. Былыр кыра кыысчаан эрдэҕинэ бу Дьаакыбылап кулуба аҕата баай баһылык баһыкка оҕонньор хамначчытынан ылбыта. Онтон ыла икки хараҕынан көрбөт буолан хаалыар диэри хараҥа хотон иһиттэн тахсыбакка хамначчытын аһарытта. Кини маҥнай утаа Һүөдэри мин курдук тулаайах хордоох диэн аһынара. Көмүскэһэрэ, онтон хойут кинини бэйэтин оҕотун курдук таптыыр буолбута. Түүн ортото ааһыыта дьон кытаанахтык утуйа сытар кэмнэригэр Һөдүөччүйэ эмээхсин аргыый аҕай туран Үөдэрдээх оронноругар кэлэн һибигинэйэр: «Үөдээ-ээр, Маайаа, туруҥ!» Ахсыс Һөдүөччүйэ эмээхсин туруортаары ыҥырар хаҥатыттан уһуктан, Маайа оронугар олоро түһэр. Һүөдэр һылайбытыттан, кыыһырбытыттан, охсуспутуттан, куттаммытыттан барытыттан өлбүт киһи курдук кытаанахтык утуйа сытар. Маайа Һүөдэр хара баттаҕын имэрийэ-имэрийэ «Турабыт» диэн эмээхсиҥҥэ һибигинэйэр. Һөдүөччүйэ эмээхсин хаҥата суох оннугар барар. Балаҕан иһэ им-дьим. Малаанньа хабырынан кыычыгыратара Маайа кулгаара хайдах эрэ «абатыан, абатыан» диэх курдук иһиллэр. Ити кыыс сордоох кыһын ынах хааҕын күрдьэ сылдьан Маайаҕа бэрт кистэлэҥинэн бу курдук кэпсээн турар. Сүөдэркэ күүһүлээн оҥорон кэбиспитэ, мин саатаммын кимиэхэ да биллэрбэккэ сылдьыбытым, сотору иһим биллэр буолбута, кыыһына сылдьан хат буолбут диэн кыргыттар сиилээн-сэмэлээн барбыттара. Арай биирдэ хотунум Огдооччуйа миигин көрөн хат буолан ырҕайан үлэттэн куотаһатыыгын, хайа ыттан Оһоҕоһуҥ хоноото диэн ыххайбыта, хаатан хааламмын ытыы эрэ турбутум, саҥалаах тыллаах буолан оҕо оҥорторбутуҥ буолуо диэн кини миигин ыкпыта-түүрбүтэ быстыам дуо, төһө да куттаммытым, хааппытым иһин кини уола оҥорбутун эппитим. Бу си көрбөккүн дуо, аны баайсан биһиэхэ кийиит буолаары оҥостор эбит дии диэн баран Огдооччуйа атырдьах угунан иһим түгэҕэр аспыта, онтон ыалдьан хас да хонукка тэллэххэ суорҕаҥҥа сыппытым, итэҕэс оҕону түһэрбитим. Кэбис, бу дойдуттан түргэнник куоппут ордук дии санаан Маайа кэргэнин Һүөдэри уһугуннараары тардыалыыр. «Һүөдээр, тур, чэ түргэнник, барыах!» «Ханна?» Һүөдэр уутугар аҥаарыйан Маайа диэки көрүтэлиир. «Уһугун, тур!» Һүөдэр дьэ уһуктар. Дьааһыйа-дьааһыйа туран этэрбэһин кэтэр Маайа утуйар таҥастарын сыыһын суулаан Ынах быатынан баайар, ол туран кини уйадыйан кэлэр. Бачча тухары дьиэ оҥостон олорбут балаҕаннарыттан арахсаллара хайда эрэ ыарахаҥҥа дылы. Маайа хараҕын уута тахсыбытын бэйэтэ да билбэт. Саатар чопчу онно баран олоруохпут диир сирдээх буолларбыт, эмиэ да ама буолуо этэ диэн дии санаахтыыр. Үөдэр хагдаҥ отунан көрө сытар оронугар ытыһынан сирэйин саба туттан олорор. Кини ханна барарын быһаара тобула сатыыр быһыылаах. Маайа оһох кэннигэр Һөдүөччүйэ эмээхсин оронугар барар. Һөдүөччүйэ, Һөдүөччүйэ эмээхсиэн, мин бу балаҕаны булуохпуттан эбэлээтэр эбээм, ийэлээтэр ийэм буолбут эн эрэ бааргын. Биһиги бараары гынныбыт, диир кини уонна Һөдүөччүйэ эмээхсин хатан хаалбыт түөһүгэр төбөтүн уурар. Оҕом Маайа эрэйдээх, Һөдүөччүйэ эмээхсин Маайа төбөтүн мэрийэр. Оттон Һүөдэр ханнаный? Һүөдэр туран эмээхсин аттыгар кэлэр. Кини эмиэ төрөппүт ийэтинээн арахсан эрэр курдук уйадыйар. Хаһан аны эһигини саҥаҕытын истэбин. Сотору аҕам ийэм барбыт сирдэригэр баран сынньанарым буоллар. Бу дойду түбүгүттэн тэйэн, уһун уубун утуйарым буоллар, сынньанаахтыа этим. Маайа Һөдүөччүйэ эмээхсин мыччыстаҕас иэдэһиттэн уураан ылар. Чэ, быраһаай, тукаам, үөдэргин үчүгэйдик көр, тут. Кини бэрт көрсүө майгылаах эйэҕэс оҕо этэ. Тапталгытынан бэйэ-бэйэҕитин өйөстөххүтүнэ үчүгэйдик сылдьыаххыт. Мин хордоох икки харахпын бу ыал хотоннорун ыыта, ыыта тэһэ сиэбэтэҕэ буоллар, эһигини кытта барсыа да этим. Чэ барыҥ, баҕар атын сиргэ дьоллонуоххут. Ыалдьыман, сүтүмэҥ. Маайалаах Үөлэр ханаалара айманан, ыар сүгэһэри сүкпүт курдук буолан, балаҕан үрдүк модьоҕотун атыллаан таһырдьа тахсаллар. Тахса илик күн кыаһаана халлаан илиҥҥи иитигэр курдуу түһэн сытар, күөх былыты кыһыл көмүс дуйунан соппут. Маайалаах Үөдэри сарсыардааҥҥы сөрүүн салгын тыбыс-тымныынан кууһа охсор, кинилэр даллары туораан айан суолугар киирэн тохтууллар. Ханна барабыт диэн санаа кинилэр иннилэригэр сабыылаах аан курдук туора түһэн кэбиһэр. Сүөдэр бу туран били Дьаакыбылаптаахтан күрээн баран олоро сылдьыбыт Лэгиэнтэй атыыһыттааҕын өйдүү түһэр. Маайа, биһиги Лэгиэнтэй атыыһыттаахха барыах. Лэгиэнтэй атыыһыт туһунан Маайа былырыын Намҥа кэлэн иһэн Һүөдэртэн истибитэ. Онтон ыла кыккыраччы умнан кэбиспитэ. Онтон Һүөдэр били һымыйанан атыыһыт уолабын диэн ааттана сылдьыбытын санатарын иһин Лэгиэнтэй атыыһыттаах ааттарын урут биирдэ да ахтыбатаҕа. Ол ханна олорор атыыһытый? Мантан ыраах Киллэм дэриэбинэтигэр. Кинилэр барар сирдэрэ биллибититтэн үөрбүт курдук айан суолугар тахсан тус илин хаамсан бараллар. Итиккэ ардыгар күн былыт алын кырыытынан кылбайан тахсар, оттуун-мастыын, көтөрдүүн-сүүрэрдиин бука бары уһуктан, үөрэн-көтөн чөрөһөллөр, ыллаан-туойан лыҥкынаталлар, айаатаан мөҥүрээн айдаараллар. Маайалаах халыҥ соҕус тиит арыыны туораан, киэҥ киллэм хонууга киирэллэр, хуоллара кырдал үрдүнэн барар. Аллараа хотоолго уһун синньигэс элгээн уута кылбайар. Элгээн үрдүнээҕи кырдал хааһыгар бэрт элбэх киһи уҥуоҕа көстөр. Манна Сүөдэр аҕалаах ийэтин уҥуохтара эмиэ баар. Кинилэр ханнык эрэ дьаҥтан бииргэ өлбүт буоланнар, биир ииҥҥэ көмүллэн сыталлара. Маайа, мин дьонум манна көмүллэ сыталлар. Сүөдэр дьонун уҥуохтарыгар уҥуохтарын аттытыгар кэлэн тохтуур. Маайа аҥата суох хараҕын уутун соттор. Кини бу туран бэйэтин төрөппүттэрин санаан кэлэр. Оо, дьонум миигин сүтэрэн төһө эрэ айманнылар буолла. Ийэм эрэйдээх төһө эрэ ытаата-хоҥоото буолла. Ол курдук аттакылар олорор Ньукуолускай диэн дэриэбинэлэрэ көстөр. Аллараа өрүс протокатын кыйа Хамаҕатта ыалын дьиэлэрэ тураллар. Сүөдэрдээх Маайа утуйар таҥастарын сүгэн иһэллэриттэн хаатан, дьон хараҕар көстүмээри уолтан туораан хонуу устун бараллар. Маайа хонуу устун хааман иһэн ньургуһуну хомуйар, ханнык эрэ ырыаны көхсүн иһигэр ыллаан кигинэйэр. Сүөдэр, ол Лэгиэнтэй атыыһыттаан төһө кэргэннээх ыалларый? Кэргэннэрэ диэн иккиэлэр эрэ этэ. Сотору оҕус ооҕуй ситимин курдук эргиччи тардыллыбыт остоолбо бүтэйтэн тахсаллар, бу манан Дьаакыбылап кулуба бас билэр сирэ бүтэр. Мантан антах атын нэһилиэктэр сирдэрэ кэлэр. Күн үөһээ ойор, Сүөдэрдээх киэҥ киллэм хонуу ортотунан баран иһэллэр. Били күн тахсарыгар халлаан илин иитин хаххалаан хараара барыаран көстөр былыт иигинэн сүтэн хаалар. Билигин халлааҥҥа ханан да былыт тохтооботоҕун курдук кылбаа араас, күн сып-сылааһынан күөх хонууну, киэҥ хочону барытын кууһар. Ыраах Өлүөнэ өрүс үрүҥ көмүс суол буолан кылбаҥныы устара көстөр. Өрүс нөҥүө өттүнээҕи буор хайалар итиини тардыбыт курдук күөх торҕо дьураа буолан торумтуйаллар эрэ. Ханна эрэ бэрт ыраах убан туруйалар көтөн иһэн хаһыытаһар саҥалара иһиллэр. Тоҕо киһи аймахха баай, дьадаҥы диэн араарыы үөскээбитэ буолуой? Көр, сүүрэр атахтаахха да, көтөр кынаттаахха да баай, дьадаҥы диэн араарыы суох буолбат дуо? Маайа Сүөдэртэн ыйытар. Айылҕа айбыт оннук буоллаҕа дии. Тоҕо киһи аймах көтөр сүүрэр курдук көҥүл босхо олорбото буолуой? Ама орто дойду уйгу быйаҥа аҥардас баайдарга эрэ ананан оҥоһуллубута буолуо дуо? Сүөдэр үөһэ тыынан ылар. Кини үһүгэн иһэр тэллэхтээх хуорҕана улам ыарыыр, эҥил баһын быһа баттыыр. Берүөскүн үрээнньик олорор Ньукуолускай дэриэбинэтин утарытыгар тиийэллэр. Кинилэр баран иһэр киэҥ нэлэмэн хонууларын уонна дэриэбинэ икки ардыларын рыгар уһун элгээн туора түһэн сытар. Дэриэбинэ уулуссатынан икки аттаах киһи төбөлөрө хороҕоччуйан көстөллөр. Аттаах дьон түргэн соҕустук сиэллэрин дэриэбинэҕэ арҕаа баһыгар ыраас сиргэ тахсаллар. Сүөдэр онно өйдөөн көрбүтэ Манааһай Ньукулай Бүрүөскүн үрээнньиктиин Дьаакыбылаптаах диэки тэптэрэн эрэллэр эбит. Ону көрөн Сүөдэр кэлиэх-барыах сирин булбат, аны көрүөхтэрэ диэбиттии түҥнэри хайыһар. Маайа Сүөдэр тоҕо тохтообутун, тоҕо Сүөдэр киэр хайыспытын билбэт буолан «Сүөдэр» диэн ыйытан эрдэҕинэ Сүөдэр икки илиитин «Хаҥарыма!» диэн сапсыйар. Малаанай Ньукулай уонна үрээнньик Березкин көстүбэт буолбуттарын эрэ кэннэ Сүөдэр тоҕо куттаммытын Маайаҕа этэр. Малаанай Ньукулай Бэриэскин үрээнньиги илдьэ барда дии. Сүөдэрдээх Маайа күрээн иһэр дьон быһыытынан саҥата суох тиэтэйэ-һаарайа хамсаан иһэллэр. Ол баран истэхтэринэ эмискэ кынат тыа сырылыыр уонна кинилэр аттыларыгар чыычаахтар кэлэн олоро түһэллэр. Айанньыттар чыычаахтар туохтан бу курдук куттаннылар дии санаан көрө түспүттэрэ, бороҥнугу өҥнөөх кырбый кырдыргыы-кырдыргыы үөһэ эргийэ көтө сылдьар эбит. Маайалаах Сүөдэр хонууттан биир чыычааҕы көтүтэллэр. Кырбый обургу икки кынатын кыптыйдыы тутан супту сурулаан түһэр ол чыычаах эрэйдээҕи харбаан ылар уонна дулҕа үрдүгэр олоро түһэр. Кырбыйтан чыычааҕы быыһаары Маайа хаһыытыы-хаһыытыы сүүрэр, Кырбый кини чугаһаабытыгар өрө көтөн тахсар, дулҕа үрдүгэр болоорхой өҥнөөх күөрэгэй чыычаах төбөтүн көтөҕө сатыы сытар. Маайа чыычааҕы тыһыгар ылан олордор, чыычаах тумсун атытан салгыны эҕирийэ сатыыр. Кини көхсүттэн Маайа ытыһыгар кып-кыһыл, ыраас да ыраас хаан таммалыыр. Сүөдэр кэлэн кырбый туппут чыычааҕын көрөн турар Маайаҕа аргыый аҕай этэр: «Аан дойду үрдүгэр бары барыта ити курдук» Маайа өлөөрү сытар чыычааҕы улаханнык аһан аһаныыр, чыычаах хордоох төбөтүн көтөҕө сатаан баран хамсаабат буолан хаалар. Маайа күөрэгэйи дулҕа быыһыгар буорга көмөн кэбиһэр. Мин чыычаахтарга ымсыырар этим, көтөр кынаттаах буоланнар туох да көрүөтэ-хааччаҕа суох киэҥ халлааҥҥа көҥүл көтө сылдьаллар дии санаан, диир Маайа мунчаарбыттыы. Онтукам баара кинилэр эмиэ кыраларын, кыамматтарын тутан сииллэр эбит. Баайдар мин санаабар эмиэ ити кырбый курдуктар. Кинилэр кыра дьадаҥы дьон хара көлөһүннэрин хоптуу уулууллар, диэн Сүөдэр ис санаатын Маайаҕа кэпсиир. Кини урут хаһан да Бу курдук киэҥник ырыта санаабат этэ. Ити санаа кини Маайаны кытта кэпсэппититтэн хайдах эрэ бэйэтэ үөскээн таҕыста. Кини баттанабын, атаҕастанабын диэн саныыра урут да элбэх этэ. Ол гынан баран кини баттанарын, атаҕастанарын барытын урут оҥоһуум оннук буоллаҕа диэн быһаарара. Үөдээр мин кыра эрдэхпинэ Аркадий Романович диэн һыылкаҕа кэлбит нууччаҕа үөрэнэ сылдьыбытым. Кини миэхэ этэрэ: «Төрүүргэр киһи киһиттэн туох да уратыта суох, баай даҕаны, дьадаҥы даҕаны» диэн. Оччоҕо тоҕо сорох баай, сорох дьадаҥы буоларый? Үөдэр ыйытар. Маҥнай ким сатабыллаах байара буолуо. Онтон астанан, таҥастанан баран тиийиммэт дьоннорун ыалларын хамначчыт оҥостон эбии байан эрдэҕэ дии. Маайа бэйэтэ өйдүүрүнэн кэргэнигэр быһаарар. Оттон эн туох дии саныыгыный? Таҥара айбыт оннук дэһэллэр дии, Үөдэр сонньуйар, кини итини букатын итэҕэйбэт, хайдах да таҥара биир киһини баай буол, атынын дьадаҥы буол диэн тус-туспа айыар сатамматын өйдүүр. Таҥара диэн Маайа өр соҕус санаарҕаабыт курдук хааман иһэн ботугуруур. Таҥара Мин учууталым таҥара да абааһы да суох диэн куруутун миэхэ өйдөтөрө. Һиилин аҕабыкка ону этэммин учууталбын үүрдэрбитим. Маайа үөһэ тыынан ылар. Үрээнньик кэлэрин көрсөөрү Дьаакыбылап кулуба сарсыарда эрдэ турда, Огдооччуну туруоран чэй өрдөрдө, ас астатта, биир иһит арыгыны улахан хоһун остуолугар кылбаччы туруоран кэбистэ. Дьаакыбылап кулуба сотору-сотору тэлгэһэтигэр тахсан дьаарбайан киирэр. Ол сылдьан көрдөҕүнэ, хамначчыттара өссө да тура иликтэр. Уруккута эбитэ буоллар, тоҕо баччааҥҥа диэри утуйа сатаҕыт диэн айдаан бөҕөнү тардыа этэ, онтон билигин кини сотору турбаттара буоллар дии саныыр. Хамначчыттара туран онно-манна үлэҕэ тарҕаһан хааллахтарына, сылгыһыт Сүөдэр эмиэ ханна эмэ баран хаалыа, оччоҕо аны ол көрдөбүлэ түбүгэ кэлиэ, онон утуйдуннар. Күн илиҥҥи арыы тиит үрдүнэн кылбайан үөһэ ойон тахсыыта Малаанай Ньукулай Бөрүөскүн үрээнньиктиин сиэллэрэн дьигиһитэн иһэллэрэ көстөр. Дьаакыбылап эккэлээбит курдук туттан Бөрүөскүн үрээнньиги атын хоско ыҥыран киллэрэр. Мин биир хамначчыттааҕым икки сыллаахха Бүлүү биир улууһун кулубатын кыыһын ойох кэпсэтэ барбыта. Онуоха биһиги оонньуу-күлүү кэлэтэ мин атыыһыт уолабын диэ диэ диэбиппит. Уонна кини дьонтон ылар элбэх иэстээҕин курдук сымыйанан биэксэл оҥорон биэрбиппит. Биллэн турар, баай кулуба оннук кумааҕыта суох, кыыһын биэрбэт буоллаҕа дии. Бөрүөскүн үрээнньик өйдүүр сатаан баран илиитин хапсыйан кулубаны тохтотто. Хамначчыт кулуба кыыһа биэксэл өйдүүр суох. Ээ, Дьаакабы тугу эрэ нууччалыы этээри гынар да кыайан эппэт. Мин баранчаак Сүөдэркэ өйдүүр диир кини өр соҕус олорбохтоон баран. Кини кэргэн ылаары Бүлүү кулубатын кыыһыгар барбыта. Өйдүүр? Ол кулуба кыыһа мин барбат диэн сапсыйбыта өйдүүр? Мин онтон ол кыыһы саатырдаары хамначчыт уолбун ыыппытым. Өйдүүр? Вот это ловко. Хайдах ол буолла? Мин билэр наада. Хамначчыт мин оҕом Сүөдэркэ эрэйин бэҕэһээ кымньыынан быһа охсон кэбистэ. Сүөдэркэ! Киирэн үрээнньик тойоҥҥо сирэйгин көрдөр эрэ, Сүөдэркэ! Һылластыгас Сүөдэркэ айаккалыы-айаккалыы көппөччү иһэн тахсыбыт иэдэһин ытыһынан саба туттубутунан хоһуттан тахсар. Көрөн кэбис, ити айылаах оҥорбут. Березкин сип-сибилигин аҕай ымайбыт сирэйэ дьэбин уоста түһэр, тарбахтарын мускуйан лачыгыратар. Хамначчыт кэһэтии наада. Аны Дьаакыбылап кулуба кыайан өйдөөбөт. Үрээнньик тойон сылгыһыт кини уолун сирэйин быһа охсубутун хайгыыр дуу, биитэр хамначчыты кэһэтиэххэ наада диир дуу. Березкин үрээнньик хатаан хахалыы эппэтэҕин өйдөөтө быһыылаах, олоппоһуттан ойон турар уонна сип-сибилигин бараары гыммыт курдук аан диэки хайыһар. Хамначчыт ханна баар? Розга биэрии наада. Дьаакыбылап кулуба үрээнньик кими кэһэтии наада диэбитин өйдөөн үөрэр. Ол эрээри кини санаатын ситэ этэ илик. Ону этээри Березкин илиититтэн ылан олоппоһугар олордор. Дьыала итинэн эрэ бүппэт, диэн кини саҥа кэпсээри гынан эрдэҕинэ Сиидэр Суруксут киирэр. Дьаакыбылап кулуба тугу көрдөһөрүн Сиидэр Суруксут көмөтүнэн Березкин үрээнньик дьэ өйдүүр. Кинилэр үһүө буоланнар дьиэ иһиттэн тахсаллар. Хайа нохоо, сылгыһыт тахсан барбата дуо диэн Дьаакыбылап олбуор айаҕар сылгыһыт Сүөдэр балаҕантан тахсарын көрөөрү кэтээн турар Малаана Ньукулайтан ыйытар. Һоох, букатын көстүбэт. Березкин Дьаакыбылап кулуба Иһиидэ Суруксут уонна Малаана Ньукулай буоланнар хамначчыттара олорор балаҕаннарыгар кэлэн киирэллэр. Хамначчыттар хаҥа туран чэйдэрин өрүнэн эрэллэр, сылгыһыт Сүөдэрдээх оронноро хагдан отунан көрөн сытар. Сылгыһыт Сүөдэр да, кини кэргэнэ Маайа да көстүбэттэр. «Сылгыһыт Сүөдэрдээх ханна барбыттарай?» диэн кулуба дьиэлээхтэриттэн ыйытар. Хамначчыт уолаттар кыргыттар «Сылгыһыт Сүөдэр суох дуо?» диэбиттии бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр. «Суохтар, ким билэр ханна баардахтарай?» Толлор Ньукулай ыстаан эрэр курдук уоһун унньуҥнута баран хардары ыйытар: «Доҕоттор, Үөдэрдээхпит баран хаалбыттар дуу?» Дьаакыбылап кулуба хамначчыттарын билэр эрээрилэр кистииллэр дии санаан сирэйдэрин-харахтарын бэрт суохтаахтык көрүтэлиир, туох буолбутун билбэккэ турар Березкин үрээнник «Баар дуо?» диэн ыйытар. «Суохтар, баран хаалбыттар» диир Сиидэр суруксут киниэхэ нууччалыы. Үрээнньик турбахтаан баран таһыйа тахсаары эргиллэн уонна бэрт холкутук бэһэлээх бэйэлээх бэйэлээхтик этэр: «Раз нет их, ничего не поделаешь». Балаҕан иһиттэн тахсаллар, Дьаакыбылап кулуба кини хаана холлор, Малаанай Ньукулай үрдүгэр түһэр. «Эн көрүмүнэ куоттардаҥ, сип-сибилигин аттарда ыҥырда уонна кинилэри эккирэтиэх». Хамначчыт уол хордоох тойону хоруйбутун кэннэ туруо баара дуо, сыгынньахтаабыт аттарын уонна кулуба тойон бэйэтэ миинэр атын ыҥырдыы ыстанар. Аттар ыҥыырданалларын көһүтэн турдахтарына хамначчыттар олорор балаҕаннарыттан чөмөөт эмэн сүүрэн тоспоруйан кэлэр. Кини тойонун аах диэки кыараҕас баайа хараҕынан көрүтэлии-көрүтэлии «Сылгыһыт үөлэрдээх ханна барбыттарын Һөдүөччүйэ эмээхсин билэр үһү» диэн тыллыыр. Дьаакыбылап кулубалаах бука бары эмиэ хамначчыттар олорор балаҕаннарыгар һууллан киирэллэр. Икки хараҕа суох Һөдүөччүйэ эмээхсин оһох кэннигэр чэй иһэ олорор эбит. Эмээхсин, сылгыһыттаах ханна бардылар? Дьаакыбылап ыйытар. Һөдүөччүйэ эмээхсин ыйан биэрээри гыммыт курдук хатан хаалбыт бакыр тарбахтардаах илиитин иннин диэки уунар. Ырыых ыраах барбыттара. Ол ыраах ханна барбыттарай? Куораттаабыттара. Ньүдьү балай барбыттара төһө өр буолла? Ээ, барбыттара ыраатта киэһэ барбыттара. Бэҕэһээ киэһэ аһаат аттаммыттара. Кини Итини барытын Дьаакыбылаптаах эккирэтээри гыммыттарын истэн этэр. Биллэн турар, бэҕэһээ киэһэ барбыт дьону хаһан ситээри билигин кэлэн эккирэтэ сылдьыахтарай. Тохсус. Сүөдэрдээх Маайа бу биир эрэ күн устата да буоллар, сэмэлиир, мөҥөр, тойоно-хотуна суох көҥүл босхо сылдьар үөрүүтүн билэллэр. Кинилэр ыкса киэһэ Киллэм дэриэбинэтигэр тиийэллэр, аччыктаабатахтара буоллар түүн кэлбитигэр утуйар хаххалаахтара буоллар, кинилэр тоҕо ыалга киирэн биһигини үлэҕэ ылыҥ диэн көрдөһөр, бүгүҥҥү күнү устата билбит көҥүллэрин атыылыыр этилэр. Ол эрээри ханна барыахтарай, аатын ааттаан кэлбит Лэгиэнтэй атыыһыттаахтарыгар кэлэн олбуор иһигэр киирэллэр. Дьиэлээх тойон Лэгиэнтэй атыыһыт дьиэтин кирилиэһигэр сөрүүкүү тахсан олорор эбит. Маайа урут хаһан да көрбөтөх киһитэ буолан Лэгиэнтэй атыыһыты одуулаһа көрө иһэр. Лэгиэнтэй атыыһыт икки чанчыктара маҥхайбыт, тор курдук хоччохой хойуу хара бытыктаах, кыырт хараҕын курдук төгүрүгүнэн дьиэрэличчи көрбүт аҕамсыйа барбыт киһи саха киһитэ эбит. Лэгиэнтэй атыыһыт бэйэтэ улахан баайа суох, отучча эрэ сүөһүлээх, түөрт уонча аттаах. Кини сайынын дьиэтин биир аҥарыгар лааппы аһан атыыһыттыыр, кыһынын сүөһү атыылаһан олору өлөртөөн эттэрин маачаҕа киллэрэн туттарар. Маайа Лэгиэнтэй атыыһыттан куттаммыт курдук олбуор аанын аттыгар туран хаалар. Сүөдэр эмиэ кута-сүрэ тостон, нэһиилэ хааман бакыҥнаан дьиэлээх тойон иннигэр тиийэн тохтуур. Кини илдьирийбит кыл бэргэһэтин устан тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу этэр: «Дорообо». Лэгэнтэй атыыһыт үрдүк хоруобуйалаах дьиэтин түннүктэрэ ыстаабынан быыһыгар төрөөбүт хараҥаччылар Сүөдэрдээҕи атыҥыраабыт курдук «чыр-р» диэһи-дэһэ халлааны хайа суруйан ааһаллар. Мин Сүөдэрбин ээ, диир Сүөдэр дьиэлээх тойон кини эҕэрдэтигэр тугу да хардарбатаҕыттан кыбыстыбыт куолаһынан. Лэгиэнтэй атыыһыт Сүөдэр буол ээ, онно мин туох кыһалҕалаахпыный диэбиттии көрүтэлиир. Маайа тулуйан турбат, кини күнү быһа хааман атаҕа ыалдьар, сылайбыта, аччыктаабыта да бэрт. Ол да буоллар кини кыһыйан абаран Сүөдэрин ыҥырар. Сүөдээр, атын сиргэ барыах. Туох хоруктаах сылдьар дьонноргутуй? диэн Лэгэнтэй атыыһыт дьэ онно ыйытар. Үлэ-хамнас кэпсэтиэ этибит, диир Сүөдэр аат эрэ харата. Кини манна кэлэригэр Лэгэнтэй атыыһыт миигин олбуорун иһигэр киирэрбин аҕай кытта билиэ дии саныы испитэ. Онто ити баар, атыыһыта кинини билиэн да истиэн да баҕарбат быһыылаах. Үлэ? М-м-м, үлэ. Ол мин үлэни түҥэтэ олорор сурахпын истэн кэллигит дуо? Билигин миэхэ хамначчыт наадата суох, Лэгиэнтэй атыыһыт кирилиэһиттэн туран дьиэтигэр киирээри үөһэ аттан барар. Сүөдэр хараҕа хараҥара түһэр. Кинилэр билигин кимнээххэ баран бу түүн утуйаллар, тугу аһаан хоноллор. Сүөдэр ыксыыр, миигин умнан кэбиһэн ити курдук эттэҕэ дии санаан ботугуруур. Мин били Дьаакыбылап кулубаттан күрээн кэлэн эһиэхэ олоро сылдьыбытым сылдьыбыт Сүөдэрбин. Туох да диэбитинэн Лэгиэнтэй атыыһыт аанын тутааҕын ыһыктан кэбиһэр уонна эргиллэ түһэр. Сүөдэрбин диигин дуо? Сүөдэрбин! Лэгиэнтэй атыыһыт аллараа сүүрэн түһэр, Сүөдэри икки акымалыттан ылан эргитэ тутар мичээрдиир. Улаатан хаалбыккын дии, суолга көрсөн. Охсон да аастаргын букатын билиэ суох эбиппин. Таҥара баарына билиэ суох эбиппин. Атыыһыт аны олбуор аанын аттыгар турар Маайаны таба көрөр. Ити кими? Мин кэргэним. Һээ, буоллаҕа ол дии, биһигиттэн эдэр, кыра уол барбытыҥ, билигин кэргэннээх ыал киһи кэллиҥ. Хантан мин ону билиэмий? Лэгиэнтэй хараҕын Маайаттан араарбат. Кини бу дьахтары көрөн туран, таҥастааҕа-хаптааҕа буоллар бэрт кыраһыабай дьахтар эбит барахсан, эдэрин ньии дии саныыр. Оттон Маайа билбэт киһитэ кинини дьон атыылаһаары гыммыт сүөһүлэрин көрөллөрүн, билгэлииллэрин курдук көрө-истэ турарыттан хаатын килбигийэн сирэйин кистии туттар. Кэргэҥҥин хантан ыллыҥ? Атыыһыт сымнаабыт куолаһынан ыйытар. Бүлүүттэн. Бүлүүттэн диигин дуу? Бүлүүлэри билэбин. Кинилэри Маачаҕа үгүстүк көрөөччүбүн, көрсөөччүбүн. Бэртээхэй диэн дьоннор. Үчүгэй кэргэннэммиккин. Үлэ-хамнас суоҕа диэн кэлиэ дуу, чэйиҥ, дьиэҕэ киириэҕиҥ. Лэгиэнтэй атыыһыт Сүөдэрдээх Маайаны холорук тыал курдук сөрөөн дьиэ иһигэр киллэрэр. Маайаҕа бу атыыһыт маҥнай олус тоҥкуруун курдук көстүбүтэ, оттон билигин кини Дьаакыбылап кулубаҕа букатын холобура суох эйэҕэс киһи буолан оҕуста. «Эмээхсиэн, кэлэн көр эрэ, кимнээх кэллилэр?» Ойоҕос хос аана аһыллар, ииммит-хаппыт эттээх, кыракый оҕус уҥуохтаах, кубархай хааннаах хахха эмээхсинэ киирэн кэлэр, кини саҥата суох Маайалаах Сүөдэри көрүтэлиир. «Билбэккин дуо? Бу били Сүөдэр уол, бачча киһи буолан тыыллан-хабыллан турбут. Оттон бу кини кэргэнэ үһү», Лэгиэнтэй атыыһыт кэргэнигэр кэпсиир. Эмээхсин сирэйэ сырдаан кэлэр мичээрдиир. Кырдьык, билиэ суох эбиппин ээ. Маайа бу дьиэлээх дьахтар саҥатын хайдах эрэ сөбүлүү иһиттэ. Түргэнник аста-үөллэ бэлэмнэт, оҕолор ыраах сиртэн аччыктаан кэлбиттэрэ буолуо, дьиэлээх тойон дьаһайда. Дьиэлээх хотун саҥата суох уҥа хоско киирэр, сотору соҕус остуолга иһит-хомуос тэрийэр тыас иһиллэр. Сүөдэрдээх Маайа аччыктара өссө ордук биллэр, аһыахтарын баҕарбыттарын өссө ордук күүһүрэр. Лэгиэнтэй атыыһыт кинилэри олоппоско олордуталыыр, Кини кырдьык даҕаны үөрбүтэ-көппүтэ сүрдээх. Хайдах кини үөрбэттээх буолуой, билигин кини атыыта-аһырыыта уруккута буолбатах, кэҥээн элбээн турар. Ону барытын бэйэтэ оһоҕотоон сылдьан тэрийэр, оҥорор кыаҕа суох. Сүөдэр уолу кини кыра эрдэҕиттэн билэр буолан олус эрэнэр. Оттон Сүөдэр кэргэнэ Маайа манна эмиэ улахан наадалаах үлэһит буолуохтаах. Дьиэлээх эмээхсин сотору-сотору ыалдьар, арыт букатын тэллэххэ суорҕаҥҥа үҥкүрүйэн хаалар. Онон кинилэргэ үчүгэй үлэһит дьахтар бэркэ диэн наада буолан олорор кэмэ. Баччааҥҥа диэри Дьаакыбылаптаахха олордуо? Кинилэргэ. Тоҕо онтон кэллиҥ? Хатаспатыгыт дуо? Ээ, хос иһэ уу чуумпу буолар Лэгэнтэй атыыһыт тугу эрэ этээри гыммыт курдук ытыы баҕайытык көрүтэлээн кэбиһэ олорор. Сүөдээр, Дьаакыбылап били эйигин тутан илдьэ барыаҕыттан ыла манна сылдьыбат, өстөнөр быһыылаах. Маайа хаатар эрэ сылдьыбатын дии саныыр, дьиэлээх эмээхсин уҥа хостон тахсан ыҥырар. Чэйиҥ, киирэн аһааҥ. Сүөдэрдээх Маайа Лэгиэнтэй атыыһыты батыһан уҥа хоско киирэллэр, дуобат ойуулаах күөх килийээҥки ыскаатардаах уһун остуолга чааскылар тураллар, остуол ортотугар үрүҥ дуйдаах ньолбоһо бордуонньукка сылабаар оргуйа турар. Улахан тэриэлкэни өрөһөлүү үрүҥ булка ууруллубут, миискэни дуу, дириҥ истээх тириэккэни дуу маарынныыр иһиккэ сиикэй арыы толору туруоруллубут, дьиэлээх тойон остуолга тардыллыбыт аһы көрүтэлээн баран тылынан таҥалайын чамырҕатар уонна кэргэнин диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ эмээхсиэн били аһы тоҕо остуолга туруорбатыҥ дьиэлээх дьахтар турбакка олорон хос ойоҕос аанын диэки эргиллэр уонна обургу оҕустук хаҥарар Балбаара биир иһиттэ уонна халбаһыыта кырбаан киллэр эрэ утаакы оһоҕос буолан баран ойоҕос аан аһыллар симмит курдук этиргэн бэйэлээх эдэркээн баҕайы саха кыыһа биир иһит арыгыны уонна биир тэриэккэҕэ кырбаммыт халбаһыыны киллэрэн остуолга уурар Лэгиэнтэй атыыһыт үс үрүүмкэни толорор Маайа иннигэр турар үрүүмкэ таһынан барыах курдук бычалыйар, дьиэлээх тойон ону көрөн аатын ким диэний Маайаттан ыйытар. Маайа. Дьиэлээх эмээхсин мичээрдии-мичээрдии сылабаар тумсун аннынан Маайаны одуулуур. Маайа сирэйэ тиийэ түһэр, икки имэ тэтэрэр. Маайа үрүүмкэн толорутун курдук толору дьоллоох буолсугун, Чэйиҥ, көрсүспүт үөрүүбүтүгэр Лэгиэнтэй атыыһыт үрүүмкэлээх арыгытын көтөҕөр. Күнү быһа тугу да аһаабатах дьон арыылаах буулканы, сыалаах халбаһыыны тотуохтарыгар диэри иһиллэр, аҕыйах үрүүмкэ арыгыттан мэйиилэрэ эргийэн ылар. Аһаан бүтэллэр, таһырдьа тахсаллар, күн арҕаа мыраан кэтэҕэр киирэн халгын хөрүүдүйбүт. Куйаас буолан дьиэбит киһини тулутуох буолбат, итиитэ бэрт. Кэлиҥ манна олорон сүрүүкүөҕүҥ, олбуор иһигэр үүммүт көп, күөх окко олорон Лэгиэнтэй атыыһыт Сүөдэрдээх Маайаны ыҥырар. Оҕолоор, төһө өр буолуохпут дии саныыгытый? Кэпсэтииттэн биллиэ, диир Сүөдэр. Биһиги төһө баҕарар кэмҥэ кэпсэтэр кыахтаахпыт. Халлаан чыычааҕын курдук ханна баҕарар барар тохтуур босхо дьоннорбут. Маайа кэргэнэ Үөдэр эмиэ чобуо баҕайытык кэпсэтэн барбытыттан үөрэ истэр. Үчүгэй, кэпсэтэн кэбиһиэҕин. Биир сыллааҕы хамнаскытын төһө диир дьон буолаҕытый? Үөдэр бачча ааһан ситиэр диэри Дьаакыбылап кулубаттан биир кэлтэгэй кэппиэккэни хамнас диэн аахсан ылбатаҕа. Били бэрт өрдөөҕүтэ манна кэлэн олороругар кини эмиэ хамнас аахсыбатаҕа, айаҕар аһаталлара, сыгынньах эрэ сылдьыбатын диэн таҥыннараллара, хамнас диэн онон бүтэрэ. Билигин кинилэр иккиэлэр, ыал буолуохтарын баҕараллар, бачча дьоҥҥо ханнык эмэ да буоллар таҥас наада, харчылаах буолуохха эмиэ баҕа элбэх, ону кинилэр хамнастарыгар эрэ ааҕыстахтарына булар дьоннор. Сүөдэр санаарҕыыр, кини Лэгиэнтэй атыыһыт ыйытыытыгар туох да диэн хоруйдуон, хамнастарын бачча диэн этиэн булбат, тугу да этиэн булумна чэрдээх ытыстарын көрө имэрийэ олорор, кини өҥө туттара диэн бу икки илиитэ эрэ. Кини бу икки илиитин үлэтин төһө да диэн сыаналыан бэйэтэ да билбэт. Урут кимтэн хамнас ылан ону билээхтиэ баарай? Маайа урут аҕата дьону кытта хамнас кэпсэтэрин истэр буолара, ону өйдөөн Сүөдэригэр көмө буолаары, аһылыкпыт уонна таҥаспыт таһынан биир ынаҕы биэрдэргит сөбүлэһиэ этибит диир. Лэгиэнтэй атыыһыт Маайа этиитин хайда эрэ сүөргүлээбит курдук истэр. Кини эр дьон кэпсэтэллэригэр дьахтар булкуһарын абааһы көрөр, ханнык эрэ сытыы тыллаах хотун кэлбитэ дии саныыр. Ол да буоллар кини Маайа этиитин сэҥээрбит курдук туттар. Аскыт-таҥаскыт таһына биир ынах диигит дуу? Ол ынаххыт хастаах ынах буолуохтааҕый? Буос буолуохтаах дуу, кытараҕа ордук дуу? Ынаххытын билигин арааран ылаҕыт дуу, кэпсэппит кэмҥит туоллаҕына дуу? Маайа улахан санааҕа түһэр. Кырдьыга үлэлии-хамныы иликтэриттэн ынаҕы билигин ылабыт дииллэрэ эмиэ да табыллыбат курдук. Ынаҕы билигин ыллахтарына аны ол сүөһүлэрин кыһын хантан ылбыт отторунан аһатыахтарай? Оттон ынахтарын билигин анаппакка эрэ аны хаас тиийэн биирдэ ылар буоллахтарына хайдах дьүһүннээх сүөһүнү ылыҥ дииллэрэ эмиэ биллибэт. Итини өйүгэр ыараҥнатан көрөн баран Маайа этэр: «Ынаҕы билигин көрдөрөргүт буоллар дии саныыбыт, оттон ылыытын чааһын аны хаас, сыл туоллаҕына ылыллыа. Ол ынахпыт буос, туҥуй буоллар үчүгэй этэ. Биһиги дьолбутугар эрдэ төрөөтөҕүнэ үүтүн, арыытын туһаныа этибит». Дьиэ ааныгар тахсан иһиллээн турар эмээхситтэн Лэгэнтэй атыыһыт ыйытар: «Харытыан аа, оччо ыарахана суох буолбат дуо? Ким билэр мин тугу билээхтиэхпиний?» Харытыан эмээхсин кэргэнин кэпсэтиитигэр хаһан да орооспот үгэстээх буолан өскүөрүтүн хардарар. Лэгиэнтэй атыыһыт Маайаны ыйан хайан көрөрдүү көрүтэлиир, бэрт өйдөөх дьахтар быһыылаах, тыла-өһө олохтоох, ол эрээри мин угаайыбар киирэн эрээхтиигин дии саныыр. Ыараханын ыарахан соҕус да буоллар, эдэр дьонтон эмиэ тугун түһэрсэ сатаатахпытый, сөбүлэһэбин. Ынах бу кэлэр кыһыҥҥы айаҕын эйигиттэн көрдөөбөппүн, онтон анараа өттүн кэпсэтиитэ туспа буолуоҕа, ол курдук өйдөөн кэбиһин. Сүөдэр, сөбүлэһэр инибит? Маайа кэргэниттэн ыйытар. Сөп ини. Лэгиэнтэй атыыһыт аны Маайа көрөрүн-истэрин одуулаһар. Эбэтэр бэрт өр ыалларга хамначчытынан сылдьыбыт элбэхтик кэпсэппит дьахтар быһыылаах, эбэтэр илэчиискэ бэрдэ дии саныыр. Мыраан үрдүгэр кэҕэ этэн чоргуйар, дьиэ иннинээҕи далга ынах ыҥыранар, ньирэй маҥырыыр, Балбаара кыыс икки ыаҕастаах ынахтары ыы тахсар. Икки ыаҕастаах ынахтары ыы тахсар. Хотуок, кэл эрэ манна, Лэгиэнтэй атыыһыт хамначчыт кыыһы ыҥыран ылар. Бу дьоҥҥо туҥуй бургунастары көрдөр. Маайа хаҥата суох туран Балбаараны батыһар, дал иһигэр уонча туҥуй бургунастар кэбинэн сыытаахтыы сыҥаахтара оонньоҥнуу сыталлар. Маайа бу бургустар бургунастартан сүүһүгэр үрүҥ туоһахталаах хара бургунаһы сөбүлүү көрөр. Аата ким диэний? Туоһахта. Туоһахта, туоһахта дии-дии Маайа тарбаҕын эймэҥнэтэр, бургунаска чугаһыыр. Бургунас кэбинэрин тохтотор, кулгаахтарын чөрөҥнөтөр, хап-хара инчэҕэй муннунан салгыны эҕэрийэн сыбырҕатар. Маайа кэлэн туоһахтаны сүүһүттэн имэрийэр. Балбаара кыыс өр оҕус көрөн туран баран «Эһиги хамнаска кэпсэттигит дуу?» диэн ыйытар кэпсэтэн «Ээ, кыыс тугу эрэ этээри уоһун чорботон иһэн, Лэгиэнтэй атыыһыт Сүөдэрдиин киирэн иһэллэрин көрөн ах барар. Маайа уһун кыһыны быһа Дьаакыбылаптаах хотонноругар сүөһүлэри кытта булкуһан тахсыбыт буолан, ынах муоһуттан хараҕыттан майгытын билэ үөрэммитэ, уҥуоҕуттан тириитин тириитэ чарааһыттан халыҥыттан үүттээҕин үүтэ суоҕун эмиэ быһаарар этэ. Ол имэриттэрэ сытар туҥуй бургунас майгытынан сымнаҕас уонна үүттээх буолсу. «Хайа, ынаххын талан ыллыҥ дуу?» Лэгэнтэй атыыһыт Маайаттан ыйытар. «Бу туоһахтаны». Лэгэнтэй атыыһыт ону көрөн «Ээ, тугу да билбэт оҕочоос сордообут, булан-булан талан ылбыт да сүөһүтүн уҥуоҕунан үгүс бургунастартан кыраларын ылаахтаабыт» дии саныыр. Сотору оҕус дьиэҕэ киирэллэр Лэгэнтэй атыыһыт Маайалаах Сүөдэр оҥороллоругар биир туспа кыракый хоһу олороллоругар биир кыракый туспа хоһу аныыр. Хуолтан һылайбыт дьон ороннорун оҥостон сыталлар да, уулара кэлбэт. Ынахтарын ыан бүтэн Балбаара кыыс киирэр, кинини кытта Лэгиэнтэй атыыһыт тугу эрэ кэпсэтэн ботугуруур. Кыыс ытыыр хаҥата иһиллэр. Киирии-тахсыы, кэлии-барыы хойдор, Маайа быһыытан өйдөөтөҕүнэ хамначчыт кыыстарын үүрэр быһыылаахтар. Сүөдээр, бу ыалбыт кыыстарын үүрэн эрэллэр быһыылаах, итини билбиппит буоллар, манна үлэҕэ киирэргэ кэпсэтиэ суох этибит. Сүөдэр тугу да саҥарбат, хамначчыт кыыс эрэйдээх олорбут, үлэлээбит сириттэн үүрүллэрэ ыараханын, кыһалҕалааҕын кини үчүгэйдик өйдүүр. Аны сөбүлэппэккэ үүрүллэрбит буолуо. Мин билэр ыалым, тоҕо үүрдэхтэрэй? Туох ханнык майгылаах ыалга түбэстибит буолла? Хотуммут Харытыана саҥата-иҥэтэ суох, көнө майгылаах эмээхсин отто тойоммут Лөгөнтөй киириилээх-тахсыылаах киһи. Кини киһини көрдөрөн туран албынныыр, ону хата билиминэ да хаалаҕын. Уруккута оннук киһи этэ, хайдах да буолбутун иһин Дьаакыбылаптаахха олорбуппут курдук буолуо уһуга. Айыы тойон таҥара оннук эрэ буоллар. Сотору соҕус Сүөдэр утуйан муннун тыаһа хаһыҥырыан хаһыҥыраан барар, Маайа уута букатын кэлбэт, кини өйүттэн хайдах эрэ манна олоробут диэн санаа арахпат. Ол курдук ытан Маайа устунан ухарыйан, утуйан барар. Кини түһээн, төрөөбүт төгүрүк алааһыгар тиийэр. Кини сибэкки хомуйа-хомуйа оонньуу сылдьар эбит. Күн халлаан оройуттан чэмэличчи тыган турар. Онтон арҕаа диэкиттэн хара былыт өрүкүйэн тахсар. Күнү хаххалаан саба халыйар, этиҥ этэр. Маайа дьиэтигэр төннүөх санаалаах да Холорук кэлэн сөрөөн кинини тыа маһын үрдүнэн мас сыыһын курдук көтүтэн илдьэ бара турар. Кини дьонун аах дьиэлэрин үрдүнэн көтөн ааһан иһэн көрбүтэ ийэтэ ытыы-ытыы икки илиитин киниэхэ ууммутун сырсан иһэр уонна Маайа «һуу» диэбитинэн уһуктан кэлэр. Маайа эмиэ өр утуйбакка сытар. Кини санаатыттан дьоно ийэтэ арахпат, ийэлээх аҕатыттан төрөөбүт дьиэтиттэн арахпыта төгүрүк сыла туолара чугаһаата. Ийэм хордоох миигин сүтэрэн төһө эрэ ытаан-хоҥоон муҥнанара буолла дии диэн санаатыттан Маайа ытамньыйан ылар. Оо, кини ийэтин төрөөбүт сирин улаханнык да ахтыбыт, сотору-сотору үөһээ тыынан ылатталыыр, этэ умайар уута кэлбэт. Дьонум аах миигин сүтэрэн баран туох дии санаатылар буолла, өлбүтүнэн ааҕаллара буолуо эбээт, хайдах гынан кинилэргэ тыыннаахпын биллэриэмий, билигин кэлэн буолуох буолбутун кэннэ биллэрэн да диэн. Маайа уута кэлбэт, хотуна тугу үлэлиирин эппитэ буоллар кини туран үлэлээн барыа эбит, тугу соруйалларынан тугу оҥоруохтааҕын билбэт буолан сытар, ороммун атыҥыраан уум кэлбэт буоллаҕа дии саныыр. Ханна эрэ дьон оһуохайдыыр саҥалара иһиллэр, Маайа туран хоһун түннүгүн аһар, аһаҕас түннүгүнэн үҥкүү тойуга кутуллар. Дьоллоох сайын кэлбитин тоҥонохтон тутуһан туойан ыллаан тоһуйуоҕун, эһиэкэйдиир эһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай, үүттээх сүөгэй хамыырдаах араҥас арыы толонноох, көөнньүүлээх кымыс көлөһүннээх көрдөөх хайын кэлиитин көхтөөх оонньуунан көрсүөҕүн, эһиэкэйдиир эһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай. Үҥкүү тойугун кытта куоталаспыт курдук кэтэх мыраан тыатыгар кэҕэлэр этэн чоргуһаллара дуораһыйар. Лэгиэнтэй атыыһыт бу түүн эмиэ утуйбакка, кэҕэ этэрин, дэриэбинэ дьонун күлүүлэрин истэ сытар. Кини Сүөдэр кэлбититтэн улаханнык үөрэр. Сүөдэр курдук хоһуун, толорумтуо, итэҕэллээх киһини булара биллибэт этэ. Кини арай Сүөдэр кэргэнэ дьахтартан дьиксинэ соҕус саныыр. Ол эрээри кини угаайытыгар киирэн биэрээхтээтилэр, хамнастарын харчынан аахсан ылар дьон эбиттэрэ буоллар, киниэхэ улахан охсуулаах буолуо этэ. Ону ити сүөһүнү ылар буоллулар, ол үчүгэй. Эһиилгиттэн ыла сүөһүлэрин айаҕын иһин киниэхэ босхо хамначчыт буолаахтыахтара. Лэгиэнтэй атыыһыт итини барытын эргитэ санаан, саныы сүүйүүлээхтик кэпсэппититтэн үөрэ сытар. Төрдүс баһа. Бастакы. Лэгиэнтэй атыыһыт Дьаакыбылап кулубаттан букатын туспа майгылаах быһыылаах киһи, кини киэҥ сиринэн дэлэйдик сылдьар, онно-манна бэрт үгүс билсэр дьоннордоох, атастардаах. Лэгиэнтэй атыыһыт дьон хаһан туохха наадыйарын өтө билэн олорон кинилэр кыһалҕалаах кэмнэригэр кэлэн харчыта суоҕу харчынан иэһээн, таҥаһынан быстыбыты таҥаһынан салҕаан, аһа суох буолбукка ас бэрсэн абырыыр үгэстээх. Ол дьоннор сордоохтор маннык үтүөнү оҥотторон баран кини тылыттан тахсыахтара баара дуо, кини тугу этэрин быһа гымматтар, кини тугу көрдүүрүн барытын биэрэллэр. Чугастааҕы ыаллара Лэгиэнтэй атыыһыты сахалыы улахан өйдөөх киһи диэн ааттыыллар. Кырдьык, кини эргиэнин бэйэтин туһугар бэрт өйдөөхтүк, сатабыллаахтык тэрийэр. Кини кыһын устата Маачаҕа, Мухтуйаҕа, урут Бодойбоҕо тиийэ эти арыыны тиэйтэрэр, атыылыыр. Ол тухары биир да бэйэтин ынаҕын өлөрөн атыылаабат, биир да муунта бэйэтин арыытын тиэйбэт. Итини барытын атын дьонтон хомуйан тиэйэр, атыылыыр. Кини кэлэр өттүгэр тугунан үчүгэйдик туһаныан, барыстаныан бэрт үчүгэйдик билэр. Ол барыстаах буолуо диэбитин эрдэттэн бэрт чэпчэкитик сыанаҕа хомуйан бэлэмнээн кэбиһэр үгэстээх. Кини саас хаар хараара илигинэ хутаан охтоллоро буолбут сүөһүлэри буор босхо хомуйар, кини онуоха анаан эрдэттэн от бэлэмнээн олорооччу. Сүүһүнэн сүөһүнү ый аҥарын курдук үчүгэй отунан аһатар уонна күөх сирэмҥэ таһаартыыр. Ол сүөһүлэрэ сайын устата уойаллар, тотоллор, ото суох быстан олорон сутаан охтоору гыммыт сүөһүлэрин атыылаабыт дьон ол сүөһүлэрин күһүн бэйэлэрэ да көрөн билбэттэр. Арыыны Лэгэнтэй атыыһыт эмиэ сатабыллаахтык атыылаһар. Күһүн арыы сыаната ыарыыр, сорох кыһыҥҥыга хаһаанар, сорох куоракка киллэрэн атыылыыр. Куораттан атыыһыттар тахсан эмиэ хомуйаллар. Лэгэнтэй атыыһыт итини барытын бэрт үчүгэйдик билэр. Кини арыыны сайын үүт үгэнигэр арыыны ким да ылбат, атыыласпат кэмигэр хото хомуйар үгэстээх. Ол хомуйбут арыытын үчүгэй булууска ууран баран кыһын Маачаҕа, Ботойбоҕо киллэрэн ылбыт сыанатыттан үс-түөрт төгүлүнэн үрдүк сыанаҕа атыылыыр. Маҥнайгы сайыннарыгар Сүөдэр от оттуур, Маайа дьиэни көрөр. Кинилэри Лэгиэнтэй атыыһыт киһилии таҥыннарар, бэйэтин остуолугар олордон бииргэ аһатар, күһүн сыарҕа суола турарын кытта Сүөдэри уонча атынан Маачаҕа эт киллэртэрэ ыытар. Бу эт сайын устата быстаран олорбут көмүс үлэһиттэригэр олус ыараханнык атыыланар. Ити кэнниттэн Сүөдэр кыһыны быһа аанньахтаан Маачаҕа таһаҕас таһыахтаах, Лэгиэнтэй атыыһыт этин арыытын антах Сараапап атыыһыкка илдьэн туттарыахтаах. Маайа Сүөдэр айаҥҥа барбытын кэннэ улаханнык тулаайахсыйар. Онуоха эбии ыарахан буолар, кыһын уһун түүн устата хоһугар утуйбакка сытан дьонун ахтар, кэргэнин Сүөдэри төһө эрэ тоҥон-хатан эрээхтиирэ буолла дии саныыр. Халлаан тымныыта улааттаҕына Сүөдэрим тоҥон эрдэҕэ диэн куттанар. Дьаакыбылаптаах үлэлэригэр холоотоххо Маайа билиҥҥи үлэтэ олус чэпчэки, ыраас, кыһын устата Лэгиэнтэй атыыһыт дьиэтигэр ахсааннаахтык хонно. Онон Маайа хотунунаан Харытыаналыын иккиэйэҕин олорон туох оччо түбүктээх үлэлээх буолуохтара баарай, оһохторугар уот оттор, дьиэни иһиппийэр, нэдиэлэҕэ биирдэ дьиэ муостатын һууйар. Ол да буоллар кини тоҕо эрэ Дьаакыбылап хамначчыттара олорор туруорбах балаҕаннарын субу-субу ахтан кэлэр. Сөдүөччүйэ эмээхсин сордоох хайдах эрэ олороохтуур буолла диэн санаалар сотору-сотору өйүгэр киирэн түүн утуппат буолан бараллар. Билигин оһох таһыгар мустан олорон Сөдүөччүйэ эмээхсин сэһэнин, остуоруйатын истэн эрдэхтэрэ диэн кини арыт-арыт Дьаакыбылап хамначчыттарыгар ымсыырбыт курдук санаан кэлэр. Маайа арай биирдэ утуйа сытан иһин түгэҕэр туох эрэ хамсыырыттан уһуктан кэллэ. Туох хамсыырый? дии санаан өр соҕус тааман сытар. Онуоха мин баарбын диэбит курдук аргыый аҕай туох эрэ эмиэ хамсаан ылар. Оо, Маайа онно үөрдэҕин эриэхсит. Харсыныгар үлэтин барытын бэрийэн баран күнүс чэйдии олорон Маайа хотунугар оҕолоноору сылдьарын кэпсиир. Харытыана эмээхсин ону истэн баран хаста да хараҕын уутун былаатын уһугунан соттор. Маайа туох да диэн саныан булбат ол эрээри дьиэлээх хотун сөбүлээбэтэх быһыыта көстүбэт. Сотору соҕус Лэгиэнтэй Атыыһыт хантан эрэ эргинэн кэлбитигэр Харытыана хамначчыттара Маайа ыарахан сылдьарын кэпсиир. Ол аата үлэлээн туһалаабат хотун буоллаҕа дии. Дьэ хайдах гынабытый? Мин көмүс һымыыттарын тыыннаахтара буллар төһө эрэ дьоллоохпун диир этим дии диэн баран Харытыана ытамньыйан ылар. Биһиги да дьоллоох дьон буолан үп-ас өттүнэн дэлэйдик олордохпут дии. Лэгиэнтэй атыыһыт күннэтэ аайы харчытыгар харчы эбиллэрин эккирэтэрин, дьону албынныырын, кинилэр хабалаҕа киллэритиирин улахан дьолун курдук сананар сананарын этэр. Ээ, чэ мин оҕолорбун ханна да баай, баайтан ордоробун. Мантан ыла Харытыана кэргэнин кытта Маайа ыараханын туһунан кэпсэппэт буолбута. Кини оҕонньоро атын дьахтары булан биэрэбин диэн хаста да этэн көрбүтүн истэ да барбатаҕа. Маайа хаппын диэн олоруо баара дуо, Урут хайдах үлэлиирэй да ол курдук үлэлии сылдьар. Биирдэ кини дьиэ муостатын һууйа сырыттаҕына хотуна Харытыана киирэн этэр: «Маайа, аны дьиэ муостатын һууйума, мин атын да кыыһы булан һууйтарыам». «Суох-суох, мин һууйуом». Маайа, киһи дьоло оҕо, оҕото суох киһи, төһө да баайын иһин дьоло суох. Арай биирдэ олорон Маайа тойонноох хотунуттан аа-дьуо ыйытар: «Эһиги тоҕо оҕоҕут суоҕуй?» Лэгиэнтэй атыыһыт саҥата суох Маайа диэки көрбөхтүүр, сүр ыараханнык үөһэ тыынан ылар. Мин биһиги эмиэ иһин эһиги билигиҥҥи курдук дьадаҥы дьон этибит. Мин бэйэм Бороҕон улууһун киһитэбин. Ити кэргэним Суотту, эмиэ Бороҕон улууһа. Биһиги ас-таҥас кыһалҕалаанан куоракка киирбиппит. Онно ити билиҥҥи Микииппэрэп атыыһыт аҕатыгар Манньыаттаах оҕонньорго үлэҕэ кэпсэппиппит. Ол олордохпутуна кыыс оҕо төрөөбүтэ. Мин онно саныырым, ама миигиттэн ордук дьоллоох киһи бу дойду үрдүгэр баар үһүө диэн. Кырдьык, үчүгэйкээн диэн бэйэлээх оҕо этэ. Оччоҕо Манньыаттаах оҕонньор саҥа байан эрэрэ, кини обургу иҥсэтэ иҥсэтин кини обургу сүрэҕин бэлэһин көрүө этигит. Байар дьулууругар түүн утуйар диэни, күнүс олорор диэни билбэт этэ. Мин түүн кинилэр лааппыларыгар маныырым, күнүс лааппыга таһаҕас таһаарым, үгэрим, көтөҕөрүм. Биһиги кини үлэһиттэрэ олорор дьиэлэрин аан хоһугар олорорбут. Харытыана дьиэни көрөр, һууйар, хотор, оһоҕу оттор этэ. Бу дьиэҕэ кэлээччи барааччы элбэҕэ. Хас түүнүн аайы арыгы да арыгы, хаарты да хаарты буолан тахсара. Хас түүн аайы айдаан охсуһуу. Биһиэхэ оҕобутун һуулуур таҥас диэн оччоҕо суоҕа. Онон бу дьиэҕэ олордохпутуна үс ыйдаах оҕобут тымныйан, эбиргэхтэтэн аҕыйах хонон хаалбыта. Онно миигиттэн ордук ордоох аан дойду үрдүгэр ким баар буолуон диэн дии санаахтыырым. Харытыана эмээхсин хараҕын уутун соттор. Ийэ сүрэҕэ билигин да хаанынан ытыыр быһыылаах. Маайа бу дьон сүрэхтэрин бааһын таарыйбытын кэмсинэ саныыр. Лэгиэнтэй атыыһыт хаҥата оҕолорбохтоон баран көхсүн этитэр уонна оргууй аҕай кэпсээнин салгыыр. Ол оҕобут өлбүтүн кэннэ кэргэним иккистээн ыарахан буолбута. Биһиги маннайгы оҕобут Оҕобутун куорат абааһыта иһиэтэҕэ диэн иккис оҕобут төрүөн иннинэ тыаҕа Хуоттуга тахсыбыппыт. Онно уол оҕо төрөөбүтэ. Ньукулай диэн ааттаабыппыт. Оҕобут биэһин туолуор диэри тыаҕа олорбуппут. Биэһин туолар сааһыгар оҕобут биир киэһэ төбөм ыалдьар дии сыппыта. Түүнү быһа оҕобут этэ кутаа уотунан умайбыта. Биһи тугу да гыныахпытын булумуна ыксаан, иккис түүнүгэр ойууну аҕалан кыырдарбыппыт. Ол ойуун кыыра турдаҕына бу ийэтэ сордоох көтөҕөн олордоҕуна оҕобут тыына быстыбыта. Хос иһэ уу чуумпу, Харытыана эмээххин хараҕын уута остуолга таммалыыр, Лэгиэнтэй атыыһыт да улаханнык уйадыйан олорор быһыылаах, Маайа хараҕын уутун эмиэ кыаммат. Оҕо диэн төрөппүттэр сүрэхтэрин чопчута диэн тыл номоҕун өйдөөн кэлэр. Кини бу ыарахан буолуор диэри оҕо туһунан санаабат да этэ. Оттон билигин дьон оҕо туһунан кэпсэттэхтэринэ долгуйа истэр. Лэгиэнтэй атыыһыт хараҕын уутун туора соттон кэбиһэн баран эмиэ кэпсээнин салҕаан барар. Оҕобут өлөрүгэр Харытыана эмиэ ыарахан этэ. Оҕобутун таһаарар күммүтүгэр итэҕэс олбут өлбүт оҕону түһэрбитэ. Олох хатамматаҕына оннук наар аанньа буолан иһэр быһыылаах. Ол кэнниттэн бу кэргэним харааччы иирэн хаалбыта. Мин бэйэм да итирик киһи курдук иннибин-кэннибин билбэт буолан сылдьарым. Тугу да гыныахпын булумуна оҕом аһыытын арыгы аһыынан аһыытынан сууйа аһара сатыырым. Арыгы аргыһа хаарты, арыгылыыр буолан баран аны хаартыһыт буолбутум. Ол сылдьан биир түүн ааппын билбэт буола байарым, иккис түүнүгэр кэтэр да таҥаһа суох сыгынньаҕын хааларым. Хаарты диэн оннук. Маайа кэпсээнин атыҥҥа аралдьытаары ыйытар: «Оннук дьон, хайдах бу курдук хайдах бу курдук байбыккытый?» Лэгиэнтэй атыыһыт саҥата суох кини диэки кыырт хараҕын курдук төгүрүк хараҕынан көрөн дьэрэлитэн ылар. Харытыана эмээхсин остуол аттыттан туран бэйэтин хоһугар киирэн хаалар. Кини быһыыта хайдах байбыттарын туһунан кэпсээнин истиэн, хаатар дуу, кыбыстар дуу быһыылаах. Баай да диэн, оҕото суох буолбут кэннэ туох наадалаах баҕайы эбитэ буолла. Өллөхпүтүнэ ким ылан сиир-аһыыр, халлаан былытын курдук аны мээнэ ыһыллан хаалар дуу, Лэгиэнтэй атыыһыт Маайа диэки эмиэ көрөн төгүрүҥнэтэр. Хайдах байбыккытый диэн ыйытаҕын. Бу дойдуга киһи хара көлөһүнүн аһатаан байбат кэмэ кэлэн турар. Чэ кэпсиим. Арай биир түүн Төхтүр дьаамын ыалларыгар арыгылыы хаартылыы олордубут. Онно тайҕаттан Дьокуускайдаан иһэр биир саха киһитэ баара. Мин даҕаны кини даҕаны иэл-тиэл соҕус холуочук этибит. Эбии арыгылаабыппыт, онтон киһим уонча муунта кыһыл көмүс кутулла сылдьар мөһөөччүгүн ыстаанын иһиттэн хостоон таһааран баран «Маны һүүйэн ыл» диэбитэ. Һүүйэн да диэн булкуллан итирэн хаалбыт хордооҕу һүүйэн ылбытым. Лэгиэнтэй атыыһыт бу кэпсээниттэн улаханнык кыбыстыбыт курдук Маайа диэки көрүтэлиир. Кырдьыга кини маны бу Маайаҕа эрэ били өлбүт оҕолорун ахтыбытыттан уйадыйбычча кэпсээтэ. Итини барытын киниттэн уонна Харытыанаттан ураты ким да билбэт этэ. Лэгиэнтэй атыыһыт үөһэ тыынар. Тутан олорбут көмүс биилкэтин остуолга уурар уонна икки ытыһынан төбөтүн бобо тутан икки хараҕын быһа симэн бүк түһэн олорон бэрт өрдөөҕүтэ буолан ааспыт түүнүн өйдүүр. Кини иннигэр ааспыт күннэр, дьыллар туманнарын ортотуттан Төхтүр дьаамын ыалларын дьиэлэрэ көстөргө дылы. Бу түүн Ааныска эмээхсиннээх балаҕаннарыгар арыгылааһын буолар, арыгы кэнниттэн хаарты мэтэйдэнэр, Лэгиэнтэй сүүрбэччэ холкуобайдааҕынан остуоска баан тутар. Остуол үрдүгэр аҕыйах сыа чүмэчи имик-самык умайар. Ол сырдыгар Оонньуу олорор дьон сирэйдэрэ кып-кыһыл өҥнөнөн көстөр, дьиэ иһэ чаркааскай табах буруотунан унаарыйар. Бу түүн Лэгиэнтэй итиригэр тэптэрэн хаартытын көрдөрөн олорон көтүтэр, тиэрэ өттүгэр уурар этэ. Ону ким да өйдөөн көрбөт. Кини дьонун барытын сүүйтэлиир. Харчылара бараммыт дьон туораан биэрэллэр, хаҥаттан хаҥа дьон табах силиһин кырбыылларыттан быһаҕынан быһыта кэрдиллибит ортотун сылабаар турбатын уоттаах чоҕо түһэн дьөлүтэ иһиэтэлээбит остуолугар кэлэн олороллор. Кинилэр өр булбаттар, сүүттэрэ-сүүттэрэ тэйэн иһэллэр. Албыннаан сүүйэн ыла олорор харчытын Лэгиэнтэй тугун харыстыай, арыгы ыллартарар, ол курдук арыгылааһын быыһыгар хаарты оонньуута, хаарты оонньуутун быыһыгар арыгылааһын, итирэллэр-кутураллар. Дьон барыта итирэн охтубутун кэннэ көмүстээх тайҕаттан куоракка киирэн иһэр киһи кэлэн остуол аттыгар олорунар. «Хаартылыах!» диэн баран ол киһи күрдьүөттээбит оҕус курдук хараҕын муҥунан көрөн кэбиһэр. «Оох, оонньообоппун» диир Лэгиэнтэй хайдара дьулайан. Тайҕаттан сылдьар киһи Лэгиэнтэй уолугуттан харбаан ылан ороҥҥо тиэрэ баттыыр. «Оонньообот буоллаххына ыт курдук өлөрөн кэбиһиэм» Туохтааххыный, харчыгын барытын сүүйтэрбитиҥ буолбат дуо? Тайҕа киһитэ Лэгиэнтэй хабарҕатыттан илиитин ыһыктан кэбиһэр уонна кини аттыгар ороҥҥо олорор. Тугу да саҥарбакка эрэ ыстаанын тимэхтэрин төлөрүтэр. Өр соҕус ыстаанын иһин хаһыспахтаан баран добуоччу улахан мөһөөччү уһулбойутан таһааран Лэгиэнтэй сирэйин иннигэр ыараҥнатар. «Һүй, байыаҥ, ити барыта кыһыл көмүс. Лэгиэнтэй бу киһи көмүһүгэр ымсыыран хараҕа кэҥии түһэр, сиэбиттэн хаартытын ылбытын бэйэтэ да билиминэ хаалар, эмиэ имик-хамык чүмэчи уотугар иккиэ буолан хаартылаан бараллар. Хаҥата суох илиилэринэн уонна харахтарынан хабыыта биирдии мөһөөх көмүс 10 хабыыга барар диэн кэпсэтэн кэбиһэллэр. Лэгиэнтэй атыыһыт маҥнай утаа иккитэ барар. Бу киэһэни быһа оонньоон ылбыт харчытыттан мөһөөххө тиийбэт харчы хаалар, икки хараҕын быһа имэн баран быһа ыр, Кини икки хаартыны уурар, онтукалара иккиэн эрэ бардахтарына сүүйтэриэхтээх. Алын хаартыта сирэй баран тахсар, кини хаартытын көрбүтэ буола олорон барбыт хаартытын аллара түһэрэн кэбиһэр, иккис хаартыта хайа муҥун ылан тахсар. Баар хаартытын остуолу сырбатар. Итирик киһи кини албыннаабытын өйдөөбөт, иккис уурутугар үсүһүгэр эмиэ иккилии хаартыны ууран сүүйтэлиир. Киһитэ кини албынныырын букатын билбэт, өйдөөбөт, ол курдук Сарсыарданан тайҕатына сылдьар киһи көмүһүн сүүйэн ылар. Көмүһүн сүүйтэрбит киһи Лэгиэнтэйтэн биир иһит арыгыны арыгы атыыта харчыны көрдөөн ылан баран тиийиэх буолбут куоратыгар тиийбэккэ эрэ эмиэ көмүс көрдүү тайҕаҕа төннөр. Албыннаабатаххына сүүйбэккин дии саныыр Лэгиэнтэй. Онто ыла кини хаарты оонньуурун быраҕар, аны ол көмүһүн эргитэн харчы оҥорор уонна баайдар да албыннааһына суох байбаттар дии санаан аны эргинэн барар. Баччааҥҥа диэри кыра дьадаҥы киһи эрэйдэнэрин бэйэтэ билбит буолан, тыа киһитэ хаһан тугунан тутуурун, туохха кыһанарын барытын курдаттыы көрөн, ону туһанан бэркэ диэн барыстанар. Лэгиэнтэй атыыһыт хараҕын аһан көрбүтэ Маайа кини кэпсээнин ситэ истээри көһөтөн олорор. «Онтон ыла бу дьиэлэнэн уоттанан олордохпут ээ, бу баай кэриэтэ оҕолорум бааллара буоллаар» диэн иһэн Лэгиэнтэй атыыһыт ах баран хаалар. Билигин үчүгэйдик олорор буолбаккын дуо? Баай, баай, истиэххин баҕарар буоллаххына баай курдук куһаҕан суох быһыылаах. Биир холкубайын икки буоларыгар дьулуһаҕын, биир харчыны барыстанар иһин ийэлээх аҕаҕын атыылыах курдук буолаҕын. Кини эйигин сүгүн утутара, олордоро диэн кэлиэ баара дуо? Төһө байан иһэҕин да, оччонон өйгүн киниэхэ һүүйтэрэн былдьатан иһэҕин. Арыт саныыгын ээ, муспут үбүм баайым киммэр хаалыа диэн бу курдук дьулуһабыный диэн. Уонна онно тута биэс харчылаах барыс киириэх эрэ буоллаҕына, барбыккын атыыласпыккын эбэтэр атыылаабыккын билиминэ хаалаҕын. Маайа Лэгиэнтэй атыыһыт кэпсээнин төһө да болҕойон олорон иһиттэр, сатаан өйдөөбөт. Кини баай ыал кыыһа эрдэҕинэ баай хантан кэлэригэр хайдах хаҥыырыгар букатын да кыһаммат этэ. Эгэ билигин ыал хамначчыта буолан баран ону хантан билиэ баарай. Маайа төрөөбүтэ ый аҥара ааһыыта Лэгиэнтэй атыыһыт оҕону куоракка киллэрэн Предтеченскэй таҥара дьиэтигэр сүрэхтиир, кини сүрэхтээбит аҕа буолар. Хэмэн диэн ааты биэрэллэр. Сүрэхтээбит аҕата оҕоҕо анаан хас да кыракый ырбаахыны тиктэрэр, утуйар биһиги, тэллэҕин, хуорҕанын, һыттыгын барытын кини тэрийэр. Оннооҕор Сүөдэргэ оҕо аҕатыгар бэлэх диэн кыһыл хаһыл тыһа бэргэһэни, хара таба тыһа күрүмүнү уонна истээх ону ылан биэрэллэр. Оттон Маайаҕа оҕо ийэтигэр халлаан өҥүн курдук өҥнөөх холку ырбаахыны, хара хукуна оһону атыылаһаллар. Лэгиэнтэй атыыһыттаах, бэйэлэрэ оҕолоро суох буолан, Сүөдэрдээх оҕолоругар олус убаналлар. Оҕо тэллэҕин илитэн ытаан марылаатаҕына Лэгиэнтэй атыыһыт уонна Харытыана эмээххин буоланнар оҕону хайдах уоскутуохтарын, хаататыахтарын булбаттар. Сүөдэрдээх Маайа бу Лэгиэнтэй атыыһыттаахха иккис сылларыгар эмиэ үлэлиир буолаллар. Хайа ийэ сүрэҕэ үөрбэтэҕэ баарай Маайа сүрэҕэ күннэтэ аайы үөрүүнэн туолар. Кини санаата көтөҕүллэн, оҕотун утутаары киэһэ аайы биһигин хамсата-хамсата ыллыыр. Утуй, һынньан оҕоккоом, бигэн нуктаа биэбэкээм, устар күнү билбэккэ, үөрэ-көтө оонньообут үрүҥ көмүс сибэккиҥ, үүнэр күнү көһүтэн уһун түүҥҥэ утуйда. Ээ-ээ-ээ Бигэн нуктаа биэбэкээм, утуй һынньан оҕокоом, кэлэр хаҥа күннэргэ кэрэ чэгиэн кэскилиҥ, киһи-хара буоларгын кэрэлиирэ тыалардыын кэтэһээхтээн чуумпурда. Ээ-ээ-ээ, утуй һынньан оҕоккоом, бигэн нуктаа биэбэкээм. Хэмэнчик уол ийэтин ырыатыттан, биһиги хамсатарыттан мичээрдии сытан утуйан нухарыйан барар. Иккис. Лэгиэнтэй атыыһыттаах бэрт үгүс ыалдьыттаах, хоноһолоох ыал, ол да буоллар Маайа оҕотунаан Хэмэнчиктиин аҕалара айаҥҥа баран эмиэ тулаайахсыйан олороллор. Маайаны били Дьаакыбылап кулубалаах хотонноругар сылдьарын хаҕынааҕытын билэр киһи ол эрэ дьахтар бу сылдьар диэх буолбатах. Таҥаһа арааһа, уҥуоҕа көнөтө кыраһыабай, кыраһыабайа харахха чуо быраҕыллар. Арай биир киэһэ саһыл истээх, хара хокуноһонноох, турбут-олорбут ытыы быһыылаах, хаар тэгил орто уҥуохтаах, мэктиэтигэр килэбэчийэн көстөр хара баттахтаах эдэр соҕус саха киһитэ хоноһолоноллор. Бу хоноһо дьиэ иһигэр киирэн таҥаһын саҥа ыһыгынньахтанан эрдэҕинэ Лэгиэнтэй атыыһыт хапсабар Маайаны хоруйар: «Чэ, чэйдэ туруор, Уйбаан Хэмэнэбис тоҥон кииртэ буолуо» Таһырдьаттан киирбит киһи ытыгынан ытыйан эрэр курдук икки ытыһын сурдурҕаччы имэрийдэлии-имэрийдэлии мичээрдиир уонна сөҥ соҕус куолаһынан этэр: «Халлаан да тымныы, оччо тоҥуутун тоҥмотун буолан баран, итии чэйтэн киһи аккаастаныа суох». Маайа бу киһи киирдэ киирээт чэй туһунан саҥарбытын сүөргүлүү истэр. Ханнык эрэ хабарҕатынан тыыммыт, оройунан көрбүт киһи быһыылаах диэн санаа кини өйүгэр охсуллан ааһар. Дьэ, Уйбаан Иванович Үҥсүүҥ-харсыҥ дьыалата быйыл хайдаҕый? диэн Лэгиэнтэй атыыһыт ыйыппытын Маайа хос иһиттэн тахсан иһэн бэркэ дьиктиргии истэр. Бурдугуҥ, отуҥ хайдаҕый? диэбиккэ дылы үҥсүүҥ-харсыҥ буолан дии саныы-саныы сылабаары туруора барар. Маайа төрөөбүт сиригэр Бүлүүгэ Баскаакап диэн сааһын тухары дьон иннигэр үҥсүүнэн дьарыктанар киһи баара. Ол киһи атаҕастаммыты-баттаммыты көмүскэһэн үҥсэр идэлээҕэ, кини үҥсэргэ ылыммыт дьыалатын төрдүгэр тиэрдибэккэ эрэ хаалларбат этэ. Бу ыалдьыппыт баҕар оннук киһи буолаарай диэн санаа Маайа өйүгэр көтөн түһэр. Оччоҕо Дьаакыбылап кулубаны утары үҥсүһүннэрбит киһи. Ол эрээри кэбис ол баай ыал улуус кулубатын хардыытын хаһан ситэн кырдьыгы булаары. Маайа хос иһиттэн тахсыбытын кэннэ Уйбаан Хэмэнэбис Лэгиэнтэй атыыһыттан ыйытар: «Ити туох дьахтарый, хантан көһүннэ?» Ити биһиги дьиэбит үлэһитэ дьахтар. Уйбаан Иванович соһуйар дьиктиргиир. Итинник бэйэлээх үчүгэй дьүһүннээх барахсан буолан баран, тоҕо ыһыах хамначчыта буолбут муҥай? Ханнык баҕарар баай ыал уола үөрүүтүн кытта кэргэн ылыах кыыһа сылдьар дии. Лэгиэнтэй ыалдьытын диэки көрөн кэбиһэр. Туох диэн эттэххиний, бэйэтэ кэргэннээх оҕолоох дьахтар дии. Уйбаан Хэмэнэбис олобохтуу түһэн баран Лэгиэнтэй атыыһыттан ыйытар. Кэргэнэ ханнаный? Миэхэ үлэлиир. Билигин мин таһаҕаспын Аанньахтан Маачаҕа киллэрэн Хараапап атыыһыкка туттара сылдьар. Аны хаас биирдэ кэлиэҕэ. Ол киһи хантан көһүннэ? Кинини эн да өйдүүрүҥ буолуо. Били, биир кэмҥэ миигин кытта сылдьар эдэр уол чаан баара дии. Оттон доҕор, били, Дьаакыбылап кулубаттан күрээн кэлэн олоро сылдьыбыт. Ол-ол, былырыын сайын биир күн киэһэ кэргэннээх киирэн кэлбитэ, онтон ити биһиэхэ олороллор. оҕоломмуттара диэн Лэгиэнтэй атыыһыт Сүөдэрдээх Маайа тустарынан кэпсиир. Уйбаан Хэмиэнэбис Лэгиэнтэй атыыһыт кэпсээнин хаҥата суох истэн олорор. Кини бу дьахтар ыал хамначчытыгар эргэ тахсыбытын билигин да сатаан санаабат. Төрдө-ууһа биллэр дуу, ханна төрөөбүт үһүнүй? Лэгиэнтэй атыыһыт Маайа Бүлүүгэ эрэ төрөөбүтүн билэр, бу сыллар усталара кини хаста да дьахтар дьонун туһунан кэпсэтэн көрөөрү ыйыталаһан көрбүтэ да Маайа ол туһунан букатын кэпсээбэккэ, Кэпсэтиини атыҥҥа халбарытан кэбиһэрэ. Онон Маайа дьону кимнээхтэрин бэйэтэ да билбэт буолан Лэгиэнтэй атыыһыт ыалдьытыгар үгүһү кыайан кэпсээбэт. «Дьэ, дьикти эбит» диир Уйбаан Һэмэнэбис. Таҥара итинник үчүгэй нарын ньууру биэрбитин сатаан туһанымына, ыал хамначчытыгар да эргэ тахса турбута баар ээ. Атын омук кыыһа эбитэ буоллар кинээскэ дуу, графка дуу, баайа тыыһыкка дуу кэргэн тахсан, хаарыска холкоҕо уһугунан сылдьыа этэ. Лэгиэнтэй атыыһыт тугу да аһаабат. Кини эмиэ үөрэҕэ суох хараҥа киһи. Атын омуктарга хайдах буолалларын кини хантан билээхтии баарай. Сылабаар кыынньан Маайа ыалдьыты уонна дьиэлээх тойонун ыҥыртыыр, аһыы олорон соччо улахан кэпсэтии тахсыбат. Маайа дьон аһаан бүппүттэрин кэннэ остуолу һууйар-хотор, иһити-хомуоһу хомуйар. Лэгиэнтэй атыыһыт кэргэнигэр киирэр, Харытыына бу күннэргэ ыарытыйан сытар. Уйбаа Эһэнэбис Маайалыын хос иһигэр иккиэйэҕин эрэ хаалаллар. Мин эйигиттэн биир уолу ыйытаары гынабын, бука диэн өһүргэммэккэр көрдөһөбүн диир хоноһо. Маайа кини диэки соһуйбут курдук көрөр уонна тоҥуй соҕус куолаһынан хардары ыйытар: «Тугу кэпсэтээри гынаҕыный?» Уйбаан Хэмэнэбис кэпсэтээри гыммыт суола олуонатыттан тыла аанньа тахсымына кырдьык даҕаны халыҥ маарга оһоҕостук ыйытар: «Төрөөбүт сиргэр дьонуҥ аах бааллар дуо?» Маайа эмиэ дьиктиргээн кини диэки көрбөхтүүр. Маайа туох да диэн булбат, тоҕо миигиттэн ону ыйыталаһар киһиний дии саныы түһэр, кэпсэтимээри, өһүргүтээри, кыырбыт куолаһынан хардарар: «Бааллара буолуо, тыыннаах буоллахтарына, билбэппин». Уйбаан Хэминэбис өһүргэммэт, кини эбии лаппыйан ыйыталаһан барар: «Мин дьон иннигэр үҥсэр идэлээх киһибин, онон бэрт элбэх киһини билэбин, баҕар эн дьоҥҥун билэрим буолаарай, кинилэр ханна олохтоох дьонуй?» Билсэргин билсибэккин билбэтим, Бүлүү диэкилэр этэ. Маайа бу кэпсэтэ туран, «Аатыр оҕом да ытаабат ээ, бу киһиттэн куотуохпун» дии саныыр да хата, Хэмэнчик ытаабат. «Хайа Бүлүүлэрий?» «Орто Бүлүү». «Орто Бүлүү?» Уйбаан Иванович онно олохтоохтортон кимнээҕи билэн өйдүү сатыыр, суох кини онно олохтоохтортон кими да билбэт эбит. Арай биирдэ уһуукка сылдьан Капитонов кинээс нэһилиэгин ыаллара сүөһүлэрин мэччитэрин хайылык алаастарын күрүөлээн ылбытын туһунан үҥсүү баарын истибиттээҕэ. Ону өйдөөн кини Маайаттан ыйытар: «Мин соҕотох Капитонов эрэ кинээс туһунан истибитим, ол киһини билэр этиҥ дуо?» Маайа ама Капитонов кинээһи билбэттээх буолуо дуо? Кырдьык, кини дьонун аахха олордоҕуна оннук үҥсүү күөдьүйэ сылдьыбыта. Ол эрээри Маайа ол эрээри баай кинээһи дьадаҥы дьон эрэйдээхтэрэ хаһан кыайыахтара баарай? Арыылаах диэн нэһилиэк ыалын сайылык сирэ барыта Капитонов кинээс бас билэр ходуһата буолбута. «Билэбин, оннук кинээс баар», диир Маайа. «Эн дьонуҥ аах ааттара кимнээҕий?» Харатаайаптар. «Кимнээх даа?» диэн Уйбаан Хэминэбис соһуйа түһэр. Кини Каратаев диэн ааты урут истибит аата этэ, ол гынан баран Орто Бүлүү Каратаев улуус кулубата сурахтааҕа, оттон бу дьахтар ол Каратаевтарга туох да сыһыана суох буолуохтаах. Кини ыал хамначчытын кэргэнэ бэйэтэ ыал хамначчыта дии саныыр. Маайа бу, бу киһи кини аҕатын араспаанньатын истэн хоһуйбутун дьиктиргиир, ама мин дьоммун билэр киһи буолуо дуо? Кини Уйбаан Хэмнэбис соһуйбут хараҕын сирэйин көрбөхтөөн баран этэр: «Харатаайап Хэмэн Уйбаанабыс диэн киһи кыыһабын». «Суох, хайдах да оннук буолар сатаммат» дии саныыр Уйбаан Хэмэнэбис. Кини истэринэн Хэмэн Уйбаанабыс диэн Орто Бүлүү улууһун кулубатын ааттыыллара, баҕар, киһи биир ааттааҕын оҕото булаарай? Мин истэрбинэн Хэмэн Уйбаанабыс Харатаайап диэн ол улуус кулубатын ааттыырга дылы гыналлара дии. Эн дьонуҥ ол кулубалаахтан атын дьон буоллахтара дии. Уйбаан Эһэнэбис Маайа Харатаайап кулуба төрөппүт кыыһа буоларын истэн соһуйуу бөҕөнү соһуйар. «Хайдах? Кэргэниҥ ыал хамначчыта» диэн иһэн кини харбык курдук айаҕын атан баран турар. Итиннэ киһи соһуйара туох да суох. Кэргэним ыал хамначчыта буолтун кэннэ мин бэйэм эмиэ ыал хамначчыта буолбакка ханна барыамый диир Маайа. Итинтэн салгыы кини хайдах эргэ тахсыбытын, Дьаакыбылап кулуба Сүөдэри хайдах тэрийэн ыыппытын, киниэхэ хайдах ымыйа биэксэллэри биэрбитин барытын сиһилии кэпсиир. Уйбаан Хэбэнэбис маннык көстөн турар хара батталы хаһан да көрө да истэ да илик. Ама да Дьаакыбылап кулуба буолбутун иһин бу дьыалатыгар хайаан да түбэһиэх, һуукка тардыллыах тустаах. Билигин манна кэргэнэ Үөдэрэ баара буоллар, Маайалаах сүбэлэһиэ этилэр, кини соҕотоҕун итинник дьыаланы тэрийэриттэн олус куттанар, толлор. Маайа бу киэһэ Уйбаан Иванович кинилэр ааттарыттан Дьаакыбылап кулубаны кытта үҥсэригэр сөбүлэҥин биэрбэт. Маайа утуйа киирээри турдаҕына Уйбаан Иванович этэр: «Бу түүн барыта барытын үчүгэйдик ыараҥнатан көр, сөбүлэһэр буоллаххына мин баҕар харчыта соболоҥо да суох үҥсүө этим, оттон дьыаланы үһүйдэхпитинэ мин эрэйбин бэйэҕит саныаххыт, туох да тахсыбатаҕына хааллаҕа ол дии, киһи оччону эрэйдэнэр». Маайа тугу да саҥарбакка хоһун иһигэр киирэн хаалар, оҕото Хэмэнчик биһигин иһигэр утуйан муннун тыаһа бууһургуу сытар. Маайа төбөтүн сыттыгар уураат хайдах гынабын дии. Санааҕа түһэр, кини устунан ааспыт олоҕун ырытан барар, дьонуттан арахпыта үс төгүрүк сыл сыла туолара чугаһаан эрэр. Ол тухары кини дьоно аах хайдах олороллорун букатын истибэккэ да, билбэккэ да сылдьар. Ийэм эрэйдээх миигин сүтэрэн дии саныыр да, икки хараҕын уута тахсыбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалар. Ийэтин кини олус да ахтыбыт. Ийэ, ийэ диэн уоһун иһигэр ботугураамахтыыр. Маайа хараҕын быһа симэр, ол сытан төрөөбүт төгүрүк алааһын көрөргө дылы. Ийэтэ дьиэтин ааныгар тахсан туран, «Маайа, төнүн туох буруйдаах буолаҥҥын ыалга хамначчытына сылдьаҕын» диир курдук. Маайа өйүгэр ити санаа хаа-дьаа да буоллар син охсуллан ааһар этэ. Итинник санаатын кини кэргэнин Үөдэри таптыыра кыайара. Эгэрим Һүөдэрим төһө эрэ тоҥон, уһун суол хорун-муҥун көрөн эрэрэ буолла дии саныыр Маайа, «Һуох, мин Һүөдэрбин быраҕан ханна да барыам суоҕа. Билигин биһиги биир ынахтаахпыт, биир тыһаҕастаахпыт. Ынахпыт быйыл эмиэ буос, сотору төрүө. Оччоҕо үс сүөһүлэнэбит. Ханна эрэ манна балаҕан оҕото туттуохпут, туспа ыал буолуохпут». Маайа сайын ынах хомуйа сылдьан Киллэм дэриэбинэтин соҕуруу уһугар нэлэмэн күөл аттыгар үс муннуктуу киирбит үрдүк оҕус күөх хонууну көрөрө уонна «Оо, манна биһиги дьиэ оҕото туттан олорорбут буоллун даа» диэн олус баҕара саныыра. Бээрэ, ити туох үтүө санаалаах киһитэ дуу, туох куһаҕан санаалаах дьээбэ киһитэ дуу? Туохха кыһанан ыал хамначчыттарын иннигэр һуу-таанын тоҥсуйаары үҥсээри гынарый? Хамнас харчы көрдөөбөт буолтун кэннэ Ити кумааҕылар биһиэхэ да ыһыппыттарыттан туох туһа баарый? Оо, Һүөдэр, Һүөдэр ханна сылдьаҕыный, тоҕо миэхэ үһүбэ-ама буолбаккыный? Баҕар Дьаакыбылап обургу халыҥ анньыыта туолан ити киһи биһиги иннибитигэр үҥсээри гынара буолаарай? Маайа ити курдук эргитэ саныы сытан, утуйбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалар. Хонон тураллар, аһаан бүтэн иһэн Уйбаан Сэмэнэбис мичээрдии-мичээрдии Лэгиэнтэй атыыһыкка этэр: «Мин бөөлүүн букатын да утуйбатым диэххэ сөп». «Ороҥҥор табылымынна дуо?» Лэгиэнтэй атыыһыт соһуйа түһэр: «Һуох, оронум бэрт үчүгэй. Ити Маайа бэҕэһээ киэһэ миэхэ кэпсээбититтэн». Маайа сирэйэ кытар кытара түһэр. Кини ханна да барыах сирин булбакка, сирэйин сылабаар кэннигэр саһыарар. Лэгиэнтэй атыыһыт кинини сирэйин өҥөҥнүү-өҥөҥнүү көрөр улаханнык соһуйар. Оннук ол тугу кэпсээбитэ, биһиэхэ олорбута икки сыла буолуох буолла да тугу да кэпсии илик. Хоноһобутун ол тугу хоноһобутун ол тугу кэпсээн утуппатыҥ, Лэгиэнтэй атыыһыт Маайаттан ыйытар. Маайа килбигийэн сирэйэ кытарар. Мин тугу да кэпсээбэтэҕим, олоҕум туһунан ыйыппытыгар эппитим. Маайаны кыбыһыннарымаҥ, кини туох да куһаҕаны кэпсээбэтэҕэ. Дьаакыбылап кулуба албыҥҥа үктэннэрэн Орто Бүлүү Харатаайап кулуба. Тыый, доҕор, ол Хэмэн Харатаайап тугун албыннаппытый? Бу кини оҕото үһү эбээт, Уйбаан Сэмэнэбис Маайа диэки ыйар. Дьэ онно көрүөтүгүт, Лэгэнтэй атыыһыт сирэйэ хайдах кубулуйбутун, хайдах хараҕа тиэрбэс курдук эриллибитин, мэктиэтигэр кини сэҥийэтэ икки ыыраахтаах курдук буолар. Ама, ама ити кырдьык үһүө, Уйбаан Сэмэнэбис Маайа диэки көрөн кэбиһэр. Маайаттан бэйэтиттэн ыйыт. Лэгиэнтэй атыыһыт тугу да булан саҥарымына Маайа диэки көрүтэлиир, чыпчырыммахтыыр, хотой кыыл курдук тылын таҥалайыгар чаҥырҕаппахтыыр дьэ ол кэнниттэн ыйытар: «Маайа, ама дьэ ити хайдаҕый?» Маайа аҕата улуус кулубата Эмэн Харатаайап буоларыттан сааппыт курдук сирэйин кистии соҕус туттар: «Кырдьык, мин аҕам Харатаайап». Маайа ити эппит тыла остуолу тула олорор дьон санаатын кутаҕа үктэннэххэ, киһи атаҕын тула өттө от үмүөрүһэрин курдук үмүрү тардан ылар, дьиэ иһэ уу чуумпу буолар, арай истиэнэҕэ ыйаанан турар эргэрэн хаалбыт мастаах чаһы чып-чап чып-чап тыаһыыр эрэ иһиллэр. Өр соҕус саҥата суох олорбохтоон баран Лэгиэнтэй атыыһыт аргыый аҕай этэр: «Киһи эҥин-эҥини да истэр». Маайа аа-дьуо туран хоһун иһигэр киирэр. Кини ыттыгын анныттан Дьаакыбылап кулуба оҥорон биэрбит биэксэл кумааҕыларын таһаарар. Уйбаан Сэмэнэбис хара тордоох бэчээти кыҥастаһа-кыҥастаһа көрөр, бу чахчы Нам улууһун инородческай управатын гербовай бэчээтэ ууруллубут. Ол аата бу сымыйа биэксэллэргэ туох Этиллибитин барытын улуус кулубата туоһулаабыт, онон бу кумааҕыларынан Сүөдэр харчы иэстэһэр үҥсэр кыахтаах, оттон сымыйанан оҥоһуллубут биэксэллэр чахчы сымыйалара дакаастаннаҕына маны туоһулаабыт чахчы диэн бэчээти уурбут Нам улууһун кулубата хоруйга һуукка-сокуоҥҥа тардыллыахтаах. Һымыйа биэксэллэри көрө-көрө сөҕүү бөҕө буолар. Маайа ону истэн олорон саныыр: «Ээ, Лэгиэнтэй атыыһыт, эн Ол көмүстээх тайҕаттан иһэр үлэһит сордоохтон көмүһүн албыннаан һүүйбэтэҕин буоллар иһин биһи курдук сылдьыа этиҥ. Дьаакыбылап биир туспа албын оҥорор, эн биир туспа албын оҥороҕун. Хайаҕыт хайаҕытыттан ордугун ким да билбэт. Маайа, бу дьыаланы үҥсүү уһуолунан ыыттахха, киһи хайаан да һүүйэр, диир Уйбаан Сэмэнэбис. Оттон мин Сүөдэрим атын киһи, атыыһыт уола буола сылдьыбытыгар суукка түбэһиэ суоҕа дуо? Маайа куруутун куттанар санаатын ыйытар. Уйбаа Эһэнэбис уонна Лэгиэнтэй атыыһыт икки ынах бараллар. Кырдьыктааны Үһүөдэр эмиэ уһукка тардыллыан сөп. Мин куоракка биир сүбэлэтэр нууччалаахпын, итини барытын мин киниттэн сүбэлэтиэм диир Уйбаан Хэмэнэбис уонна Маайа көрдөрө биэрбит биэксэл кумааҕыларын суулаан сиэбигэр уктар. Үһүсүһэ. Уйбаан Хэмэнэбис били Маайа кумааҕыларын ылан барыаҕыттан ыла ууга бырахпыт таас курдук сүтэн хаалар. Һиллиэ тыал түһүөн иннинэ салгын иһиллээбит тинии иһийэрин курдук, туох да хура-хадьык иһиллибэт им-дьим буолар, Маайа бу күннэргэ туохтан кыбыстан кумааҕыларбын төттөрү ылбатаҕым буолуой диэн бэйэтин сэмэлэнэ саныыр. Маайа кэнникинэн тулуйумуна Лэгиэнтэй атыыһыттан ыйытар: «Били киһибит быыралыы сүтэн хаалла дии, ити туох буолта буолуой?» Ким билэр, кини урут да сыл баһыгар-атаҕар охсуллан ааһар идэлээҕэ, хаһан эмэ көстүө. Аны били ылбыт кумааҕыларын Дьаакыбылап кулубаҕа илдьэн биэрбитэ буолаарай Маайа дьиксинэн ыйытар. Кэбиис, туох диэн эттэххинэ аньыы даҕаны, Уйбаан Эһэбинэбис оннуга суох киһи. Маайа ити тыллартан хараҕа ырдыырга, тыына кэҥииргэ дылы буолан ылар, кини Лэгиэнтэй атыыһыт тылын эмиэ да итэҕэйэн, эмиэ да итэҕэйбэт. Баҕар баҕат байар баҕатыгар киһи дууһатыгар тиийэллэрин да кэрэйбэт буолбут дьон кырдьыктара диэн кырдьыктара да диэн дии саныыр арыт. Итинтэн ыла Маайа ыар санааҕа хам баттатан, саҥата, оонньуута өһүтэн кырдьаҕас эмээхсин курдук төбөтүн бүк туттан сылдьар буолар. Оо, көһүттэххэ күннэр-ыйдар барамматтара уһуннара үһүрүөн. Маайа икки киһини көһүтэн эрэй бөҕөнү көрөр, биллэн турар бастатан туран таптыыр кэргэнин доҕорун Үөдэри көһүтэр. Иккис көһүтэр киһитэ Уйбаан Сэмэнэбис. Ол күүтэр дьоно кэллэр-кэлбэттэр. Маайа утуйар уута уу буолбат, холкуйар, санаатын аралдьытар сирин булбат, киэҥ көхсүлээх бэйэтэ тулуйбат, ыксыыр. Күн уһаан, халлаан ырааһыран сырдаан барар, тэлгэһэ хаарын буор-һыыс быһыта сиэн, чалбахтар тахсыталыыллар, күнүһүн сылаас, киэһэтин сарсыардатын тымныы, дьыбардаах күннэр кэлэллэр. Ити аата сотору Үөдэр таһаҕас таһар суола алдьаныа, кини кэлиэ. Маайа кыахтаах булар күнү хас сарсыарда турдаҕын аайы өрө үтэйэн үөһэ күөрэтэн саас кэлиитин түргэтэтэн биэриэ этэ. Сааскы халлаан курдук кубулҕаттаах диэн өс хоһооно баар. Биир күн ириэриэх, суолу алдьатыах курдук буолан баран, иккис күнүгэр дьэбин уостан иккистээн кыһын аҕалан тыбыс-тымныынан тыынан кэбиһэр. Маайа маннык тымныы курус күннэргэ санаата ордук алдьанар, ол эрээри кэлэн иһэр аата кэлэн иһэр. Сылаас, сырдык күннэр үксээн, күн уота үрүҥ хаартан тэптэрэн киһи сирэйин харааччы иһиир. Ыарҕа ыллыгын уола өстүөкүлэ таас курдук кылбайар, маннык күннэргэ ыарҕа ыллыктара араас музыка тойугун түһэрэллэр. Оннооҕор Өлүөнэ өрүс устун айан суолунан иһэр киһи атын хаттыыр хаҥата сарсыардааҥҥы дьыбарга тэптэрэн, сүүс төгүл улаатан дуораһыйан, бырааҥҥа тиийэ тарҕанар. Һааскы дьыбардаах сарсыардаларга тоҥсоҕой тэҥкэ харыйатын хаппыт мутугун туора миинэн олорон торулаччы тоҥсуйара сүүһүнэн барабаан тыаһа буолан иһиллэр. Бу һааскы музыка киириитэ увертюрата. Бу кэнниттэн дьиҥнээх уордаах охсуһуу музыката Өлүөнэ өрүс уһун кыһын устата хам баттатан сыппыт халыҥ мууһун хайыта тэбэр музыката ньиргийэр. Ол музыкаҕа улуу күүс уһуктуута, дохсун этиҥ этиитэ, кэлэр кэскил тойуга иһиллэр. Суол алдьанара ыраах, Маайа хаста да таһырдьа тахсар да, соччото төһө үөһэ тахсар буолбутун көрөөрү күнү одуулаһар, Киллэм хонуутун хаара улам болоорон, сорох сирдэринэн харалдьыттар тахсан бараллар. Бу күннэргэ Маайа куруутун Үөдэр бүгүн кэлэрэ буолуо диэн саныыр, күүтэр, дьиэ иһигэр сылдьар буоллаҕына аантан хараҕа арахпат, оттон таһырдьа таҕыстар эрэ уолу кэтиир. Суох, Үөдэр биллибэт. Суол алдьанан барар, оннооҕор Лэгиэнтэй атыыһыт «Киһибит хойутаары, уһуолга былдьатаары гынна» диэн дьиксинэ быһыытыйар. Арай биир киэһэ Маайа оҕотун Хэмэнчик оруолун оҥоро турдаҕына олбуордарын иһигэр элбэх ыарҕалаах ат киирэр тыаһа курулаан иһиллэр. Үөдэр кэллэ дии санаан Маайа оҕотун Хэмэнчиги оронугар олордоот таһырдьа сүүрэн тахсар, кырдьык, Үөдэр кэлэн аттарын баайталыы турар эбит. Кини Маайаны көрөөт, «Хайа оҕобут?» диэн ыйытар. Эйигин күһүтүн утуйбакка оронугар олорор диэн сибигинэйбитинэн Маайа кэргэнин түөһүгэр хаба түһэр. Үөдэр сирэйин һааскы салгын сиэн хараарда охсубут, кини һырыытын бэрт үчүгэйдик сылдьан туох да өһүтүгэн-учоото суох таһаҕаһын барытын туттаран кэлбит, Лэгиэнтэй атыыһыкка бэрт үгүс барыс киирбит. Ол киэһэ Үөдэр үчүгэйдик сылдьан кэлбитин иһин диэн Лэгиэнтэй атыыһыт малааһын тэрийэр. Маайа ол малааһыны букатын сөбүлээбэтэр да, тойоно эппитин кэннэ тэҥнэһиэ баара дуо? Тэрийсибитинэн барар. Остуолга ас тардаллар, хас да бытыылка арыгы туруоруллар, сотору-сотору үрүүмкэлэр көтөҕүллэллэр. Лэгиэнтэй атыыһыт Сүөдэрдиин иккиэйэҕин биир бытыылка арыгыны кураанахтаан баран, иккис бытыылкаларыгар киирэллэр. Аһыылларын быыһыгар Сүөдэр Маачаҕа Сараапап атыыһыт кинини хайдах албыннаары гыммытын, онно хайдах туппутун кэпсиир. Көр эрэ, Араапап итиччэ баайыгар хараҕа туолбакка дьону ыйааһыныгар сүүйээри иккилии бууттаах киирэтин алын үүттэрин толору сүөһү хааҕынан сыбаан тоҥорбут. Көр эрэ, мин ону аанньаахха ыйаан көрбөтөҕүм буоллар балайтарыа эбиппин ээ. Оо, баай атыыһыт буолан баран сааппат тэһэлэйдээх буолар эбит. Сүөдээр, эн дьадаҥыгыттан куттаммат буол, баайтан куттанар буол дии-дии Лэгиэнтэй атыыһыт сөмүйэтин чочоҥнотор. Көр эрэ, эн эмиэ баайгын ээ, кыра дьону албынныыгын дуо, аа? Сүөдэр итирэн хаалан харса уоҕа киирэн олорон олорор буолан ыйытар. Мин Мин албынныахпын төһө да баҕарбатаҕым иһин, харчы ханыытын тарда, кэм тугу эмэни ылларбыт, албыны оҥорторбут буолар. Дьэ эн манныгы өйдөө, арай уолга биир мөһөөхтөөх кэтирииҥкэ сытар буоллун. Ону баай икки дьадаҥы икки тэбис-тэҥҥэ көрбүт буоллуннар, хайалара ылыар сөбүй? Дьадаҥы? Оо, хайа да уһуур дьадаҥыга биэриэ уоҕа. Этиэхтэрэ, эн хантан ылбыт бачча харчыгыный диэн. Кимиэхэ биэриэхтэрэй? Баайга. Тоҕо? Баай харчылаах, баҕар ол харчытыттан түһэрбит буолуон сөп диэн. Онон харчы куруутун ханыытын көрдүүр. Итирэн хаалан иһити курдук ону-маны кэпсэтэн лахсыһа олорон Лэгиэнтэй атыыһыт күлэн тэһэ барар. Үөдээр истэҕин дуо, эн бэйэҥ эмиэ атыыһыт уола буола сылдьыбыт эбиккин дии, дьээ бэтиэхэ Үөдэ иһирэйгэ сырбаттарбыт курдук курус гына түһэр, Маайа ханна да барыан булбат, били Уйбаан Хэмэнэбискэ кэпсээбитин кэмсинэ саныыр. Ханнык атыыһыт? Үөдэр тойонтон ыйытар. Оттон Дьаакыбылап кулуба атыыһыт уола диэн һымыйа биэксэли оҥорон биэрбитэ. Дьээ бэтиэхэ Хабырыллайап атыыһыт уола. Сүөдэр кэргэнин Маайа диэки итини хантан билбиттэрэй диэбиттии көрүтэлиир Маайа икки иҥин хаана буспут дьэдьэн курдук тэтэрэн баран тугу да саҥарбакка эрэ туран хоһун иһигэр киирэн хаалар. Лэгиэнтэй атыыһыт төһө да холуочугун иһин дьонун саатырдыбытын өйдүүр, кини сыарҕа сыҥааҕа чөҥөчөккө иҥнэн тохтуурун курдук тохтуу түһэр уонна ньымааттаһан барар. Ээ дьэ ити мин оонньуу кэриэтэ, өһүргэнимэ дуу, баҕар Уйбаан Хэмэнэбис ол дьыала үһүйдэҕинэ эһиги баай дьон буола түһүөххүт. Сүөгэр тугу да өйдөөбөт. Уйбаан Хэмэнэбис диэн кими ааттыылларын, туох үҥсүүтүн сүүйэллэрин букатын билбэт. Итини барытын Маайа бу түүн киниэхэ кэпсиир, ол кумааҕыларбытын ылбыт киһибит сүтэн хаалла дии, диэн Маайа улаханнык дьиксиммит быһыынан кэпсээнин түмүктүүр. Сүттэҕинэ сүтэ да сырыттын, хаһан эмэ биллиэ, Сүөдэр мичээрдиир. Маайа кэргэнэ мичээрдээбититтэн туохтааҕар да улаханнык үөрэр. Кинилэр дьоллоро диэн бэйэ-бэйэлэрин истиҥник, үчүгэйдик таптаһаллара. Ол эрэ. Уйбаан Хэмнэбис били Маайаттан ылбыт һымыйа биэксэл кумааҕыларын туппутунан Аркадий Романович Эховка көтөн түһэр. Кини Маайа тугу кэпсээбитин барытын кэпсээн биэрэр. Эхов маҥнай утаа Харатаайап кулуба аатын истэн хайдах эрэ чинэс гына түһэр уонна эмиэ хаҥата суох сөҥөн олорон истэр. Кыыс аата ким диэний? Уйбаан Хэмэнэбис кэпсээн бүтүүтүгэр Эхов ыйытар. Маайа? Мария. Ама били мин үөрэтэ сылдьыбыт кыыһым буолуо дуо? диэн Санаа Эхов өйүгэр сындыыс курдук түргэнник элэс гынан ааһат умуллан хаалар. Дьаакыбылап ньүдьү-балай батталлаах бэйэтин муҥур ыраахтааҕынан ааҕынар кулуба, онон кини итинник быһыытыйбытыгар киһи дьиктиргиэ ааһыах. Кинини ити оҥоһуутугар сууттатыахха сөп, оттон ол хамначчыт дьон билигин олорор ыаллара Лэгиэнтэй атыыһыт Саха сиригэр хаҥа үөскээн эрэр эргиэн капиталын биир холлоҥ представителэ. Кини эмискэ көрдөххө киһи үтүөтэ ханнык баҕарар үлэһитин кытта уруулуу да буоларын кэрэйиэ уһуоҕа. Ким кыһалҕалааҕы үбүлээччи, салҕааччы кини буолуо. Кини туһунан ким эмит куһаҕаны эттэҕинэ чугас ыаллара холуннараҕыт диэхтэрэ. Ол гынан баран кини Дьаакыбылаптааҕар угаайылаах илимнээх, уһун илиилээх, күүстээх дайбааннаах баай. Уйбаан Хэмэнэбис ким хайдаҕын-тугун дириҥник ырыта барааччыта суох. Кини аан бастаан дьыаланы кытта билсэр, ол кэнниттэн баай көрдөһөр буоллун, дьадаҥы үҥсэр буоллун, кыайыах буоллаҕына ол дьыаланы ылынан үҥсэн барар идэлээх. Үҥсэ сылдьан ол дьыалатыгар тартаран олус үлүһүйэр, уутугар-хаарыгар киирэр. Онтон дьыала быһаарыллан бүттэҕинэ, ээ ити дьүһүннээх дьыаланы ылынан үҥсэ сылдьыбыппыт эбиппит дуу диэн арыт бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэйэр. Бу дьыаланы ылыннахха киһи чахчы сүүйүө дуу, суох дуу? Ону ыйытабын. Мин ону сүбэлэтэ киирбитим диэн кини Эховтан быһаччы ыйытар. Киһи хайаан да кыайар дьыалата. Уйбаан Хэвенес бэркэ диэн үөрэ-көтө түһэр, кини субу уһукка барыах курдук ойон турар. Аркадий Романович миэхэ дьыалатын оҥорон биэриэҥ дуо? Итиэннэ арба Хабырыллайап атыыһыт уолабын диэн албыннанан бара сылдьыбыт хамначчыт Харатаайап кулуба кыыһын бэргэһэлээх эрэ уһукка эриллиэ суоҕа да бэргэһэлээх эрэ Аркадий Романович күлэр. Кини хотуругунан остуолу охсор. Кыыс эрэ буоларын быһыытынан биһиги кинини хокуоҥҥа түбэһиннэриэхпит суоҕа. Дьэ ити кэнниттэн Аркадий Романович Эхов үҥсүү дьыалатын оҥорон барар, кини сотору-сотору тохтоон Дьаакыбылап кулуба дьиикэй санаатын сөҕөн чыпчырынан кэбиһэр уонна хокуон халыҥ кинигэтин ылан арыйан тугу эрэ бэлиэтэнэн ылар. Харатаайап кыыһа улахан дьахтар дуо? Ээ, саха дьахтарыгар олус нарын, олус кыраһыабай дьахтар. Оттон эрэ хайдах киһиний? Уйбаан Һэмэнэбис эҥил баһын ыгдас гыннаран ылар, кини эр киһини өссө көрө илик. Аркадий Романович эмиэ өр соҕус суруйар, тугу эрэ дуумайдаан, хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамыталыыр, Харатаайап кулуба кыыһа этим диир дуу. Инньэ диир, ким билэр баара буолуо. Уйбаан Һэмэнэбис дьыалатын оҥорторон баран мировой судьуйа тойоҥҥо илдьэн туттарар. Судьуйа Уйбаан Һэмэнэбиһи көрөн баран мичик аллайар. Бу киһи сырыттаҕына кини хармаана хайаан да харчыланааччы. Ээ, Уйбаан Һэмэнэбис сылдьыбатаҕын да ыраатта, дьэ, туох эмэ саҥа дьыаланы булан киллэрдиҥ диэн баран, Судьуйа Уйбаан Һэмэнэбис биэрбит дьыалатын арыйан көрүтэлиир. Тохтоо, тохтоо, икки улуус кулубаларын иирсээннэрэ, хайалара эйигин үҥсээччинэн оҥордо? Итиннэ баар. Аа, тохтоо, Каратаев кулуба кыыһа Мария. Ыарахан соҕус дьыаланы киллэрбиккин. Уйбаан Һэмэнэбис саҥата суох ис сиэбиттэн 25-тээх күөхтүҥү өҥнөөх Александровканы таһааран остуол үрдүгэр уурар. Чэ, үчүгэй, хааллар, диэн баран Ходьуйа тойон харчыны ылан кистээн кэбиһэр. Уйбаан Һэмэнэбис аҕыйах хонон баран мировой Ходьуйаҕа кэнсэлээрийэтигэр киирэр да, Ходьуйа тойон дьыала көрө олорор кэмигэр түбэһэр. Кини остуол начаалынньыгыттан кэлэн ыйытар: «Власьевич, били мин киллэрбит дьыалам манна тиийдэ?» Ходьуйа остуолун начаалынньыга Власьевич диэн кырдьаҕас оҕонньор сахалыы да нууччалыы да бэркэ билэр куорат олохтоох нууччата кини былыр-былыргыттан Ходьуйаҕа суруксуттуур билигин остуол начаалынньыга дуоһунастаах бу дуоһунас төһө да үрдүк чиҥ буолбатаҕын иһин кини добуоччу үчүгэйдик олорор ким баҕарар билэрэ Власьевичка үстээҕи, биэстээҕи ытыһыгар уура иликкинэ хайа да бэйэлээх дьыала кино остуолуттан сыҕарыйбат диэн. Власьевич бу Уйбаан Һэмэнэбиһи бэркэ диэн билэр, соҕотох киниттэн үстүүнэн биэстиинэн үгүһү ылбыта буолуо. Ээ, Уйбаан, эн дьыалан ыраатан турар, оттон ханна оччо ырааппытын соболоҥо суох ким кэпсиэй? диэн баран Власьевич күлэр. Эн буолан баран хайыаххыный, манньата суох биир тылы этиэҥ баара буолуо дуо? Куһаҕаныттан эттэххэ, оннооҕор куобах тириитэ уҥунуоҕа суох имиллибэт. Уйбаан Һээнэбис ууммут үстээх кумааҕы харчытын остуол начаалынньыга ылан ыстаанын киэҥ сиэбигэр кистээн кэбиһэр. Эн дьыалаҥ Бүлүү уокуругун исправнигар ыытыллыбыта. Кини Каратаев кулубаттан чахчы маннык буолбута диэн сурук ылан ыыттаҕына көрүллүөхтээх. Власьевич атын дьыалалары бэрийбитинэн барар. Уйбаан Һэмэнэбис ыксыыр, Харатаайап кулуба кыыһа ханна барбытын, кими кытта олорорун билэрэ буоллар, баччааҥҥа диэри ылы-чып олоруо суох этэ. Ити аата дьыала ыраатар буккуллар буолбут. Власьевич өйдөөх, Харатаайап кулуба кыыһа өлбүтүн тыыннааҕын кими кытта олорорун билбэт буолан баран хайдах туоһулуон онно ыыппыккытый? Власьевич оҕонньор ачыкытын тааһын үрдүнэн көрүтэлээмэхтээн кэбиһэр. Мин ону тугу билиэхпиний? Мин дьыалам кыра. Ыыт диэбиттэрин ыыппытым. Хайыта тыытан уокка бырах диэбиттэрэ буоллар, уокка бырахпыт буолуом этэ. Сокуон хараҕа ол курдук этэр. Уйбаан Һэмэнэбис мировой судьуйа кэнсэлээрийэтиттэн санаата түһэн тахсар. Кини эмиэ сүбэлэһээччитигэр Аркадий Романович Эховка кэлэр уонна мировой судьуйа тойон кини дьыалатын ханна ыыппытын кэпсээн биэрэр. Эхов өр соҕус саҥата суох олорбохтуур, дьыала ырааппыт. Кыыс дьонуттан хоруга да суох, манна баар дьоннору ыҥыртаан ылан кинилэртэн ыйыталаһан тугун-ханныгын билэн баран, манна сууттуур кыахтара суох буолуо дуо? Уйбаан Иванович ыйытар. Хайдах оннук кыах суох буолуой? Баар. Ону Һудьуйа тойон ырааҕынан эргитэр, угаайытын элбээтиннэрэр быһыыта буоллаҕа дии. Кини онтон ночооттонуо суоҕа, барыстаныа. Һуукка дьыала төһө уһуннук сылдьар да, Һудьуйа тойон соччонон барыстанар. Уйбаан Һээнэбис киллэрбит дьыалата Бүлүү исправнигар ыытыллыбытыттан ыла уһун кыһын ааһар. Арай биирдэ Куорат уулуссаларын хаардара харааран эрдэхтэринэ Уйбаан Сэмэнэбис дьыалатын билсэ эмиэ мировой судьуйа кэнсэлээрийэтигэр киирэр. Власьевич оҕонньор кинини көрөөт, «Аа, Уйбаан көһө толоро түс» диэн баран Худьуйа тойон кабинетыгар киирэн хаалар. Сотору буолаат, Уйбаан Сэмэнэбиһи Худьуйа тойон кабинетыгар ыҥыраллар. Улахан остуол кэннигэр кыһыл көмүс дуйдаах, икки бастаах аарыма өксөкү көтөр, барыгытын хаба охсуом диэбиттии икки кынатын саратан, айахтарын ытан тордуохтаах уһуктаах кыһыл тылларын таһааран олорор сэксээлэтин утарытыгар судьуйа тойон дьоһумсуйан олорор. Кини Уйбаан Сэмэнэбиһи урут хаһан да көрө илик киһи курдук туттар, тыбыс-тымныынан көрүтэлиир. Уйбаан Сэмэнэбис дорооболоспутугар тугу да хардарбат, өр соҕус ол курдук иҥиэттэн оҥорбохтоон баран Худьуйа эмискэ күргүйдээн тоҕо барар. «Эйигин албын киһи эрэ буолуо дии санаабат этим, сирэйэ-хараҕа суох ымыйаччы эбиккин». Уйбаан Сэмэнэбис хаһан да истиэм диэбэтэх тылларын истэн, итии уунан саба ыстарбыт курдук эт-этэ барыта итийэ түһэр, көлөһүнэ хаккырыы тохтор. Худьуйа тойон, мин тугу да сымыйалаабаппын, сымыйалаабыппын өйдөөбөппүн ээ. Худьуйа саҥата суох остуолун дьааһыгыттан дьыаланы ылан иннигэр уурунар. Каратаев кулуба кыыһа Мария былыргы үйэҕэ өлбүт. Хаһааҥҥыттан эн өлбүт дьон иннигэр үҥсээччи буолбуккунуй? Өлбүт кыыс эйигин ханна көрсөн үҥүс диэн дьыалатын биэрбитэй? Хаһааҥҥыттан өлбүт дьон дууһалара бу орто дойду уһуутугар үҥсэр-харсар буолбуттарай? Мин үгүс сымыйааччылары көрсүбүтүм да эн курдук баламат сымыйааччыны көрө иликпин диэн баран Худьуйа тойон дьыаланы ыраах остуол аттытыгар сар гына быраҕан, «Бу дьыалаҕар бэйэҕин һууттуохха сөп. Дьоно билбэттэр. Харатаайап кыыһа билигин эринээн Киллэмҥэ Лэгиэнтэй атыыһыттаахха олороллор. Кыыс дьонуттан күрээн кэлбит» диэн Уйбаан Сэмэнэбис судьуйа тойонун өйдөтө сатыыр. «Тоҕо сирэйэ-хараҕа суох ымыйалыы тураҕыный? Аҕата кыыһа хаһан өлбүтүн, ханна көмүллэ сытарын кытта киһиэхэ суруйар. Кими итэҕэйиэххэ сөбүй, эйигин дуу, өлбүт оҕотун көммүт киһини дуу?» Уйбаан Сэмэнэбис туох да диэн булбат, Киллэмҥэ олорор дьахтар миэхэ сымыйалаабыта буолуо дуо, суох, хайдах да ымыйыы буолуон сатаммат. Худьуйа тойонуттан били ымыйанан оҥоһуллубут биэксэллэр Нам улууһун инородческай быраабатын гербовай бэчээтэ ууруллубут буолбат дуо? Ол эмиэ ымыйа дуу? Былыр үйэҕэ өлбүт дьахтары тыыннаах диэн кини аатыттан үҥсэ сылдьар дьон итэҕэлгэ туох, ити даҕаны биэксэллэри ким оҥорбута өссө биллибэт. Уйбаан Сэмэнэбис олус ыксыыр. Кини билэрэ, сатыыра эрэ һууттаһыы, онон аһаан, онон таҥнан, онон үптэнэн олорор киһи Худьуйа тойоҥҥо ити курдук итэҕэлин сүтэрэн баран, аны тугунан аһаан идэлэнэн киһи буоларый? Худьуйа киһитэ ыксаабытын көрөн аһынна дуу, урут куруутук бэрик ыларын өйдөөтө дуу быһыылаах, кини диэки көрүтэлээн баран этэр: «Аҕата тугу суруйарын бэйэҥ ылан көр» Уйбаан Сэмэнэбис дьыаланы ылан Орто Бүлүү кулубата Харатаайап мантан ыйытыыга, ыйытыыга тугу хардарбытын ылан ааҕар уонна балаҕан үрдэ барыта кини төбөтүгэр түһэн баттаабытын курдук хаатыттан төбөтүн ньүккүччү туттан аанын нэһиилэ булан хаҥата суох тахсан барар. Маайа кэргэнэ үчүгэйдик сылдьан кэлбититтэн, оҕото Сэмэнчик үнэн дьиэ иһин биир гына хастыырыттан, һааскы күн сырдыгыттан, сылааһыттан санаата көтөҕүллэн үөрэ-көтө сылдьар. Ол курдук олордоҕуна дьиэ иһигэр Уйбаан Сэмэнэбис көтөн түһэр, Маайа бачча тухары көһүппүт киһитэ кэлбититтэн эбии сэргэхсийэн кэлэр. Кини Уйбаан Сэмэнэбис дорооболоһуо, кэпсэтиэ дии санаан, саҥата суох көһүтэн көрөн баран, киһитэ тугу да саҥарбатаҕыттан дьиктиргээн ыйытар: «Уйбаан Сэмэнэбис кэпсээнин?» Кэпсээн. Кэпсэл диэн ханна барыай? Ыалдьыт киһи өс саҕа курдук хардарар. Маайа сирэйэ кытара түһэн баран уокка оҕустарбыт курдук ах баран хаалар. Уйбаан Сэмэнэбис саҥатын истэн Лэгиэнтэй атыыһыт түгэх хостон тахса «Хайа, бу хайа диэки бардыҥ? Манна кэллим». «Аа, били үҥсүөм диэн ылбыт дьыалаҥ?» Лэгиэнтэй атыыһыт ыалдьыта кини диэки куһаҕан баҕайытык көрбүтүттэн тохтуу түһэн. Уйбаан Сэмэнэбис тугу да саҥарбат, Маайа саҥата суох чэй оргута тахсар, хос иһигэр Лэгиэнтэй атыыһыт Уйбаан Сэмэнэбистиин иккиэйэҕин хаалаллар. Ыалдьыт аан диэки көрө-көрө бэрт улахан суолталааҕы кистээн кэпсээн эрэрдии сибигинэйэр: «Ити дьахтар биһиэхэ кэпсээбитэ барыта ымыйа. Харатаайап кулуба соҕотох Маайа диэн кыыстааҕа өлбүтэ, дьиэм аттыгар уҥуоҕа көмүллэ сытар диэн суруйбут суругун бүгүн аахтым. Ити кэпсээнтэн Лэгиэнтэй атыыһыт бэрт улаханнык соһуйар. Сотору соҕус Маайа остуолга чэй туруоран дьонун ыҥыртыыр, киниттэн куттаммыт дуу, дьиктиргээбит дуу курдук көрө-көрө ыалдьыттаах тойон аһыы киирэллэр. Туох буоллахтарай диэн Маайа таайа саныыр да, туох да диэн булбат. Кини чэй кута олорон, «Били миигиттэн ылбыт кумааҕыларгын ханна тиэртиҥ?» диэн ыйытар. Уйбаан Сэмэнэбис Лэгиэнтэй атыыһыттыын сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиһэллэр. Уйбаан Сэмэнэбис көхсүн этитэн күөмэйин оҥостон баран аа-дьуо алҕас ылыммыт эбиппин. Хайдах? Хайдах диэн, эн дьыалаҕын ылынан улахан саакка киирдим. Маайа туох да диэн ханна да барыан булбат, Лэгиэнтэй атыыһыт киниттэн хараҕын араабат, хас хамсааһынын барытын кэтээн көрө олорор. «Эн Харатаайап кулуба кыыһа буолбатах эбиккин», диир Уйбаан Иванович. «Хайдах ити курдук сирэйэ-хараҕа суох һымыйалыыгын, миигин акаарыны итэҕэппитиҥ иһин хууту итэҕэтэр кыаҕын суох». Маайа хос иһиттэн куотан тахсан бараары хаста да өҥдөҥөтөлөөн көрүтэлээн баран, куоттахпына ити этэрэ барыта кырдьык курдук көстүө диэн туттунар. Баччааҥҥа диэри кинилэртэн төрөөбүтүм дии саныырым. Хайыахтарай баай дьон ыал хамначчыта буолбут кыыстарын билиниэхтэрэ дуо? Уйбаан Сэмэнэбис Маайа этэрин бэркэ диэн сөҥөн олорон истэр. Кини эмиэ бу дьахтар этиитин итэҕэйэр. Харатаайап кулуба кыыһым өлбүтэ диэн суруйбут. Маайа сирэйэ кубарыйа түһэр. Кыыһым өлбүтэ диэн. Ботугураат кини остуолга төбөтүн ууран ытаан барар. Миигин өлбүтүнэн ааҕаллар. Оо, ийэм эрэйдээх төһө эрэ хараҕын уутун тоҕон эрдээхтигэ буолла. Маайа остуол аттыттан ойон туран ытыы-ытыы хоһугар барар. Уйбаан Хэмэнэбис өр соҕус саҥата суох олорбохтоон баран Лэгиэнтэй атыыһыкка сибигинэйэр: «Ама, итинник Дьааҥы кыылын курдук нарын бэйэлээх албынныыра буолуо дуо? Суох, кини албынныар сатаммат». Лэгиэнтэй атыыһыт үүн тиэрбэһин курдук төп-төгүрүгүнэн эриличчи көрүтэлээн кэбиһэр. Кини эмискэ сүтэн хаалбытын дьоно баҕар өллөҕө дии да диэхтэрин сөп. Күтүктээх үс айыылаах, итини барытын биһиги Үөдэттэн бэйэтиттэн истиэхпит, кини сотору кэлэр буолуо. Намҥа тахсар суол төрдүнээҕи күөлгэ кус кэтиир дурданы тута барбыта. Сотору оҕус Сүөдэр кэлэр. Кинини Лэгиэнтэй атыыһыт Уйбаан Хэмиэнэбистиин тэлгэһэҕэ көрсөллөр. Сүөдэр Уйбаан Хэмэнэбиһи урут бу ыалга олорон көрөр этэ. Онон билсэр дьон быһыытынан көрсөллөр. Мин эйигиттэн биир уолу ыйытардаахпын, Уйбаан Сэмэнэбис Сүөдэр дьиэҕэ киирээри гыммытын тохтотор. Эн кэргэниҥ чахчы Харатаайап кулуба кыыһа дуо? Ыйыттаах баҕас тугун дьиктитэй олуонатай дии саныы-саныы Сүөдэр бэрт холку баҕайытык этэр. Харатаайап кулуба кыыһа, онно туох баарый? Суох-суох, туох да суох, дии-дии Уйбаан Сэмэнэбис тэйэ хаамар. Кини Лэгиэнтэй атыыһыттыын олбуор иһигэр иккиэ хаалан, бэрт өр тугу эрэ сибигинэһэн сүбэлэһэллэр. Төрдүһэ Маайалаах Сүөдэр быйыл хаас хамнастарын аахсан, сүөһүлэрин ылан, туспа ыал буолар баҕаларын Уйбаан Сэмэнэбис кэлэ сылдьар кэлэ сылдьан үрэйэн кэбиһэр. Маайа туспа ыал буоларыттан тоҕо эрэ куттанар курдук. Онон Лэгиэнтэй атыыһыттаах аны үһүс сылларыгар үлэлиир буолаллар. Лэгиэнтэй атыыһыт онтон үөрүүтэ-көтүүтэ улахан. Кини Сүөдэр курдук көнө, үчүгэй үлэһити кини баайын иһин уокка да ууга да киирэриттэн кэрэйбэт киһини хантан булуой? Оттон дьиэ үлэтигэр Маайаҕа тэҥнээх эмиэ ким кэлиэй? Сүөдэрдээх Маайа сайын барахсан кэлэн ааһа охсубутун үчүгэйдик өйдөөбөккө хаалаллар. Хайа хахха күһүн кэлэн, сыарҕа хаара түһэн кэбиһэр. Сүөдэр тойону Лэгиэнтэй атыыһыт таһаҕаһын Маачаҕа киллэрэ айаҥҥа барар, Маайа ыарыһах хотонун көрө, бүөбэйдии, Лэгиэнтэй атыыһыт хоноһолорун ыалдьыттарын аһата хаалар. Уйбаан Сэмэнэбис буоллаҕына хаар түһэрин муус тоҥон суол турарын кытта Харатаайап кулубаны сирэй көрсөн кэпсэтээри Орто Бүлүүгэ айанныыр. Кини хас да хонук устата айаннаан Орто Бүлүү улууһун булар, Хампа диэн улуус быраабата баар сиригэр киэһэлик соҕус тиийэр. Улуус быраабатыгар ким да суох эбит. Дьон кини киириэн иннигэр аҕай тарҕаспыт быһыылаахтар. Уйбаан Сэмэнэбис чугас хонор ыал көрдөһөөрү таһырдьа тахсар, бырааба чугаһыгар турар дьиэҕэ киирэр. Дьиэ иһэ борук-хорук, көмүлүөк оһох маһа умайан төлөннөнөр кэмэ ааһан кыһыл чоҕунан көрбүт, оһох аттыгар иттэ турар эмээххин ытыраары гыммыт курдук айаҕын аппатан, уһун саһархай аһыыларын көрдөрө-көрдөрө Уйбаан Сэмэнэбистэн ыйытар: «Бу хайа диэкиттэн сылдьар киһигиний Дьокуускайтан даа? Ыы, ырааппытын баҕаһын. Ол туох хоруктаах буолан бу дойду буоругар үктэннэй?» «Эһиги улуускутугар кулубаҕытыгар Сэмэн Харатаайапка наадалаах кэллим», диир Уйбаан Сэмэнэбис. Оо, ол эрэйдээх аардыҥҥыта дьиэтин диэки баран эрэрэ. Ол ыал олохторугар муор-туор буолбуттарын истибит истибит киһи сылдьар инигин, диэт эмээхсин үөһэ тыынан кэбиһэр. Ээ, оҕотох кыыс оҕолоохторо бэйэтэ даҕаны урут бу буорга үөскээбэтэх кэрэ, үчүгэй оҕо эмискэ Уйбаан Сэмэнэбис тыыммат да, чыпчылыйбат да бу эмээхсин туох диирин саҥата суох иһиллээн олорор, оһоххо оттуллубут кураанах мас умайан таһыргыырын иһигэр абааһы көрө саныыр. Өлөн хаалбыта, өлөн да диэн манна киһи уһуоҕун эттэххэ сүтэн хаалбыта. Ону биһиги кырдьаҕаспыт көрүүлэнэн моҥнон баран ууга барбыт диэбитэ. Дьэ онтон ыла сатамматар, сатамматар эрэ барыта наар аанньа буолан иһээччи, ээ би. Бу иһирэйэ ытыйбытыҥ баара, ынахтарбын киллэртиирбин харааччы умнан кэбиһэн баран олорор эбиппин буолбат дуо диэн эмээхсин кэпсээнин итэрбэккэ, эргэ оһонун кэтэн таһырдьа тахсан барар. Уйбаан Сэмэнэбис эмээхсин кэпсээнин ситэрбэтэҕиттэн кыһыйа саныыр, сотору уокка ууруллубут алтан чаанньык оргуйан халлыгырыыр ким да суоҕун көрөн Уйбаан Сэмэнэбис ол чаанньыгы тыаҕа тардар, өр буолан баран били таһырдьа сүөһүлэрин киллэртии барбыт эмээххин аны оһоҕун кэнниттэн хотонун иһиттэн тахсан кэлэр. Эмээхсин хонун устаат саал былаатын көхөҕө ыйаат, аны чэй кутар айдааныгар түһэр. Таһырдьаттан киирбит эрэ киһи киһини чэйдэтэр, итии киллэртэрэр уонна кинини кытта ону-маны кэпсэтэр саха ыалын абыычайа. Уйбаан Сэмэнэбис чэйдии олорон били эмээхсин иһитэрбэтэх кэпсээнин иһитэ истээри, «Дьэ, ол оҕолоро сүппүтүн кэннэ?» диэн ыйытар. «Ыы-ыы-ыы, киһи баччаҕа таһырдьа хараҥа буолтун кэннэ кэпсэппэт, саҥарбат үлүгэрэ кэлбитэ. Харатаайап кулубалаах кыыстара илэ сылдьар абааһы буолбута, үс аарыма ойуун кэрэх көтөҕөн үтэйэннэр билигин биллибэт. Дьэ оттон ыла Уйбаан Сэмэнэбис этэ тымныйан куйаҕата ытырбахтаан ылыталыыр. Ама Лэгиэнтэй атыыһыттаах олорор дьахтар илэ сылдьар дэриэтинньик буолуо дуо диэн санаа өйүгэр көтөн түһэр. Һымыйа буолуо ама дэриэтинньик киһи курдук эрдэнэн оҕо төрөппүт үһүө. Тииһэ уоҕа эмээхсин ол киэһээни быһа Харатаайап кулуба кыыһа Маайа хайдах абааһы булан сылдьыбытын тугу оҥорбутун кэпсиир. Эгэриэм, манна киһи уоҕар эттэххэ Сэмэн кулуба бэрт тордурҕас, дохсун майгылаах киһи этэ. Кини быһа-хото баттаабыта төһө да иһиллибэтэҕин иһин баттыгаһа суох баай диэн баар буолуо дуу. Мин оҕонньорум күн бүгүнүгэр диэри киниэхэ хас сайын аайы отун оттуур, кыһынын аайы маһын мастыыр да, киһи ыллым ээ диир гына илиитигэр тута хамнаһын аҕалбыта диэн һуу. Ити манна киһи уһуоҕар эттэххэ улахан эбэ диэн сири хордорбут аньыыларыгар оҕолорун эбэ иччитэ ылан барбыта. Көр эбэ иччитэ уу түһэригэр дьахтар буолан Бөчөөх оҕонньордооххо киирэн тахсыбыт этэ. Уйбаан Сэмэнэбис эмээхсин кэпсээнин маҥнай утаа олус сонургуур, онтон кэлин итэҕэйиминэ истиэн да сүрэҕэлдьиир. Эмээхсин кэпсээнин ис хоһооно барыта үөр, эбэ иччитэ, абааһы этэ. Эмээхсин Уйбаан Сэмэнэбис итэҕэйигэр итэҕэйбэтигэр кыһаллыбакка кэпсии дойҕохтуу олорор. Улахан эбэ хоруутун хаһалларыгар бэрт үгүс киһи хара көлөһүнү тохтубута, буорун хааһахха хаалаан, быанан соһон таһаараллара, оннук дириҥ хорууну хаспыттара. Көр, улахан сири тыытар, хорор бэрт аньыылаах буолааччы. Оо, Сэмэн Кулубалаах ол өлбүт кыыстарын олус да таптыыллара. Биир нуучча бэһиэччигин дьиэлэригэр олордон кыыстарыгар кыра эрдэҕинэ үөрэттэрэ сылдьыбыттара. Хата киһи куһаҕантан күлүө да кэлэрэ. Ол учууталлара кыыстарын таҥара да суох, абааһы да суох диэн үөрэппит үһү. Ону маннааҕы баачыка билэн ол бэһиэччиги киэр үүрдэрбит үһү. Ол аньыыларыгар кыыстара бэйэтигэр тиийинэн өлөн баран илэ барбыта. Киэһэ хараҥа буолбутун кэннэ эмээхсин икки уолаттара хантан эрэ ыраахтан от тиэйэн тоҥон-хатан кэлэллэр. Оҕолор кэлэрин оҕолоро кэлэрин кытта эмээхсин имньин барар. Бу түүн Уйбаан Сэмэнэбис букатын утуйбат. Кини Киллэмҥэ олорор дьахтар Маайабын диэн чахчы һымайалаабыт дии саныыр. Кини хайдах да Харатаайап кулуба кыыһа буолуон сатаммат курдуга. Оо, аан дойду үрдүнэн эҥин-эҥин да дьоннор бааллар ээ, сахалар кырдьыгы да этэр буолбут буолаллар эбит. Сүөһү эриэнэ таһыгар киһи эриэн иһигэр диэн, дии саныы-саныы Уйбаан Сэмэнэбис оронугар тула мөхсө сытар. Кини һымыйанан Харатаайап кулуба кыыһа буолан тугу туһанарый? Мин бу тугум кыһалҕатыгар туораттан кыбыллан хаакка киирэн муҥум буолуой? Уйбаан Сэмэнэбис сарсыарда чэйдээн баран Орто Бүлүү улууһун быраабатыгар кулубаны көрсө барар. Харатаайап кулуба быраабатыгар эрдэ кэлэр үгэстээх эбит. Уйбаан Сэмэнэбис хаҥардыы ону-маны кэпсэтэн, билсэн эрдэҕинэ аан аһыллар, модьуун сиэбит борооскутун курдук түүтэ түһэн лаҕыыр буолан хаалбыт арбаҕастаах, нэк бэргэһэлээх оҕонньор киирэр. Кини хаамар хаампат икки ардынан сыҕарыйан кулуба тойоҥҥо чугаһыыр. Күн баһылыктарыам, хайа мугун мин хордоох итинник атаҕастабылга баттабылга олоруохпунуй, Хапытыанап кинээс Бороҥ атыыр атыырын үөрэ, 40 чаһылгы биир от сыыстаахпын, күрүөтүн иҥнэри анньан баран киирэн иһиэн тэпсэн кэбиспит, дьэ бэйэҕит да тойонноо, биир ынахтаахпын тугунан аһатан дьыл таһаарабын. Кинээскин кытта кэпсэттиҥ дуо? Харатаайап кулуба ыйытар. Ээ, кинээс мин хордоох тылбын истиэ дуо, дьиэтиттэн үүрэн таһаарда, ол иһин бу кэллим ээ. Бырыһыанньата уруттан киллэр, көрүллүө. Бырыһыанньа да, ол мин хантан суруксуту булан суруттарабыный, арай баачыкаттан көрдөһүөх баҕайым дуу дии-дии оҕонньор тахсан барар. Миэхэ туох соруктаах буолан бачча ыраах сиртэн кэлбит киһигиний диэн Сэмэн Харатаайап Уйбаан Сэмэнэбистэн ыйытар. Уйбаан Сэмэнэбис хайдах кэпсэтиитин аҕалыан сатаан булбат, аһыыга ылларбыт оҕонньортон өлбүт оҕотун туһунан ыйыталаһыан хайдах эрэ толло саныыр. Мин кэлбит соругум диэн, быһатын эттэххэ, «Эн хас оҕолоох этигиний?» диэн кини олуонатык ыйытар. Сэмэн Харатаайап бу киһи көһүппэтэх суолун ыйыппытыттан улаханнык соһуйар, дьиктиргиир, мэктиэтигэр чинэрис гынан ылар. «Ол мин хас оҕолоохпор тоҕо кыһаммыт киһигиний?» бэрт суостаах баҕайытык туттан олорон кулуба хардары ыйытар. «Һуох, Уйбаан Сэмэнис бу киһиэхэ Киллэмҥэ олорор дьахтар туһунан кэпсээн биэрдэҕинэ сатаныыһы. Онон кини быһыта-орута да буоллар Киллэмҥэ олорор Маайа туһунан кэпсиир. Кэргэнин аатын ким диэтиҥ? Араспаанньата? Һуох, ымыйа. Быладьыымарап диэн араспаанньалаах киһини букатын истибэтэҕим. Ээ, Хабырыллайап атыыһыт уола. Оннук ааттаах киһи кырдьык сылдьыбыта, кэпсэппитэ, диэн Харатаайап кулуба Уйбаан Сэмэнэбис кэпсээнин сэргиэх курдук буолан иһэн эмискэ куолаһа тымныйа түһэр. Ити кэпсиир дьахтарым биһиги кыыспыт буолбатах, мин һуос соҕотох оҕолооҕум өлбүтэ, онтон ураты оҕобут суох. Сэмэн оҕонньор бу олорон былырыын кыһын кэлэ сылдьыбыт хоругу өйдүүр. Онно эмиэ итинник ааттаах сиргэ эн кыыһын олорор дуо диэн ыйыппыт этилэр. Ити аата ама маннааҕы кырдьаҕастар үтэйдибит диэн оҕо майыытын ол сиргэ тиэрдэн кэбиспиттэрэ буолуо дуо дии санаан оҕонньор олус куттанан кэлэр. Оннук эрэ буоллаҕына кыыстара кинилэри эмиэ булара манна эмиэ кэлэрэ буолуо. Итинник санаан Харатаайап Киллэмнээҕи дьахтар мин кыыһым буолбатах диэн кыккыраччы мэлдьэһэргэ быһаарынар. Уйбаан Сэмэнэбис оҕонньор тугу эмэ эбии хаҥарыа диэн көһүтэн көрөн баран, «Хайдах гыныахпытый? Өлбүт аата өлбүт» диир уонна тахсан барар. Бэһис. Сэмэн Харатаайап өр соҕус саҥата суох олорбохтуур. Кини мантан тахсан барбыт Уйбаан Сэмэнэбэһи төттөрү ыҥыран киллэрэн ол Харатаайап кулуба кыыһабын диир дьахтар туһунан үчүгэйдик иҥэн-тоҥон ыйыталаспатаҕын иһин бэйэтин сэмэлэнэ саныыр. Кини бу күн устата иирбит дуу, итирбит дуу курдук сылдьар. Быраабаҕа өр тулуйан олоруо суох буолан киэһээҥҥи киэһээҥҥигэ тиийбэккэ дьиэтигэр барар. Сэмэн оҕонньор дьиэтигэр да кэлэн олоруох да, туруох да сирин булбат, дьиэтин иһин биир гына төттөрү-таары хаамыталыыр. «Бу туох буоллуҥ, ыарыйдыҥ дуо?» кэргэнэ Ылдьаана дьиктиргээн ыйытар. Һоох, туох буолан ыарыйдамый, оҕонньор бэрт ыараханнык үөһээ тыынар ылар уонна улаханнык сылайбыт курдук хараҕын халтаһатын арыычча арыйан Ылдьаана диэки көрүтэлиир. Ылдьаана Маайа үтүөҕүттэн ыла быһа охсубут быһаҕаһа, хайа охсубут аҥаара эрэ ордон хаалбыт, мэктиэтигэр уҥуохтуун намтаабыт курдук буолбут. Ыас хара баттаҕын икки чанчыктара маҥхайан көстөр буолбуттар, икки хараҕын уоһун тулаларыгар бэрт элбэх мыччыстаҕас мустубут. Сэмэн оҕонньор бүгүн туох буолбутун кэргэнигэр Ылдьаанаҕа хайаан да кэпсээтэҕинэ сатаныыһы, оччоҕо эрэ уоскуйууһу. Кэл эрэ манна олор диэн кини Ылдьаананы ыҥырар. Тоҕо ыҥырдын туох баарый? Ылдьаана куттаммыт куолаһынан ыйытар. Оҕонньор дьиксиммит курдук дьиэ иһин тула көрбөхтүүр, хос аанын үчүгэйдик хабар. Ама эмиэ оҕобут үөрэ күөрэйдээх оҕобут үөрэ күөрэйдээх дуу дии саныы Ылдьаанаксыыр, көхсө кыырыыр, тыына кылгыыр, сүрэҕэ тырыта баран эрэ курдук аһыйталаан ылаталыыр. Биир дьикти уол баар буолла, Сэмэн сибигинэйэ былаастаан этэр. Оо, сорбут да баар буолар эбит, эмиэ оҕобут биһигини сүгүн олордумаары гыммыт муҥа буолуо дуо дии санаан Ылдьаана хараҕа хараҥара түһэр. Дууһабын эрэйдээмэ, туох баар буолла, эт Сэмэн оҕонньор Ылдьаана аттыгар кэлэн олорор уонна аргыый аҕай этэр: «Былырыын сааһыары кыһын сыарҕа уола алдьана илигинэ, чэ биир тылынан эттэххэ оҕобут Маайа туһунан ыйытык. Көрсөн кэпсэппит оҕо көстүбүт дуо?» диэн Ылдьаана тулуйумна быһа түһэн ыйытар. «Бэйэ тохтоо, ыйытык сурук кэлбитэ. Мин ону оҕобут өлбүтэ, онтон атын оҕобут суох диэн харда суруйан ыыппытым. Оҕобут өлөн баран үөр буолан биһигини була сылдьыбытын туһунан истэн ыйытык сурук хоруйдахтара: «Оо, хааппыт да баар буолар эбит» диэн саныыр Ылдьаана. Кини былаатын төбөтүн тииһигэр ытыран олорор, субу ытаан төлө барар барара чугаһаабыт быһыылаах. Сэмэн оҕонньор кэргэнин уоскутаары көрдөһөр икки мөҥөр икки ардынан этэр: «Эн куттаныма, киһи куттанара онно суох. Ол оҕобут хордоҕо ким ыйыппытый?» Ылдьаана саҥата айаҕыттан нэһиилэ тахсар. Ким диэн, Дьокуускай мировой судьуйата биһиги ыспыраанньыкпытынан ону ыйыттарбыт этэ, ким эрэ үҥсүү киллэрбит. Үҥсүү да? Ылдьаанын хоһуйан хараҕын муҥунан көрөр. Кини ол Маайа өлбүтүн туһунан туох да үҥсүүтэ киириэн сатаан да санаабат этэ. Эмэн Харатаайа буруйдаммыт оҕо курдук сирэйин кистии тутан олорон иһиллэр-иһиллибэттик саҥарар. Ол кэлэ да сылдьыбыт сурукка бүгүн да кэлэ сылдьыбыт киһи тылын номоҕотун өйдөөтөххө ханна эрэ Киллэмҥэ биһи кыыспытынан ааттанар дьахтар олорор эбит. Нам улууһун кулубатын Дьаакыбылап кулубаны кытта үҥсэр үһү. Дьаакыбылап даа? Дьаакыбылап. Онно туох баарый? Били биһи оҕобутун уолугар кэргэн кэпсэтээри кэлэн хонон барбыт кулуба буоллаҕа даа? Дии. Ылдьаана оҕотун Маайаны кимнээх кэлэн ыйыттара сылдьыбыттарын барыларын өйүгэр ырытан көрө сылдьар буолан, кини Нам улууһун кулубатын аатын умнубат этэ. Кырдьык, оннук эмиэ баара. Ол кулубаҕа биһи оҕобут туох сыһыаннаах буолан үҥсүбүт үһү диэн Хэмэн бэйэтин санаатын этэр. Ол туох диэн үҥсэр курдук үһүнүй? Саат куттарыытыгар курдук ис хоһооннооҕо. Ол кулуба кыыһы албыннаан хамначчыт уолугар кэргэн ылан биэрбит үһү. Ол иһин саат куттарыыта. Һымыйа буолуо. Ол биһиги оҕобут Дьаакыбылап кулубаны кытта тугар үҥсүөй? Саат туттарыыта буоллаҕына тугу эрэ атыны булкуйаллар ини диэн баран Ылдьаана үөһээ тыынан кэбиһэр. Кини маҥнай утаа оҕом Маайа көстөөрү гыннаҕа диэн иһигэр үөрэ санаабыта табыллыбатаҕыттан санаата түһэн, үрүллүбүт хабаҕы тэһэ астахха тыына тахсан хапсыйан хааларын курдук сэниэтэ суох нук курдук буолар. Мин ол иһин итэҕэйбэтэҕим, билигин да итэҕэйбэппин. Оччо ыраах сиргэ биһи оҕобут хайдах тиийиэй? Барбыт да буоллаҕына тоҕо биһиэхэ эппэккэ эрэ барыай диир оҕонньор. Биһигиттэн тугу ыйыталларый? Биһи кыыспыт олорор диэн туоһулаа дэһэллэр. Туоһу? Бэрт да буолар эбит. Оччо сурук кэлбитин кэннэ кини олорор сирэ ыйыллар буолтун кэннэ баран көрөн да кэлиэбиккин. Оҕобутун сүтэрэн биһи оччо эрэйи көрбүппүт, Ылдьаана хараҕын уутун хоттон барар. Аҕа диэн итинник. Мин истибитим буоллар ама баччааҥҥа диэри тулуйан олоруо этим дуо диэн Ылдьаана кэргэнин сэмэлии саныыр. Харатаайап оҕонньор сурук кэнниттэн бара сылдьыбатаҕын иһин иһигэр бэйэтин бэйэтэ буруйдана да санаатар тоҕо барбатаҕын кэргэнигэр быһааран көрөр. Мин кырдьыгын эттэххэ куттана санаан барбатаҕым. Баҕар били ойууттар оҕобутун айыытын онно илдьэн кэбиспиттэрэ буолуо. Аны ол көстөн сааты аньыыта эрэйэ күөрэйэ дии санааммын. Хос иһэ им-дьим буолар. Таһырдьа тыал, хаары көтүтэн аҕалан түннүк тааһыгар быраҕар, дьиэ иһигэр киирээри гыммыт курдук истиэнэни тарбыыр. Сотору соҕус киэһэ аһылыктара буолар. Оҕонньор да эмээхсин да аанньа аһаабаттар. Кинилэр сотору ороннорун булаллар да уулара кэлбэт. Өйдөрүттэн оҕолоро тахсыбат. Хэмэн бэйэтэ биир туспа саныы сытар, Ылдьаана эмиэ биир туспа санаалаах. Ылдьаана кэргэнигэр аргыый аҕай этэр: Биһиги кырдьыга оҕобутун өлбүтэ диэхтиибит да кини хайдах да буолбутун, ханна да барбытын билбэппит буолбат дуо? Кэбиис диэн сибигинэри Сэмэн оҕонньор. Сыгынньах ойуун көрөн турбут курдук көрүүлэммитэ буолбат дуо? Оннугун оннук да мин оҕобун илиибэр тутан көммөтөх буоламмын билигин да ханна эрэ баара буолуо, тыыннаах ырыттаҕа дии саныыбын. Мин итэҕэйэбин. Били диэн Сэмэн оҕонньор кинилэри оҕолорун үөрэ буолан сордообутун ахтан аһарар. Эмиэ саҥата суох өр соҕус сыталлар. Таһырдьа тоҥмут ытыйылыыр, ытыыр саҥата иһиллэр. Ылдьаана ыт сордоох ытыырын истэн, оҕом Маайа тыыннаах буоллаҕына төһө эрэ тоҥон ытаан-хоҥон эрэрэ буолла дии саныыр. Оҕонньоор, эн ол этэр сирдэригэр баран кэлбэккин ээ диир Ылдьаана көрдөһөн эрэрдии. Баран да, ким билэр, биллэн турар атын дьахтар буолуо. Оҕобут иннигэр оччо эрэйи көрбүппүт, саатар оччо ыраах сурах баарын истэ-истэ баран билбэппит сүрэ да бэрт, Ылдьаана ытамньыйан барар. Чэ-чэ, ытаама, быһаарыахпыт. Сэмэн оҕонньор улаҕа диэки эргиллэр. Оҕом, баҕар, быстан-ойдон сылдьара буолуо, бу күннэргэ түһээммин куруутун оҕобун көрөбүн, диэн ботугуруур Ылдьаана ытыырын быыһыгар. Ийэ сүрэҕин курдук оҕотун иннигэр кэбирэх, ичигэс, сымнаҕас, үтүө амарах туох баар буолуой? Ийэ сүрэҕэ оҕотун туһугар күн курдук сырдык, ийэ сүрэҕэр оҕото хоргутарын курдук ыарыылаах, кутурҕаннаах туох баар буолуой? Орто дойдуга төрөөбүтүн үчүгэйинэн ааҕар, күн сирин кэрэтин өйдүүр киһи ийэ барахсан сүрэҕин ытыктыах, кэриэстиэх тустаах. Киһи көрөр хараҕа, үүрэр быһый атаҕа дьоҕурдаах нарын тарбаҕа, сылайбат сындааһына барыта ийэттэн төрүттээх. Алтыс. Уйбаан Хэмэнэбис дойдутугар төннөн кэлээт куоракка тохтообокко эрэ Киллэмҥэ Лэгиэнтэй атыыһыттаахха тахсар. Кини ханна сылдьыбытын билбэт буолан Маайа тугу да ыйыталаспат, оттон Лэгиэнтэй атыыһыт Уйбаан Хэмэнэбис ханна баран кэлбитин билэр буолан дьон баарына тугу да аһаарбакка эрэ ыалдьытын кэтэх хоско ыҥыран киллэрэр. «Дьэ?» диэн баран Лэгиэнтэй атыыһыт тиэрбэс курдугунан көрөн дьэрэлитэр. Харатаайап кыыһа буолбатах, Уйбаан Хэмэнэбис үөһэ тыынар. Ама, һымыйа үһү дуо? Лэгиэнтэй атыыһыт бу ыйытыытыгар Уйбаан Хэмэнэбис хардарыан иннинэ урут хаһан да бу диэки көстүбэтэх аттаах, сыарҕалаах, таҥастаах киһилэр олбуор иһигэр киирэр, хайалара кэллэ диэн түннүгүнэн одуулаһаллар. Маайа бу кэмҥэ оһоххо уот оттоору таһырдьа мас көтөҕө сылдьан эмиэ бу киһини одуулаһан турар. Уйбаан Хэмэнэбис эмискэ Лэгиэнтэй атыыһыт илиитин харбаан ылар сирэйэ кытара түһэр. «Ити Харатаайап кулуба» диэн Уйбаан Хэмэнэбис ботугуруур. Олбуор иһигэр киирбит киһи сыарҕалаах атын быраҕаат, Маайаҕа сүүрэн бадаҥхалыыр. Маайа көтөҕөн турар маһын тоҕо быраҕар уонна эмиэ утары сүүрэн тиийэн кыыһын кууһан ылар. «Кырдьык аҕата эбит буолбат дуо?» Лэгиэнтэй атыыһыт ыалдьыты көрсөөрү таһырдьа тахсар. Уйбаан Хэмэнэбис туох да диэн булумна түннүк аттыгар туран хаалар. Сотору соҕус буолаат, Маайа кэлбит киһини кытта аан хоско киирэллэр, Лэгиэнтэй атыыһыт ыалдьытын атын көнтөһүттэн сиэтэн аҕалан эргэҕэ баайар уонна кинилэри батыһан дьиэ иһигэр киирэр. Маайа иҥин хаана тэтэрбит, хайда эрэ уруккутунааҕар кэрэ, үчүгэй көрүҥнэммит. «Аҕаа, манна таҥаскын ыйаа» диир Маайа хаҥата. Итини барытын Уйбаан Хэмэнэбис түгэх хос түннүгүн, түннүгүн аттыгар туран истэр. Хэмэн Харатаайап чахчы бу дьахтар аҕата эбит. Уйбаан Хэмэнэбис маҥнай утаа уолуйбут курдук буолбута ааһар, үчүгэй, олус үчүгэй дии саныыр. Кини, билигин дьэ мировой судьуйа тойон туох диир эбиккин. Кини хос иһиттэн ыалдьыт киирбит хоһугар тахсан, Хэмэн Харатаайап кыыһын Маайаны бэйэтин аттыттан араарыан букатын баҕарбат быһыылаах. Оҕом сүрэҕим сыыһа, көр ойууттар баҕайылар букатын һымыйаччы, албынньыт буолаллар эбит. Сүтэн хаалбытын кэннэ ону-маны һыбыс-сымыйанан туойбуттар эбит ээ дии-дии кини кыыһы саҥа хааман эймэҥнээн эрдэҕинэ ыҥырарын курдук икки илиитин даллатан Маайаны бэйэтигэр ыҥырар, көтөҕөр, кууһар, ыллыыр. Ол олордохторуна Хэмэнчик хоһун иһиттэн үнэн сыылыҥхайдаан тахсар. Кини ийэтин ханнык эрэ урут көрбөтөх оҕонньоро көтөҕөн олорорун көрөн ытаан барар. «Таайым, Хэмэнчик, бу эһэҥ дии?» Маайа уолун буойар. Хэмэнчик эһэ диэни билиммэт киһи быһыылаах кэлэн өрө мыҥаан олорон ытаан марылыыр. Хэмэн оҕонньор кыра иһиэннэммититтэн олус долгуйар, үөрэр, иһиэнэ уолу мөҕөһүннэрбитинэн ытатан сарылаппытынан көтөҕөн ылар. Бу өр буолан баран көрсүспүт аҕалаах кыыс ахтыспыттара бэрт буолан аттыларыгар баар дьону көрбөт курдуктар. Оннооҕор Хэмэнчик ытыырыгар тэбиэлэнэригэр кыһамматтар. Ону көрөн туран Лэгиэнтэй атыыһыт урут өлбүт оҕолорун ханыыр, хараҕын уутун кыһаммат. Дьон ортотугар ытыы турара үрэ бэрдиттэн кини атын хоско киирэн хаалар. «Аҕаа, сиэҥҥинээн кэпсэтиҥ, көтөхсүҥ» диэн баран Маайа чэй оргута тахсар. Хэмэнчик ытыыра бэрдиттэн Лэгиэнтэй атыыһыт киирэн Харатаайап кулубаттан оҕону ылар, оҕо билэр киһитэ көтөхпүтүттэн көнньүөрэн ах баран хаалар. Биһиги оҕото суох буоламмыт бу уолу бэйэбит оҕобут курдук таптыыбыт диэн Лэгиэнтэй кэпсиир. Сотору соҕус Маайа ыалдьыттарын остуолга ыҥыртыыр. Чэйдии олорон Маайа хараҕа аҕатыттан арахпат. Оҕонньор улаханнык биллэр буола кырдьыбыт, хараҕын тулатыгар халаабыс бүүрүгүн түүрэ тардыбыт курдук бэрт элбэх мырчыстаҕастар баар буолбуттар. Оҕонньор хайдах эрэ эттиин, уостубут, уҥуохтуун тоҥхойбут. Ийэм эрэйдээх түһэрэ кырыйда, буорайда буолла дии саныыр Маайа аҕата кырдьыбытын көрө-көрө. Чэйдээн, аһаан бүтэллэр, Маайа иһити хомуйар, һууйар, Хэмэн оҕонньор кыыһа бу ыал хамначчытынан олорорун өйдүүр. Ол эрээри кини күтүөтэ кимин билигин да билбэт. Лэгиэнтэй атыыһыт лааппытыгар барар, Уйбаан Хэмэнэбис атын аһата таһырдьа тахсар, Маайа аҕатынаан хаалаллар. Маайа кэргэнин ким диэн киһиний, Харатаайап оҕонньор дьэ кыыһын олоҕун сураһан барар. Кэргэним Сүөдэр. Хэмэн оҕонньор өр соҕус саҥата суох олорор. Били Хабырыллайап атыыһыт уолабын диэн кинилэргэ кэлэ сылдьыбыт оҕо бу ыал уол уоллара эбит буоллаа дии диэн санаан оҕонньор өйүгэр көтөн түһэр. Оттон урут кэлэ сылдьыбыт һурукка уонна ити сылдьар Уйбаан Хэмэнэбис диэн киһи тоҕо кыыһын кэргэнэ ыал хамначчыта дииллэрий дии саныыр. Маайа, кэргэниҥ туох киһиний? Сотору кэлиэҕэ, кэллэҕинэ көрүөҥ, диир Маайа. Кини мантан салгыы дойдутун олоҕун, билэр дьонноро хайдах олороллорун ыйыталаһан барар. Ити курдук күн киэһэрэн халлаан борук-хорук буолар, хос иһигэр хас да чүмэчини лаампалар уматаллар. Лэгиэнтэй атыыһыт лаап лааппытыттан киирэр. Уйбаан Хэминэбис Харатаайап оҕонньортон үҥсэр дьыалатыгар туоһу уһууру кылаары хонордуу оҥостор. Ыкса киэһэ ким эрэ олбуор иһигэр кыычыгыраан-хаачыгыраан киирэр «Сүөдэр кэллэ» диэн Маайа уруккутунааҕар олус ордук үөрбүт курдук буолар. Дьэ күтүөтүм ааттаах киһини көрүөм диэн Хэмэн оҕонньор кэтэһэн олорор. Таһырдьаттан тоҥмут-хаппыт биир киһи киирэр. Кини хаҥата уох аан хоско саҥынньаҕын устан саҥынньахтанан сыгынньахтанан барар, Хэмэн оҕонньор өйдөөн көрбүтэ, били кинилэргэ кэлэн Хабыраллайап атыыһыт уолабын диэн Маайаны кытта бэргэһэлэммит киһи эбит. Маайа аҕатыттан уонна таһырдьаттан киирэн сыгынньахтана турар кэргэниттэн хараҕын араарбат. «Сүөдэр, аҕабыт кэлэн олорор» диир Маайа кэргэнэ сыгынньахтанан бүппүтүгэр. Ону истэн Сүөдэр соһуйар, дьиэ иһин эргитэ көрөн иһэн хараҕа Харатаайап хараҕыныын көрсө түһэр. «Бу Хайдах-хайдаҕай, кимий Быладьыымарап диэн Сэмэн Харатаайап соһуйбут курдук ыйытар. Быладьыымарап диэн мин, Сүөдэр аат эрэ харата хардарар. Бээ-бээ, мин өйбүн-төйбүн булунуум эрэ, Харатаайап сүүһүн имэринэр. Хайдах эн Быладьыымарап диэн буоллуҥ? Кимий оттон Хабыраллайап атыыһыт оҕото? Эйигиттэн атын киһи дуо? Сүөдэри аҕа кылына оҕонньор кэнникинэн ыххайан барар. Сүөдэр быстыа дуо, ойдуо дуу, хайдах кини Дьаакыбылап кулуба этиитинэн Хабырыллайап атыыһыт уолабын диэн кубулунан бара сылдьыбытын, Дьаакыбылап кулуба Маайаны аһаакка киллэрээри аатын алдьатаары ону барытын хайдах тэрийбитин кэпсээн биэрэр. Харатаайап кулуба Сүөдэр кэпсээнин истэ олорон ис-иһиттэн тырыттан абаккаран кыыһыран барар, хайдах да барбаттаах кыыһырбаттаах буолуу баарай, кинилэр оҕолорун сүтэрэн төһөлөөх эрэй аһыы бөҕөнү көрдүлэр, төһөлөөх харах уутун тохтулар, санаа бөҕөҕө мииннэрдилэр, ол барыта бу туох да буолбатаҕын курдук кэпсии олорор киһиттэн төрүөттээх. Харатаайап кулуба бу түүн букатын утуйбат. Кини санаатыгар оҕото Маайа өһүппүт түүнэ көрдөтөн муҥнаныылара, үөр буолла диэн дьон куттаныыта, ойууннары аҕалан үс түүн устата кыырдараллар, барыта бу баар курдук көстөр сүрэҕин ыатыннарар, санаатын быыппаһыннарар. Маайа сарсыарда ким да иннинэ туран уоттарын оттор, чэйдэрин өрөр, Хэмэн оҕонньор уһуктаҕас сытара. Кини Маайаны ыҥыран ылар уонна «Тоойуом, бэлэмнэн, бүгүн дьиэбитигэр барабыт» диэтэ. Маайа Маайа «Аҕаа, туох буоллуҥ?» диэбиттии кини диэки хаҥата суох көрүтэлиир. Сарсыарда Хэмэн Харатаайап чэйдэн бүтээт, күтүөтүн диэки көрбөккө да олорон кыыһыгар этэр: «Маайа, тугун соругар ыал хамначчыта буолан олоруоххунуй? Чэ, таҥын, дьиэбитигэр барыах». Маайа бөтө бэрдэриэр диэри үөрэр. Билигин кини оҕотунаан, кэргэнинээн ийэтигэр тиийиэхтэрэ. Оо, ийэтэ эрэйдээх хайдах эрэ үөрээхтиир. Оо, үөрүүтүөн кинилэр аны ыал хамначчыта буолан эрэйи көрүөхтэрэ уһуоҕа, аска-таҥаска кыһаныахтара уһуоҕа. Сүөдэрим хордоох дьэ үчүгэйдик тоҥон-хатан муҥнаммакка эрэ олороо инигин дии санаан Маайа кэргэнин сирэйин таптыыр, толору дьолломмут хараҕынан көрүтэлиир. Кини хомойуон иһин Сүөдэр тоҕо эрэ тиэтэйбэт, таҥаһын да таҥнар, хамнаһын да Лэгиэнтэй атыыһыттан аахсар санаата суох олорор. «Сүөдэр, тиэтэйиий, аҕабытын кытта барсабыт» Сэмэн Уйбаанабыс кыыһын диэки уоттааҕынан көрүтэлээн баран, «Мин кинини ыҥырыахтааҕар көрүөхпүн да баҕарбаппын» диэн бардьыгыныыр. Маайа итини истээт, уолуйан хаалан айаҕын аппытынан аҕатын уонна кэргэнин сирэйдэрин көрүтэлиир хап-хара, киэҥ хараҕа уунан туолан бычалыйар. Һип-һибилигин аҕай мин аҕабыттан ордук үчүгэй көнө, аһыныгас сүрэхтээх киһи суох диэн санаабыта эмискэ ханна эрэ үтүрүллэн хаалар. Кини иннигэр батталлаах Дьаакыбылап кулубаттан туох да уратыта суох эмиэ баттыгастаах улуус кулубата тойон ыадаллан олорор. Ол да буоллар Маайа аҕатыгар тылын ылыннараары көрдөһөр: «Аҕаа, Үөдэр мин кэргэним, кэргэммин, оҕобун быраҕан ол хайдах соҕотоҕун барыахпыный?» Кини баҕас эмиэ кэргэн буолан албын, хаһан да албынныы дьыаҕа Мин бу түүн кинини кытта биир дьиэ иһигэр хоммуппуттан хаатабын. Чэ туруоҥ дуо, таҥан барыах. Маайа иннигэр икки уол баар. Билигин аҕатын кытта барыстаҕына ыал хамначчытын хордоох олоҕуттан арахсар, таптыыр ийэтигэр бэйэтин дьиэтигэр тиийэр. Оо, бу дьыллар усталарыгар ийэтин төһөлөөх аҕынна этэй? Суох, кини оҕотун таптыыр кэргэнин быраҕан бу суолунан барара сатаммат. Иккис суол таптыыр кэргэнин оҕотун кытта биир бииргэ сылдьара, олороро төһө да эрэйдээҕин-кыһалҕалааҕын иһин быдан ордук. Аҕаа, кэргэммин оҕобун быраҕан, эйигин кытта хайдах барыахпын этэҕиний, барсыахпын этэҕиний? Биһигини барыбытын илдьэриҥ эбитэ буоллар. Оҕоҕун ыл, оҕотох кини оҥойор айаҕар аһатар ас көстүө. Маайа Сүөдэр диэки «Эн итиннэ туох диигиний?» диэн ыйытардыы көрүтэлиир. Сүөдэр мөҥүллүбүт тулаайах оҕо курдук Куччуоҕунан куччаан, намтыаҕынан намтаан олорор. Маайа ону көрөн олус аһына саныыр. Миигинэ оҕото суох хааллаҕына Үһүөдэрим хордоох өлүөҕэ. Суох, мин кэргэммиттэн ханна да барбаппын диир Маайа ытыы-ытыы. Харатаайап кулуба кыыһын онтон күтүөтүн диэки куһаҕан баҕайытык көрүтэлиир. Кини даҕаны эт сүрэхтээх киһи буоллаҕа дии бачча сыллар усталары сүтэрэ сылдьыбыт кыыһын булан баран манна ыал хамначчытынан хаалларыан баҕарбат. Ол эрээри кини кыыһын эрин Үөдэри ис сүрэҕиттэн абааһы көрөр. Һоох, кини кыыһа сүппүтүгэр биирдэ саакка киирбитэ. Билигин кыыһын кытта хамначчыт күтүөтү илдьэ бардаҕына иккиһин саакка киириэ. Харатаайап кулуба кыыһа дьону хирэн, хирэн ыал хамначчытын батыспытын булуталаан аҕалбыт диэн дьон күлүү оҥостуохтара. Маайа, барсаҕын дуу, суох дуу, иккиттэн биирин эт, аҕата кыыһын ыххайар. Маайа абатыттан хараҕын уута кууран хаалар. Кини аҕатын диэки көрөн туран били Дьаакыбылап кулубаны кытта киирэн кэпсэппитин курдук тэбиэһирбит куолаһын этэр: «Баай кулуба аҕабыт хайыаххыный, ыал хамначчыта киһини күтүөтүм дииргиттэн аһаатан эрдэҕиҥ. Мин итинник аҕаттан төрөөбүппүттэн дьонтон саатыыһыкпын, таптыыр кэргэммиттэн, оҕобуттан ханна да барбаппын». Харатаайап кулуба акаары кыыс мин саакка киирэрбиттэн кыбыстыбат да буоллаҕа диэн иһигэр абарар: «Чэ сөп, барсыбат буоллаххына аны миигин аҕалаахпын эрэ диир буолаайаҕын» Аҕаа, Маайа эмиэ хараҕыттан уутун, хараҕын уутун кыаммат, өр соҕус хараҕын уутун тохтото сатаан сыҥсыйан баран сибигинэйэр: «Ол аата миигин төрөппүт оҕоҕун барсыбат буоллаххына албынньык киһигин кытта ыал хамначчыта буолан олордоҕун. Хайыахпыный Харатаайап кулуба кыыһын кытта кыыһырсыбытыттан Уйбаан Һэмэнэбис ыксыыр. Кини хайаан да туоһу уһуруга туоһу уһуруга ылан хаалыахтаах. Бэйэ тохтоон, иэр быһыытынан кэпсэтиэҕиҥ. Һэмэн Уйбаанабыс күтүөтүн Үһүөдэр диэки күрдьүөттээбит оҕус курдук көрүтэлиир. Бу дьыалаҕа үчүгэйдик өйдөөн көрдөххө, Үһүөдэр да буруйдааҕа биллибэт. Уйбаан Һэмэнэбис Сүөдэри көмүскэһэрдии этэр. Оҕобутун сүтэрэн ытыспытыгар Ойууттар ымыйанан үөр буолбут диэн куттаан олохпутун айгыраппыттарыгар киниттэн ураты ким буруйдааҕый? Дьаакыбылап кулуба буруйдаах. Киниттэн ити этэргин барытын ирдэһиэххэ сөп, Уйбаан Һэвэнэбис куолулуур. Киниэхэ да тиийиллиэ, киниттэн таҥара биһи харахпыт уутун ирдэстин, Һэмэн Уйбаанабыс таҥараҕа кириэстинэн далбаатанар. Дьэ, итинэн дьиэ кылан Уйбаан Һэмэнэбис бу оҕонньортон туоһу сурук ылар. Ол суругу Уйбаан Һэмэнэбис бэйэтэ эрдэттэн суруйан бэлэмнээбитэ. Онно этиллэр этэ: «Мин Һэмэн Уйбаанабыс Харатаайап Орто Бүлүү улууһун кулубата Дьокуускай куорат Киллэм дэриэбинэтигэр кэлэн төрөппүт кыыһым Марияны буллум. Кинини кырдьык Нам улууһун кулубата Яковлев Егор Николаевич албыннаан хамначчытыгар Федор Владимировка кэргэн ылларбыт. Кыыһым бэргэһэлэммит кэргэнин көрсөн, кини хамначчыт буоларын билэн, аһаатан дьиэтигэр да киирбэккэ, биһиэхэ да эппэккэ күрэспит. Ону бу кэлэн, көрөн баран чахчытын туоһулуубун. Ити сурук анныгар Харатаайап кулуба тордоммут көмүс бэчээтэ ууруллубута ыс-и-к диэн арылыйан көстөр. Сурукка бэчээтин уурдаран баран Уйбаан Һээнэбис тахсан атын көлүнэр. Харатаайап оҕонньор Маайаттан «Барсаҕын дуу, суох дуу?» диэн ыйытан көрөр. Маайа онуоха тугу да хардарбат, баһын быһа илгистэн эрэ кэбиһэр. Ыал хамначчытын оччо таптаабыт, хамначчытынан олороргун оччо сөбүлээбит буоллаххына, хааллаҕыҥ. Маайа ытыы-ытыы хоһугар киирэр, Сэмэнчик тура илик, бэрт минньигэс баайытык утуйа сытар, түһээн туохтан эрэ үөрэр быһыылаах күлэн баһыгырыыр: «Оо, аһаатар оҕом эн дьоллоох киһи буоларым буоллаар» Маайа оҕотун сүүһүн имэрийэр, Сэмэнчик уһуктан үөрэн ымайбытынан ийэтин көрбөхтүүр. Маайа оҕотун эмиийдэтэ олорон аҕабын кытта барыстарбыт, бу оҕом төһө эрэ үчүгэйдик олорор этэ, эбэтэ кинини хараҕын харатынааҕар тииһин миҥилэтинээҕэр ордуктук көрүө-харайыа этэ дии саныыр, бэйи тахсан аҕабыттан ааттаһан-көрдөһөн көрүмүнэ, ама кини мин тылбын ылыныа суоҕа дуо, суох, аҕам мин тылбын хайдах да быһа гыныа суоҕа, ити билигин кыыһырбычча саҥарар. Кини оҕотун көтөхпүтүнэн тахсар, аҕатыгар кэлэн эҥин баһыгар уолчаанын Сэмэнчиги олордор уонна ааттаһардыы этэр: «Аҕаа, миигин таптыыр буоллаххына, барыбытын илдьэ бар. Ийэм эрэйдээх төһө эрэ үөрээхтиир». Һэмэн Уйбаанабыс сиэнэ уолу ылаары көтөҕөөрү илиитин уунан иһэн, Үөдэр көрөн олороруттан ытыһын көхсүнэн оҕону киэр хадьыйан кэбиһэр. Маайа бу туран дьэ өйдүүр, кини кэргэнэ уонна аҕата хаһан да иллэһиэхтэрэ, бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһиэхтэрэ суох. Кырдьыга Маайа Үөдэри кытта холбоһуоҕуттан ыла күн Ырдыга үчүгэйин көрө илик, ол да буоллар кини туох да иһин таптыыр кэргэнин быраҕан барыа суох. Аҕалара атын көлүөнэ тахсаары таҥныбытыгар Сүөдэр туран аты көлүйэ тахсар, аҕалаах кыыс эмиэ иккиэйэҕин хаалаллар. Маайа, ийэҕин санаа, ытыырыгар хараҕын уутун бараата. Эйигин. Өлүүттэн ураты тугу да санаабат, ахтыбат. Маайа ийэтэ кинини ахтан хору көрөрүн истэн сүрэҕэ ыалдьан, тыына бобуллан ылаталыыр, хараҕын уута икки иминэн сүүрэн мөлбөрүйэн түһэр. Кини билигин кынаттааҕа буоллар ийэтигэр көтөн да барыа эбит. Маайа, бэстилиэнэйбин ыйытабын, барсаҕын дуу, суох дуу? Аҕаа, биһигини барыбытын илт, оччоҕо эрэ Эн хамначчыккын күтүөтүм диэн кэриэтэ хүннүм быстыа. Маайа аҕатын сирэйин уоттааҕынан тобулу көрөр кини санаатыгар бу төрөппүт аҕата буолбатах атын киһи хара батталлаах баай тойон олорор. Бу этэ кини киһини билэр буолуоҕуттан ыла иккистээн аҕатын абааһы көрбүтэ. Маайа аҕатыгар иэдэс биэрэн хоһугар куотан иһэн хаһыытыыр: «Кэргэммиттэн ханна да барбаппын. Оччоҕо хаһан да биһигини дьонноохпун диир буолаайаҕын?» Суох, дьонноохпун диэм суоҕа, Маайа аанын сабан лап гыннарар. Харатаайап кулуба Лэгиэнтэй атыыһыты кини кэргэнин уонна Уйбаан Химэнэби кытта илии тутуһан быраһаайдаһан тахсар. Маайа аҕата дьиэ аанын сабарын кытта түннүккэ тиийбитин бэйэтэ да билиминэ хаалар. Кини көрөн турдаҕына аҕата тахсан сыарҕатыгар олорор, олбуор аанын аһан баран тахсарын кэтэһэн турар, Сүөдэр сордооҕу көрүөхтээҕэр хараҕын да кырыытынан кынчарыйан ааспат. Сүөдэрдээх Маайа аҕалара улуус кулубата баай Харатаайап кэлэ сылдьыбытыттан кур бэйэлэрэ кубулуйбат. Уруккуларын курдук ыалга хамначчыттыыллара уларыйбат. Харатаайап кулуба кэлэн барбытыттан арай Уйбаан Хэмэнэбис эрэ үөрэн хаалар. Кини бэчээт уурдаран ылбыт кумааҕытын Маайалаах Сүөдэр иннилэригэр тэлиҥнэтэ-тэлиҥнэтэ этэр: Биһиги дьыалабыт үчүгэй буолуо, бэйэ аны көрүөхпүт, Дьаакыбылап кулуба туоҕунан мантан куотарын. Кини үөрүүтүн ким да сэҥээрбэт, Маайаҕа уонна Сүөдэргэ үҥсүүлэрэ туох да буолара син биир. Ону ааһан Маайа бу күҥҥэ диэри «Мин да баай дьон төрүттээхпин» дии саныыра уурайар. Кини кэргэнинээн Сүөдэрдиин билигин дьэ тэҥ, иккиэн дьоннор дьонноро суох тулаайах буолаллар. Оттон Лэгиэнтэй атыыһыт Харатаайап кулуба кэлэн хонон барбытыттан тугу аһаныай? Кини кыһалҕата кыра. Ылдьаана кэргэнин Хэмэни кэтэһии бөҕөнү кэтэһэн олорор. Кэтэһэр эрэйин ким билбэтэ баарай? Кэтэһэртэн ордук сылаалаах куһаҕан туох кэлиэй? Кэтэһиэх кэриэтэ бэйэ сылдьыһара быдан ордук. Ылдьаана кэргэнин кытта барсыбатаҕын кэмсинэр. Кини бу күннэргэ хараҕын симэн нуктуу эрэ түстэр куруутун Маайаны көрөр. Арыт Маайа кыракый оҕо буолар, арыт сиппит-хоппут кыыс буолан көстөр. Ама кырдьык оҕом Маайа тыыннааҕа буолуо дуо? Оо, айбыт айыы таҥара оҕом чахчы тыыннаах эрэ буоллун. Ылдьаана оҕото Маайа тыыннааҕар көһүннэҕинэ туох баар баайдарын барытын да туран биэрэрин кэрэйиэ суох этэ. Баайгытын барытын биэрдэххитинэ оҕоҕутун көрүөххүт диир баара буоллаар, Ылдьаана букатын хаараҥнаабакка эрэ сөбүлэһиэ этэ. Ийэ сүрэҕэ оҕотун туһугар көр оннук амарах буолар. Харатаайап оҕонньор дьиэтиттэн турбута ый аҥаара буолуута, ата чоҥкуйа кырыаран олбуорун иһигэр киирэр, Ылдьаана саал былааты санныгар быраҕан аҥардас чараас ырбаахынан эрэ утары тахсар. «Көрдүҥ дуо? Биһиги Маайабыт дуо?» диэн ыйыппытынан оҕонньоругар утары барар. Хэмэн Уйбаанабыс хараҕын кырыытынан кэргэнин көрөн баран өр соҕус тугу да саҥарбат. Кини уһун суолун устатын тухары кэргэнэ бу курдук ыйыта көрсөрүн өйдүү, онно туох диэҕин барытын саныы испитэ. Ону кыыстара тыыннааҕын биллэрдэр эрэ Ылдьаана оҕотун аҕалар иһин тугу да кэрэйиэ суоҕа. Харатаайап оҕонньор төһө да чоруун сүрэхтээҕин, баайынан киэбирэрин, кулубатынан күөн туттубутун иһин, чахчы төрөппүт оҕотун көрөн баран кэргэнигэр көрбөтүм диэҕин тыла тахсыбакка атын баайбыта буола турар. «Хэмээн, дьүлэй буолан хаалбыккын дуу? Оҕобутун көрдүҥ дуо?» Ылдьаана ыксаабыт куолаһынан хаһыытыыр. Тоҥмутуттан эбитэ дуу, тугу эрэ истэбин диэн куттанарыттан эбитэ дуу, уҥуох уҥуохтара босхо баран титирэс буолар. «Ээ, һуох» Харатаайап атын баайан бүтэр, таҥаһа кырыарбытын үтүлүгүн көхсүнэн соттор. Атын дуо? Ол да иһин, оҕом эрэйдээх тыыннааҕа буоллар ама мин сордоох, ытыырбын сүрэҕэ сэрэйбэттээх буолуо этэ дуо? Ылдьаана арыычча бэйэтин уйунан дьиэтин диэки хааман сүөдэҥниир. Хэмэн Уйбаанабыс кэргэнин төһө да аһына-аһынаатар, киниэхэ Маайа тыыннааҕын кэпсиир санаата суох. Ыал хамначчыта буолан олорор кыыс биһиэхэ иһин биир өлбүтүн кэриэтэ. Ити курдук Маайа олоҕун суола дьонун олохторун суолуттан тосту арахсар. Бэһис баһа Бастакыта Уйбаан Хэмэнэбис Киллэмтэн куоракка киирэр. Атын олбуорун иһигэр киллэрэн баайаат, Хэмэн Уйбаанабыс Харатаайаптан ылбыт кумааҕытын туппутунан мировой ходьуйаҕа хонтуоратыгар тиийэр. Остуол начальнига Власьевич кинини саҥа Көрөн эрэрдии көрүтэлиир, судьуйа кабинетыгар киирээри гыммытын киллэрбэт, онтон Уйбаан Эвнэбис суругун судьуйаҕа Власьевыһынан киллэртэрэр. Судьуйа бу дьыала иккистээн күөрэйэн тахсыбытын дьиктиргиир. Кини Харатаайап кулуба урут Бүлүү уокуругун исправнигын нан ыыппыт суругун бэчээтин кытта бу билигин Уйбаан Хэмэнэбис киллэрбит суруга бэчээтин тэҥнээн көрөр. Кырдьык, иккиэннэригэр биир бэчээт ууруллубут. Онон кини бу суругу, суругу сымыйа диир кыаҕа суох. Бу чахчы Орто Бүлүү улууһун кулубата Хэмэн Уйбаанабыс Харатаайап биэрбит суруга этэ. Уйбаан Хэмэнэбиһи ыҥыр, киирдин, диир Худьуйа Власьевичка. Уйбаан Хэмэнэбис киирбитигэр Худьуйа икки сурук бэчээттэрин тэҥнээн көрө-көрө этэр: «Эн Уйбаан Хэмэнэбис итэҕэлгиттэн тахсыбыт киһигин. Мин кырдьыгынан хымыйатын чахчытын билиэхпэр диэри бу дьыала туһунан ханнык да быһаарыыны ылбаппын. Билигин бу икки суругу бу орто Бүлүү кулубатыгар Харатаайапка ыытыам. Кини тоҕо биир суруйуутугар кыыһым өлбүтэ көмүллэ сытар диэн суруйарый? Оттон иккис суругар тоҕо кини чахчы мин кыыһым Мария Нам улууһун кулубатын албынынан хамначчыкка эргэ тахсан олорор диирий? Ити быһаарыллан кэлиэр диэри эн киллэрбит дьыалаҥ ханна да барыа, көрүллүө суоҕа. Кырдьык ол күн Ходьуйа Уйбаан Хэмэнэбис аҕалбыт суругун Бүлүү уокуругун исправнигар ыытар, кини маны кытта холбуу бэйэтиттэн маннык сурук суруйар. Үрдүк хололоох исправник тойон эн Орто Бүлүү улууһун кулубатыттан Каратаев Хэмиэн Ивановичтан кини кыыһа Мария билигин ханна баарын уонна кини ол кыыһа урукку ыйытыыга тоҕо өлбүтэ диэн биллэрбитин сирэй бэйэҥ ыйытан билэн баран суругунан миэхэ биллэрэргэр көрдөһөбүн. Кини кыыһа чахчы Киллэмҥэ олорор буоллаҕына ыал хамначчытыгар хайдах эргэ тахсыбытын, онно Нам улууһун кулубата Яковлев туох сыһыаннааҕын быһаарыах тустаах. Кыһыҥҥы суол турбут кэмэ буолан бэрт сотору Бүлүүттэн харда сурук тиийэн кэлэр. Ол сурукка Бүлүү уокуругун исправнига бу Бу курдук биллэрэр: Мин Орто Бүлүү улууһун кулубатын Каратаев Семен Иванович Һ көрсөн кэпсэттим, кини эттэ: 1900 сыллаахха кыһын Якутскай уокуругуттан Нам улууһун кулубата Яковлев хамначчыт уола Федор Владимирович Гаврильев атыыһыт уолабын диэн һымыйанан ааттанан иэс хомуйар сымыйа биэксэл кумааҕылардаах кэлэ сылдьыбыта. Ол сылдьан тойон Яковлев этиитинэн мин кыыспын Марияны кэргэн кэпсэппитэ. Яковлев кулуба мин оҕом кини уолун сирбитин иһин Ону ситиһээри ол курдук тэрийбит эбит. Биһиги ону билбэтэхпит. Ол хайыныгар биһиги кыыспыт ынах көрдүү ойуурга тахсан баран сүтэн хаалбыта. Кинини ханна да атын сиргэ барбыта буолуо диэн санаа уоҕа, өллөҕө дии саныырбыт. Ол иһин кини ханна да барбытын билбэт буолан өлбүтүнэн тойонноон урут кэлэ сылдьыбыт ыйытык сурукка өлбүтэ диэн биллэрбитим. Онтум быйыл күһүн бэйэм баран көрө арыттым. Мин урут сыыһа оруйбут эбиппин. Мин оҕом Мария билигин чахчы Киллэм дэриэбинэтигэр Иннокентий атыыһыттаахха хамначчыт буолан олорор. Эрэ Федор Владимирович Владимиров уруккута Яковлев кулуба хамначчыт уола, кини мин кыыспын кырдьык албыннаан ойох ылан, бэйэтин курдук ыал хамначчыта оҥорбут. Бу кэнниттэн судьуйа тойон Уйбаан Хэмэнэбис киллэрбит үҥсүүтүн туох да диэн сымыйалыыр кыаҕа суох буолар, онон кини Маайаны Киллэмтэн Дьаакыбылап кулубаны Намтан биир күн кэнсэлээрийэтигэр кэлэр гына ыҥыртарар. Маайа аҕата бардаҕын күн сүөһүлэрэ уулата сылдьан халтарыйан дэлби түһэр. Онтон сылтаан үс ыйдаах оҕото куотар. Ол кэнниттэн уһуннук, тэллэххэ уһурҕаҥҥа сытан ыалдьар, ол сытан ааспыт олоҕун барытын ырытан араҥалаан көрөр. Кини оҕо эрдэҕинэ били улахан бытыктаах нуучча киһитигэр кинигэни ааҕар буола үөрэнэр сылдьыбыта, түүҥҥү хараҥаны сындыыс уота хайа суруйар сырдата түһэн ааспытын курдук өйүгэр умнуллубаттык иҥэн хаалбыт. Аркадий Романович билигин ханна эрэ сырытта, эмиэ били миигин үөрэппитин курдук кини эмэ кими эмэ үөрэтэрэ дуу, уоҕа дуу дии саныыр Маайа. Ити кэнниттэн Маайа өйүгэр били кинилэргэ Үөдэр аан бастаан кэлиитэ күөрэйэ түһэр. Маайа онно кинини көрөөт сөбүлүү санаабыта. Дьоллоох дьон баайдык олороллор диэн дьоннор этэллэрэ сыыһа эбит. Маайа ийэтэ дьадаҥы дьон кыыһа этэ. Кини баай ыал ийэтэ буолан дьоллоннум диирин Маайа истибэтэҕэ. Хата ол оннугар ийэтэ куруутун этэр буолара: «Баай, ким элбэх сүөһүлээх ыал баайбыт дэһэллэр. Ити баай да буолбатах. Киһи баайа, киһи дьоло үчүгэй оҕолордооҕо. Иллээхтик, эйэлээхтик олорор таптыыр кэргэнтээн үчүгэй оҕолордоохтон ордук киһи дьоло туох да баара буолуо дии санаабаппын. Маайа итини билигин дьэ өйдөөн эрэр. Элбэх сүөһүлээх ыал баайбыт дэһэннэр кими да киһи диэбэттэр дии саныыр Маайа уонна аҕата оҕонньор дьадаҥы киһи күтүөттээҕиттэн саатан барбытын өйдөөн олус кэлэйэр. Ити аата аҕам миигиннээҕэр хуос соҕотох төрөппүт оҕотунааҕар баайын ордордоҕо. Миигиннээҕэр сүөһүлэрин үрдүктүк саныыр эбит. Таһырдьа тымныы ыйдаҥа түүн Киллэм дэриэбинэтин үүт туманынан саба бүрүйэн турар. Дьиэ кэннинээҕи тэлгэһэҕэ Лэгиэнтэй атыыһыт айаҥҥа ыытаары аһаттара, уота турар аттарын атахтарын тыаһа куучугураан-хаачыгыраан иһиллэр. Дэриэбинэ илин уһугун диэки ыт улуйар, Лэгиэнтэй атыыһыттаах дьиэлэригэр уу чуумпу иһэ. Хам-түм дьиэ эркинин мастара хайыта тоҥон таһыргыыллар, Маайа улаҕа өттүгэр Сүөдэр утуйан муннун тыаһа хачыгырыы, хаһыҥырыыр, аттыларыгар кыракый ороҥҥо оҕолоро Хэмэнчик муннун тыаһа бууһугуруур. Маайа ыйтан ордук ыалдьан сытан баран хаҥардыы турар буолан эрэр. Хата онуоха түбэһиннэрэн бэҕэһээ үҥсүүтүн дьыалатыгар куоракка мировой судьуйа тойон кэнсэлээрийэттэн ыҥыртарыы кэллэ. Сарсыарда туран кинилэр онно киириэхтээхтэр. Маайа үҥсэрин Сүөдэр сөбүлээбэт быһыылааҕа. Кини Маайаны мировой судьуйаҕа ыҥырбыттарын истэн баран эппитэ: «Дьадаҥы баайы утары үҥсэн кыайбыта диэн суох. Кинилэр харчылаахтар, астаахтар, һуут илиитэ дабаххайдааҕар сыстыгас» диэн өс хоһооно баар. Баай бэриктээх, эн биһикки чэрдээх эрэлиибит. Кырдьыга да оннук, Маайа Уйбаан Хэмэнэбиһи эрэнэр. Ама да бэрик баар буолтун иһин көстөн турар кырдьыгы хайда мэлдьэһиэхтэрэй дии саныыр. Сарсыарда Маайа Сүөдэрдиин Дьокуускайга киирэллэр. Маайа куорат сураҕын эрэ истэр этэ. Кини оннооҕор төрөөбүт сиригэр Бүлүү куоратын көрбөтөҕө. Куораты көрүөм диэн Маайаҕа үөрэ саныы истэ. Суоллара куоһаах элгээттэрдээх, уһун синньигэс күөллэрдээх, Киллэм хонуу устун барар, уҥа өттүлэригэр оллороот-боллороот буор хайа хаарынан бүрүллэн маҥхайан көстөр, кини сыгынньах эридэрин быыстара аппалара барыта маһынан саба үүммүттэр. Сотору соҕус Киллэм хонуу ортотугар үүммүт чаллах тииттэр аттыларыгар дэриэбинэ дьиэлэрэ ыһыллан бытарыһан тураллара көстөр. Ити хайа сирий? Маайа Сүөдэртэн ыйытар. Бу Тулагы Киллэм дэриэбинэтэ. Куораппыт билигин да ыраах дуу? Ыраах. Ат тыбыыран кэбиһэ-кэбиһэ сиэрэн кыкырыйар Киллэм хонуу хаарын тыал хастаан кэбиспит буолан үгүс сиринэн хаар хара буруо хара буор хаппыт от бытыгыраһан көстөллөр. Бүлүү сиригэр холоотоххо хобдох да иһит дии саныыр Маайа кураайы кырдаллары көрө-көрө. Сотору оҕус синньигэс буолан баран эмпэрэ баҕайы ыһыырдаах үрэҕи туораан үрдүк соҕус кырдалга тахсаллар. Иннилэригэр элбэх дьиэлэр бачыгыраһан көстөллөр. Куораттара диэн бу ити буоллаҕа дии саныыр Маайа. Сүөдэр кини санаатын таайбыт курдук этэр. Ити Марха сэлиэнньэтэ. Итинтэн куорат көһү кыайбат сиргэ баар. Марха сэлиэнньэтин хоту уһугунан киирэн үрэх үрдүнэн синньигэс уулуссанан бараллар, үрэҕи туоруур мас күргэнэн тахсаллар. Марха сэлиэнньэтин дьоно үксэ нуучча быһыылаах, көрсүбүт дьонноро бары нууччалар. Үрэҕи туораан тахсалларын кытта Сүөдэр илиҥҥилэтэ соҕуруу диэки ыйа-ыйа ыйытар: «Маайа, ол бороҥ былыты көрөҕүн дуо?» «Көрөбүн» Ити куорат көстөр, диир Сүөдэр уонна көхсүн иһигэр ыллаан киҥинэйэн барар. Маайа төһө да өндөйө-өндөйө көрө сатаабытын иһин куораты кыайан көрбөт. Сүөдэр тугу-тугу тыллаһарый диэн кини иһигэр дьиктиргии саныыр. Сүөдээр, куорат ханна баарын итэҕиний? Ол былыт көстөр диэбэппин дуо? Куорат буолан баран хайдах былыкка тахсыан этэҕиний? Маайа өһүргэммит курдук саҥарар. Кырдьык кини иһигэр санаабыта ити аата Сүөдэр миигин ыраах ханна да сылдьыбатах дии санаан күлүү гынан этэр буоллаҕа диэн. Ити былыт курдук буолан куорат дьиэтин буруота көстөр. Сотору соҕус иннилэригэр көстөр бороҥ былыкка чугаһыыллар, суолларын икки өттүнэн кинилэр манна киирэн иһэн ааспыт дэриэбинэлэрин дьиэлэриттэн туох да улахан уратыта суох дьиэлэр утуу-субуу көстөллөр. Онтон барбахтаабыттарын кэннэ уулусса хаҥас өттүгэр икки мэндиэмэннээх үрдүк таас дьиэлэр кэлэллэр. Маайа маннык улахан дьиэлэри урут хаһан да көрө илик. Бу куораппыт дьиэлэрэ дуо? Маайа Сүөдэри сибигинэһэ Сүөдэртэн сибигинэйэн ыйытар. Бу монопольдьуйа саҥа таас дьиэлэрэ диир Сүөдэр куораты бэркэ диэн билэр киһи курдук. Мировой судьуйа кэнсэлээрийэтигэр Маайаны хаалларан баран, Сүөдэр бэйэтэ атын илдьэ Уйбаан Хэбэнэбистээххэ барар. Маайа лүҥкүччү тоҥмут түннүктэрдээх хос иһигэр киирэр, манна хас да киһи уһудьуйа тойон ыҥырарын көһүтэн олороллор. Кинилэртэн биирдэстэрэ лэкэчик курдук кыра уҥуохтаах томторук курдук сирэйин сулардыы үүммүт хара бытыктаах оҕонньор киһи тугу эрэ кэпсии олорор быһыылаах. Кинини тула хас да киһи үмүөрүспүт. Маайа кинилэр аттыларыгар кэлэн кураанах ыскаамыйаҕа олорор кулгааҕын кырыытынан сэһэни иһиллиир. Биһиги кырдьаҕаспытыгар кыыс көрө ыраах үрэх баһыттан Игидэй иһириттэн биир баай аат ааттанар киһи уола суорумньулаах 16 таба көлөлөөх киирбит. Дьэ үчүгэй. Дьиэлээх эмээхсин эмис баҕайы сылгы этин буһаран баран остуолга тардан кэбиспит уонна көмүс иһити хомуоһу киһи ахсаанынан уурталаабыт. Онтон улахан таас иһиккэ хартыыһаны кутан аҕалан остуол ортотугар туруорбут. Дьэ үчүгэй. Дьиэлээх оҕонньор кыыс көрө кэлбит дьону остуолга ыҥырбыт. Эдэр оҕо аһыы үөрүйэх аһыҥ ини амсайан көр диэн баран остуол муҥунан тардыллан турар астары ыйбыт. Күтүөт буолуох уол мичээрдээн кэбиһэ-кэбиһэ хапсабар остуол аттыгар олорбут уонна «Эй, төрүөхпүттэн баччабар диэри аһаан кэлбит аһым буоллаҕа» дии-дии иһиттээх хартыыһа диэки көрүтэлээбит. Остуолга кэлбит дьон биирдии кырбас эт ылан быһаҕынан быһан барбыттар. Күтүөт буолуохсут уол көмүс ньуосканан хартыыһаны лоп-бааччы быһа баһан ылан баран ньэм гына уобан ылбыт. Истээччилэр улаханнык соһуйаллар, сөҕөллөр. Ол аата иирэр быһыыта дуо? Абытайа уоппут уол буолла, дьоһордоох хайдах буолбута буолуой? Ээ, хааһы дии санаан быһыннаҕа дии. Кэпсээнньит оҕонньор истээччилэрэ туох дэһэллэрин истэн олорбохтоон баран кэпсээнин эмиэ салҕаабытынан барар. Дьэ үчүгэй, били күтүөт буолуохсут куйаарҕаабыт тураах оҕотун курдук уулааҕынан-хаардааҕынан бурулуччу көрөн ыйыстар да тыынар да кыаҕа суох айаҕын ытыһынан саба туттан олорбут. Истээччилэр иһитэ кэпсэттэрбэттэр, эмиэ сөҕөн бэркиһээн бараллар. Ама дуу, хартыыһа обургу абытай буоллаа дии. Дьэ, сатаммат киһи буолла. Дьэ үчүгэй, уол хараҕын уута остуолга саккырыы тулуйбат, киһи, кини остуолга туруорбут туох баар астарын биирдэ тоҕо тибиирэн кэбиһэр. Оокси, хаарыан аһа дьаттаҕын диир ким эрэ саҥата. Дьэ үчүгэй, быстыахтара дуу, ойдуохтара дуу, оннук буолтун кэннэ дьиэлээхтэр остуолларыгар туруорбут астарын барытын ыкка биэрэллэр уонна саҥа атын аһы аҕалан туруораллар. Ама дуу, кинилэргэ ас суоҕа баарай? Ол аайы били баҕайы хартыыһаны дэлбэрийбэт ини дэһэн истээччилэр сэҥээрэн биэрэллэр. Ханнык кыыс кэлэн итинник быһыылаах киһини сөбүлүөй? Уолу кыыстара иһирэн кэбиһэр. Ол да буоллар уол дьонун баайыгар ымсыыран диэн оҕонньор салгыы кэпсээн эрдэҕинэ, аан аһыллар, таһырдьаттан бөрө хаҕынньахтаах киһи көтөн түһэр, киирбит киһи хаҕынньаҕын уста турдаҕына Маайа өйдөөн көрбүтэ Дьаакыбалап кулуба эбит. Маайа сирэйэ итийэ түһэр. Кини куттаммыт курдук буолар, хос иһигэр олорор дьон Дьаакыбалап кулубаны билэр быһыылаахтар, кинилэр эмиэ куттаммыт курдук ах баран хаалаллар. Өр хаҥата суох олорбохтоон баран били кэпсээҥҥит оҕонньор Дьаакыбылап кулубаттан ыйытар: «Нам улууһун кырдьаҕаһа манна туох дьыалалаах буолан киирдиҥ?» Бэйи туох диир эбит дии саныыр Маайа. Дьаакыбылап кулуба хос иһигэр кимнээх бааргытый диэбиттии барыларын кэрийэ көрүтэлиир, кини хараҕа Маайаҕа кэлэн иҥнэ түһэр. Өһүөмньүлээх баҕайытык көрүтэлээн баран Дьаакыбылап кулуба этэр: «Ол бу кыра дьыала ханна барыай?» Дьаакыбылап кулуба дьоһуннаах бэйэлээхтик туттан ходьуйа тойон ыҥыртарарын көһүтэн олорор. Маайа эмиэ хаҥарбат. Кинилэр урут хаһан да көрсүбэтэх бэйэ-бэйэлэрин билсибэт дьон курдук тутталлар. Сэһэни биһирээн истэ олорбут дьон ойох кэпсэтэ кэлбит уол хайдах буолбутун истээри оҕонньортон көрдөһөллөр. Оҕонньоор, били уолбут хайдах буолбутай? Сэһэнньит оҕонньор мичээрдээн баран этэр: Баай дьон оҕолоруттан куолутугар эрэ ыйытааччылар, кинилэр кыыс сордоох сөбүлүүрүн-сөбүлээбэтин аахсыах бэйэлээх буолуохтара баара дуо, биэрдэхтэрэ дии, хата уол сааппыта бэрдиттэн түүн дьон утуйбутун кэннэ суорумньу киһитинээн күрээн хаалар. Ону биһиги кырдьаҕаспыт киһи ыытан эккирэтиннэрэн төттөрү ыҥыртаран аҕалтарбыт уонна кыыһын сөбүлүүр диэн ытаппыт ытаппытынан эргэ биэрэн кэбиспит. Дьаакыбылап кулуба бу сэһэн түмүгүн истэн бэркэ сэҥээрэ, «Дьэ ол сөп, аныгы кыргыттар кубулҕаттарын батыстаххына, былыргы өбүгэ саҕаттан олоҕурбут майгы сүтэр буоллаҕа дии». Маайа итини Дьаакыбылап киниэхэ туһаайан этэрин үчүгэйдик өйдүүр. Кини хардараары гынан эрдэҕинэ Ходьуйа тойон кабинетын аанын аһыллар, остуол начальнига быган туран «Мария Владимирова баар дуо?» диэн ыйытар. «Баарбын», диэбитинэн Маайа кулгааҕар истэн хаалар. Кини куттаммыта оччото дуу, соһуйбута оччото дуу, итии уунан саба ыстарбыт курдук этэ барыта итийэ түһэр. Маайа Ходьуйа хоһугар киирэр, Ходьуйа Маайаны остуолун аттытыгар олордор уонна кини аатыттан Уйбаан Эмэнэбис суруйбут үҥсүүтүн ааҕан добдугуратар. Ходьуйа үҥсүүнү ааҕа-ааҕа Маайаттан «Бу кырдьык дуо?» диэн ыйытан иһэр. «Кырдьык» диэн олор дии олорор Маайа. Ходьуйа Маайа үҥсэр дьыалатын барытын ааҕан бүтэн баран ойоҕос остуолга олорор суруксут тугар этэр: «Дьаакыбылап кулубаны». Сотору оҕус Дьаакыбылап кулуба киирэр. Кини Ходьуйаны кытта илии тутуһан дорооболоһор. Ходьуйа кинини Маайа аттытыгар турар устуулга олордор. Дьаакыбылап кулуба маҥнай утаа олоруон баҕарбатах курдук көрүтэлиир, ол эрэ кэнниттэн олорор. «Бу олорор киһини билэҕин дуо?» Ходьуйа Маайаттан ыйытар. Маайа Дьаакыбылап кулуба диэки көрбөккө олорон хардарар. «Билиминэ. Хайдах билиэм суоҕай, биир сыл устата кинилэргэ олорбуппут. Отторун оттообуппут, хотоннорун ыраастаабытым. Худьуйа суруксута Маайа тугу этэрин суруйан иһэр, Худьуйа аны Дьаакыбылап кулуба диэки көрөр уонна хайдах эрэ сааппыт курдук аргыый аҕай ыйытар: «Егор Николаевич, бу олорор дьахтары эн урут билэр этиҥ дуо?» Дьаакыбылап кулуба Маайаны хаҥа көрөн эрэ курдук одуулуспахтаан сэнээбит куолаһынан этэр: «Билэбин, көрөр этим». «Ким диэн киһи кыыһай? Эн кинини хантан билэҕиний?» Дьаакыбылап кулуба чааркааҥҥа атаҕыттан ылларбыт солоҥдо курдук кэлиэх-барыах сирин булбат мэктиэтигэр намтыырга дылы буолан ылар. Кинини, кини кимтэн төрөөбүтүн билбэтим, мин ииппит уолбар эргэ кэлбитин билэбин. Ити кини, бу дьахтар кырдьыга кини биһиэхэ биир сыл кэриҥэ олорбута. Мин кинилэргэ дьиэ сүөһү арааран биэрээри ыал оҥороору олордохпуна эмискэ күрээн баран хаалбыттара. Мин кинилэри тугунан да атаҕастаабатаҕым, баттаабатаҕым диэн таатаҕым диэн өйдөөбөппүн диэн Маайалааҕы бэйэлэрин хэмэлиир курдук кэпсиир. Худьуйа Дьаакыбылап диэки хатыылаах баайдык көрүтэлиир, «Бу дьахтар дьонун билбэппин диэтиҥ. Эт эрэ, эн ииппит уолуҥ кэргэн ылбытын билэр буолан баран хайдах кинитин дьонун билбэккиний?» «Билэн да диэн, мин биирдэ эрэ сылдьыбыт ыалым. Сылдьыбыт буоллаҕына ким, кимнээх диэннэрий? Ханна олохтоохторуй?» Худьуйа Дьаакыбылап оҕонньору тылыттан хабан ылар. «Харатаайаптар диэн этилэр, Орто Бүлүү улууһугар олороллоро, диир Дьаакыбылап аатыры харата. Дьэ, судьуйа итинтэн сиэттэрэн Дьаакыбылап кулуба бэйэтин төрөппүт уолунаан Харатаайаптаахха кэргэн кэпсэтэ кэлэ сылдьыбыттарын, ону кыыс сирэн ыыппытын, кини онтон абаран кыыһы саакка киллэрээри хамначчыт уолун атыыһыт уола диэн ыыппытын, сымыйа биэксэллэри оҥорон биэрбитин барытын кэпсэттэрэр, билиннэттэрэр. Худьуйа тойон Маайа буолара Дьаакыбылап кулуба курдук баай, кулуба кыыһа буолбатаҕа буоллар, ити курдук иҥэн-тоҥон ыйытыа орооһуо суох этэ. Кини икки тэҥ дьону сууттуур, көрөр буолан чахчытын билэ таһаара сатыыр. Ону кини кистээбэт даҕаны. Егор Николаевич, эн бэрт куһаҕан быһыыны быһыыламмыккын. Бу олорор Мария Семеновна эмиэ эн курдук баай, улуус кулубатын кыыһа. Ханнык эмэ дьадаҥы хамначчыт эбитэ буоллар, мин бу дьыалаҕа хардыы биэрбэккэ сабан кэбиһиэ этим. Билигин икки тэҥнээхтэр иирсээҥҥитин сабар кыах суох, диир Худьуйа Маайа истэн олордоҕуна. Мин хамначчыт кыыһа эбитим буоллар итинник көстөн турар кырдьыкпын бу уһууттан булуо суох эбиппин ээ. Бу туох ааттаах хара батталай диэн Маайа баккарар да, ону таһыгар таһаарбат. Худьуйа тойон олорбохтуу түһэн баран Маайалаах Дьаакыбылапка этэр: «Аны үс хонон баран суут буолуо, онно сарсыарда тоҕус чааска манна баар буолуохтааххыт». Худьуйа суруксута сонно тута Маайаҕа уонна Дьаакыбылапка бэбиэскэлэри туттартыыр. Дьаакыбылап кулуба бэбиэскэни ылан эргим-ургум тута-тута Худьуйаҕа чугаһаан кэлэр: «Мин эйиэхэ аҕыйах тылы этэр баҕалаахпын». Ону истээт Худьуйа Маайаҕа кыҥнах гынар: «Итинэн бүтэр, аны үс хонон баран кэлэҕин». Маайа саҥата суох тахсан барар. Дьаакыбылап кулуба Маайа тахсан барарын кытта Ходьуйаҕа быһа бааччы этэр: «Тойон Ходьуйа, биһиги сахалар былыргы абыычайбытын кэһээри гынныҥ. Мин аҕам улуус кулубата, нэһилиэк кинээһэ этэ. Мин эмиэ күн ыраахтааҕы үрдүк сорудаҕын толоро олоробун. Ити ханнык эрэ дьахтар дьыалатынан эрийэн мин ааппын алдьатаары гынныҥ. Харчыга төһө наадыйаҕын да харчы бэриллиэ, аска төһө наадыйаҕын да ас бэриллиэ. Кэбис ити дьыаланы уһукка туруорума, таһаарыма. Ходьуйа саҥата суох олорор. Бу дьыаланы өр соҕус туттахха киһи балачча харчыны хааччыныан сөп дии саныыр кини. Дьыала олус судургута көстөн турар эбээт, онуоха эбии ити үҥсээччи Иван Семенович дьыалатын оҥорторор киһитэ Эхов сокуону билэрэ бэрт. Хайдах да гынан ууратар, хаалларар кыаҕым суох, арай уһатар, көрүллүүтүн тардар эрэ кыахтаахпын. Көрүллүүтүн уһат, Үтүөҕүн умнуом суоҕа, Дьаакыбылап кулуба сиэбиттэн хаппыйа хаппыйаан кумааһынньыгын таһааран биир кэтириҥкэни ылан Худьуйа иннигэр уурар. Худьуйа харчыны хаҥата суох уулуу тутан баран сиэбигэр кистээн кэбиһэр уонна арыынан аҕыныахтаммыт курдук ньалҕарыйбыт хараҕынан Дьаакыбылап диэки көрөр. Сөп, үс хонугунан манна киириэҕин, биэс хонон баран киирэ сылдьаар. Дьаабылакап Дьаакыбылап кулуба сиэбиттэн били сип-сибилигин аҕай туппут бэбиэскэтин таһааран көрдөрөр. Оттон маны Худьуйа Дьаакыбылап кулубаттан бэбиэскэни ылан тырыта тыытан быраҕар, остуол начальнигын ыҥыран ылан аны биэс хонугунан кэл диэн саҥа бэбиэскэни хоруйтаан туттарар. Баһыыба тойон Худьуйа, манан эрэ мин эн үтүөҥ өҥөҥ иһин биэриим бүтүө суоҕа Дьаакыбылап кулуба махтанар. Иккиһэ Маайа бэбиэскэтин туппутунан Худьуйа кабинетыттан тахсыбыта. Сүөдэр уонна Уйбаан Сэмэнэбис кэлэн кинини көһүтэн олороллор эбит. Хайа, Худьуйа туох? Тойон туох диэтэ? Маайа былаатын баана-баана дьонугар этэр, баран иһэн кэпсиэм. Кинилэр таһырдьа тахсыбыттарын саха иһэрин кыһыҥҥы туманнаах күдэрик тымныыта кууһан ылар, ол да буоллар Маайа үөрбүтү бэрдиттэн бу тымныыны билбэт курдук. Кинилэр Правлинскай уулуссанан Уйбаан Хэмэнэбис олорор дьиэтигэр бараллар. Маайа ол баран иһэн Худьуйа тугу ыйыппытын, Дьаакыбылап кулуба хайдах ыксаабытын Худьуйа тахсыҥ аны үс хонугунан куукка кэлээриҥ диэбитигэр Дьаакыбылап биир сиргэ тэпсэҥнии туран хаалбытын барытын кэпсиир. Маайа урут хаһан да куорат ыалын дьиэтигэр сылдьа илик. Кимиэхэ бары барыта киниэхэ бары барыта хонуун курдук көстөр, куорат ыалын олоҕо тыа дьонун олоҕуттан букатын атын быһыылаах. Тыаҕа дьон ороннорун таҥаһын утуйан тураат хомуйан кэбиһээччилэр, оттон манна Уйбаан Хэвнэбис дьиэтигэр эмиэ һытаары гыммыт курдук ороннорун таҥаһын оҥорон кэбиһэр эбиттэр. Дьиэ иһигэр бэрт үгүс хартыыналар, дьон мэтириэттэрэ ыйанан тураллар. Тыаҕа бу курдук хартыынаны уонна мэтириэтинэн саба ыйаммыт истиэнэлээх дьиэлээх ыал суох. Оһох аттыгар сылабаар саҥа сыыгынаан тыаһаан эрдэҕинэ таһырдьаттан нуучча оҕонньоро киирэр, кини таҥаһа-саба мөлтөх, улаханнык тоҥмут быһыылаах. Күрэҥсийэн эрэр кугастыгы бытыга кырыаран хаалбыт. Нуучча оҕонньоро аа-дьуо таҥаһын сыгынньахтанар, кини манна куруутун сылдьар, дьиэ туттан кэбиспит киһи быһыылаах. «Кэпшээҥҥит!» диэн нуучча оҕонньоро олурҕа да соҕустук буоллар сахалыы хоп курдук ыйытар. «Бу хараҕы урут хаһан көрбүппүнүй, бу саҥаны урут хаһан истибиппиний?» диэн Маайа дьэйбэргиир. Бу Маайа билиминэ олорор нууччатын оҕонньоро Аркадий Романович Эхов этэ. Кини Уйбаан Хэмэнэбискэ Маайа үҥсэр дьыалатын оҥороругар бу мин үөрэтэ сылдьыбыт кыыһым быһыылаах диэн иһигэр сэрэйэ санаабыта. Уйбаан Хэнэбис Сүөдэрдии Маайаны Худьуйаттан аҕала баралларыгар кини хойутаан барсыбакка хаалбыта. Маайа Аркадий Романович киириэҕиттэн биирдэ да хаҥара илик. Ол иһин кини саҥатын истээри эйиэхэ били Харатаайаптаахха олорон Маайаны кытта хас сарсыарда аайы дорооболоһорун өйдөөн «Здравствуй, барышня» диир. Маайа кимин хаана тэтэрэ түһэр, ойон туран бу оҕонньору кууһан ылан ууруон баҕарар, ханыы-ханыы «Здравствуйте» диэн симиктик хардарар. Барышня тоҕо уруккун курдук «Здравствуйте, Аркадий Романович» диэбэккиний? Маайа хайдах ойон турбутун бэйэтэ даҕаны билиминэ хаалар кини Аркадий Романовиһы Романовиһы моонньуттан кууһан ылар уонна ууруу-ууруу «Бырастыы гын, Аркадий Романович, мин эйигин хаһан даҕаны умнубаппын» диэн сибигинэйэр. Сүөдэр кэргэнэ ханнык эрэ нуучча оҕонньорун кууһан уураан барбытын көрөн олорон «Хайа, бу тугуй?» дии саныыр. Маайа учууталын Сүөдэргэ аҕалар. «Мин кэргэним бу олорор. Үчүгэй кыыһылбыккын, үчүгэй сүрэхтээх» дии-дии Аркадий Романович Сүөдэргэ илиитин уунар. «Маайаны мин үөрэтэ сылдьыбытым. Ити ыккардыгар сылабаар оргуйар, дьиэлээх дьахтар чэй кутуталыыр, Уйбаан Хэвнэбис арыгы туруорар, Маайа кэргэнин Сүөдэр уонна учууталын Аркадий Романович икки ардыларыгар олорор. Аһыы олорон Эхов тоҕо кинини Маайа аҕата муустаах ураҕаһынан үүрбүтүн ыйыталаһар. Маайа аҕабыкка абааһы даҕаны, таҥара даҕаны суох диэн учууталым этэр диэбитин кэпсиир. Аркадий Романович өр соҕус күлэр, баһын быһа илгистэр. «Эн аҕабыкка ити курдук эттиҥ?» диэн ыйытар. «Даа, ол аҕабыт кэлэн мэһэйдээбэтэҕэ миигин үүрдэрбэтэҕэ буоллар улахан үөрэхтээх барышня буолуоҥ этэ». Ити курдук бэрт өр кэпсэттилэр, ааспыта ахтыһаллар, тиһэҕэр тиийэн Маайа учууталыттан «Биһигиттэн барыаххыттан Аркадий Романович куруутун куоракка олороҕун дуо?» диэн ыйытар. Суох, Саха сириттэн миигин сырытыннарбатах сирдэрэ диэн аҕыйаата. Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга, Верхоянскайга, Халымаҕа барытыгар сырыттым. Мин ол сылдьарым былаһын тухары нуучча поэта Николай Алексеевич Некрасов «Ыһааччыларга» диэн хоһоонугар этэрин толоро сатаатым. Маайа, ол хоһоону биһиги үөрэппиппит ээ, өйдүүр инигин? Аркадий Романович ойон турар илиитин уунар. Норуокка билинии ыһааччы, Билиини ыһааччы, кыайан тахсыбат буору буллуҥ дуо, ыһар сиэмэҥ куһаҕан дуу, куттас сүрэхтээххин дуу, күүскүнэн мөлтөххүн дуу, эрэйиҥ мөлтөх массыынаны тахсыынан үөрдэр үтүө сиэмэтэ аҕыйах. Ханна бааргыный сатабыллаахтар үтүөкэннэр ханна бааргытый иһиккитин толору үүнээйилээхтэр бэрт кыратык сэмэйдик үлэни ыһааччылар кимэн биэрэҥ күүскэ ыһыҥ, өйдөөҕү, үтүөнү, үйэлээҕи ыһыҥ, нуучча норуота ис сүрэҕиттэн баһыыба диэҕэ эһиэхэ. Аркадий Романович хоһоону ааҕан бүтэр, дьиэ иһэ уу чуумпу, арай курунньук курдук харааран хаалбыт истиэнэ чаһыта эрэ тик-так, тик-так охсоро иһиллэр. Мин Николай Алексеевич Некрасов бу хоһоонугар этэрини өйдөөҕү, үтүөнү, үйэлээҕи ыһа сатыы сылдьабын. Мин ыспыт биир сиэмэм эн, Маайа, бааргын. Маайа буоларын өйдөөн көрбүтэ Аркадий Романович улахан кырдьаҕаһа суоҕа эбит. Өскөтө бытыгын хорунара, эһэнэх соҕус таҥаһы таҥнара буоллар, ким даҕаны кинини кырдьаҕас диэ суох. Аркадий Романович Маайалаах үҥсүүлэригэр улахан кыттыыны ылыах буолар. Ол эрээри Аркадий Романович юрист сүрэхтээх буолан ыраахтааҕы суутун ис хоһоонун бэрт үчүгэйдик билэр. Кини чэйдии олорон дьонугар бу курдук кэпсиир. Эһиги аны үс хонугунан суут буоллаҕына бу дьыала быһаарыллыа дии саныыргыт буолуо. Суох, эһиги дьыалаҕытын кэм тугунан эмэнэн тардыллыбыта баар буолуо. Дьыала төһө уһуур да, судьуйа тойон хармааныгар соччо элбэх харчы киирэр. Билиҥҥи биһиги сууппут сокуона оннук. Уйбаан Хэмэнэбис да Маайа да Аркадий Романович этиитин итэҕэйбэттэр. Аны үс хонон баран хайаан да суут буолуо диэн эрэнэллэр, ол эрээри кинилэр санаабыттарын курдук буолбат. Суукка Дьаакыбылап киирбэтэ диэн судьуйа дьыала көрүллэрин тохтотор. Уйбаан Хэмэнэбис судьуйаны кытта биир бэрт өр мөккүһэн көрөр да, туох да туһа тахсыбат, судьуйа улахан бэриги ылан бу дьыала көрүллэрин уһата сатыыра көстөн турар этэ. Суут хаһан буоларын бэбиэскэнэн биллэриллиэ диэн Худьуйа Маайалааҕы дьиэлэригэр утаартыыр. Суут буолара уһаатар уһаан, тардыл тардылыннар тардыллан барар. Биирдэ Киллэмҥэ Маайаҕа бэбиэскэ аҕалбыттара суут буолар күнүн икки хонугунан хойутаан кэлэр. Тоҕо бачча хойутатан аҕаллыҥ диэн Маайа Хорохооттон ыйыппытыгар миэхэ Худьуйа тойон бүгүн туттарбыта. Хойутаабытын хантан билиэхпиний диэн хардарбыта анарааҥҥыта. Маайа Худьуйаҕа киирбитигэр суукка кэмигэр кэлбэтиҥ диэн бэйэтин мөҥө тоһуйбуттара. Сүөдэрдээх Маайа дьыалалара быһаарылларын көһүтэн, ханна да атын сиргэ барбакка Лэгиэнтэй атыыһыттаахха олорбуттарын курдук олорон хаалаллар. Кинилэр урут хайдах үлэлээбиттэрэй да ол курдук үлэлииллэр. Кинилэр Лэгиэнтэй атыыһыт хамнас диэн тугун тугу да биэрбэт этэ. Бу кэмҥэ Маайа туһунан араас хоп-сип кэпсээннэр тарҕанан бараллар. Ити Уйбаан Хэмэнэбис диэн киһи Лэгиэнтэй атыыһыттаах хамначчыт дьахталларын эриттэн арааран ылаары сылдьар үһү. Көрбөккүт дуо, Лэгиэнтэй атыыһыт ити хамначчыттан ойох ойоҕун Маайаны ойох оҥостон олорор үһү дии. Бу кэпсээннэри Барыылаах Мааппа диэн чэпчэки майгылаах дьахтар тарҕаппыта кини бэйэтэ кэргэннээх икки кыра оҕолоох дьахтар Эрэ Һэлээппэ Сэмэн диэн ыалы кэрийэн тахсар хаартыны, арыгыны батыһа сылдьар киһи этэ. Кини кыра оҕус да буоллар ханнык эмэ үөрэхтээҕэ, нууччалары кытта наадатын балкыһар, кэпсэтэр этэ. Маайа Барыылаах Мааппаны көрүстэҕинэ куруутун сэмэлиир, саҥарар буолара. Мааппа баҕар онтон өһүргэнэн итинник хидьиҥ һымыйалары тарҕаппыта буолуо. Ону ким билиэ баарай? Төһө да кистэлэҥин иһин киһи саҥарара, кэпсэтэрэ иһиллибэтэҕэ диэн суох. Ити һымыйа кэпсээнигэр Маайа Сүөдэр уонна Лэгиэнтэй атыыһыт кулгаахтарыгар хойутаан да буоллар иһиллэллэр. Дьон ону-маны хаҥаран эрэр иһиттигит ини дии биир киэһэ чэйдии олорон Лэгиэнтэй атыыһыт Сүөдэрдээх Маайаттан ыйытар. Истэн диир Сүөдэр, һымыйалыыры баҕас сатыыллар. Чэ бэйэҕит талыҥ, мантан антах хайдах буолаҕыт, атын ыалы булан көһөҕүт дуу, манна хаалаҕыт дуу Лэгиэнтэй атыыһыт кинилэртэн ыйытар. Мин эһиэхэ бэйэҕитигэр даҕаны, оҕоҕутугар Сэмэнчиккэ даҕаны олус ылларан кэбистим, хаҥа-иҥэ элбээбититтэн эрэ этэбин. Сүөдэрдээх Маайа сыыйа-баайа дьукаах олордор ыалы ыйыталаһаллар, оннук ыал сотору көстөр, ол аҕыйах сыллааҕыта кэргэнэ өлбүт Мотуруона эмээххин. Кини улахан дьиэҕэ суос-соҕотоҕун олорор буолан, Сүөдэрдээх Маайаны дьукаах ыларга үөрүүнэн сөбүлэһэр. Сүөдэрдээх Маайа бу эмээхсиҥҥэ көһөн кэлэллэр. Кинилэр хамнастарыгар аахсан ылбыт сүөһүлээхтэр, ол сүөһүлэригэр Лэгиэнтэй атыыһыт от биэрэн абырыыр, Ол от иһин Сүөдэр кини таһаҕаһын Маачаҕа киллэрэн туттарыахтаах. Онон төһө да Лэгиэнтэй атыыһыттан көспүттэрин иһин Сүөдэрдээх кини илиититтэн син биир кыайан тахсыбаттар. Дьаакыбылап кулуба маҥнай утаа мировой судьуйаны Кэтирииҥкэ харчынан көмөр, ол иһин дьыала көрүллэрин уһатар. Кини кулуба быыбара буолуор диэри бу дьыала туһунан ким да билбэтэр дии саныыр да уобалас тойотторугар биллэ охсор. Онон Дьаакыбылабы бу быыбарга кулубанан туруортарбаттар. Ол да буоллар Дьаакыбылап баайым элбэх сотору бүтэ охсубат ини дии санаан холку этэ. Кини сотору-сотору Худьуйа тойоҥҥо бэрик биэрэрин кубулуппат, оттон дьиэтигэр аны уола Сүөдэркэ хаартынан иирэн турар арыт түүн уоннуу сүөһүнү сүүйтэрдиир сүүйтэрдиир баай икки өттүнэн тэстэр иһит курдук кудуххайдык баранан барар. Егор Николаевич оҕонньор маҥнай утаа уолун Сүөдэркэни хаартылыырын абааһы көрөн мөҕөөрү саҥараары гынарын кэргэнэ Огдооччуйа көмүскэһэр: «Оҕоҕун саҥарыма, эдэр киһи көрүлээтин ээ» Сүөдэргэ онуоха тирэҕирэн, кэнникинэн дьиэтигэр да көстөр ахсааннаах буолан барар, кэллэҕинэ да сүүттэриитин биэрэ эрэ кэлэрэ. Олох сытарыйдаҕына бары барыта наар аанньа буолан иһэр. үгэстээх. Дьаакыбылаптаах да олохторо ол курдук улам сатарыйан, улам мөлтөөн барар. Хамначчыттар үтүө үрүө-тараа тарҕаһаллар, үлэлиир киһилэрэ аҕыйыырын кытта тэҥҥэ Дьаакыбылаптаах баайдара улам уостар, мэлийэр. Оҕонньордоох эмээхсин хас киэһэ аайы ардырҕаһар, этиһэр идэлэнэллэр. Ити барыта эн куһаҕаҥҥыттан, акаарыгыттан диэн Огдооччу оҕонньорун сирэй-харах анньар. Мин итинник эрэ буолуо дии санаабатаҕым ээ, эн даҕаны үчүгэй этиҥ, сылгыһыт ойоҕуҥ көрөөт үөхсэ тоһуйбутуҥ. Кинилэри киһилии көрсүбүтүм буоллар, баҕар, маннык буолуо суох этэ, оҕонньор эмээхсинин сэмэлиир. Сылгыһыкка оҥорон биэрбит сымыйа биэксэллэргин ылбатаҕын эмиэ мин буруйум үһү ини, Огдооччу ытаан хараҕын уутун ньолҕоруйан барар. Эн даҕаны баарыҥ дии, тоҕо санаппатаххыный? Дьаакыбылап оҕонньор абаккаран күргүйдүүр. Маайа Дьаакыбылабы үҥсэр дьыалата сылтан ордук кэм устата мировой судьуйаҕа тутуллан сытар, онтон Уйбаан Хэмэнэбис судьуйа көрбөккө тутан сытыарар диэн окружной суукка үҥсүү киллэрэн аны бу дьыаланы онно ылаллар. Эмиэ били мировой судьуйа курдук окружной суут председателэ Мельников тойон Маайаны уонна Дьаакыбылабы ыҥыртаран ыллан, сирэй көрсүһүннэрэн олорон кэпсэтэр, эмиэ сотору суут буолуо диэн эрэннэрэр, Дьаакыбылап аны окружной суут председателигэр бэрик биэрэр, онтон эмиэ дьыала көрүллэрин уһаттарар. Кырдьыга Дьаакыбылап бу дьыала көрүллэрин уһаттаран тугу ситиһэрин бэйэтэ да билбэт этэ. Кини саныыра аҕыйах да кэм устатыгар хаһааттан куотуохха диэн. Итини таһынан кини уһуннук буспут эт амтанын сүтэрэрин кэриэтэ уһуннук тардыллыбыт дьыала сымсыырын эмиэ билэрэ. Ити курдук сыл кэриҥэ кэм ааһар, Дьаакыбылаптаах Эбии дьадайаллар, уоллара ыһылластыгас Сүөдэркэ маҥнай утаа кэм тугу эмэни сүүйтэлии сылдьыбыт буоллаҕына, аны аҥардас сүүйтэрэр эрэ аатыгар сылдьар. Уйбаан Хэмэнэбис дьыала көрүллэрин уһаттар диэн уонна окружной сууту үҥсэр, онон аны кинилэр дьыаланы Иркутскай судебнай палаататын көрүүтүгэр көрдөөн ылаллар. Дьаакыбылап оҕонньор аны ол үрдүк суукка уруккутааҕар өссө улахан бэриги биэрэргэ тиийэр. Дьаакыбылап оҕонньор бу аҕыйах сыл иһигэр Хаар маҥан баттахтанар, кырдьан уҥуохтуун бүк түһэр, кини төһө да быһыта-хайыта тыыттаран ыалдьыбатар, улам мөлтөөн күүһэ-күдэҕэ эстэн барар. Сотору Дьаакыбылап биэрэр бэрик харчыта суох буолан хаалар, сүөһүтүн атыылыан сүөһүтэ бүтэр, урут бурдук хаһаастаах буолаллара аны бурдуктара мэлийэр, оҕонньор ыксыыр, онуоха эбии Мельников тойон Иркутскайтан харчы эрэйэллэр диэн биллэрбит. Дьэ бу харчыны хантан булан биэрэбит? Хантан булуохпутуй булар сирбит суох. Суох диэн батан кэбиһиллиэ дуо, хантан эмэ булан ыытыахха табыллар буоллаҕа дии. Дьаакыбылап оҕонньор бардьыгынаан турар. Туоххун ылан харчы оҥороору гынаҕыный, атыылыырбыт да аччаабыкка дылы дии, Огдооччу оҕонньорун үрдүгэр түһэр. Ити аата бу киэһээни быһа этиһэн-маргыһан тахсар сылтахтара көһүннэҕэ. Ол курдук бэйэ-бэйэлэрин буруйдаһан киэһээни быһа этиһэн баран Дьаакыбылап оҕонньор этэр: «Аны кэлэн хаһан Симэнээригин, эн симэх көмүскүн атыылыахха. Огдооччу эмээхсин эрин диэки куһаҕан баайытык көрүтэлиир, хараҕын уутун соттор. Эн миэхэ оҥорторон биэрбит симэхтэриҥ дуо? Мин дьонум бокуонньуктар оҥорторон биэрбиттэрэ. Суох, биэрбэппин. Дьаакыбылап оҕонньор санаарҕаан саҥата суох олорбохтоон баран ааттаһар. Өйдөө, көрдүүр харчыларын биэрбэтэхпитинэ уһуут буолуо, кырдьар ааспытыгар өлөр үйэбитигэр дьон күлүүтэ буолуохпут. Огдооччуйа хараҕын уутун сотто-сотто хоһун иһигэр киирэн тахсар, кини илин-кэлин кэбиһэр үрүҥ көмүс симэҕин уонна кылдьыы көмүһүн кыһыл көмүс харыйа ытарҕаны хас да бэһилэҕи таһааран эрин иннигэр уурар. Дьоммор барарбар кэтэн барыам дии саныырым, быстыахпыт дуо, атыылаатаҕыҥ дии. Ити курдук Дьаакыбылаптаах олохторо ыһыллан-бураллан, баайдара-тотторо баранар, урут ахсаана биллибэт элбэх ынах сүөһүлэрин хонор даллара үрүҥ тэллэйинэн саба үүнэллэр. Кэмэ биллибэт үгүс сылгы сүөһүлэрэ аараабыт киэҥ тэлгэһэлэригэр аны һытыган эрбэһэн ыга анньан тахсар, урукку киэҥ хотоннорун сыбаҕа суох эркиннэрэ өлбүт сүөһү агдакатын уҥуоҕун курдук ардьайан көстөр буолаллар. Маайа Дьаакыбылаптааҕы кытта үҥсүүтэ саҕаламмыта үс төгүрүк сыл буолар, ити кэм иһигэр хайа да сүһүөх Суут бу дьыаланы көрөн сууттаабат, арай биир киэһэ оҕонньордоох эмээхсин хантан харчы булабыт диэн санааргыы олордохторуна уоллара Сүөдэркэ киирэр: «Нохоо, харчылааххын дуо?» диэн аҕата оҕонньор ыйытар. «Һэ, харчылаан буоллар эһиги ыыспаҕытыгар киирэр этиэм, харчыта суох буолан кэллэҕим дии» уоллара бу дьиэ иһиттэн тугу киһи тутан тахсыан сөптөөҕөй диэбиттии дьиэ иһин кэрийэ көрүтэлиир. «Акаары, киэр буол, икки харахпар көстүмэ, Дьаакыбылап уолугар айдааран турар. Кинилэр бу киэһэ үс торҕоннооҕу бөрө курдук киэҥ дьиэлэрин үс муннугар олорон араастаан үөхсэллэр, этиһэллэр. Ол киэһэ Дьаакыбылап дьиэтиттэн күүлэҕэ тахсар уонна «Һы» диэн хаһытаат, хаҥас түөһүн уҥа илиитинэн хаба туттар, бүк түһэн аргыый аҕай олорор уонна устунан ытан барар. Огдооччуйа эмээхсин ону көрөн сүүрэн бадааҥхайдаан тахсар уонна кэргэнин олордо сатыы-сатыы уолун Сүөдэркэни ыҥырар: «Тоойуом, таҕыс эрэ, аҕабыт туох эрэ буолла» Кыыһырбыта бэрдэ, һырыттын дьиэ иһиттэн уола хардарар. Огдооччуйа кэргэнин олордо сатыы-сатыы «Туох буоллуҥ? Олор!» диир. Оҕонньор этэ тымныйан барар. Дьаакыбылап өлбүтүн кэннэ сотору Маайа үҥсүүтэ көрүллэр уонна маннык уураах тахсар. Нам улууһун инородиһа Егор Николаевич Яковлев Орто Бүлүү улууһун инородческай быраабатын кулубатын кыыһын Мария Семеновна Каратаеваны саакка киллэрээри хамначчыт уолун атыыһыт уола диэн таҥыннаран сымыйа биэксэллэри биэрэн ойох ылларбыт. Бу быһыы сокуон субуодун тохсус туомун 256 ыстатыйатыгар ыйыллар буруйданыы буолар. Онон олоҕуран Иркутскайдааҕы судебнай палата уурар. Дьаакыбылап кыыс саатын 5 мөһөөх харчыны төлүүрүгэр. Үсүс. Үһүс. Куораттан Намҥа аҕыйах хонон баран сэтээтэл тойон тахсар. Кини суут уурааҕын быһыытынан Дьаакыбылаптаахтан 5 мөһөөх харчыны ылан, Сүөдэр Быладьыымыраптаахха биэриэхтээх. Кини Дьаакыбылаптаах баар баайдарыттан 5 мөһөөхтөөх, тугу да булумуна улахан дьиэлэрин 5 мөһөөххө сыаналаан, Маайалаахха ылан биэрэргэ быһаарар. Сэтээтэл тойон быһаарыытын Сүөдэр иһигэр сөбүлүү истибэт. Табыллара буоллар кини харчытынан ыларын быдан ордоруо этэ. Оттон Маайа Дьаакыбылаптаах улахан мааны дьиэлэрин ылар буолбутуттан бэркэ үөрэр. Кини бу ыһыллар усталарыгар баҕарбыт эрэ баҕата, санаабыт эрэ санаата дьиэлэнэн, туспа ыал буолан олордорбут диэн этэ. Маайалаах Сүөдэр алта сыллааҕыта Дьаакыбылап баай хара батталыттан илиигэ тутуура, кэннигэ Сэтиитэ суох күрээн барбыт буолла суолларынан билигин туоһахта ийэн ынахтаах, биир тиҥэһэ бургунастаах ньирэйдээх, Хэмэнчик уол көтөҕүүлээх көһөн иһэллэр. Эмиэ саас кэлэн үгэннээн турар, Өлүөнэ өрүс көмүөл мууһун аһаран, от-мас сэбирдэҕэ тыллан эрэр, халдьаайы барыта ньургуһун тылынан дьэрэкээн ойуу буолан киэркэйбит. Үрдүк мыраан чабырҕайыгар кэҕэ этэн чоргуйар, сөрүүн салгыннаах мутукча сыттаах сиһи туораан Нам улууһун сирэ көстөр үрдүк мыраан чабырҕайыгар тахсаллар. Кинилэр иннилэригэр Өлүөнэ өрүс барахсан киэҥ нэлэмэн хочото көҕөрөн көстөр. Бу Үөдэр төрөөбүт сирэ, кинилэри ыҥырар курдук күөх торҕонон симэнэн киэркэйэн турар. Бу Нам улууһун сүрүн сирэ. Манна Нам улууһун баайдара, дьадаҥылара хас да нэһилиэк аҕа уустара буолан күрүө быыстаһан олороллор. Үөдэрдээх Маайа хайа чабырҕайын сөрүүкээн сынньана олороллор чабырҕайыгар сөрүүкээн сынньана олороллор. Маайа биир сыл устата хамначчыттаан олорбут сирин, кэргэнэ төрөөбүт Сөдүөччүйэ эмээхсин эрэйдээх олорор сирин ахтыбыт курдук көрөр-истэр. Суох, билигин кинилэри ким да атаҕастыа суоҕа. Кинилэр аны баай ыал хамначчыттара буолбатахтар. Маайа Сөдүөччүйэ эмээхсини булан дьиэтигэр ылар санаалаах. Маайа, биһиги Киллэмҥэ киирэн иһэн манна тохтоон ааспыппытын өйдүүр инигин? Өйдөөмүнэ, Дьаакыбылаптан куоттубут дэһэ-дэһэ ити хочону одуулаһарбыт. Оттон билигин мин хайдах эрэ бэйэбит ыал буолан буруо таһаараннан олоробут диэн дии саныы-саныы ити хочону одуулаһабын, диир үөрэн мичилийбит Маайа. Хайдах буолуой, ыал курдук ыал буолан олоруохпут буоллаҕа дии. Чэ, күммүт хойутаан хаалыа Маайа, һирдэ көҕүрэтэ туруох. Сүөдээр, биһиги Сөдүөччүйэ эмээхсини бэйэбитигэр ылыахпыт, сөп да? Сөп буолумна, эрэйдээх тыыннааҕа дуу, аны өлбүтэ эбитэ дуу. Мыраан аннынан сыккыраччы сүүрдэр от үрэх талаҕар чыычаахтар ыллаан чырылаталлар. Үөһээ мыраан үрдүнэн элиэ икки кынатын быластыы быраҕан баран биир сири эргийэ көтө сылдьар, чугас соҕус кэҕэ этэр, ханна эрэ чугас үөккэ өтөн өөҕүргүүр. Сүөдэрдээх утуйан хаалбыт Хэмэнчиги уһугуннаран, аһатан баран эмиэ хаамсаллар. Сыыртан түһэн кыракый үрэҕи туорууллар, бэс арыыны быһа түһэр суолунан элгээн күрүөтүгэр тиийэллэр. Ол курдук Хомустаах нэһилиэгин таҥаратын дьиэтэ хоройон көстөр. Маайа таҥара дьиэтин көрөөт, били Киллэмҥэ киирэн иһэн халлааҥҥа өрө көтөн тахсан эрэр күөрэгэйтэн аан дойду үрдүгэр атаҕастабыл-баттабыл баарын таҥараҕа тахсан үҥүс эрэ диэн көрдөспүтүн өйдүүр. Кырдьык ол күөрэгэй барахсан мин илдьиппин таҥараҕа тиэрдэн бу ыал буолаары көһөн истэхпит дии диэн иһигэр махтана саныыр уонна таҥара дьиэтин кириэһигэр кириэс охсунан далбаатанар. Эмискэ ыраас хонууттан биир күөрэгэй чыычаах эмиэ чырылыы-чырылыы үөһэ көтөн икки кынатын илибирэтэ-илибирэтэ тахсан көрө барар. Күөрэгэй чыычаах мин үтүө дьитим таҥараҕа мин махталбын тириэрт диэн Маайа ботугуруур. Ыкса киэһэ кинилэр Дьаакыбылап кулуба өтөҕөр тиийэллэр. Өтөх иһэ сытыган отунан саба үүнэн хаалбыт Дьаакыбылаптаах улахан дьиэлэрин олбуорун маһын көтүрэн ылбыттар. Олбуор остоолболоро онно-манна дьиэни манаан турар курдук хороһон көстөллөр. Дьиэ аана түннүктэрэ аҥайан кэлбит киһини ыйыстан кэбиһиэх хайылаах харааран көстөллөр. «Үөдээр, биһиги маннык дьиэҕэ хайдах олоробутуй?» Маайа куттаммыт куолаһынан ыйытар. «Оттон Дьаакыбылаптааҕы манна олороллор диэбиттэрэ ээ. Суохтар эбит дуу?» Үөдэр олбуор баҕаналарыгар сүөһүлэрин баайталыыр. Маайалаах Үөдэр өйдөөн көрбүттэрэ били кинилэр олоро сылдьыбыт туруорба балаҕаннарын аттыгар олбуор маһа булгунньах курдук өрөһөлөнөн сытар. Маайа, эн манна оҕоҕунаан сүөһүлэриҥ аттыгар хаал, мин Хамаҕатта ыалыгар бара охсон кэлиим. Маннааҕы чаччыына онно олорор буолуохтаах. Маайа иччитэх балаҕан аана түннүктэрэ оҥойон туралларын көрүтэлээн баран көрдөһөр: «Сүөдээр, кытаатан түргэнник сырыт». Хэмэнчик сылайбыта бэрт буолан ийэтигэр көтөхтөрөр, кини сотору ийэтин түөһүгэр төбөтүн ууран утуйан хаалар. Көһүттэххэ түргэн даҕаны бытаан курдук буоларын ким билбэтэ баарай, Маайа хараҕын хамаҕатта ыалларыттан кэлэр суолтан араарбат, сааскы күн кылайа киирэн барар. Эмискэ били туруорбах балаҕан иһиттэн эмээхсин оронон тахсар, Маайа ону көрөөт уҥуохтара босхо барыар диэри куттанар. Киниэхэ Дьаакыбылап ойоҕо Огдооччуйа эмээхсин кэлэн иһэр эбит. Биллэ кырдьыбыт, дьүдэйбит, таҥаһа-саба мөлтөөбүт. Кини хас хардыытын аайы Сүөдэрдээҕи кыраан ботугуруу сылдьар. Мин хараҕым уута уубут хорҕолдьун буолан икки харахтарын тэһэ сиэбэт ээ, саныыр санаам кырыыр кырыыһым кутаа уот буолан хоруорда иһиэбэт ээ. Маайа итини истэн оҕотун Хэмэнчиги былаатын сабар, кини ол сабан Огдооччуйа кырыыһыттан оҕотун быыһыах курдук сананар. Огдооччуйа Маайаны көрөөт быһыылаах кырыы-кырыы дьиэ иһигэр киирэр, истиэнэтинэн мас долбууру көтүрэр тыаһа лиҥкиниир, лаҥкыныыр, уһун тоһоҕону субуйа тардан таһаарар, киһи куйаҕата күүрүөн курдук хачыгырыыр. Огдооччуйа аантан иҥнэ-иҥнэ көтүрэн ылбыт долбуурун көтөҕөн балаҕанын диэки барар. Маайа дьолугар сотору буолаат Сүөдэр нэһилиэк чачыынатылыын Очороот Уйбаанныын кэлэллэр. Дьэ бу туох ааттаах буоллахтарай диир Очороот Уйбаан дьиэ халҕана түннүктэрин араамалара суохтарын көрөн, «Сэтээтэл тойон тыытаайаҕыт диэн сэрэтэн киирбитэ ээ. Бэйэ эрэ бу ыал букатын хатамматахтар ээ, ити хайдаҕый?» Оччороот Уйбаан балаҕаҥҥа баран Огдооччуйаны уонна Сүөдэркэни илдьэ кэлэн ыккайталыыр. Хайдах этээтэл тойон көрөрүгэр бары-барыта баара баарай да ол курдук буолуохтаах, хип-хибилигин барыта аҕалыҥ Сүөдэркэ хараҕын иһиттэн араарбат, кини ийэтин хаҥаран ботугуруур: «Мин эппэтэҕим дуо, тугу да тыытыма диэн, киһи тылын истиэх бэйэлээх этиҥ дуо? Оҕом Сүөдэр баһыыба, тарбытыгар таралыйаҥҥын, хааһыбытыгар тотоҥҥун киһи буолан биһигини ыал устун ыыппыккар, эһиги да кэдэргит туолларгыт Тохтоо, Оччороот Уйбаан хаһыытыыр. Бу Оччороот Уйбаан Огдооччуйа эмээхсини кытта ити курдук кэпсэтэрин Сүөдэр хаһан да истэ илигэ. Кини бэйэтэ билигин да бу эмээхсинтэн куттана-кыбыста саныы турар. Сүөдэркэ ийэтин көмүскэспит курдук Оччороот Уйбаан диэки көрүтэлээн баран көрдөһөрдүү этэр: «Ийээ, саҥарыма!» эмээхсин сэтэ этиппэт. «Оҕолорбун алгыы таныйа кэлэн турабын. Мин хааннаах хара көлөһүммүнэн туттубут дьиэбин ылан, ыал буолан ыыс буруону таһаара кэллилэр буолбаат? Ийээ, тохтоо! Үөлэркэ хаһыытыыр. Чыыбырҕаама, эн үчүгэйгиттэн бу мин сордоох кырдьар сааспар өлөр үйэбэр эриэн ыт элэгэ күөрт күлүүтэ буолан эрэр буолбаппыан. Сүөдэркэ кырдьык буруйдаах киһи быһыытынан ах баран хаалар, Хэмэнчик дьон саҥатыттан уһуктан, урут хаһан да көрө илик эмээхсинэ хаһыытыы-хаһыытыы куһаҕан баҕайытык көрө турарыттан куттанан ийэтин кууһар. Төһө да аас кэлбитин иһин күн киирэн сөрүүн салгыы сир үрдүн сабардыыр. Хамаҕатта ыалларын эдэр ыччаттара мыраан үрдүгэр этэн чоргуйар кэҕэлэрин кытта куоталаспыт курдук үҥкүүлээн туойаллара иһиллэр. Кырыыр таныйар баҕалаахпын, ону ким бобуой Огдооччуйа хаһыытаан бытарыталыыр, сөрүүн салгын кини саҥатын иччитэх балаҕан эркиниттэн тэбиэһиннэрэн ой дуораана оҥорон улаатыннара, кый ыраах илдьэ барарга дылы. Мин эһигини хара көлөһүммүнэн муспут баайбын топпун аймаабыттары, алаһа дьиэбин алдьаппыттары, илбиркэй эҥэрдээбиттэри, бакыр сүһүөхтээбиттэри, ойуттубут олооччутаабыттары кыраатаҕым буоллун. Эппит тылым иччитэ эриэн кыыл буолан эппэҥниир сүрэххитин эмиэ эмэ сылдьыахтын, олорор олоххут түҥнэри төлкөлөннүн, төрөтөр оҕоҕутун иэрэйэр ыарыы буоллун, иитэр сүөһүлэргитин күрүөлээмэҥ, сотуун өлүү суолланнын, иирэр ыарыы эҥэрдэстин, Оһол соллоҥ олоҕурдун, алаһа дьиэҕит аана оҥойдун, түннүгэ дьөлүннүн, унаар буруоҕут быһыннын. Чаччыына сип-сибилигин түннүктэри аан халҕанын долбууру буллартар, эмээхсин кырыырын тулуйан истиминэ Сүөдэр хаһыытыыр. Оччороот Уйбаан дьиэ таһын эргим-ургум көрө-көрө бардьыгынаан тоҕо барар. «Эмээхсин, үчүгэйинэн этэбин, булан кулу». Огдооччуйа булан эрэ биэриэх быһыыта суох ытыыр икки ыллыыр икки ардынан эҥсэлийэн этэр тыла эбии иччилэнэн кыраабытын курдук кырыы турар. Маайа эмээхсин кырыырыттан таныйыыртан кыыһыран абаран кэлэр. Хамначчыт дьонноргун харах хааҥҥынан ытаппыт сэтиҥ-сэмэҥ дьэ иһиттэҕэ дии. Оннооҕор өргөс кылааннаах хатан мутуктан мутуктан сынтарыйар буолбаат, эһиги да хара дьай быһыыгыт-майгыгыт сэтэ буоллаҕа дии, туоллаҕа дии. Били икки хараҕа суох Өдүөччүйэ эмээхсин эрэйдээҕи төһө ытаттыгыт этэй? Огдооччуйа эмээхсин Маайаны ити эрэ курдук этиэ диэн көһүппэтэх буолан тайаҕынан батары анньыах курдук туппутунан турбахтаан баран куттаммыт курдук кэннинэн тэйэр. Эн дьонуҥ эмиэ баай сурахтаахтара, төрөппүттэргэр эмиэ ити миэхэ эппитин курдук этэр инигин? Этиминэ, кинилэр даҕаны хамначчыттарын көлөһүннэригэр байбакка туохтарынан байбыт үһүлэрий? Атыттара эрэ диэн сорохтор хамначчыттарын арыый аҕай киһилии туталлара буолуо, онтон атын туох уратылаах үһүгүтүй? Маайа ыал хамначчытын ыарахан эрэйдээх олоҕун олорбут, билбит буолан ити курдук утары этэр кыахтаах. Этиһии тахсаары гыммытын көрөн Оччороот Уйбаан ыксыыр, кини суут уурааҕын быһыытынан Дьаакыбылаптаах дьиэлэрин туттарар эбээһинэстээх. Ол иһин кини дьиэ түннүктэн араамаларын, аан халҕанын көрдөөн сүүрэр-көтөр да тугу да булбат. Сүөдэр ампаар ааны хатыылаан көрөр. Уйбаан, ампаары астаран көр. Огдооччуйа эмээхсин итини истээт сирэйдиин кубулуйа түһэр уонна ампаар ааныгар тиийэн икки илиитин быластаабытынан турунан кэбиһэр. Оччороот Уйбаан ону онно ынан тиийэр. Үчүгэйинэн бу ампаар күлүүһүн тылын аҕал. Миигин өлөрөн баран биирдэ киириэххит, көр эрэ, кинилэр муспут баайдара үһү, суох, кими да тыыннаахпар ампаарым иһигэр киллэриэм суоҕа. Оччороот Уйбаан эмээхсин хаһыытыттан чаҕыйан киэр тэйэр. Бу мучумааҥҥа этиһиигэ түүн мучумааҥҥа этиһиигэ түүн ыраатар, Сүөдэр күнү быһа аһаабакка хатыы хааман манна мучумааннанан улаханнык сылайар, аччыктыыр, кыыһырар. Эмээхсин, аһаҕын дуу, алдьатан киирэбин дуу? Кырбаа, ороспуонньук, кырбаа, оҕобун кырбаан тураҕын, аны миигин кырбаары гынаҕын дуо? Сүөдэркэ кэлэн ийэтин ампаар ааныттан киэр сосуһа сатыыр да эмээхсин хата халбарыйыах эрэ быһыыта суох, биллибэт. Сүөдэр эмээхсинин киэр анньан баран халҕаны туох баар күүһүнэн тэбэр, халҕан ытыыһа төлө барыах курдук ортотунан хотос гынар. Сүөдэр иккистээн тэбэр аан хаба ортотунан арахсан икки аҥыы аҥас гынар. Түннүктэр араамалара, ааннар халҕаннара, остуоллар бүтүннүү ампаар иһигэр бааллар эбит. Сүөдэр Огдооччуйа эмээхсини хаһыытаппытынан, саралаппытынан ампаар иһиттэн дьиэтин тээбиринин барытын таһаартыыр. Сүөдэркэ ийэтин быһыытыттан туох да туһа тахсыа суоҕун көрөн эмээхсини ытаппытынан-хоҥоппутунан, ыһыытаппытынан-хаһыытаппытынан балаҕан диэки соһон илдьэ барар. Оччороот Уйбааҥҥа көмөлөһүннэрэн Сүөдэр дьиэтин түннүктэрин уурталыыр, аанын халҕанын олордор, ол да буоллар Маайа бу дьиэ иһигэр киириэн хайдах эрэ куттана саныыр. Кини Огдооччуйа эмээхсин кырыырын ытыырын-соҥуурун истэн бу курдук ытатан-соҥотон туран да киирбит дьиэ диэн киһи үчүгэйдик олорбот дьиэтэ буолуо ээт дии санаан атын сиргэ ханна баҕарар баран олорор баҕалаах. Сүөдэр, мин бу дьиэҕэ киириэхпин куттанабын. Туохтан куттаннаххыный, чэ хата киир, Үөдэр Маайа ис санаатын билбэт буолан тиэтэтэр. Сотору соҕус Оччороот Уйбаан суут уурааҕын толорон, Дьаакыбылаптаах дьиэлэрин Сүөдэр Быладьыымарапка туттаран барар. Сүөдэр дьиэтин аанын иһиттэн хатанар оһоххо уот оттон чэй кыынньара туруорар, Хэмэнчик ороҥҥо утуйан муннун тыаһа буһурхаан иһиллэр. Маайа иһитин уган аҕалбыт туос Ыаҕаһын сүөккүүр Огдооччуйа эмээхсин оҕолорун былдьаппыт бөрө курдук дьиэни тула хаама сылдьан кырыыр, таныйар, Сүөдэрдээх сылайбыттара бэрдиттэн сытаат сотору утуйан хаалаллар. Маайа сарсыарда күн үөһэ ойбутун кэннэ уһуктар, кини туран соҕотоҕун таһырдьа тахсыан билигин да куттанар, Сүөдэри уһугуннарар. Кинилэр иккиэн таһырдьа тахсаллар. Огдооччуйа эмээхсин сирэйдиин-харахтыын буор сыыс буолан, боролуйан баран олбуор маһын сосуһа сылдьар эбит. Маайа эмээхсини көрбөтөх, кини саҥатын истибэтэх курдук икки ынаҕын ыыр, Сүөдэр өрүс бортуукатыгар киирэн уу баһан таһаарар, чэй өрүнэллэр, күөс күөстэнэллэр, оһох турбатыттан күөх унаар буруо солко таҥас курдук сыыйыллан тахса турарын көрөөт Огдооччуйа балаҕаныгар киирэр, Сүөдэркэ утуйа сытар, эмээхсин уолун бакыр мутук тайаҕынан охсуталыы-охсуталыы хаһыытыыр: «Ыт сирэй, киһи эбитиҥ буоллар мин сордоо икки хараҕым уутун сотуоҥ этэ. Ийэкээ, тугу этэргин барытын толоруом» диир Сүөдэркэ ийэтэ кырбыырын кырбыырыттан куотаары. Огдооччуйа эмээхсин уолун аттыгар ороҥҥо олорон сибигинэйэр: «Сиринэн дойдунан сылдьарыҥ эрэ бэрт дии, сураҕын иһиттэххэ ити сылгыһыт ойоҕо манна күрээн кэлбитин кэннэ өлбүт үөр буолбут диэн айдаара сылдьыбыт сурахтаахтар ээ. Эн ити дьахтары өлбүт уонна үөр буолбут диэн кыырбыт сыгынньах ойууну дуу, кини кэргэнин алыһардаах удаҕаны дуу бу диэки ыҥыран аҕалан кыырдыбаккын ээ, оччоҕо эрэ биһиги ити дэриэтинньик дьахтарыттан быыһаныа этибит. Сүөдэркэ тугу да өйдөөбөт, кини ийэтэ туох санааттан оччо ыраах сиртэн ойууну дуу, удаҕаны дуу аҕалтарарын билбэт. Ойуун абааһытыгар сиэттэрээри гынар бэйэтэ дуу диэн санаан кини ийэтиттэн ыйытар: «Ол ойууну дуу, удаҕаны дуу тоҕо аҕалабыный?» Оо, хаһан өйдөнүө муҥҥунуй, Огдооччу эмиэ энэлийэн барар, хара да кырыыһым баар буолар эбит, саатар эн киһи курдук өйдөөх да буолбаккын. Өйдөнүөм ийэккэ, өйдөнүөм. Чэ, тоойуом, ол ойууну дуу, удаҕаны дуу хайалара сөбүлэһэрин аҕалларгын эрэ мин бэйэм кэпсэтиэм. Күн саҥа соҕуруулаан эрдэҕинэ арҕааттан быһыттаҕас былыттар өрө күүрэн тахсаллар, сиккиэр тыал сир кырсын отун тараан эрэрдии сыһыары охсор. Алдьаммыт дал кэтэҕэр турар арыы тыа маһа тыалга баарыстанан ытаан-соҥоон эрэрдии суугунуур. Сүөдэрдээх Маайа туруорбах балаҕаҥҥа олорор Огдооччуйа эмээхсин уолунаан бу күн тугу кэпсэппиттэрин сөбүлэспиттэрин сэрэйбэт да, таайбат да этилэр. Билигин бэйэбит ыал буолан буруо таһааран олордохпут дии саныыр Маайа дьиэтин истиэнэтин муостатын, балаҕанын үрдүн түннүктэрин араамаларын итии уунан сууйа сылдьан. Төрдүс. Сүөдэр күнүс тахсан эргэ дал сиэрдийэлэрин хомуйан, Маайа ынахтарын ыырыгар сайыҥҥы ититиигэ тутан биэрэр. Кини киэһэ бэрт хойукка диэри ол хотонун тула кыракый тиэрбэс күрүө тутар. Ол Маайа ынахтарын түүн хаайан хоннорор сирэ буолуохтаах. Иккис күнүгэр сарсыарда эрдэ соҕус туран ойуурга тахсан Сүөдэр мас кэрдэр, оҕус тыһаҕаһыгар кыракый соҕус сыарҕа оҥостон ол кэрдибит маһын дьиэтин аттыгар киллэрэн суоран, хатырыктаран, суйдаан олбуор туттар. Сүөдэр олбуорун маһын Огдооччуйа көтүрэн таспытын ылар кыахтаах этэ да, сиэхсити кытта ардырҕаһан саҥа да маһынан тутар инибин диэн ылбат. Сүөдэр саҥа олбуорун бэрт кыараҕас үчүгэй гына тутар, саҥа кылбайбыт маһынан олбуордаммытыттан эбитэ дуу, Маайа сууйбутуттан ыраастаабытыттан эбитэ дуу, дьиэлэрэ уруккутунааҕар хайа да өттүнэн холобура суох буола тупсар. Сүөдэр аны Дьаакыбылаптаах киэҥ алдьаммыт хотоннорун үрэйэн баран, дьиэтин аттыгар саҥа маһынан кыһыҥҥы хотон туттар. Кини от үлэтэ чугаһаабытыттан олус тиэтэйэр, сарсыарда эрдэ турар, киэһэ хойут оронун булар, Маайа даҕаны бу күннэргэ дьиэтин иһин бэрийэр бэрийэригэр, сууйарыгар күн бокуойун булбат. Ыалга хамначчытынан олорор куһаҕанын бэйэ бас билэр муннуктааҕын үчүгэйин Сүөдэр уонна Маайа бу күннэргэ олус үчүгэйдик өйдүүллэр, билэллэр. Кинилэр олорор дьиэлэригэр аттыгар кэлбит киһи муннугар суоруллубутунан муннугар суоруллубутунан үөл маас, дабаххай, мутукча сыта дьар гына түһэр, сотору соҕус маҥнай чугастыы Хамаҕатта ыалын дьахталлара, онтон атын сирдэ дьоно урукку Дьаакыбылап кулуба дьиэтигэр туох саҥа ыала олоҕуран эрэрий диэн көрө, билэ кэлитэлиир буолаллар. Маайа кинилэри чэйэ суох таһаарбат. Бу дьахталлар дьиэлэригэр кэлэн саҥа олохсуйан эрэр ыаллары туһунан сэһэн, сэппэн бөҕөнү тарҕаталлар. Сүөдэрбит үчүгэйкээн да бэйэлээх дьахтар кэргэннээх эбит. Урут Дьаакыбылаптаах хотонноругар сылдьарын саҕана итинник эрэ бэйэлээх сырыттаҕа дии санаабат этим. Урукку Дьаакыбылаптаах дьиэлэрин киһи билбэт гына уларытан кэбиспиттэр. Урут киһи сүрэ-кута тохтообот, тэһийбэт буолара, билигин арахсыаххын баҕарбаккын. Дьэ ити баар ээт. Мантан барбатахтара буоллар, били икки хараҕа суох Һөдүөччүйэ эмээхсин сордоох курдук өлүөхтэригэр диэри үрүҥ харахтарын өрө көрүө суох этилэр. Сүөдэркэ Орто Бүлүү улууһун сиригэр тиийэр. Кини сэнэх соҕустук олорор ыалларга тохтуур уонна хаартылыырын таптыыр киһи баарын ыйыталаһар уонна оннук дьоннору кэрийэ сылдьан хаартылыыр. Кини киэҥ сиринэн элбэхтик мускуллан оонньообут буолан бу тыа хаартыһыттан барыларын сүүйтэлээн ылар. Ол эрээри. Манна бэркэ муҥутаан уон сүүһү оонньууллара, атын сир хаартыһыттарын курдук мөһөөхтүүлээҕинэн ким да уурсубат, бырахсыбат этэ. Ол курдук Сүөдэркэ Күөгэлэптэр диэн ыалга тиийэр, манна кини Харалаампыйап диэн хаартыһыт киһини көрсөр. Кинилэр бу ыалга хоно сытан түүнү быһа хаарты оонньууллар, ол былаһын тухары хайалара да сүүйтэрэн биэрбэт. Эһиги улуус кулубата ким диэн киһиний? Сүөдэркэ сэмээр ыйытар. Ээ, кырдьан хаалбыт Харатаайап оҕонньор. Кинини баай эрэ диэн куруутун оҥороллор. Сүөдэргэ Сүөдэркэ Харатаайаптаах кыыстарын туһунан манна дьон туох диэн кэпсэтэрин истээри тугу да билбэт киһи курдук ыйыппыта. Ол кулубаҕыт туох ыччаттаах киһиний? Оҕо диэн суох дьоно. Биир суос-соҕотох кыыстаахтара эргэ тахсыбыта табыллыбатаҕыттан моҥнон, моҥнон дуу, ууга түһэн дуу өлбүт сурахтааҕа диир Харалаампыйап хаартыны түгэтэ олорон. Бэйи эрэ өлбүтэ кырдьык дуо? Кырдьык буолумуна, өлүүнэн оонньуур киһи диэн баар үһү дуо? Мин урут истибэтэх буоламмын ыйытабын ээ. Эмиэ хаартылаан имитэн бараллар, ол эрээри үчүгэй оонньуу тахсыбат, Сүөдэркэ санаата Маайаттан арахсыбат. Кини бу киһиттэн туох буолбутун, тыыннаах сылдьар дьахтары тоҕо өлбүтэ дэһэллэрин сиһилии истэр санаалаах. Бэйи хаартыбытын тохтотуох эрэ. Киһи хантан арыгы булан иһиэй? Арыгы даа, бу ыалбытыгар арыгы төһө баҕарар баар буоллаҕа дии. Харалаампыйап өрө көөнньөр. Кинилэр биир иһит арыгыны ылан иккиэн иһэн кэбиһэллэр, биллэр буола холуочуйаллар. Харалаампыйап Сүөдэркэни дьиэтигэр ыҥыран илдьэ барар. Аны онно тиийэн арыгылыыллар. Сүөдэркэ Маайа хайдах өлбүтүн туһунан ыйыталаһар санаатын төһө да итиригин иһин умнубат. Ол Харатаайаптаах кыыстара хайдах өлбүтэй? Харалаампыйа улахан итирик кини Сүөдэркэни кууһан олорон кэпсиир: «Баччааҥҥа диэри истибэккэ сылдьар эбиккин дуо, ыраах олороҕун. Тоҕо маннык үчүгэй дьон миигиттэн ыраах олороллоруй? Хайдах Харатаайап кыыһа өлбүтүн ыйытаҕын?» Сүтэн хаалбыта. Манна ойуун баар, Сыгынньах ойуун ол кырдьаҕас көрүүлэнэн өлбүт диэбит этэ. Ээ, ол кэнниттэн бу диэки дьон букатын утуйбат буолан хаала сылдьыбыттара, көр ол кыыстара үөр буолан дьонун аах дьиэлэригэр олоро сылдьыбыт сурахтааҕа. Онно эмиэ сыгынньах уонна алыһардаах баран кэрэх ыйаппыт, үтэйбит сурахтаахтара. Сүөдэркэ хонон тураат арыгылаабыт, хаартылаабыт доҕотторуттан Харалаампыйаптан бэрт тиэтэлинэн барар, кини ол киэһэ сыгынньах ойууннаахха тиийэн хонор. Сарсыарда туран Сүөдэркэ дьиэлээх оҕонньорго сэрэммит курдук наллаан этэр: «Мин ыраах сиртэн сылдьар киһибин, баалаама, ыалдьар кыһалҕаттан көрдөһө кэллим. От үлэтэ буолаары тыҥаан турар, билигин ол Дьокуускай сирин курдук ыраах сиргэ Бара сылдьар бокуой уһуох буолуо. Сүөдэргэ бу оҕонньор барыах баҕалааҕын өйдөөн эбии күүскэ көрдөһөр: «Ыарыһахтар биһиги диэки элбэхтэр, биллэн турар, биһиги ханнык эрэ дьаҥ дуу, сөтөл, һэллик дуу эбитэ буоллар бачча ыраах сиргэ кэлэн да эрэйдэниэ суох этибит. Дьэ, тылбытын быһа гыммаккыт эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ». Сыгынньах ойуун Сүөдэркэни кытта намныыр, кинилэр суһал соҕустук айаннаан аҕыйах хонон Огдооччуйа эмээхсин олорор туруорбах балаҕаныгар тиийэллэр. Ыарыһах киһилэрэ ханна баарый диэн сыгынньах ойуун балаҕан иһин кэрийэ көрөр да ыалдьа сытар киһи баара биллибэт. Огдооччуйа эмээхсин үөрбүтэ-көппүтэ сүрдээх, кини ас астыы охсор, остуолга барыта көмүс, күндү иһити хомууһу аҕалан уурар. Хайдах-хайдах баҕайыный? Балаҕаннарыттан көрдөххө, маннык баай киһи иһитэ да суох буолуох ыал эбиттэр диэн сыгынньах ойуун дьиктиргии саныыр. Огдооччуйа балаҕанын аанын сабан баран, сыгынньах ойуун аттыгар кэлэн олорон кэбиһэр. Кырдьаҕас, баҕар, урут истибитиҥ буолуо, мин кыһалҕалаах киһи кыһалҕабын кэпсии олоруум, манна Харатаайап кыыһабын диэн биир дьахтар булла. Сыгынньах ойуун тугу-тугу туойан бардыҥ диэбиттии Огдооччуйа диэки көрүтэлиир. Кини Харатаайап кулуба кыыһа манна эрэ кэлэн олороро буолуо диэн түһээн да көрбөт этэ. Дьоно иһиттэхтэринэ биллэхтэринэ хайдах буолабыный диэн санаан ыксыыр. Ханнык Харатаайаптаах кыыстарын кэпсээтэххиний диэн оҕонньор баҕар һымыйа буолаарай диэн ыйытар. Эһиги улуус кулубатын суох-суох соһуйума кырдьаҕас, кини киһи буолбатах. Биһиги буорбутун буллуоҕуттан ыла мин оҕонньорум эмиэ улуус кулубата этэ өлөөхтөөбүтэ диэн баран Огдооччуйа хараҕын уутун соттор. Дьэ ол дьахтар булуоҕуттан эһиннибит, быһынныбыт. Сыгынньах ойуун кинини тоҕо манна ыҥыран аҕалбыттарын дьэ өйдүүр. Кини Харатаайап кыыһа хаһан, хайдах манна кэлбитин бу түүнү быһа ыйыталаһан хонор, Харсыҥҥытыгар Сүөдэркэ кинини Хатырык нэһилиэгин кинээһэ Барамыыгын оҕонньор ыалдьа сытарыгар илдьэр. Бүлүү ойууна Сыгынньах ойуун Хатырыкка кыырар үһү диэн сурах ыалтан ыалы тилийэ көтөр ким бокуойдаах барыта ойуун кыырарын истээри бараллар. Сайыҥҥы түүн хойут хараҥарар. Ол иһин Күн киирэ илигинэ дьиэ түннүгүн таҥаһынан сабан хараҥардаллар, ойууҥҥа оһох иннигэр олбох уураллар, сыгынньах ойуун абааларын ыҥыртаан кыыран барар, ортолуу кыыран иһэн эмискэ тохтуу түһээт көрүүлэнэр: «Аа-ба-ба-ба-ба-ба, оо-ба-ба-ба-ба, бутуо ааттаах эриэн ситии быа соһуулаах илэ сылдьар дэриэтинньик буолбут, ыйанан өлбүтэ ырааппыт дьахтары кэлэн көхсүм хараҕын супту көрдөҕөй ньии» Балаҕан иһигэр мустан олорор дьон ханна моҥнон өлбүт дьахтар баарын өйдүү сатыыллар. Хараҥа ортотуттан алтан чуораан курдук кылыгырыйбыт эр киһи саҥата иһиллэр: «Ээ, били хамаҕатталарга ыйанан өлбүт дьахтар үөрэ буоллаҕа дуу?» Ойуун утаа оҕус саҥата суох олорбохтоон баран эмиэ көрүүлэнэр: «Аа, ба-ба-ба-ба, оо, ба-ба-ба-ба, улууһу баһылаан-көһүлээн олорбут тойон киһи тыынын ол илэ дэриэтинньик буолбут дьахтар быспыт эбит. Билигин ол тойон киһи дьиэтигэр уолан киһиэхэ ойох буолан олорор эбит диэтэҕим дии, ньии. Итинтэн салгыы сыгынньах ойуун эмиэ көрүүлэннэҕэ буолан Маайа дьүһүнүн дьүһүннээн, кини ханна төрөөбүтүн-үөскээбитин, туохтан бэйэтигэр тиийинэн өлбүтүн уонна кини бу дойдуга хайдах кэлэн олохсуйбутун кэпсиир. Бу түүн ойуун кыыран бүтэр, нөҥүө күнүгэр дьон наар ойуун көрүүлэммитин туһунан кэпсэтэн тахсаллар, ити кими эппитэ буолуой диэн араастаан таайа сатыыллар. Ону истэ сылдьан Огдооччуйа эмээхсин киһи ахсын сибигинэйэр: «Ии, билээхтээбэккит, сылгыһыккыт ойоҕо ээ, ээ кэбис, итинник үчүгэй барахсаны эһиги мин курдук аттыларыгар олороргут буоллар бэйэҕит да көрүө билиэ этигит кини киһи буолбатах, мин оҕонньорум мас оҕуттаҕына да уйуох курдук киһи этэ. Ити дьахтар биһиги дьиэбитигэр олохсуйа кэлээри оҕонньорум дууһатын күүлэҕэ тахсан истэҕинэ ылан барбыта дии. Мин балаҕаммар олоробун буолан баран хос Хас киэһэ аайы ааммар туора кириэс уурабын, хайдах кириэһэ суох ытыым, кини арыт уот буолар, арыт бу кириэс баарын этэбин, дьиэм ортотунан эриэн ситии быа соһуллан киирэр. Итинник сэһэн тарҕаннар-тарҕанан дьон сыгынньах ойуун көрүүлэниитин, ону Огдооччуйа эмээхсин быһаарыытынан устунан итэҕэйэн бараллар. Арай биирдэ Маайа ойууртан мас киллэрэ эриэн ситии ынах быатын санныгар иилэ быраҕынан баран, дьиэтиттэн тахсан истэҕинэ Малаанньа кинини утары көрсөр. Малаанньа Дьаакыбылаптаах биир хамначчыт уолларыгар Маайалаах Киллэмҥэ Лэгэнтэй атыыһыттаахха күрээбиттэрин кэннэ эргэ тахсыбыт этэ. Билигин оччороот Уйбааннаахха хамнаска киирэн олороллор. Маайалаах урукку Дьаакыбылаптаах дьиэлэригэр көһөн кэллэхтэрин утаата кини кэлэн бэрт өр ыалдьыттаан, кэпсэтэн барбыта, кини сотору-сотору кэлиэх сылдьыах буолбута да бокуойа суох буолан сылдьыбатаҕа. Онтон ити Маайа илэ сылдьар үөр диэн кэпсээн тарҕаныаҕыттан куттанара. Малаанньа төбөтүн төҥкөччү туттан, ааспыт эрэйдээх олоҕун эргитэ саныы иһэн Маайаҕа ыкса чугаһыар диэри кинини көрбөтөҕө. «Малаанньа!» диэн Маайа саҥа аллайбытыгар өлө соһуйбута, куттаммыта, чинэрис гына төттөрү чугуруйбута, Куттаннахха туох баҕарар атыннык көстөр үгэстээх. Малаанньа өйүгэр Маайа туһунан сымыйа кэпсээн көтөн түспүтэ, онтон кини санаатыгар Маайа санныгар быраҕан иһэр эриэн ситии быата моонньугар муомахтыы тардыллыбыт курдук көстөр. «Миигин кытта Айыы Тойон Таҥара Иисус Киристиэс» дии-дии кинини кэннинэн ыстанан буута быстарынан төттөрү сүүрдэ. Малаанньа туохтан ити курдук куттаммытын Маайа билиминэ саҥата суох туран хаалла. Малаанньа дьиэтигэр тиийэн куттаммытын тыттан ыалдьан сытта, дьоно кини туохтан бу курдук куттаммытын ыйыппыттарыгар мин Сөдүөттээххэ баран иһэн Дьаакыбылаптаах олохторун чугаһынан ааһан иһэн Маайаны көрүстүм. Кинини дэриэтинньик дииллэрэ чахчы эбит. Эмискэ мин иннибэр биирдэ баар буола түстэ, өйдөөн көрбүтүм моонньуттан эриэн ситии быа соһуллубут баттаҕыттан уу саккырыы сылдьар. Ону көрөөт өйбүн сүтэрэн кэбистим, тыым былдьаһан куоттум. Малаанньа куттаныыта кини кэпсээнэ бэрт түргэнник тарҕанар, тыала суохха от-мас хамсаабат диэн өс хоһооно баарын курдук, туох даҕаны суоҕа буоллар Сүөдэр ойоҕун илэ сылдьар дэриэтинньик диэн ким даҕаны саҥарыа суох этэ диэн дьон Маайаттан куттанар, дьиксинэр буолан барбыттара. Сотору от үлэтин үлүскэнэ кэлэр, Маайалаах Үөдэр сайыны быһа өрүс арыытыгар хоно сылдьан оттууллар. Ол тухары кинилэргэ биир да киһи кэпсэтэ, көрсө кэлэ сылдьыбат. Сүөдэрдээх Маайа маҥнай утаа тоҕо оннугун өйдөөбөттөр, ону ааһан дьон кинилэргэ сылдьан аралдьыппыттарыттан истэригэр үөрэ аралдьыппыттарыттан истэригэр үөрэ саныыллар. Ол эрээри кэнникинэн суолга көрбүт дьонноро кинилэртэн куоталларын бэлиэтии көрөн Маайа дьиктиргиир: «Сүөдэр, тоҕо биһигиттэн дьон куотарый?» Ээ, Огдооччуйа дьоннорбутугар тугу эрэ биһиги туспутунан холуннаран кэпсээбитэ буолуо. Чэ бэйи, от үлэтэ бүттүн, туохтан ити курдук буолбуттарын билиллиэ дии-дии Сүөдэр мичээрдиир. Кини сайыҥҥы күн уота сиэн сирэйэ харааран хаалан тииһэ эрэ килэйэр. Арай биирдэ Үөдэрдээх киэһэ үлэлэриттэн тахсыбыттара, Огдооччуйа эмээхсин атын сиргэ көһөн бараары оҕус сыарҕатыгар таһаҕаһын тиэйэ сылдьар эбит. Маайа ону көрөн иһигэр үөрэ саныыр. Кини Огдооччуйа быһайын устата ииппит, тэрийбит хара санаатын толороору атын сиргэ баран эрэрин Маайа хантан билиэ, өйдүө баарай. Огдооччуйа Хамаҕатта ыалыгар көһөн киирээт бэйэтин тула кырдьаҕас эмээхситтэри, дьахталлары мунньан Маайа туһунан араас ынырык кэпсээннэри өйүттэн оҥорон кэпсиир. Ол кэпсээннэр улам тарҕанан, улам кэҥээн бараллар, дьон бары куттаналлар, кыбысталлар. Үөдэрдээх Маайа олорор сирдэрин аттынан ким да сылдьыбат буолан хаалар. Төһө да эргимтэтин ырааҕын иһин атын суолунан суолланаллар, кинилэр дьиэлэрин ырааҕынан тумналлар. Киһи куттаннар эрэ хайаан да тугу эрэ көрбүт, истибит буолар үгэстээх. Ол курдук бу күннэргэ дьон эмиэ һымыйанан, кырдьыгынан «мин уоту көрдүм, мин абааһы тыаһын иһиттим» диэн кэпсээн үллэҥнэтэллэр. Огдооччу ону иһиттэҕинэ ити кини сылдьар быһыыта диэн эбэн тэбиэһиннэрэн биэрэр. Хамаҕатта ыалын дьоно ыксыыллар, тугу да гыныахтарын булбаттар, оҕо-дьахтар куттанан иирэн барыах курдуктар. Ханна эмэ киһи өлбүт буоллаҕына ити кини сиэтэ диэн барытын Маайаҕа түһэрэн иһэллэр. Киһи хайдах халбарытыай? Илэ сылдьар буолбутун кэннэ сүгүн олорорбут биллибэт дэһэн дьон муҥатыйар буолан бараллар. Ол ахсын Огдооччуйа былыр дьон үөртэн хайдах быыһаммытыттарын туһунан арааһы сэһэргиир идэлэнэр. Былыр Таастаах айыыта диэн эмиэ бэйэтигэр тиийинэн өлбүт дьахтар үөрэ илэ бара сылдьыбыта үһү. Ол эмиэ ити маннааҕы курдук дьиэлэнэн-уоттанан олорбута дэһэллэр. Кини ол курдук олоруоҕуттан Таастаах уонна Хатырык нэһилиэктэрин дьоно өлөн бүтээри ыксаабыттар. Ону биир кырдьаҕас киһи сүбэлээн кинилэри өлөллөрүттэн, эстэллэриттэн быыһаабыта. Онон ити билигин аҕыйах да буоллаллар син нэһилиэк буолан сыккыраан олордохторо. Эмээхсин ол кырдьаҕас туох диэн сүбэлээн нэһилиэгин дьонун өрүһүйбүтэй диэн дьон сэргиир. Огдооччуйа куттаммыт курдук дьиэ иһин мустан олорор дьон сирэйдэрин-харахтарын кэрийэ көрүтэлээн баран бэрт сэрэҕинэн кистэлэҥинэн этэрдии бигинэйэр. Ол буолуохсут дьиэтин аанын үөл тэтиҥ маһынан кириэс оҥорон баттаталаан баран умаппыттар. Куһаҕан тыына тэтиҥ мастан оҥоһуллубут кириэстэн өлө куттанар үһү, онон кини да буоллар ханна да куоппатах. Оттон аал уоту Аал уот тугу баҕарар ыраастыыр, ол былыр-былыргыттан биллэр, абааһы уоттан эрэ куттанар. Итинтэн ыла Хамаҕаттаҕа уонна чугас эргининэн олорор ыаллар ааннарын үрдүгэр, түннүктэригэр, дьиэлэрин тэлгэһэтигэр киирэр күрүөлэрин ааныгар барытыгар тэтиҥ маһы тырыыҥкайдаан кириэс оҥорон анньыталыыллар. Кинилэр санааларыгар ити илэ сылдьар абааһыттан Маайаттан кинилэр быыһыахтаах. Күһүн от-мас хагдарыйыта ыарыы үксүүр, дьон өлүүтэ элбиир үгэстээх. Быйыл күһүн ким ыалдьыбыта барыта ыраах да чугас да өлбүтүн өлбүт киһини барытын дьон Маайаҕа балыйаллар. Огдооччуйа дьукаах олорор ыалыгар Чөмөөт Сэмэннээххэ хас киэһэ аайы чугас ыаллара мустан Маайа туһунан сэһэргэһэр идэлэнэллэр. Огдооччуйа эмээхсин ол ахсын мэлдьитин таастаах ай Таастаах айыытын хайдах суох оҥорбуттарын туһунан кэпсээн тахсар. Кини төһө да Маайаны уоттааҥ диэн аһаҕастык эппэтэр, дьон бу эмээхсин уоттааҥ диирин өйдүүллэр. Ол иһин Чөмөөт Сэмэн этэр: «Оннугун оннук буолан баран итинник бэйэлээх күнүстэри-түүннэри киһи курдук сылдьар дьахтары уматар сүрэ да бэрт буолуо эбээт». Ньолоҕор сирэйдээх күһүҥҥү дулҕа иһиэлин курдук төбөтүн оройуттан таҥнары ханньылыйан түспүт саарымтыйан көстөр хара баттахтаах аҕамсыйа баран эрэр толло өй Толлор Ньукулай ынах этэрбэһин айаҕыттан холтуунун хостоон таһааран топ-топ тоҥсуйан баран «Дьэ, доҕоттоор, Һылгыһыт Сүөдэр биһиги кыра эрдэҕиттэн билэр киһибит буоллаҕа дии» Толлор Ньукулай туох эрэ бэйэлээҕи этээри гыммыт курдук уоһун чорбоҥнотор уонна икки таныытыгар табахтаах ытыһын ыга тутан баран өрө сыҥсырыйан ылаат сүр күүскэ ытырдан тоҕустанар. Дьэ, доҕоттоор, биһиги уолбут Һылгыһыт Үөдэр дьахтарыттан араҕыа суоҕа, уматтахпытына барылары уматарбытыгар тиийэбит. Хайа доҕоттоор, алдьархайы тахсаары, һуукка сокуоҥҥа биһигини тардаһан дьаайаллар. Дьон кырдьык да оннук диэн сөбүлэһиэх курдук буолаллар. Дьон санаата халбаҥнаары гыммытын көрөн Огдооччуйа эмээхсин ыксыыр. Дьэ, доҕоттоор, оттон Сүөдэрбит абааһы буолбатах, айыы киһитэ барахсан буоллаҕа дии диэн Толлор Ньукулай салгыы саҥаран эрдэҕинэ Огдооччуйа эмээхсин оргуйан турар. Бу баҕайы да хаҥатын, ким кинини абааһы сылдьар диирин лахсыйаҕыный? Дьэ, доҕоттоор, һылгыһыт кэргэнин оччо Билбэтэх-көрбөтөх дьахтарбыт. Биир кыһын дьукаах олорбуппут да кини куһаҕан тыыннааҕын билбэтэхпит. Ол эйиэхэ көстө сылдьыа дуо, кубулунар буоллаҕа дии, диир Огдооччу быһа түһэн. Дьэ доҕоттоор, баҕар кинини кырдьык үөр даҕаны буолуо ээ. Дьон барыта кинини куһаҕан тыыннаах сылдьарын курдук кэпсииллэр. Дьэ доҕоттоор, уонна бу эмээхсиннээх баайдара-тотторо күөс күүгэнэ үрдүккэ уостарын курдук бэрт сотору суох буолла. Дьөгүөр да оҕонньор өлбүтэ дөбөҥө бэрт. Хата инньэ диэ, Огдооччуйа сэҥээрэн биэрэр. Ол барыта кырдьык даҕаны дьэ доҕоттоор, аанньаттан оннук буолбат. Ньукулай бэрт сөпкө этэҕин, Огдооччуйа толлору хайгыыр. Дьэ доҕоттоор, ол эрээри таҥара киһититтэн баачыкаттан итини сүбэлэтэр ордук буолуо эбээт. Баҕар абааһы сылдьар диэн айыы киһитин уоттаан алдьархай буолуо. Баачыка оннук эрэ диэтэҕинэ түргэнник уоттаан киниттэн быыһаныахха буоллаҕа дии. Көр эрэ толлор бэрт сөпкө этэр ээ. Аҕабыттан ыйыттахха табыллар. Мустан олорор дьон үөрбүт курдук бары саҥа аллайа түһэллэр. Мин харсын Хомустаахха баран кэлэрдээхпин, таарыйа баачыкаҕа сылдьан ыйытыам диир Огдооччуйа. Кырдьык куһаҕан тыын булбут буоллаҕына түргэнник быыһан охсуохха дэһэллэр дьоннор. Быыһамматахпытына уһун олохпутун олоруохпут суоҕа. Дьон итинник санааҕа киирбитэ Огдооччуйа маҥнайгы иһитиһиитэ этэ. Бэһис. Сарсыарда Огдооччуйа Хомустаах таҥаратын дьиэтигэр барар, Хамаҕатта таҥаратын дьиэтигэр үлэлээбит аҕабыт былырыын өлөн хаалан, Хомустаах пачката кэлэн ыйга биирдэ оҕолору сүрэхтээн, дьону бэргэһэлээн өлбүттэри ыллаан барар. Огдооччу Огдооччуйа ол хомустаах баачыката хаһан манна кэлэрин кэтэһиэн баҕарбат, төһө табылларынан түргэнник Маайаны суох гынар, өһүн-сааһын ситиһэ охсор баҕалаах. Огдооччуйа хомустаах таҥаратын дьиэтигэр киирэн чаас аҥарын кэриҥэ таҥараҕа үҥэн сапсынан баран баачыканы кытта тугу да кэпсэппэккэ тахсар уонна ол киэһэ баачыка туох диэн быһаарбытын истээри мустубут дьоҥҥо этэр: «Баачыка уоттаан кэбиһиҥ» диэтэ. Кини этэр: «Төһө түргэнник быыһанаҕыт да оччонон бэйэҕитигэр үчүгэй буолуо» диэн ол кэнниттэн кэлэн манна мэлиибэн ыллыах буолла. Дьон итини барытын итэҕэйэллэр, ол гынан баран дьиэни уоттуохтарын олус куттаналлар. Ойууну аҕалан үтэттэрэн көрдөххө, диэн Чөмөөт Сэмэн дьонтон ыйытар: «Кэбиис, бу да киһи аҥатын илэ сылдьар үөр ойууҥҥа кыайтарыа үһү дуо?» диэн аны Огдооччу эмээхсин саба саҥарар. Оннук-оннук, дьон сөбүлэһэллэр. Ол гынан баран сылгыһыт Сүөдэр дэриэтинньик буолбатаҕа биллэн турар суол. Маҥнай кинини кытта кэпсэппит, киниттэн ыйыппыт киһи дуу, кэргэн гынан олорор киһи ким кэм тугу эмэни билэрэ уорбалыыра буолуо диэн Толлон Ньукулай тыл кыбытар. Куһаҕанын уол санаатын саба тууйан сырыттаҕа дии. Кини мин кэргэммиттэн ордук үчүгэй дьахтар суох диэҕэ, диир Чөмөөт Сэмэн. Ама дуу, истибэтэххит дуо, Малаанньа биирдэ түбэһэ түһэн кинини көрбүтүн, диэн Огдооччуйа эмээхсин Малаанньаны кэпсээни Малаанньа кэпсээнин дьоҥҥо өйдөтөр. Киһи хараҕар дьиҥ абааһытынан бэрт дэҥҥэ көстөр буоллаҕа дии диир Огдооччуйа. Чахчы-чахчы, бороҥнуур Охонооһой сэҥээрэр. Чоччоҕо Охонооһой, уус киһи тэрийэн кириэстэрдэ оҥорто, тыын былдьаһыыта буолтун кэннэ быстыахпыт дуо, куһаҕан тыыны халбарытан кэбистэххэ сатанар дэһэллэр дьон. Дьэ доҕоттоор, Толлон Ньукулай эмиэ тыл кыбытар. Бэйэбит уолбутун Сүөдэри хайдах быыһыыбытый? Быыһаатахпытына сатанар. Ээ, доҕоттоор, кинини ыалга ыҥыртарыахха, онно баран олордоҕуна тойон эһэбит аал уот куһаҕан тыыны ыраастаан көрүө буоллаҕа дии. Бороҥнуур Охонооһой сүбэ-ама буолар. Сарсыарда халлаан ардыыта Бороҥнуур Охонооһой уонна Чөмөөт Сэмэн буланнар быраан тумулугар үүнэр тэтиҥнэртэн кириэс оҥоро тахсаллар. Күһүн буолан тэтиҥ сэбирдэҕэ хаанынан сотуллубут курдук кып-кыһыл өҥнөммүт. Тиит мас мутукчата хагдарыйан киһи таарыйдар эрэ сыр гына саккыран тохтор. Охонооһойдоох Эмэн тэтиҥ хатырыгын сууллаан, Маайалаах дьиэлэрин хас аанын түннүгүн ахсын кириэстэри оҥорон кылбатан кэбиһэллэр. Киэһэлик соҕус Маайалаах Сүөдэр үлэлэриттэн тахсан күөстэнэн олордохторуна Толлор Ньукулай өлө куттаммыт курдук туттан киирэн кэлэр, кини аан аттыгар сукуллан туран «Сүөдээр, кэл таҕыс эрэ» диэн ыҥырар. Тугу этээри ыҥырдаҕай дии саныы-саныы Сүөдэр таһырдьа тахсар. «Дьэ, доҕоор, оҕом Сүөдэр биһиэхэ Оҕом Сүөдэр, биһиэхэ барыах эрэ. Кэбис, бу оҕонньор даҕаны эттэххин, бачча хойу хайдах баран иһиэхпиний, сарсын эрдэ турардаахпын, Сүөдэр оҕонньор ыҥырыытын ылыммат. Били Чаачахаан оҕуһун өлөрөн баран моҕус тардыспыта үһү диэн остуоруйаҕа этэллэрин курдук биир иһит арыгыны булбуппун иһиэхпит этэ диэн ыҥырабын. Толлор Ньукулайга биир иһит арыгы харчытын Огдооччуйа эмээхсин биэрбитэ, кини онон арыгы ылан Сүөдэри ыҥыран илдьиэхтээх этэ. Сүөдэр арыгыны амсайбатаҕа ыраатта, төһө да таптаан испэтэр арыгыны иһиэн олус баҕарар. Чэ, биһиэхэ киириэх мин кэргэммиттэн ыйытыым. Толлор Ньукулай баайыллан турар ат бараары ыксаан эрэрин курдук тэпсэҥнээмэхтиир. Дьэ, доҕоор, мин манна туруум, ыйытыаххын баҕарар буоллаххына ыйыттаҕыҥ дии. Тугу бэлэмнииллэрин билбэт да, сэрэйбэт да буолан Толлор Ньукулай кэргэнин күндүлүү ыҥырбытыттан Маайа иһигэр улаханнык үөрэр. Кэм ыал баар диэн дьон киһибин ыҥырар эбит ээ дии саныыр. Кини Сүөдэргэ үчүгэй баҕайытык мичээрдии-мичээрдии этэр: «Өр буолаайаҕын мин көһүтүөм». «Ээ, чэ, Маайа, хойутаатахпына миигин тугун көһүтэн олоруоххунуй утуйаар һэп дуо?» Сүөдэр Маайа төбөтүн имэрийэр. Маайа күлүм чаҕылыйбытынан көрөр, көр, кини Сүөдэрин курдук үчүгэй киһи бу аан дойду үрдүнэн суох. Сөп-сөп, ол да эрээри хойутаайаҕын. Маайа Сүөдэри олбуорун ааныгар диэри тиэрдээри батыһан тахсар, Толлор Ньукулай ону көрөн ыксыыр. Кини Айыы Тойон таҥара, Иисус Киристиэс таҥара миигин кытта диэн ботугураамахтыыр, хараҕын Маайаттан араарбат, куттаммыт санаатыгар бу дьахтар илэ сылдьар абааһы курдук көстөр. Дьэ, Ньукулай барыах. Толлор Ньукулай туох да саҥата суох, түргэн баҕайытык олбуор иһигэр иһиттэн ойон тахсар Сүөдэри кытта ыраата соҕус баран иһэн кэннин хайыһан көрөр, Маайа олбуорун айаҕар сайыспыт курдук кинилэри кэннилэриттэн көрөн турар эбит. Оо, айыы тойон таҥара хата хаалла ээ, Толлор улаханнык үөрэ саныыр. Кинилэр ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ Толлор Ньукулайдаахха тиийэллэр. Дьиэ иһигэр Толлор Ньукулай кэргэннэриттэн ураты Атын киһи ким да суох, дьиэлээх дьахтар Сүөдэр киирэн иһэрин эмиэ куттаммыт курдук көрүтэлиир. Сотору соҕус остуол үрдүгэр биир иһит арыгы туруоруллар, Толлор Ньукулай икки чохообулу аҕалтаран арыгы кутталыыр. Дьэ, доҕор, оҕом биһикки истэхпит дии. Сүөдэр чохообуллаах арыгыны ылан Толлор Ньукулайы кытта охсуһуннаран баран биир тыынынан түһэрэн кэбиһэр. Оттон Толлор Ньукулай арыгытын бэрт кыратык сып гынан чэйи иһэн эрэрдии иһэ түһээт Сүөдэргэ кутан биэрэр. Дьэ, доҕоор, маны эмиэ иһэн кэбис. Сүөдэр иккис чохообулун кураанахтыы баһыыба күндүлээбиккэр биһиэхэ бокуруопка кэлэ сылдьаар. Толлор Ньукулай чохообулларга эмиэ тобус-толору гына арыгы куталыы. Дьэ, доҕоор, ити кэргэниҥ Бүлүү кыыһа дуо? Ыйытта абаҕас тугун олуунатай, кини Маайаны бэрт өрдөөҕүттэн билэрэ, тоҕо саҥа көрөн эрэ курдук ыйытарый дии саныыр Сүөдэр. Бүлүү. Дьэ, доҕоор, дьон кырдьыгы этэллэр дуо, кини Бүлүү Харатаайап кулуба кыыһа үһү диэн. Кырдьыгы буолумуна, онно туох баарый? Дьэ, доҕоор, туох баар буолуой, Сүөдээр, кинини эн хайдах буллан кэргэн оҥостубуккунуй? Чэ, Ньукулай, ол уһун кэпсэһэн, хата арыгыбытын иһэн кэбиһиэх. Толлор Ньукулай арыгытын иһэригэр соччо тиэтэйбэт быһыылаах, кини уоһун оонньоҥнотор уонна сиэбиттэн холтуунун ороон табаҕын сыҥсыйар, ытырдар. Дьэ, доҕоор, ити кырдьыгы этэллэр дуо? Ээ, кэбис. Толлор тугу эрэ ыйытаары гынан иһэн тохтуур. Хайа итирэн хаалбыккын дуу, хайдах дуу? Үөдэр күлэ-күлэ Толлортон ыйытар. Толлор кини сирэйин сип-сибилигин табах сыҥсыйан уу-хаар баспыт хараҕынан көрбөхтүүр. Дьэ, доҕоор, итириитин итирэ иликпин буолан баран, хайдах эрэ түҥ-таҥ буолан бардым. Чэ, иһиэх. Иһит арыгыны иккиэйэҕин кураанахтыыллар, Сүөдэр арыгыны аччык иһигэр туох да хокууската суох иһэн улаханнык итирэн барар. Таһырдьа им-балай хараҥа буолар көмүлүөк оһох уота дьиэ иһин хандаарыччы сырдатар. Мин хойутаатым быһыылаах, Сүөдэр дьиэтигэр бараары туран байааттаҥныыр. Толлор Ньукулай кини хас хамсаныытын барытын кэтии көрө олорор, тугу эрэ этээри уоһун чорбоҥното-чорбоҥното туттунар быһыылаах. Дьэ, доҕоор, холуочуйбуккун быһыылаах, маннык хараҥаҕа хайдах барыаххыный, утуйан баран сарсыарда бараар диир Толлор Ньукулай. Кэбис, кэргэним көһөтөн өлүө. Дьэ, доҕоор, ол кинилэр киһи буолбатах буолан баран эмиэ өлөллөр үһү дуо? Толлор тугу-тугу хаҥарарый диэн Сүөдэр итирик да буоллар дьиктиргии саныыр. Ити аата туох диэн ыйытар быһыыгыный? Дьэ, доҕоор, эн кэргэҥҥин дьон киһи буолбатах, илэ кубулуна сылдьар абааһы дэриэтинньик дэһэллэр. Эн кэргэнин оннук дуо? Толлор малтаччы ыйытар. Сүөдэр хараҕын, сүрэҕин хаана барыта сирэйигэр тахсарга дылы итийэ түһэр, тыына кылгыырга дылы буолан ылар. Ким инньэ диирий? Дьэ, доҕоор, туох диэн эттэххиний, дьон бары кинини өлбүт киһи үөрэ дэриэтинньик буолан сылдьар дэһэллэр дии. Сүөдэр тугу да гыныан, хайдах да буолуон булбат, кини таптыыр кэргэнин ити курдук этэллэриттэн икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола кыыһырар, кыыһырбытын омунугар сип-сибилигин аҕай арыгытынан күндүлээбит доҕорун Толлор Ньукулайы уолугуттан харбаан ылар уонна оронугар тиэрэ анньан баран ыйытар: «Эт, ким мин кэргэммин Маайаны дэриэтинньиктиирий?» Толлор Ньукулай Ыалдьыта улаханнык кыырбытын көрөн куттанан иннин-кэннин билбэт гына итирбит буолан кубулунар. Сылгыһыт Сүөдэр Толлор Ньукулайы өр соҕус уолугуттан ылан сахсыйан этиттэрэ сатыыр да анараа киһитэ тугу да эппэт. Суох, мин кэргэммин дэриэтинньик диирин этитэн баран арахсыам, Сүөдэр Толлору илгиэлиир. Толлор тугу да өйдөөбөт киһи курдук кини диэки көрүтэлии-көрүтэлии булдьуйбута буолбут тылынан этэр: «Хата, туй, хойутаата». Күһүҥҥү киэһэ сотору хараҥарар, Маайа Сүөдэрин көһүтэн көрөн баран, борук-хорук буолуута оронун оҥостон оҕотун, Хэмэнчиги хоонньоһон сытар. Ол сытан иһиттэҕинэ ким эрэ атаҕын тыаһа дьиэ аттытыгар кэлэр Сүөдэр кэллэ хата өр буолбата ээ, аан хатааһына суох, сип-сибилигин киирэр ини дии саныыр Маайа. Киһи атаҕын тыаһа дьиэ ааныгар тохтообокко дьиэни эргийэ барар. Маайа ким эрэ дьиэ, дьиэни эргийэ хаамарыттан куттанар, тугу да гыныан булумуна оҕотун Сэмэнчиги ыбылы кууһар, тыаһы барытын истэ сытар. Аны икки киһи атаҕын тыаһа олбуордарын иһигэр киирэр, күүлэҕэ кэлэр. Ол дьон аан аттыгар букунаһар тыастара иһиллэр. Сүөдэр итирик хаалан аанын кыайан аспакка турдаҕа дии санаан Маайа оронуттан турар, аанын аттыгар кэлэр уонна аргыый соҕустук «Сүөдээр, эн кэллиҥ дуо?» диэн ыйытар. Икки киһи аантан киэр сүүрэр тыастара иһиллэр. Маайа аанын аһан тахсаары анньыалыыр аана аһыллыбат, тас өттүттэн туора ыараханынан баттатыллыбыт. Маайа ыксыыр куттанан илиитэ халыр босхо барар, аны киирэн өлөрүөхтэрэ дии санаан аанын хатыыр. Оронугар кэлэн сытар, иһиллии сатыыр да бэйэтин сүрэҕин тыаһа тугу да иһитинэриэх быһыыта суох. Сотору буолаат били икки киһи атахтарын тыаһа эмиэ чугаһаан кэлэр, кинилэр түннүк сабыылаах ыстаабаннарын эмиэ тугунан эрэ баттатар быһыылаахтар. Ол тухары таһырдьа киһи кэпсэтэр саҥата иһиллибэт, атахтарын эрэ тыаһа иһиллэр. Маайа онтон ордук куттанар, суорҕанын төбөтүн кытта бүрүнэн сытар. Өлүү болдьохтоох диэбиккэ дылы тоҕо Үөдэр бу киэһэ толлордооххо барбыт мугай диэн Маайа кэргэнин ыыппытын кэмсинэ саныыр. Маайаны уоттуурга Огдооччуйа эмээхсин бэйэтэ барсыбыта. Бу күн икки оҕус сыарҕатынан бэс тумустан тэтиҥ кэриэстэри тиэйэн киллэрбиттэрэ. Кинилэр борук-сорук буолуута кэлэн, туруорбах балаҕан кэннигэр тохтообуттара. Огдооччуйа эмээхсин манна балаҕан иһигэр Маайалаах дьиэлэрин манаан олорбута. Кини Сүөдэри Толлор Ньукулай дьиэтигэр илдьэ барбытын, Маайа хайыспыт курдук олбуорун айаҕар тахсан хаалбытын барытын көрбүтэ. Дьиэ таһа хараҥарарын кытта Огдооччуйа эмээхсин ыйыытынан чөмөөт Сэмэн уонна Бороҥнуур Охонооһой буоланнар ыарахан үөл тэтиҥ кириэстэринэн дьиэ аанын түннүктэрин таһыттан баттаталлар. Ол кэнниттэн Огдооччуйа эмээхсин балаҕаныттан ыаҕайалаах кыраһыыны аҕалан дьиэ түөрт муннуктарыгар ыһар уонна Айыы Тойон таҥара халбарыт, аал уот иччитэ бырдьа бытык төлөн кыл, көмөр тэллэх, күл суорҕан тойон эһэбит хараҥа күүһү харай хара хоруунан көрдөр дии-дии кэриэс охсунан балааскайданар Чөмөөт Сэмэн уонна Бороҥнуур Охонооһой кинини үтүктэн эмиэ таҥараҕа кириэстэнэллэр. Огдооччуйа эмээхсин этэрбэһин айаҕыттан испиискэни ылан титирэстээбит тарбахтарынан соторугар охс соторугар охсон сыр гыннарар. Айыы Тойон таҥара быыһа Огдооччуйа эмээхсин испиискэтин уотун кыраһыын кутуллубут сиригэр даҕайар. Дьиэ түөрт муннугар уот кытыаста түһэр хара хордоох төлөн түүҥҥү хараҥаҕа халлааҥҥа өрүкүнүйэн тахсар. Дьиэ умайан күндэрэн тахсыбытыгар умаппыт дьон олбуор кэтэҕэр куоталлар. Чөмөөт Сэмэн уонна Бороҥнуур Охонооһой саҥата суох көрөн тураллар. Кинилэр дэриэтинньиги уоттаан дьоммутун абааһыттан быыһыыбыт диэн истэригэр үөрэ саныыллар. Дьиэ иһиттэн Маайа хаһыыта иһиллэр. Чөмөөттөөх ону истэн куйахалара күүрэр. Хайа эмээхсин киһини тыыннаах киһини уматар бу буолаарай? Үлэ куттаммыт Чөмөөт ыйытар. Хаҥарыма, абааһы эн өйгүн иирдээри гыммыт. Таҥараҕа кириэстэн диэн Огдооччуйа хаһыытыыр. Чөмөөт Сэмэн туох да бокуойа суох таҥараҕа кириэстэнэн далбаатанар. Огдооччуйа эмээхсин бу икки киһини илиилэриттэн харбаан ылаат, оҕустаах сыарҕалары сыарҕалара турар туруорба балаҕаннарын диэки соһон илдьэ барар, билигин ити дьахтары арбаҕастаах да быыһаабат диэн иһигэр эрэнэ саныыр. Маайа суорҕанынан тумнары бүрүнэн сытан иһиттэҕинэ, дьиэтин түөрт муннуктарын туох эрэ кирэн эрэрин курдук тыас иһиллэр. Туох баҕайыный дии санаан төбөтүн суорҕанын иһиттэн таһаарбытыгар муннутугар ап-аһыы буруо сыта кэлэр биллэр. Түннүгүн ыстаабаннарын быыһынан уот төлөнө кытыастан көстөр. Түннүк таастара уоттан дэлбэритэ баран тыһыргыыллар уонна лыҥкынаабытынан тохтоллор. Түннүк тааһа алдьанарын кытта уот төлөнө иһирдьэ киирэр. Дьиэ иһигэр буруо буолар. Дьиэтэ умайан эрэрин Маайа дьэ чахчы өйдүүр. Кини ханна да барыах-кэлиэх сирин булбат оҕотун утуппутунан суорҕаныгар суулаан көтөҕөр аанынан таһырдьа куотаары хатыырын төлөрүтэн халҕанын анньыалыыр, аан кыратык эрэ сэгэҥниир. Ол ахсын төлөн тыла быгыалыыр. Маайа күүһүн муҥунан хаһыытаан Сүөдэри ыҥырар «Сүөдэр!» Ол хаһыыттан Хэмэнчик уһуктан куттанан буруоҕа тумнастан ытаан марылыыр. Маайа оҕотун кууспутунан муостаҕа сытар, аллараа буруо ама соҕус курдук. Бу курдук дьиэбит иһигэр хааттара сыттахпытына уот сиэн кэбиһииһик дии санаан Маайа оҕотун дьиэтин муостатыгар сытыаран баран оһоҕун кэнниттэн хардаҕаһы ылан дьиэтин түннүктэрин үлтү ыһынньар. Кини умайа турар ыстаабаннары аһаары анньыалыыр ыстаабаннар аһыллыбаттар. Хэмэнчик буруоҕа чэчэйэн ытыыр, хөтөллөр ийээ, уот! Маайа оҕотугар сүүрэн кэлэн көтөҕөн ылар, Хэмэнчик ытаама, дьиэбит умайар. Маайа тугу да гыныан булбат бу кэмҥэ балаҕаннарын үрдэ барыта уот буолан умайан күлүмүрдүүр, дьиэлэрэ хас түннүктээҕин Аҕай да ол барыта уот айах буолан кытыастара, ааннара эмиэ иһиттэн-таһыттан умайар быһыылаах. Оҕом эрэйдээх, быыһанар сирбит суох, Маайа оҕотун уоттан көмүскээбит курдук ыбылы кууһар уонна уот аҕыйах сирин диэки сыыллар. Маайа ыһытыырын Сүөдэрин ыҥыран оҕолоро Хэмэнчик ытыырын истэн Чөмөөт Сэмэн уонна Бороҥнуур Охонооһой хайдах да буолуохтарын ханна да барыахтарын булбаттар ол туран Чөмөөт Сэмэн тулуйумуна умайа турар дьиэҕэ хаайтаран хаһыытыыр Маайаны уонна Хэмэнчиги быыһаан таһаартыы бараары дугдуҥнаан эрдэҕинэ хараҥа ойуур иһиттэн Сүөдэр үҥкүү тойугун ыллаан айдаарар дуораһайан иһиллэр «Оһоокойдоо, оокой эһиэкэйдэр эһиэкэй, чэйиҥ-чэйиҥ чэкийдэр, чэгиэн буортан тэйэммит, оһоокойдуур оонньууну оонньоон, туойан биэриэҕин, ортолуура дойдубар ороһун лаан үөскээбит оҕо-дьахтар мунньустан Сүөдэр иһэр, көр буолдьархайа диэт бороҥнуур Охонооһой ойуур диэки ыстанар, Чөмөөт Сэмэн оҕуһун быраҕан барыан барыан сатаммат, сыарҕалаах оҕустар кэбинэ туралларыгар сүүрэн кэлэр, муннуларын быатын сүөрэр уонна инники оҕус ойоҕоһугар сыста түһэр. «Эмээхсин, сыарҕаҕа олор!» хаһыытаан дэлби бараат, Сэмэн оҕуһун миинэр. Оҕустар ойуур хаҕатынан барар суолунан сырсан таҥкычахтыы тураллар. Алтыс Сүөдэр атаҕар нэһиилэ уйунар буола итирэн баран хас силистээн, оттоон иҥнэҥнэ туох да кыһалҕата суох оһоокойдоон эһээкэйдээн тиэтэйбэккэ дьиэтин диэки баран истэ. Ол иһэн ойуур хаҕатыгар тахсан көрбүтэ уот умайар. Сүөдэр туох уота көстөрүн билбэт. «Ити туох уотай?» диэн бэйэтэ бэйэтиттэн ыйытар. «Бэйэ эрэ туох уотай? Дьиэ умайар. Маайа, Сүөдэр дьиэтэ умайа турарын көрөн куттаммытыттан арыгы аптаах чааны төбөтүттэн көтөн хаалар, хаһан да итирбэтэх курдук өйдөнө түһэр. «Маайа, оҕом, Хэмэнчик!» диэн хаһытыы-хаһытыы дьиэтигэр үүрэр. Кини олбуорун иһигэр сүүрэн киирэр, эркиннэрэ бары умайан күлүмүрдүү турар дьиэтин эргийэ сүүрэр. Маайа ханна да баара биллибэт, ол сылдьан өйдөөн көрбүтэ дьиэтин аана, түннүктэрэ кириэс мастарынан баттаталаабыттар. Бу аата хоруйун уоттаабыттар: «Эгэрбин, Маайаны, оҕобун Хэмэнчигэ өлөрдөхтөрө» Сүөдэр умайа турар уол уот үөл тэтиҥ кириэс баттыгы ылан киэр илгэр уонна аанын кытарбыт тимир тутаҕыттан ылан аһа баттыыр. Дьиэ иһэ умайан сандааран кытыастан көстөр. Сүөдэр өлөрүн да кэрэйбэккэ дьиэ иһигэр сүүрэн киирэр: «Маайа, Хэмэнчиик!» Дьиэ иһэ тыһыргыыр, сирилиир, Сүөдэр буруоҕа тумнаста-тумнаста уот төлөнүгэр сирэйин илиитин-атаҕын таҥаһын салаттара-салаттара утуйар оронноро баар сиригэр бара сатыыр: «Маайа, тыыннааххыт дуо, бааргыт дуо?» Дьиэ иһигэр киһи эрэ баар быһыыта биллибэт. Сүөдэр утуйар оронноругар тиийэр, уот сиэн эрэр суорҕанын таба тириитэ тэллэхтэрин туппахтаан көрөр да ким да суох. Тахсан барбыт буоллахтара. Аны бэйэбин уокка былдьатыам дии санаан кини таҥаһын харбаан ылаат ньохоччу туттубутун аан диэки сүүрэр. Ол сүүрэн иһэн Маайа хаһыытыыр саҥатын истэргэ дылы гынар, тохтуу түһэр. «Маайа, мин Сүөдэрбин, дьиэ иһигэр баарбын». «Сүөдэр, өрөһүй!» Маайа саҥата сир анныттан иһиллэр курдук. Сүөдэр түөрт атах буолан аат аттаан Маайаны ыҥыран хаһыытыы-хаһыытыы кини саҥатын хоту барар, ол баран истэҕинэ дьиэ муостата үллэс гына түһэр Маайа оҕотунаан дьиэ боппуолдьатыгар саспыт эбит. Сүөдэр өрө куттаммыт оҕотун Маайаттан ылар уонна кэргэнин илиититтэн тутан ааны былдьаһар. Уот ортотунан таһырдьа сырсан тахсаллар, Маайа дьиэттэн тэйээт умса баран түһэр. Сүөдэр өйдөөн көрбүтэ Маайа ырбааҕыта умайан кытыастан эрэр. Сүөдэр кэлэр да Маайа ырбааҕытын хайыта тыытан киэр быраҕаттыыр, онтон аны кини таҥаһа умайан барар, ону туох да бокуойа суох хабыта туппахтыыр. Сүөдэр Маайаны олбуор таһыгар көтөҕөн таһааран окко сытыарар, Хэмэнчиги аҕалан ийэтин аттыгар олордор. Кини ити мучумааннаһарыттаҕына тыас тыаһа күр гына түһэр. Дьиэ харайа биирдэ аллараа ньимис гынан хаптайан хаалар уонна үөһээ халлааҥҥа тиийэ уот төлөнө өрө уһууран тахсар. «Сүөдээр, эн бааргын дуо?» Маайа ыйытар. «Баарбын. Бу туох үлүгэр буоллугут? Ким билэр дьиэбитин уоттаатылар быһыыта, өлө сыстыбыт». Маайа куттанан уонна тымныы окко сыгынньах кэриэтэ сытан уҥуох-уҥуохтара халыр босхо бараллар, оҥкучаҕы булбатахтара буоллар аҕалара кэлиэр диэри уокка умайан, буруоҕа чэчэйэн өлбүт буолуо эбиттэр. Кириэс мастарынан ааммытын уонна түннүктэрбитин баттаппыттар диир Сүөдэр. Кириэһинэн да, Маайа соһуйар, ол да иһин дьиэбитин тула дьон атаҕын тыаһа иһиллэр этэ ээ. Кириэһинэн. Ол аата миигин оҕобун кытта өлөрөөрү соруйан уоттаабыт бэйэлэрэ буоллаҕа дии, тоҕо толлордооххо бачча өр буоллуҥ? Сүөдэр дал иһиттэн биир бугулу көтөҕөн аҕалан тэлгиир уонна онно Маайаны Сэмэнчиги сытыартыыр. Дьиэ умайан бүтэн барар, кини ону көрөн туран кимнээх тоҕо дьиэбитин умаппыттара буолуой, ити туох кириэстэрин оҥортоон дьиэбит аанын түннүктэрбит түннүктэрбитин баттаппыттара буолуой диэн саныыр. Маайа сарсыарданан уһуктар, агдатын иһэ төһө да аһыйдар арыый аҕай буолбут, төбөтүн ыарыыта ааспыт, Сүөдэр кини аттыгар олорор, быһыыта уһун түүнү быһа утуйбатах. Сүөдэр Маайа уһуктубутун көрөн туох да буолбатаҕын курдук мичээрдиир, кинилэр бэйэлэрэ даҕаны уот сиэбит төҥүргэһин курдук сирэйдиин-харахтыын, эттиин-сиинниин хараарбыттар. Маайа кимнээх умаппыттара буолуо дии саныыгыный? Сүөдэр ыйытар. Огдооччуйа эмээхсин уоттаатаҕа дии, Маайа сүр күүскэ үөһэ тыынан ылар. Огдооччуйа итинник ыарахан үөл мас кириэстэри оһоҕотоҕун көтөхпөтөҕө буолуо, кыайыа уһуоҕа. Бу олорон Сүөдэр били бэҕэһээ киэһэ Толлор Ньукулай Маайа туһунан киһи буолбатах, абааһы өлөр үһү дуо диэн эппитин өйдүү түһэр. Ити аата кини эмиэ билэр эбит буоллаҕа. Хоруйан уоттаатахтара. Маайаны дэриэтинньик сылдьар диир эбит буоллахтара. Ити тоҕо ол курдук саныыллара буолуой? Сарсыарда күн үөһэ ойбутун кэннэ ойуур хаҕатыттан икки киһи чөмөөт Сэмэн доҕорунаан бороҥнуур Охонооһойдуун тахсан кэлэллэр. Кинилэр чуҥнаан эрэр курдук одуулаһа-одуулаһа Дьаакыбалап ойоҕо олорбут туруорбах балаҕаныгар киирэллэр. Сотору балаҕан иһиттэн тахсаллар уонна улахан дьиэ диэки бараллар. Чугаһаан иһэн Сүөдэрдээх Маайа тиэргэннэригэр олороллорун көрөн ойуурга куотуох курдук чугурус гынан баран тохтууллар, харахтара Маайаттан арахпат. Дьиэҕит умайбыт эбит дуу, Чөмөөт Сэмэн ыраах туран ыйытар. Дьиэ умайбыта диэн, мин туппатах дьиэм. Кэргэммин уонна оҕобун былдьатаһыстым. Хата хайда быыһаан аахтаатылар, Чөмөөт Сэмэн аһыммыт куолаһынан ыйытар. Таҥара быыһаата быһыылаах. Дьиэм умайарыгар саатар бэйэм суох буолан биэрбитим. Кэлиҥ тоҕо ыраах тураҕытый? Таҥаспыт суох, онно биһиги буруйбут суох, сааппаппыт, өлүү болдьохтоох үтүгэн төрүттээх диэбиккэ дылы миигин бэҕэһээ киэһэ Толлор Ньукулай арыгы буллум, иһиэх диэн ыҥыран илдьэ барбыта. Онно итирэн хаалбытым, хата хоммоккобун дьиэбэр кэлэн дьоммун быыһаатым. Хамаҕаттаттан кэлэр суол төрдүгэр Толлор Ньукулай барыаран тахсан кэлэр. Кини умайбыт дьиэни чарапчылана-чарапчылана туулаһар. «Толлоор, кэл-кэл, Чөмөөт Сэмэн хаһыытыыр. Толлор ону истэн хардыытын кэҥэтэн биэрэр, Маайа таҥаһа суоҕуттан саатан аһаҕас ампаар иһигэр киирэн хаалар. Сотору соҕус Толлор Ньукулай тиийэн кэлэр. «Дьэ, доҕоттоор, хата бэйэбит уолбутун абааһыттан арааран» диэн Толлор саҥаран эрдэҕинэ Чөмөөт Сэмэн өттүккэ имнэнэр Толлор тоҕо кини имнэммитин өйдөөбөт, туох баарый диэбиттии көрүтэлиир. Онуоха Чөмөөт Сэмэн быһа түһэн этэр: «Хата Үөдэр кэлэн кэргэнин оҕотун уоттан быыһаабыт». Толлор Ньукулай сирэйэ Уһуу түһэр кини тугу да саҥарыан этиэн булумуна уоһун чөппөҥнөтөр. Чөмөөт Сэмэн саҥатыҥы соҕус ырбааҕытын устар уонна Сүөдэргэ уунар: «Маны кэргэҥҥэр илдьэн биэр, чэйиҥ туруохпут дуо, бу дьон аһыыр астара, таҥнар таҥастара суох хаалбыт буолбат дуо хаалбыт буолбаттар дуо, дьиэбититтэн тугу эмэни аҕалан көмөлөһүөҕүҥ». Дьон барбыттарын кэннэ Маайа ампаар иһиттэн тахсар, Сүөдэр киниэхэ Чөмөөт Сэмэн ырбааҕытын уунар. Маайа ырбаахыны ылан кэтэ туран ыйытар: «Ити дьон кэлэн бардахтара тугун дьиктитэй?» Сүөдэр кинилэр дьиэлэрин огдооччу уоттатарыгар ити дьон сыһыаннаахтарын өтө өйдөөн олорор, ол эрээри ону Маайаҕа кэпсээбэт. Сотору соҕус Чөмөөт Сэмэн Малаанньа биир эргэ ырбааҕытын кытта 5 муунта кэриҥэ мээккэ бурдугу чаанньыгы аҕалар, кини манна кэлэн иһэн арааһа эргитэ саныыр. Хайдах ити Маайаны дьиҥнээх дэриэтинньик өлбүт киһи үөрэ илэ сылдьар дии санаабыппыт буолуой диэн бэйэтин бэйэтэ сэмэлэнэр. Ити барыта Огдооччуйа кубулҕата, кини ити дьахтары өлөрөөрү гыммытын биһи акаарылар толорсо сылдьыбыппыт. Өр-өтөр буолбат Толлор Ньукулай уонна Бороҥнуур Охонооһой кэлэллэр эмиэ ис таҥас ис таҥас аҕалаллар. Эмиэ ас таҥас аҕалаллар. Маайа бу дьон аҕалан биэрбит таҥастарын таҥнан, дьиэтин таһыттан мас сыыһын хомуйан уот оттор, Сүөдэр чаанньыкка уу баһан таһаарар. Кинилэр лэппиэскэ оҥостон чэйдэрин кыынньаран аһыыллар, ол тухары чөмөөт эмэн Бороҥнуур Мохонооһой уонна Толлор Ньукулай кинилэр аттыларыттан арахпаттар. Бу дойдуга биһиги курдук дьон сатаан ыал буолан олоруохпут суох. Сүөдэр Сүр күүскэ үөһэ тыынар. Онуоха ким даҕаны саҥарбат, дьүлэй дьон курдук аһаран кэбиһэллэр. Хайдаҕын да иһин биһиги дьиэбитин бөөлүүн соруйан уоттаатылар диир Сүөдэр олоро түһэн баран. Бороҥнуур Охонооһой сирэйэ кытара түһэр. Уоттаабыт да буоллахтарына куруук уоттуу туруохтара диэтэххит дуу, мантан инньэ баҕар кимнээҕэр үчүгэйдик олоруоххут, диир кини. Сүөдэрдээх тугу да саҥарбаттар. Ампаары дьиэ оҥостон Сүөдэрдээх Маайа манна үс-түөрт хоноллор, уот сиэбит дьиэтин күлүттэн билигин даҕаны ап-аһыы баҕайы буруо унаарыйа турар, тахсар. Ол буруо Маайаҕа дьиэлэрэ умайбыт кутталлаах түүнүн куруутун санатар. Эн үнүрүүн бэрт сөпкө эппитиҥ, биһиги манна сатаан дьиэлэнэн-уоттанан ыал буолан олоруохпут суох диир Маайа Сүөдэргэ. Күһүн бу тиийэн кэллэ, ханна барыахпытый? Лэгиэнтэй атыыһыттаахха төннүөх, сүөһүлэрбитин барытын атыылыах уонна эһиил сайын бодойболуох. Маайа кырдьыга бу дойдуттан ыраах барыан баҕарар, манна кини тардыһара, кини олоруон баҕарара туох да суох. Оннооҕор аҕата кэлэн сылдьан кинини кыыһым диэн аһыммата, тугунан да көмөлөспөтө. Аҕата төннүөҕүттэн ыла дьонуттан туох да сурах иһиллибэт. Ол аата кинини оннооҕор төрөппүт ийэтэ умнубут, билиниэн баҕарбат эбит. Бу кэпсэтиилэрин кэнниттэн Сүөдэрдээх Маайа сайын устата оттообут отторун атыылаан кэбиһэллэр, сүөһүлэрин үүрэн, Киллэмҥэ киирэргэ бэлэмнэнэн бараллар, Огдооччуйа эмээхсин туруорбат балаҕаныгар төннөн кэлэр. Бу күннэргэ Чөмөөт Сэмэн Бороҥнуур Охонооһой уонна Толлор Ньукулай буоланнар Сүөдэрдээхтэн букатын арахпаттар. Кинилэр Күннэтэ аайы «Барымаҥ, биһиги көмөлөһүөхпүт» диэн көрдөһө сатыыллар. Биир тымныы сарсыарда Сүөдэрдээх Маайа сүөһүлэрин үүрэн айаҥҥа туруналлар. Онно Чөмөөт Сэмэн, Бороҥнуур Охонооһой уонна Толлор Ньукулай кэлэн атаараллар. Кинилэр Сүөдэрдээххэ кыра харчы сыыһын хомуйан биэрэллэр уонна «Биһигини бырастыы гынын, тугу да билбэппититтэн, хараҥабытыттан тахсыбыт уол, чэ этэҥҥэ үчүгэй бэйэлээхтик сылдьыҥ» диэн көрдөһө алгыы хаалаллар. Туруорбах балаҕан ааныгар Огдооччуйа эмээхсин тахсан, барыаран туран бакыр мутук тайаҕын чочоҥното-чочоҥното, Маайалаах Сүөдэри кыраан хардьыгыныыр: «Барар суолгут баҕана үүтэ буолан бараҥҥын, кэлэр суолгут кэлии үүтэ буолан бүөлэннин, төннүбэккэ түҥкэлийиҥ, сор-муҥ, суҥха атах суолланыҥ, эрэй-буруй иирэр өлүү эҥэрдэниҥ, баран иһэн бахтайыҥ» Ити курдук Сүөдэрдээх Маайа кырыыс уонна айхал доҕуһуолланан Нам сириттэн бараллар.